โอ้โหไม่ดูไม่ได้จริงเหรอ จริงเปิดสตรีมทิ้งไว้แล้วกลับมาดูทันปะทันทานข้าวเสร็จก็รีบเปิดสตรีมแล้วครับผมอ๋อเจสวัสดีครับต้องได้มาสวัสดีครับสวัสดีกัสนะครับติดธุระอะไรวันหนอติดแล้วครับผมวิเดือดเลยสวัสดีน้องมีมิสยูนะผมออกไปดูงานนะโอวีมาเหรอสวัสดีน้องพันธ์นะครับอุ้ยแค่ไปดูแข่งเกมทำไมมันสลบนานขนาดนั้นเลิกกี่โมงอุ้ย เฮ้ยป๊าเฮ้ยอะไรอ่ะ ไปดู ตัวแดงเถือก เล่นอะไรอะเล่นด้วยดิ นั่นน่ะสิ ผมว่าผมจะไปเล่นดูเอลลิสมัน กำลังมาตอนนี้แบบห้องเล่นของสูงมีดูดิกันตลอดเลย ๆหรอ สนุกไหมมันเดียส่วนตัว เก่งอยู่เฮ้ย โกดยังเก่งอยู่ปะป๊า เก่งเล่นโกดติดท็อปตลอดโกดเซนหน้านะตัวเรื่องภาพนะครับผมไปดูแข่งเกมถึงมาตี 3เลยเหรออุ้ยได้แต่ของแท้งเรียบร้อย แย่แล้ว เฮ้ยได้อัมโบรมาบวก 1เกมที่เล่นไม่ยากครับผมสวัสดีน้องมิโมโต้นะครับ พี่ผมลืมซื้ออาร์ทอกผมเล่นโกดดีกว่า โอ้ยแย่ บ้านนี้มีคนเล่นเฮฟวี่
วอลโล3 โมงครับผมเพิ่งเปลี่ยนแท็กเกมเป็น TFT อ่ะสวัสดีน้องจีเนสนะครับปฏิพาน เออไม่รู้เหมือนกันอันนี้ยากเลยน่าจะพักยาวธนูเฮ้ยเยอะเอ๊ะ ทารอนเนี่ยครับวันนี้แข่ง3 โมงครับอุ้ยมันของเป็นเงี้ยไปทางไหนทีนี้เวทแล้วกันเฮ้ยขอบคุณน้องมิมนะครับ38 เดือนนะครับทำรอนมาแน่นะขอบคุณครับโค้ด M8 เป็นตำนานเคาน์เตอร์ครับผมชื่อว่า Existent โอ้โหแย่แย่แย่เลยแย่เลยแย่เลยโหสุ่มมาแบบแย่เลยอย่างนี้โอ้ยแน่นอนเปิดด้วยเกมที่ดีที่สุดแห่งยุคครับ
คือตอนแรกไปเล่นไอริเลียแบกได้ของเป็นอันนี้มาก็จะไปอาเซียเฮ้ยมีตัว ป้า สุ่ เกิด ม อะไรขึ้น ตัวสุ่มได้แย่มาก สุ่มได้แย่มาก สุ่มได้แย่สุดๆจัดไปถ้าได้ของทั้งหลังน้อยชิโอ้ ไอ้คอกแมวนี่ยังมีคนเล่นอยู่ ถ้าตัวมาไวก็ได้อยู่นะทำไมเขาได้กาลิโอไวจังเลยอ่ะฮะอะไรอ่ะยูเบเลตลอปาดอนโอ้ยขอบคุณโอลิฟนะครับสำหรับเมมเบอร์โกนะครับขอบคุณครับโอ้ยลืมเปิดแชท YouTube ผมสวัสดีหยุดใน YouTube ด้วยนะครับดีสวัสดีน้องเฟสนะครับทีเด็ดบอลโลนนี้ครับโอ้วันนี้ให้เจนจีนะแต่ตามฟอร์มนะครับสวัสดีน้องโอลิฟสวัสดีน้องไอกาวาจะชแนลสวัสดีน้องจอมนะครับโอ้ยลืมเปิดแชท YouTube สวัสดี YouTube ด้วยนะขออภัยตอบช้าหน่อยเฮ้ยขอบคุณน้องน้ำหวานนะครับน้องน้ำหวาน2 เดือนนะครับไปนะครับเฮ้ยฝากทักทายดาวไวด้วยครับโอ้ได้ครับดาวไวครับไอ้บรดาวไวมีคนฝากสวัสดีชื่อว่าน้องโอลิฟ โอเรฟเขามีซินด้าแล้ว เฮ้ยขอบคุณน้องแอลนะครับ38 เดือนนะครับผมขอบคุณครับ38 เดือนเพย์ไม่เคยเปลี่ยนถึงแม้พี่จะดื้อแค่ไหนก็ตามพี่ดื้อตรงไหนครับผมเอาหมัดดีกว่าอย่านะพาราอืม
เซตนี้เล่นไงไม่รู้เพราะผมก็เล่นตามเมตาอะไรครับ ชอบโกลเซน่าถ้าแบบว่าตัวมาเล่นเลยท็อปโฟแน่นอนโกลเซน่าของดีเสื้อแฟนคลับอะครับผมโอ้โหน้องมันต้องเลื่อนยังไงบ้างอะทำเสื้อเหรอต้องทำแบบว่าด็อกแบบบูมอะโอ้ยโหอามูมันถึกเกินอะ จะตายแล้วป้าเลือด54โอ้ยเดี๋ยวเขารู้ว่ามาด้วยกัน ไปไวเกินพอไปอยู่เดี๋ยวผม This world needs hope. เดี๋ยวกำลังดูทีเด็ดอยู่นึงเอ่อเจนจี20ที่วัน20อะไรอ่ะออกมาเตอร์เซี่ยงไฮ้เมอร์ซิเดสเบนซ์เอเรนาหูฮอใหญ่จัดเสื้อพระโอ้พระด้วยเหรอ ให้พี่ขายพระเลยเหรอต้องเซรอสสวัสดีครับผม เริ่ม3 โมงนะวันนี้เริ่ม3 โมงนะครับ Microphone activated. Travel awaits. The last time I ate a plant was never. ทำไมนิโกะมันมาบ่อยจังเฮ้อเจ็บจุกเฮ้ย หรือว่าเลี้ยวไปสตอรี่ดิเลี้ยวไปสตอรี่นี่ก็แจ่มอยู่นะตอนนี้ ไป ขออนุญาตเลี้ยว ไอเทมเต็ม I go where the trouble is. Fate
hunts you today? เอามาดูดิสวัสดีครับน้องเดชสวัสดีครับบอกให้ทำเกมชินราคาพิเศษหรอได้ได้ก้าก็มีมาวัดด้วยอยู่นะโอ้โหทำไมห้องมันดุเดือดขนาดนั้นนะงงจัดเหลือ22ละน้องโฟร์สวัสดีครับ Microphone muted. เลโอไม่มาน้องนัดไปเลยครับผมคงเอ้ยพี่ว่าดีกว่านะเฮ้ยโคตรแปลก Every river ends in me. Let's move. I've got people to inspire. เนี่ย
ขอบคุณลูน่านะครับเมมเบอร์โกนะครับใน YouTube นะครับขอบคุณนะครับผมสวัสดีนะครับอย่างที่ของแทงอ่ะขอบคุณน้องท็อปนะครับ67 เดือนนะครับผมสวัสดีนะครับขอบคุณครับบุยเซอร์มาแทนนิโกะวะน้องออมสินสวัสดีครับผมอยากขึ้นก้าวมากๆแต่น่าจะเป็นไปไม่ได้มันจะเป็นไปได้ไหมตอนเนี้ยถ้าจะขึ้นก้าวตอนเนี้ยอยากได้เว่ยอ่ะน้องวินไปเลยครับผมนั่งดูนู่นดูนี่แล้วมันกดต่อกับจริงๆเราไม่ต้องการดาเมจเราตอนนี้เราต้องการแบบโอ้โหให้การเวทกูมา2 อันเลยใส่แม่ง2 อันเลยมาMicrophone activated. อยากขึ้นก้าวจังมันจะเป็นไปได้ไหมโอ้โหจะโลฮิตอะไรขนาดนั้นนะ อักเมนนะดิป๊า โอ้โหเดือดมาก จะตายแล้วเนี่ยขนาดฮิตแล้วเนี่ยโคตรแรงเลยอาเซียแพ้เลเจนด์อยู่เนี่ยโอ้โหเหลือ8เหลือชื่อสีฟ้าเก่งป้า The Best อุ้ย แห่ง3 โมงครับ บ้านนี้เล่นผิดนะ ถ้าเขาเอาตาอาคานิใส่ให้อามูมูนี่โคตรโหด บ้านพาราเนี่ยโอ้ยไม่รู้เรื่องเลยว่ะ ไม่มีอะไรแจ่มๆเลยอ่ะ นี่นั่นไอ้ที่ผมมีไอ้นี่มันทำอะไรได้วะเหลืองๆเนี่ย 15 วีเพิ่มดาเมจ อืม ขอบคุณน้องทันบอยนะครับ34 เดือนนะครับผมครับผม โอ้โห เผาใครอ่ะ ตัดฟันขึ้น6ขึ้น9เดี๋ยวอ๋อ อันนี้ว่ะให้
ป๊าอย่าไปส่งผมเลย ผมขอเล่นอีกหน่อยนึง อุ้ยคงไม่ค่อยดีดูสิตอนเนี้ยอ๋อใครสาไปไหนอะ ใครสาไปไหน ฮะไม่ ใครสาไปไหน ใครสายังไม่ได้เล่นเลย น้องกินไปเลยครับ Microphone activated. โอ้ไม่น่าจะได้ขึ้นนะดูละโลดีกว่า I channel the spirits I feel closest to. Stick to the plan. We have a plan? พวกเขาสะบัดขนสะบัดขนเฮ้อ สะบัดคุณ โอ้เอ็กเล่นเอ็กซอลด้วยนะ ผมแพ้หลายบ้านอยู่ โอ้แต่คอมดูลงตัวมานะ มีเอ็กซอลบวกอีก เนาะ แปลว่าลงล็อกลงล็อกอื้อหือจุกจุกเจอเอ็กซอลตัวแบบไหวเหรอ เมื่อวานมีตาหนึ่งเจอเอ็กซอลบาทเดียวเหมือนกันแต่ไม่กล้าเล่น มันจะไหวไหม เฮ้ย ไปส่งว่ะป๊าอีเลียอะไรเนี่ย นี่ คุณซู3 อัน น่าจะแชมป์แล้วมั้งน่ะ เฮ้ยวันนี้ผมได้แชมป์ออก YouTube ช่องป๊าเหรอเนี่ย ได้แชมป์แล้ว ป๊าเต้เก่งไหมครับ เองครับนี่แหละคอมที่เด็ดครับ มันโกดถ้ามันโลฮิตเนี่ยแพ้ยากโคตรโกงเลยเซนหน้าเอ็กซ์เซล3อีกโอ้โหบวกดาเมจไปอีกเลเวล9ไซส์แตก พูดได้คำเดียวจังหวะนี้ เอ็กซ์เซลตัวบัตรเดียวได้ท็อปโฟเลยเหรอ เอ็กซ์ซอตัวบาทเดียวคือไหนเดี๋ยวป๊า คือไอไอไอที่บวก EP อ่ะบางตามันแบบตัวบาทเดียวหมดเลยอ่ะ อ๋อ เคยกดเจออยู่แต่ไม่กล้าเล่นมันจะดูแบบ ไม่ผมเหมือนจะแพ้เลเจนด์คอมว่ะ อ๋อได้เอาเป็นเอ็กซ์เซลด้วย ผมแพ้ปะเนี่ย ผมไม่เจออูเดียโอ้บ้ามาเต้ไปก่อนนะ อะไรก็ไม่รู้ รอบตัวชิบิมันเป็นประกายดาวสีหลุงอะ ผมไปล้างหน้าล้างตาก่อน โอเคครับเป็นแมตช์ก่อนสวัสดีน้องเบสนะครับ วันนี้แข่ง3 โมงนะครับ3 โมงนะ น้องเดอะกอล์ฟน้องคิดก่อนเฮ้ยทำไมแอมร้อนจังอะ
หายละ แอร์หรือเกมเมื่อกี้แบบว่า แอร์สู้แดดไม่ไหว ใครสาดดราก้อนหน่อยยังเลยครับผม ใช้ตัวอะไรบ้างอะครับ ได้เหมือนกันไอตัวชิบิปากกาน่าจะเป็นตัวชิบิที่มันเป็นแบบเปิดตู้อะน่าจะหมายถึงอันนั้นปะรายการไหนของออฟฟิเชียลปะถ้าของออฟฟิเชียลลงไปแล้ว Match found. ร้อนจัดเลยว่ะทุกคนยังแม่งร้อนเลยขนาดนี้วะเนี่ยน่าจะเป็นตัวที่หมุนตู้ครับ ตัวที่มันการันตีอ่ะ60 ทีอ่ะ Deathmatch. Warm up. พลังแจกทองยังไม่เริ่มเลยเริ่ม3 โมงYou can trust my bots. They only malfunctioned that one time, and honestly, she Fight. missed that finger. Time for a field test. Oh! ไม่น่าไหวจริงทีมันเข้มจัดเลยตอนเนี้ยสวัสดีน้องดินนะซินมาคันเนอร์นะครับผมให้เต้นจีครับผู้หญิง
remaining. Headshot. One down. Got one. One kill remaining. ปรับ resolution เป็น1280ไป1024ครับผมไม่ไหวเจอเจนจีเข้มจัดตอนนี้สวัสดีทุกที่อยู่นะครับผมโอ้ยไม่ลองครับเดี๋ยวไปปรับเซนส์เซตติ้งทุกอย่างเปลี่ยนได้หมดสิ่งสุดท้ายที่ควรทำแล้วสิ่งสุดท้ายที่จะไปยุ่งกับมันคือเซนส์ครับ Match found. ภาพมือถือใหม่คอมใหม่บ้านใหม่ วันนี้เหรอ เรทเท่าไหร่ถ้าเรา1 แมปเรทเท่าไหร่ คุ้มเปล่า คือถ้าตีไป400.44อ่ะแพทต้องดูว่าเมาส์แพดแบ็คมันอะไร มันเป็นพวกแพดแบบสปีดแบบลื่นจัดๆหรือเปล่าอะไรเงี้ยหรอปะผมพี่แพดแบบ QCK เก่าแล้วอะเล่นช้ามากไม่ได้ครับหันไม่ทันหันไม่ไปครับ แมปเดียวนะ 6.6 เลยเหรอDominating.
Dominating. โอ้โหเคยแล้วเคยปรับเป้าน้องแองแล้วปรับกลับแทบไม่ทันเลยเป้าโคตรหนักพี่ว่าจะเปลี่ยนวิธีเล่นละเปลี่ยนมาเล่นเป้าแบบนี่ละเป้าบาทละเน้นยิงไวเปิดช็อตไม่ต้องไอ้นี่มากอาซูน่าRemaining. Target 86. Four kills. คุโร่ของดีครับคุโร่ที่ให้เป็นมีดโนหนึ่งนะคุโร่แต่ตอนนี้พี่ใช้เซ็ตไอ้นี่อยู่เลยใช้ของใหม่นะ 5 kills remaining. One kill remaining. นี่ว่าโอนี่วะ Hostile KIA. โคโร่ดีหมดอ่ะ กดอัพตนูนบาร์ไปMatch found. เป็นน้องแอนยองนะครับผมเป็นไหนมาน้องไอซ์ Deathmatch. Warm up. โอ้ยโดนแล้ววะ Whatever happens, Sakin, don't panic. Trembling is bad for Fight. you. Where are you? That makes it great. Sleep. เล่นเป้าบานก็มันไม่ต้องเน้นมากครับผมเฟิร์สช็อตกว่าเราจะเล็งอ่ะแล้วก็ดิดเล็งหัวนึกออกปะอันนี้มันยิงเลยอ่ะเฮ้ยขอบคุณน้องเกอร์นะครับ50เดือนครับขอบคุณครับ Hush. Nice, nice. โ
แข่ง3 โมงครับผม No more dreams. ไปขอบคุณน้องเบสนะครับน้องเบสที่สุดเลยนะครับคนนะครับน้องพี่สวัสดีครับผมใช่เชอรี่เป้าจุดยิงง่ายเป้านี้เชอรี่ยิงยากจัดOne kill remaining. ได้ตา20เดย์ครับผมโอ้ตั้งแต่ที่เด็ดเลยเกอร์ทำไมสวัสดีครับ Match found. ไปเป็นโต้แล้วเหรอขออีกตาหนึ่งโหเจนจีมันโหดแต่เดพี่ดิกตามฟอร์มน้องละมิสวัสดีครับพี่ว่าพอสู้ได้เข้าหมายสวัสดีครับ
อ้พับจีเกมมันอยู่มานานแล้วครับผมต้องดูประเทศอื่นอ่ะเป็นยังไงบ้างพับจีอ่ะแล้วก็ดูการแข่งขันนะแบบการแข่งขันน้อยลงไหมคนดูน้อยลงไหมเงินรางวัลน้อยลงไหมอะไรเงี้ยถ้ามันน้อยลงก็นั่นแหละครับผมตามเป็นเรื่องปกติเกมมันอยู่มานานแล้วครับเอาพี่ก็เชียร์น้องแอลแต่เป็นพีดิกไงคือเอาจริงๆนะค่าเหนื่อยพับจีนักกีฬาพับจีค่าเหนื่อยมันเป็นแสนเลยอะซึ่งมันเลยเอ่อค่าตอบแทนเลยสปอนเลยค่านู่นค่านี่คือมันเฟ้อครับผมนั่นแหละขนาดวาโลอ่ะตอนนี้มันฮิตมากยังแบบไม่ถึงแสนเลยอ่ะถ้าเทียบในไทยนะครับผมนักกีฬาพับราคาเงินเดือนนักกีฬาพับจีมันโหดจัด Just swag. Better luck next life. น้องเบสสวัสดีครับ Aquawepa. You dead. น้องไปเปอร์มินต์มาเลยครับผมเอ้ยไม่ควรครับผมมันนั่งได้ไม่ใช่แบบวันจังหวะไม่ให้นั่งครับผมหนูไม่ได้ดูการ์ตูนจาก iPad เดี๋ยวป๊าเปิดดูแป๊บนึงมองนึง อยากดูไฟดี้อ่ะ อะ ดูไฟดี้ แป๊บนึง Aqua. แล้วก็พักเสร็จแล้วมันจะเล่นเกมแล้วเขาเพิ่มหมดเวลาแล้วไปไหนมาครับ ให้เพื่อนไปรับมา เราไปรับมาเหรอแต่ที่ไหนที่โรงเรียนเหรอ แล้วพรุ่งนี้หม่าม้าจะไปด้วยใช่ไหมถ้าไปด้วยป๊าไม่ได้เปิดไฟดี้ให้ดูโอเค ป๊าพรุ่งนี้หม่าม้าไปบีแอคทีฟด้วยได้ไหม ป๊าเอาโทรศัพท์โทรให้คุยแล้ว for our opponents throughout the year. However, what I will say though is
I think what really got us was the inexperience in land. So normally, like this season, for instance, favors me and Cruz a lot because we should have a week to prepare. Obviously, we don't now because for some reason now we play, we play Bleed on Sunday, then we play Gen G on Tuesday. Certainly not a lot of time to prepare if you don't overlook an opponent, which we got punished by with Secret. We were already looking at the Swiss system because everybody was basically like, even on a bad day, we can beat them. And we had 2 people perform really poorly and still almost won a map, which says that like we're strong enough that we can still beat you even if we're not playing well. That was really frustrating to learn that, oh, okay, guys, maybe we're not the guys we think we are. We need to relax now. We need to take everything seriously. I think a mantra that we've had this year, which has been very different than most teams, because I've normally had really experienced players. So this is the first time where I basically have, some experience mixed with a lot of inexperience, much more inexperience. Because even Jip Boys, who played a full season last year, I feel like his development wasn't anywhere near what I would have expected playing Tier 1 talent. So I basically just had to get them to understand that, they need to take every round seriously, every half seriously, every map seriously, if they have any expectation of doing anything well this year. So most of our post kickoff was learning from the kick in the ass we got because our own egos kind of got in our way. Now we're taking everything seriously, every scrim, every practice, every training, everything. Nice. I want to ask, and again, without giving too much away, Lotus was your map pick against Bleed. Yeah. You dropped it. It's going to be the first map coming in here today. Yep. What can maybe we look for, or what did you try to identify as things that need to change here to maybe change your destiny on that Lotus pick? Yeah. I was so upset after that series that we basically went back and VOD reviewed. We didn't have a team dinner. So me and team had like a lot. It's tough. MR12 is very difficult for teams because there's not enough time. You can't fall behind. And most of our analysis of Bleed was specifically Cruz's understanding and relationship with Scary and sort of like identifying that he's new at IGLing and here's where we can abuse him. We won macro in all 3 rounds. If you look at the first 6 rounds of Lotus, they basically ran into us. We knew exactly what was happening. Just one mistake cascades into another. You're playing against Ye, so you can't make that mistake, and that really bit us. Especially when we give him an ace, he's not the guy you got to give him. Yeah, no like doubt. when we play PRX, we're gonna have the same problem with like, you can't let guys get hot that can literally just say, I'm Superman, bye-bye, now that they have GENG back. So that's really what happened. We're confident in our Lotus. We knew it would go that way. It just, we got to take every round, every half, every map seriously, and we got punished. That's tough. If anything, I do have there's just a tiny little question. Okay. Obviously, there's a bit of a roster change right now. Yeah. How do you work with this 6-man roster? What's Lenny going to do? I've always thought 6-man roster. So many people don't know about my history, but I made 8 นี่ majors เป็น in จะเข้าลีก CSGO. ได้ไหม So I was the คือถ้า former owner and coach ตาม of ฟอร์ม Flipside คือเป็น Tactics. ช่วงฟอร์มที่ดีที่ Blade สุด and นะ I have ถ้าจะ always เข้านั่นแหละ won ต้องโชว์นี่แหละครับผม We almost did it น้องเมย์ทำไมคนนี้ครับผม Hobbit and Electronic. ป๊า So and นะครับ obviously not แต่แล้วเหรอ in the last like 2 years have done that, right? ใช่ So แล้ว I've always โคตรไว and it should have มี worked กี่คู่ even วั on นเนี้ย 100 Thieves, which that's a conversation for a different day. คู่ Lenny, สองใคร it's เหรอป๊า unfortunate. I had the inexperience of not เดี๋ยวแป๊บนึงนะ understanding military conscription. He's from Singapore. So no matter what, if we even made Madrid, we were screwed because he was going to be gone for 12 days. ทำไมมัน So เป็น we อย่าง had นั้น surf. All my 6 men have a map. We tried to do this last year with Furia, but some things got in the way, which. ถังขยะ Anyways, so เมื่อกี้ what เห็น happens is จอด Lenny gets called and he had to do it no matter เมื่อ what. กี้ We know เห็น about this จอ since ด November. ลงถังขยะ We put surf in, we hit lightning in a bottle. He comes back, it's kind of like, well, we tried other maps, guys, and we're doing pretty good. And it just was like all our preparation now post went there. Lenny's kind of sitting out of the cold, but 2 of our good maps with Lenny. เดี๋ยวแป๊บนึงนะเพิ่งจะฟัง Yeah, so that's what happened. It's just a super unfortunate situation, and I คือ wasn't พี่ ready แย for ก it. I ประ didn't สาทสัมผัส understand อยู่เมื่อกี้ sort of ลู how ก this เรีย works. ก I'm American, so we don't have ได้ that. เลย Well, Unfortunately. from Singapore, we definitely know how it works, and Jing definitely had a little experience with that too. Yeah. But all the best with that, and I'm really keen to see how you make the 6-man roster work. So the best of luck in your match against Gen G today. Thank you guys. Thank Take you care so of much. yourselves. Yeah, good luck. See you around. Take เอา care. ไม่ได้ตัดตัวเลยครับผม Thank you. Yeah.
I mean that's interesting that you have to navigate around ขออนุญาตแอบหัวหน้าดูเอ้ย outside of อย่าแอบหัวหน้าดูครับ what ช่วยหัวหน้า happens มา in ดู the ด้วยกัน players' personal lives, and it บอก can หัวหน้าก affect ดติด their ตามให้ด้วยนะ mental game, it ซั can บส affect ไคร their physical appearance even being here in Pacific, and you know you just got to work around it and do the best that you can. Curious about the 6-man อุ๊ย roster ถ้า though. รันก็ได้ Any ลุ้นหม thoughts ด on that? Because you know it's always the question like, is it viable? And most people don't think it is. That's the thing. I mean, I feel like there are ways to make it work, and we have seen, you know, Lenny perform along with this team. They had that standout game against Team Secret. หัวหน้าก็จะบอกอ๋อไม่เป็นไร Kickoffs. หัวหน้าก็เชียร์เหมือนกัน Now, you know, Surf fitting in. I guess that's just what they've got, and if they can work with it, then it works. If not, you know, maybe Lenny comes in for a match or two. น้องภูมิสวัสดีครับผม Yeah, I mean, for me, it's if you have the right players with the right mental attitude and the right mindset, you have the coach who can work with that. You know, if you have a 6-man who's willing to understand that my role is to facilitate the team to help them get better. You know, แต่ถ้ามองตามความเป็นจริงนะ happens and they need to call upon me. มองตามความเป็นจริงนะ ตอนทารอนรู้สึกมันจะมีนัดที่เจอ GE กับ TS อ่ะ ทีมซีเคทอ่ะคือถ้าชนะ2นัดนั้นได้พี่ว่ากรุ๊ปด้านขวาครับ น่าจะได้เข้ารอบ ซึ่งทารอนก็จะเป็น1 ใน 4ที่เข้ารอบครับผมแล้วก็ไปวัดกันตอนเพลย์ออฟแล้วทีนี้ถ้าจะลุ้นถ้ามองหลักตามหลักแล้วทีนี้พอจะลุ้นไปมาสเตอร์ซึ่งเพลย์ออฟอะอะไรเกิดขึ้นได้ครับรอบเพลย์ออฟอะ Definitely did, and there was a lot of magic happening. ไม่ว่า to make that happen. TS เหมือนจะน่ากลัวนะ But, you know, แต่ดูเล่นล่าสุดแล้วดูแบบ they have to, you know, have a lot of improvement มันยังไม่ค่อยมากูมันจะมานัดหลังๆนี่แหละ along with the team. I do also wonder. เอาไม้เบาเหรอ Are there any things that แป๊บนึงนะ Coach Frost might have picked Yo. up from watching, you know, Yo. the final series between Yo. GENG and Sentinel? ไม่เบา Are หรือ there ว่าอยู่ไกล weaknesses they หรือว่า could เสียงนี้มันดัง expose and anything like that? Yeah, I mean he is from the Yeah, region. yeah. I'm sure there's some insights there. He probably picked up on as well. Now we ตบ did เจ an นจี audience จบ survey because we want you guys คือ to have some คือ predictions and votes. ก็อยากให้ตบอะ The question is which แต่คือถ้าเรา feels พูด more ตาม desperate ตรง to you, คือ like เจน what, จี you เพิ่ง know, ได้แชมป์มาเนื่องจาก more มาของ important to you? โซนบ้านเราคือมัน Winning ค่อน your ข้างสตร favorite อง team winning น้องสายฟ้า VCT สวัสดีครับผม or your own personal ปัญหา rank? คือกลุ่ม5ทีมมันได้เจอดีฟิน Competitive rank. Can I say ก็ก่อนได้ฟรีหนึ่ง if ทุก it ทีม said แล้ว my เขาชนะ favorite ทีม region ได้2 วิ for น VCT winning Ooh. at international events, then it would 100% be เฮ้ย that. Wait, so ดี if เป็น it's- ชุด I ใหม่ don't really care about my rank score too much. It doesn't really matter to me. Yeah, I know you don't. Look, you're happily. Yeah. We'll Yeah, look show at that that. later. Yeah, We'll No show that card, later. yeah, way yeah, here. no card. Yeah. How about- ส่วนน้อง how เพล about นะครับ you, ผม Quack? What's more Oh. important to you? Because you don't really rank either. ครับผ You ม kind of like น้อง he's very good by the way, but he just doesn't rank. You just don't rank. Not เป as โค much ลัก as I อะไรอะ should, เปโค I โล guess. คาวา I อิ mean, เป it's โก also because like rank anxiety sometimes, you know. เปิดเรื่ You อง want ทัด to นะ keep ผม your rank high. So actually, I do care quite a bit. Oh, so yeah, what's more Talon important to you Leopard, actually? oh. You know, คารอนก็จะบอกว่า or if you กูเบสตรงไหน guaranteed It's all, versus all ต้องปฏิบัติ VCT, ครับ all Pacific, all Yeah, favorite there we team. go. See, yeah. That's หัว that's หน้า more บอกได้ important. ติด Not ต่อ about ฝ่าย us. บุค It's คล about the players. แสดงว่าหัวหน้าจะชวนฝ่ายบุคคลมาดูด้วยครับผมอย่าไปคิด She's เยอะ on my rank. team. She's like, if I D rank, sheน้อง she บิน gets สวัสดี so นะครับผม upset. Oh my god. Oh, don't play with me because คิด I ว่า am ไม่ครับ No, ผม I คิดว่า play with สู้ you ได้ well. ครับผม You're a very interesting player. Yeah, your yeah, thought yeah. process is. well, I'm very low key. คือตอนแรกอะทารอนตอนมี No, เล no, เน่ you อะ don't. But it's actually super fun playing with you. ตำแหน่งมัน so- ทับ มัน It's ทับ like, กับ of ทีม course, you know why? ซึ่ Because งตอน I เนี้ย think my favorite เลเน่ team's ออกไป gonna แล้ว win anyway, so it doesn't even matter. So that's คิดว่า that's the คิด way ว่า I มี see it. So I want to rank มัน up. อยู่ I want it all. แต่ก็ยัง You can have it all, right? เจน Surely. จี You ยัง can ดู have นี่ your กว่า cake and eat it too, sure. Yeah. Why not? Why I not? think in that case, yes. Well, we hopefully Talon can have their cake and eat it too. คิดว่าไอ้ที่ต้องได้ They สอ are งวิน facing อย่าง against น้อย Gen G. ถึงเข้า And ได้ it's ทำให้ not กลุ่ going ม to be an 5 easy feat to try to topple down this giant who's just completely grown so fast this 2024. So let's welcome the players on the stage. อันนี้ไม่แน่ใจ คือฝั่งซ้ายมันจะแข่งเยอะกว่าอย่างเงี้ยหรอ ก็ถ้ามันเก่งจริงมันก็ต้องชนะถึง 3ปฏิหารย์มีอยู่เขาจีบบอยลั่นอยู่ละเขาบอกว่าทุกคนสเต็ปอัพมาลั่นก็ได้ลุ้นอยู่ And here we go, ladies and gentlemen. It's now time to round out our first week of action here. เพื่อคิดกับระบบการแข่งขันแบบลีกมันที่ทำไหมกลุ่มหนึ่งชนะ Pacific. I'm Achilles here once again alongside William, and we'll be guiding you through the action in our opening series.
อ๋อไม่ใช่ครับอีกกลุ่มหนึ่งอีกกลุ่มคือมันมีกฎออกมาใหม่นะครับผมสมมติว่าถ้ากลุ่มฝั่งซ้ายนะครับชนะไม่ถึง3นะครับแล้วฝั่งขวาชนะถึงนะครับเขาจะเอาที่4ของฝั่งขวาแทนด้วยครับผม And again, the question is GENG, sure, you got a lot of experience from Masters Madrid, but how much time do you สวยน้องๆนะ have ผ to ม recuperate from that to maybe fix some of the errors that have now been shown to the rest of the world as well? Well, if Paper X is anything to go by, they made a roster change and things went right as rain in that opening series versus Team 1. So I think we still have very high expectations from GENG. They're here on the back end. They go on the last day of the week. They got a couple extra days to relax after returning from Madrid before they get back into the grind set. But even then, a very scary team. Yes. So TALON, this is a David and Goliath tale for them. If they could find success here, oh boy, what a hot start the season would be. I mean, the Des talked about it, right? Obviously, you're comparing against other teams in your group against the same exact teams from the other side. So GENG is going to be that opponent that everyone's kind of thinking, like, can we even get a win against that team? So TALON can get that on the board. They're already looking pretty good for playoffs. They're looking pretty good for the playoffs. They're looking already. It's a very big lead. So while you said David and Goliath, absolutely worth a shot. Yeah, oh, no, for sure. I mean, there's plenty on the line. I mean, not only just the championship points, but I think that the clout that it would get you alone would be worth its weight in gold. Yeah, then the comparisons online to Sentinels right away comes up. So. โอเค But I mean, also I think that if that does happen, ปกติเกมยังไม่เริ่มนะปกติเกมไม่เริ่มเสียงผู้บรรยายจะปรับเบา completely winless. มีลง So maybe the curse actually is activated there. But พี่เต้โคตรเจ๋งมีวินัยมากนี่ showing us a new look. Frost able to talk about ตั้งแต่พี่กลับจากเกาหลีมาน่ะ the struggles that they had trying to get things. วินัยของพี่ก็หายไป But ตั้งแต่กลับมาจะเดือนละไปฟิตเนสอยู่2 วัน starting lineup, but เท่าที่จำได้ไปได้2 วัน เฮ้ย alongside the rest of the squad. ไม่เกิน5เพราะว่าตอนกลับมาไม่สบายไปฝืนๆก็เลยพักแล้วหลังจากนั้นก็คือ2 วันนะหลังจากที่กลับมาไปแค่2 วันวินัยเรียบร้อยแล้ววันนี้ตอนแรกตั้งปลุก 11 โมงกะจะลุกมาไปฟิตเนสเลยแล้วก็กลับมาอาบน้ำแล้วมาสตรีมนาฬิกาโทรศัพท์ดังกดที่มันให้ดังอีกทีอ่ะแม่งดังอีกทีปิดแม่งเลยทีนี้ Spirited here today coming into this matchup. You know, that first hurdle, being able to jump over, be able to get that win here in stage 1 is Texture with it. And it's just Texture, he's such a character. He's been as jovial since today. Solo. We're gonna have to wait for Solo. Solo taking his time in both map draft and his entrances onto the stage. It's really become a ใช่ thing at this เด็กๆ point. ปิดเทอมอยู่ They're very, ถ้ามันมี very ทีมที่แบบว่า of course, you know, ได้โค้ชไปเป็น memories โซโล่ there กับเธอ between Solo นั่ง and คู่กัน Frost in their previous careers, but at the end of the day, we're talking about Texture. He สอง seems คน to be ได้ in high spirits. Kind of ran into him backstage. โซโล่บอกว่าเสือ2 ตัวไม่อยู่ท่านเดียวกัน Stage or not? Like, why are you taking everything away from me again? So I think GENG is doing just fine. Into the huddles they go. ต้องให้ได้ไปเลยครับ How TALON do look out the gate because you know it was a bit of a slow start, especially for Governor. Talking about it ad nauseum on the analyst desk, wanting to see that explosive performance that he put up in their opening series back at kickoff. We didn't quite get that high of a high in their series versus Blade, but he was heating up as that. คิดว่าน่าจะเป็นคอนเนคชั่นเพราะว่าแบรนด์เดี๋ยวนะแบรนด์ How do they look? แบรนด์ตอนแรกมันอยู่ อยู่ทีวันครับอยู่ทีวัน โซโล่ While Governor was looking very good at kickoff, they overheated a lot as a team. Oh, sure. And now Governor talks about it in the interview, Frost talks about it again, where they want to calm things down. That for sure has happened. So whatever training they've been doing, it's been working. Now it's about finding that balance. And man, against GENG, you really have to strike gold in that balance because this is a team where they know exactly what the เธอไม่บอกว่าช่วงนี้เกาหลีก็ร้อน They've been doing so well at that limit test. Well, we'll see how they do fare. It seems like, of course, spirits very high. I think that overall the team is feeling very confident at this point. Just need to avoid dipping into complacency. That's, of course, going to be the killer as Cruz leading the cheer, leading the charge, ready to lead the squad in game as well. TALON will get ready to take their seats. Frost and Boy making their way back over the coaching booths. Try to guide them here to a victory, and what a monstrous one it would be if they could pull it off. But of course, you know, we saw some TALON fans out there in the audience saying buy the bundle and whatnot, but just given the locale, given that the HQ is basically down the street, I expect that TALON will have the crowd against them for the most part. Yeah, and that's something that, of course, some of the teams will have to deal with. I got to talk to Riot Jaker a little bit about that as well, and, you know, it's just a result of where things are, but I will also say
just given some of the performances these teams had even in 2023, we do have growing fan bases even here in Seoul. And of course, you know, especially if it's over the weekend, you've got traveling fans. But right now, it's just going to be the same old comms from both teams. TALON kind of making that adjustment coming in with Surf playing the Killjoy, and GENG, no reason to change it. I mean, Lotus, one of their comfy picks, even at Masters Madrid, and they are able to play real fundamental this composition. Oh, absolutely are, but my eyes are going over to these Omen players. ให้เจนจี 20 ที่วันของคุณ absolutely magical for the squad. Yeah, Chip Boys was putting up numbers even in their loss against Bleed. I believe maybe even taking match MVP in terms of the ratings at that point. So looking very comfortable. There were a couple smokes, sure, that didn't line up perfectly, but you can maybe chalk that up to the first game. Now he's gotten that out of the way on stage as well. And Karon was in the same shoes, right, during the offseason at Convergence in their first games at kickoff, and now he's become a world star. So we'll see how Chip Boys matches up against that. Nice things here for both of these teams. Lotus on the horizon, GENG looking for some decent comfort here. We'll see how they fare as we go ahead and get ready to jump into map number 1 of this best of 3 series. See if TALON can draw blood first as we go into the pistol. And one of the things that TALON struggled with a lot was actually, quite frankly, ปิดท้ายผล on ใน the 20 วิ defensive side. So since GENG picked the map this time, they'll be happy to start on the attack. But even on the attack, a lot of trying to get too much space, trying to play things maybe a little bit too slowly on a 3-site map like Lotus, and trying to make sure that they have all the pieces of information. Sometimes you don't have that luxury. You're just gonna have to start to set it on a timer. Right now, looks like B site is where their sites are set. Just the one ghost here on the side of TALON. And Texture both going to be picking those up. As for now, TALON just remains creep up here in towards B. Nice paint shell. Munchkin going to eat a decent amount of damage off that one, actually. Just pull away from it. Doesn't the snake bite out. แค่เสียวางไว Might have to push out here. เฮ้ย They're set up for it. เอ้า It's a little bit of โอ้ a โห 50-50. Not going to be able to find either. สเนกไบท์ไปดิเรียบร้อย Getting a kill apiece. แรงจัด Got some of the weapons now. There's a little bit of post-playing util. Was set up, but I believe now cleared. Holding it onto the spike and surfing behind one. Now there's the snake bite out, and Munchkin ภาพมา 2v2 is here. น้องหมีแจกไปตัวละนัด2 นัด One retap onto the spike. The spray through. Hot now coming out. Cruz โอ้ย back. โอ้โห Manages to take them both down, but it's still the defuse held. GENG will find that. Yeah, getting that half done earlier was all the Night try. Because TALON, they came in prepared, right? They recognize that B side is generally going to be the weaker side here in the pistol against most teams, but especially a team like GENG. And then you even have the foresight to say that we want to push out, because otherwise the retake becomes a menace on this side in the middle of the map. So they wanted to push out, not able to get a single kill there, but still the snake bite, you've got the lineups, you got the spam, but the half was done, and that's all that mattered. To wrap up the การไปเลยครับน้องปึ้งมาเลยครับ GENG, and น้องนี่มาเลยครับ we'll take a look at the buys here. Guardians galore here on the side of GENG. Already a little bit of damage across there on to Cruz. Jump to 75 as they just spray away. เป็นเสียงเกมได้ครับผม Just making a look at A side of the ที่ map. ผู้บรรยายเสียงดังเลย Unassailable. ปรับ Now เสียง it's ก่อน going to be TALON shifting their sights over towards C. Wary of, not expecting a forward lurk here out of Mount, but as you can tell, it's going to be Munchkin and Meteor playing back well within the C site. Yeah, sending the paint shows there just to push them back. Sure, you get the ore, but that does make entering C side near impossible, especially given the weaponry. So TALON will have to try to wait for a pick. Given the fact that they don't have any information left on A, most likely they're just going to cut audio, try to get a pick first. And if so, they'll get the plant on C. Checking that close left side. Way in. I know that there's going to be a share of plan. Munchkin as he swings out, is able to find 3. He's going to up down Meteor with Spectre. Finding 1, now just looking for the last. Gun จิต is ต้องตัดแล้วแหละ recovered. Boys 4 นัดของจิต maybe deal some วิทามิ่ง serious damage here, but he's not ready for Lockheed to continue pressing forward, so it does end up falling. So Guardian can be retained. Their heart rate And just went overall, up. just one weapon loss there for the side of GENG, which I think it was actually just a ghost in the end. So overall, no real economic damage dealt. Yeah, GENG recognizing that that's a possibility, so you still trust the turret, you don't try to go for the peaks, you make sure that Meteor is hiding himself until you get contact to go for the trades. And it swings out close, and you're able to wrap things up, like you said, only dropping the 1 weapon. Munchkin calling for the Guardian pickup, and that'll give them quite a bit of firepower into the bonus here. อย่าเสียงดังอย่าเสียงดังโมบายทำงานอยู่ So just going to be mostly the 2 คุยกันเบาๆหน่อย Guardians that GENG will be เสียงมัน relying เข้า on as they continue to take control of Rubble.
these orbs where possible. Texture doing very much the same on the opposite side. Just going to be behind by 1 here comparatively. เอาไปชี้ไว้ดิครับ Around towards B. Alarm bot around the corner. Lakia, Sheriff in hand, looking to try to hold this. Second's actually going to be moving forward. And this could be ตัดมาก fortunate circumstance for him, but Nanoswarm actually tips him off. That forces him back, and the catch cannot come through for TALON. Yeah, kind of a crazy moment there for Lakia. If he had sent that Prowler, that might have been the death for him. Sure. But we'll just delay as he waits for the fuel to recharge for the toxic screen. TALON finding a good opening in between the utility to try to break the site open. Oh, looking for the rush play. อุ้ย And with covering fire, is able to find Texture. Governor clears out Lakia. Does take a decent chunk of damage. Ow. He's able to just mow down 2. คารอนทำชั่วไปเนี่ย So the double push gets ready to come in. Runs out just มันเอาไป3 ตัวครึ่ง Boys, so he's down to 46, but we find ourselves in a บ้าไปแล้ว already though. TALON using far too many weapons. Need to hold on to these last ones and get this round win. If Cruz can just stay alive, this flank around Oh, from Jim timing Boys is going to be cool. hard to predict. GENG Now P they're พร้อม still กัน going to try to clear him. The turret won't be able to check for him from heaven, but his own smoke is going to Has block to him push off. out. He has to try to interrupt this one. It's just being held. And as he swings, Munchkin off on the right-hand side will be able to take him out. So that's Oh, going to be Kalon the le bonus wa. conversion coming through as GENG kick things off here on Lotus 3-0. And this is the trouble with B site. The entry was good, right? You are able to take up lane คารอน through จัด that ให้ or ดิ next to that อย่าง baby เงี้ย door. ต้องได้แล้วนะจ But ริง at ๆคารอน the end ต้อง of the ได้ day, แล้ว it's just too many angles that you still have to cover in the post plan. And with a fast help like this from Charon, of course he gets a triple, makes all the difference. But well, he's taking less from Munchkin, that's for sure. Yep. Love to see that energy. It's hard to imagine that this guy only started playing at the top level and professionally at all in Valorant just a mere 3 months ago. Yeah, it's absolutely astounding. Already just that, have that royal road, let alone a second place finish. Governor jumping his way in, but it's just going to be a leg shot there on a Munchkin. Now does have a pit available. Snake bite looks like he was suspicious of อุ้ย something. อร่อยเลยอย่างงี้ เฮ้ย Not checking right. I don't think he realizes that the Viper is there. Maybe an opportunity for a big backstab, but just a classic. Yeah, getting stranded away from the rest of his team. I mean, it's just Cruz left. Like, what can he realistically do? So trying to double check, it looks like, for Jip Boys to see where that rotation happened, to try to make the call for Cruz to enter into โอ้โห C-side again. จะไปได้ไม่เห็นป้อ But ม he's ไง checking for the fade. He has no idea the Viper's here as well. He calls for ไม่มี one. ป้อม Now มา this ดิ turret on the opposite side. You give them the alert. I think this would confuse the ever-loving hell out of ทา them. มิ่งไม่ดีว่ะ C. Try to smoke it off. Oh, but this has just been a trip around the world for Jit Boys. But ultimately, I think that this might just And they just end keep in running despair. away. Yeah, I mean, they don't even Oh, realize that man. they're rotating away from him. They're on the hunt. They're looking for him. He's stalking them, but he just doesn't have the weaponry. Honestly, I'd turn tail back over to C and try to get this plant down. Yeah, just get the plan, quite Do frankly. they hear that pickup? Looks like Munchkin starting to Yeah. notice it. เอาตังค์ก่อน Yep, now they certainly do know as the plant does come through. See what kind of damage ถ้า he คัด can ท่า deal. ไว้นี่คือตำนานเลย โอ้โห As he eludes the turret shots, avoiding some additional damage. Swings May out, be pop. shot there, but Texture spam Yak through, pa will yan be able eh. to get the wall bang kill. Yak din, So I think a bit of a head scratcher here for both teams at the end, but it is still going to be GENG moving up 4-0. Flawless. Smooth start for GENG. I mean, surely a lot of question marks there, but like you said, I mean, it's a flawless at the end of the day. Can't hope for better than that. Giving over the plan, it's not the biggest of deals. It's not like you were really losing too much on your own econ. And of course, it's also the Omen that gets the plan. Texture, calm, and crisp. Looking just as good as he did when he started on Madrid. Yeah, he's just sitting a little bit of head scratching there. And I'm not surprised about the timeout, because here's the thing, is that you're playing Lotus, you gotta at least have some really solid control of Mound into the entrance of C-site or Rubble. We're not really seeing that from TALON. Sure, you get up to Mound, you get the ult orb, but you haven't disrupted the C-site at all. We gotta see some changes there. ถ้าตัวในซ้ายปล่อยเสียงตอนแรกอะน่า Bit จะ of a ได้ rocky ได้ start ได้ here เล่น for อ that ยู่ attacking side. See Frost ทามิ่งไม่เห็นกัน trying to convey as much as he possibly can here, given the limited time. So as well, fairly animated. Yeah, we're seeing HSK get into the discussion as well. We haven't really seen someone in HSK get this involved during timeouts. A couple of times at Madrid, sure, but this is also something they might have talked about. It was one of the questions that was brought up in the press conference after their tough loss in the grand finals,
was what are you doing to make sure that the mental game stays at the very top for the players? And Solo admitted that right now it's up to the coaches, and maybe that's something that they need to work on going further. So we'll see how much they take advantage of the opponent's timeout. This time, Talon fixing their eyes onto the A side. The Rubble portion has been given up for free 4 rounds in a row. And GENG perhaps getting a counter read on this, just saying we want to push out the other side and tighten things up. The coaching unit will delay enough on the A side of this map. มีผลมาก Well, talking about getting that Rubble control, they're able to have it. GENG this round playing back. They were playing on the opposite side of the map, looking for that mountain control. Just widely trading places as Cruz clearing out that Prowler. This is a very solid start for Talon, though, right? You're denying any extra information out of B main. You still have set up next to Mound so that you can retake control of this, and then you've taken control of Rubble. So this is the ideal scenario for an attacking side. Now, do they check for Charon? Oh, kill nearly found there, but Mound able to absorb the bullet. Cruz alive as paint shells just sent forward to try to clear close. Ban in the meantime. เฮ้ยเอาว่ะ Is able to find a pick there on เปิดได้ก่อนครับผม Spike right now is being committed over towards this C side, so the rest of the team are going to have to try to rotate over, but now Charon going to be gone. So solid start here for the side of มี Talon. ภาพมีภาพ No HP on Governor and Ban as Texture now arrives. Yeah, we'll see if Lock เฮ้ยเดี๋ยวจะไปอยู่ด้วยกันหมด Texture มีอันติ 5 HP, but if he can get this kill, that's huge. จะไม่น่ามีปาฏิหาริย์ละ I know that there's going to be one very disconnected from the rest of the team, but do they actually try to play this one out? แบน Texture สวยครับตอนนี้ around this smoke. But Wiley has to wait for it to dissipate, but that is crucial time bought here for Talon. I mean, คนเดียวดึงไป the 2 crits are there, so perhaps they go for this GENG just ถึง to กับ put ปั่น more ป่วนไป damage หมด onto Talon. The round surely already lost. You look at the health bars. Nade onto the น่า ramp. กลัวจัดเลย Satchel, that would get a kill actually. Almost on the Governor. โอเค They're able to get one apiece, but Jit Boys and Surf able to return. คือเมื่อกี้ the ball. ถ้าเจนจีอ่ะ อีกคนยังไม่ตายมา ไม่แน่นะ Themselves on the board. And Talon has to try to VCTPacific think back toอยู่ that round and say, why did that work? Because what we saw on the mini-map was a GENG that has never looked that lost before on any of the maps that they play. Normally, they're pretty good at committing because they were able to isolate the information. But this time, it's a double strike onto A while there's still a showstopper flying into C site. And you saw the other teammates of GENG kind of caught, bouncing back and forth in the middle of the map, a near defender spawn. That's not the type of moments that we've seen from GENG. If Talon can replicate that, it's going to be a good half for the rest. Well, now it looks like they want to fight over Mount a little bit more. Nades out. Texture able to find Jit Boys. Swings back around. โดดเข้าสโมกมาแล้วก็ Boots สแกน 2 kills very swiftly. GENG แก้ไง very much realizing what the game plan was going to be going into this round here for Talon. They counteracted to perfection. Yeah, and one of the other things is you said the Nightfall as well, right? Saying we're not taking any risk. We are eliminating this portion of the map. That way we can go for our usual defaults once again. The very heavy 3-2s or 4-1 splits that GENG likes to play. And this time, just trusting in the util. They have faith that with the numbers in the showstopper, the retake is on their side. Can't clear the secondary nano, so that does slow them up a bit as the rotations start coming in here for GENG. 3v5. And if he can get the plant, that would give them a pit. I'm curious to see if he actually commits into it, but it's actually going to be Cruz getting the Nightfall online instead. I mean, it's 3 crucial ultimates. Really take your pick here for the side of Talon. Ben. Now, Ben pushing forward. Look at the challenge of Waterfall. Showstopper comes out. Once again, to find the headshot before the rocket can fly. เฮ้ย เอ้าชิบหายละ But now Cruz, yeah, falling low, tries to go in for the ยากเลย challenge. ยืนยากเลยเมื่อกี้ Ends up falling to the wayside as Surf now โหยากเลย needs to stand his ground. Cannot. Triple kill there from Munchkin on the back end as the defuse will ดู come เล่น in. ยากมากเลย Meaning นะ you're going to get one step closer, perhaps. Yeah, Con nói Texture's đây his này. face, but will be one away now from that lockdown as GENG stop Talon from getting 2 in a row. Yeah, going for the Nightfall โค้ over ด the pit. I don't ใน mind อนาคต that. มี Knowing แน่นอน the ครับผม showstopper was ตอน online. นี้เขายังไม่อนุญาตให้ใช้ Put it up. แก้ Maybe บั๊ก the อยู่ showstopper comes in anyway. Would have been disaster. But they weren't quite in position to take advantage of the Nightfall. I think they were trying to gain more space so that they could create a crossfire, and then they could send the Nightfall in if they see the retake coming in from the other side, kind of funnel in GENG. เป็น Doesn't เทค pan เจอร์ out that ตั้ง way. แต่ได้ And แช this มป์ time เสียง Talon ดังอย่างว่าตัวนี้ coming with another attempt to control Rubble. They're not going to be met with the same force, though. Operator now here in the hands of Texture. Set up outside of C as there's a reveal on the 2. โคบในแรงสูงๆคนจับเยอะครับ Not really able to penetrate that wall though. Texture inching forward. Looking for a target. Surf swung out wide. Let's get antsy. If the alarm bot is here, though, he can rely on that. In a matter of time, you know, yep, alarm bot will go off. Texture going to be made vulnerable by that. Does have to backpedal. Oh, but look at And in the Texture. meantime, Yeah, he stays there because he knows the main force wasn't there. Meanwhile,
Ban gets taken out. Just able to find that one. Governor now. Position given away just in front of Baby Door. Cover going out. Curious to see what Talon decide to do with the rest of this round. Yeah, right Creep now, up now, moving over towards B. it's the best shot they have just because they had control of both B and A Okay. main. But of course, the Good question one. when it comes to B side isn't about can we plan, it's about can you defend it. So what the members do from A link near that Baby Door, it's going to be crucial. If they can get a pick and then rotate around, it's going to be a much healthier setup. This is going to force Texture quite far back, all the way back over into the C side. As Nightfall ready on the back end, will be committed. 5v4 Governor starting things off nicely. Just find the shot. Meteor going to be taken out. See sent. I mean, time-wise, Talon looks comfy. หัวดุ้งเลย Very much getting slowed up and running out of time to try to get this defuse off. They have to try to push through the smoke. โอ้โหได้แค่หนึ่งสวย This is back with another. Lokia เอาว่ะ2-2 equalizes it. 2v2, but still an operator in hand. Texture staring into the smoke, but they have to stick onto this defuse right here, right now. Shots เรียบร้อยครับ across แบบ the นี้ boys. Means that this round is not winnable Up here song. for Gen G. Blast back. The เออ safety. Had a second one. ซื้อ but สไนได้ปะ isn't ไม่ได้ clear. Texture loses เฮ้ย out จนอยู่ the เนี่ย operator and Talon. They find จน themselves 3 an extra little advantage on top of the round win. ฟอสว่ะ I was wondering because it seemed a little iffy, but Texture looked comfy, so I thought he must be out of range. Just barely lose to the operator. That one hurts. I got a little dicey because Talon was aware of the operator, so they had to play it safe on that post plant. But they will get the round win, and they'll take away the operator. The operator's down. The Odin comes out, so Talon not quite in the clear just yet. Final adjustments, but ultimately going to be Vandals across the board here as Nate goes out. Governor does a bit of damage from that. Odin's now in play. The Governor just creating a lot more noise there to see if the Odin continues. This map was very enjoyable up until this moment. Yeah, but now it feels like home. This is what Lotus sounds like, right? Yeah. You got the crunching of the rotating doors and then the drilling of the Odin. It sounds like Ascent. Yes, somewhat similar for sure. You got doors, you got Odins. Now what do they do to clear this out? You still got that paint shells. Doesn't clear out both. Just short. Yeah, doesn't quite find the one. Will now be triggered there, trying to dissuade any further push up. It's going to be invested here from Munchkin. โอเครู้ข้างในมีคนหนึ่ง Driving over เทป on the ramp. Oh. Managing to find two. A little bit more. Swing in. Didn't quite get the job finished there. On the cruise. His pan will find Munchkin. That's going to drop his pit. 3v3 though. Karen still holding. Stopping them from getting up to a position where they can actually plant this spike. Right now, just trying to stick the plants. คิดไม่ค่อยดีว่ะเนี่ย But little do they know everyone is โอ้ here. ยาก What a transfer from Karen. 2 headshots found. ดูเป็นเรื่องธรรมดาเลย เออ Counteracting every twisted turn there. Now up to 6 on the defender side. ทำไมจะเอาลงตัวหนึ่งมันยากขนาดนั้นวะนะ Healthy in the round advantage. รู้สึกไหม Talon they used เนี่ย to ดู really วิดีโอ play แบบ out. I don't know if they'll want to มัน use ดู it แบบ again because overall มันเอาลงยากมากวิดีโอเอาไป2ครึ่งนี้ better than they did in the first couple ยิง rounds. ก่อนจะเอาคารอนตัวเดียว But even this one, เอาไป3ครึ่ง making the assumption that they're going to be able to break into the C site and maybe get that pit up. They give up all control of rubble, then they're met with the opponent's Viper's pit. And the rush forward, there's the reveal. I mean, Texture, it looked like he was basically spraying แก้ยากจัด the อ่ะ hunt, even hit. โอ้คอมโบนี้แก้ยากจัด Looking to mow him down, 2 kills found Uh. here with the Odin. It might be dishonest gameplay, but it certainly works. Whatever gets you that win. I mean, even things like spraying before the haunt actually lands. นี่ you ถ้า see เอาไป that a เล่น lot, แรงอ่ะ once you ไป get กัน to the ไปกับ higher เพื่อน levels, 3 คน right? Because ฝึก if ค they อมโบ do นี้ detect, เมื่อกี้ they're นี่ gonna คือ leave. ในแรง So you ออกห try น้า to เอง predict ไม่ that they're gonna ไม่ shoot มี that ใคร hole แก้ and ได้ things like that. It's all part of the mind game. And it ในแรง gives ไม่มีทาง Gen แก้ G อะ 5-2 เพราะมัน man มันไม่ทัน advantage. ไง Now even Surf being มัน spotted ไม่มีคนไปยิงสแกนทัน out of A lobby, rubble control given up, B being cleared with the Prowler, and let alone the numbers, but Talon, they've got a long way to go if they want to attempt anything. Looking at the creds, maybe it's just a save for the next 50 seconds. Talk about the rounds coming up. I mean, it pretty much has to be. Just no one to really work with. No way, realistically, to try to convert a 2v5. Sure, we've seen teams do that แต่ plenty ไป of ครับ times. น้องดูเคนสวัสดีครับผม When you're starting off like this and you just have no space,
realistically, maybe if things 30 start going seconds topsy-turvy after you've already scaled up towards a site, you can try to play something out. You have the spike planted, but with nothing to go off of, all you can realistically do is sit back and hope that you hold on to these weapons. คือทารอนก็พยายามจะมาแบบจะมาไฟท์มาคอนโทรลแบบหน้าเองครับผม Looking for these kills. แต่คือแบบ 10 seconds โอ้ left. เจนจีมันเอาจัดเลยหน้าเออะ So might as well try to take away the creds. เล่นยากนะ ใช่คือแบบนี้ถ้าไม่ได้หน้าเอมันเล่นยากครับแล้วเจนจีได้ข่าวหน้าเอตลอดเลย Both stacked up. Can't clear on that nano, but the spray across. Jit boys lucky to be alive. Did you push up? Hit them both. Lucky with 3 in the end. โคตรตึงเลย Fortunate for TALON, just milliseconds away from being able to at least have those 2 มันวางมาดี rifles. จัดเลยอะเจนจี Man, Talon. They just have been hitting a wall time and time again. เล่นกัน And เป๊ะ a lot มา of ก it เลย has been หน้า on เอ the C side. They've gotten control of Rebel ทิกเกอร์แบบว่า multiple times, but never really got to push past that. That rock you shouldn't be able to shoot through. I was thinking that maybe a couple portions of Lotus could be a little bit. Can we buff the rocks, Riot? ซินติเนลมันเก่งมากที่แบบว่า Do a little reconstruction รับ here เรื่อง on the แบบ map. ที่ได้ Should do an April Fool's where the bullets can actually ricochet off of That's a surfaces. good idea, actually. I can only imagine all the threads that start to pop up of all the Odin users. A Mitch man would be in shambles. And he would deserve it. สแกนตรงไหนเนี่ยครับเมื่อกี้มันจะมีราวก่อนอันนี้คือ Gen G feeling จ like อ they deserve สเปกเตอร์มันจับลาเกียร์อยู่วิธี a ปา breezy map win. They'd still have to ready. It's been pretty quiet on แต่ the ว่า A side มัน front. เป็นไลน์อัพแบบต้องวิ่งปามันต้องไปฝึก Rowland chasing in, ดู does อย่า get งเดี the ยวไม่ได้ bite. Yeah, but Terran's still here, so Texture not too worried. In some ways, that works out in their favor, right? You think you've pushed one จ away, ริงๆลูกเมื่อ but กี้ Talon จากในบีก็ a มี little นะ bit wiser than that. I didn't have to use the bench. They'll still have that for potential reclear. At the end of the day, it's old trusty B site to get the plant. Even then, an extra nanoswarm this time. Gen G came prepared. Oh, but Prowler might have just given the game up as there's Oh, the no. C's on the Oh, entry, no. and yep, โอ้โห all too easy for Odin gameplay. Oh, As Meteor will no. find Gotcha. 2 with a nanoswarm, and Lakia guns down the last. โหแล้วแมปบุกด้วย Rapid fire ตีได้ defuse. สอง They pass this over to Texture to try to get another showstopper online. Flawless round here. อาจจะต้องมองไปที่ Gen แอ G สเซน carry on their merry way. Now 8-2. I hate to tell you, Kilios, but you gotta imagine with a lot of these new agents also coming out with ไม่แปลก some เลยเรื่องโร form of ตัสมัน decay. ผม The Odins never go ทำโคตร away. ดีอะนะ You've got obviously things like the Fade, you've got the Vipers, the ISOs, the Glows. Everyone's only like 1 or 2 bullets away now from the Odin. I hadn't even Oh, considered that with Clove, to be honest, and now I don't like you. Well, I've been having fun with it in my own game, so. มันบอกยัมมี่เลยอ่ะ Well, let's see. Talon, can they try? Turn something around. The C's finding Governor as he pulls the showstopper. The nade protector takes Hey! on reveal, allowing for Lakia to get the headshot wall bang through the box. And it is just disaster after disaster. Bang, catching a shoulder there of Meteor, but seeming like he's realized it and now certainly is aware as the alarm bot. เฮ้ยแผนโหดไป แผนโหดไปน้อง If let's get into the A side, it would be Solo. one of the first times that they actually do. But again, the round seems so far away from the grass. Meteor already in drop. That's going to be a hard position to predict because basically he's stuck. Not expecting anyone to take that risk. You're right. I think this is the first time they เอา just สาม set ไปสกอร์ยังดู foot ดี on A site soil. Yes, at all. Even on lurks. There you go. Not quite suspecting it. All Chip Boys gone. Crew's now backpedaling as the Well, Prowler just comes surging in behind him. He's got to try to stand his ground against absolutely everybody, but will be Lakia โหยอม to ใจ claim มัน the คิด kill ด้วย to จั get งห them วะ another flawless is Gen G. Now look for a แม่ง 10 and ฝึก 2 เดียวดัน half. เนี่ย Yeah, I mean, here's the thing: is any time that you're watching a game, if us as casters, we're able to tell you that it's the first time that they've set foot in, the opponents know for sure, right? So at a certain point, Genji's quite well แม่น conditioned กว่าก็ that สู้ any ไม่ได้ pressure on A is relatively fake. บอกเลย That's, I mean, Governor Again, tried his best to push back. They execute the set play there. Quick little blast pack back there คือ trying to show off that แล้ว mid-air ก็ไป mobility. สแกนเลย Yeah, did that. คือการใช้สแกนของเดนจีมันไม่ได้สแกนแบบ Bind. A historic ให้ moment แก้ for ง่ายๆ sure. มันเป็นสแกนจังหวะชุลมุน Okay.
ซึ่ง A little bit early, a little antsy there with the คน option ที่แก้มัน here. มันต้องรู้อ่ะนัดกันแล้วว่ามีใครอยู่ Rifles, the Nightfall will chase it, will be able to find ถ้าเรา that ก็ต้อง kill ถอย for แล้ว Jit Boys in the meantime, TPing around the back, is able to find him. แล้วพอที่เจอดันไป Quick kill, that's off to a good start here for the South Talon as Governor somehow manages to drag that พอที่เจอ crosshair ดันไปมันก็ต้องไอ้เนี่ over ย just enough to take ถ out อยแล้ว Munchkin เป็น now. ไปออกกัน Texture เลย and Caron โดนสแกนเรียบร้อย to their own devices in a 2v5. Last round, they will be playing for this one. Spike planted. Yeah, you've got ban as insurance over by B as well, so Talon should feel comfy. Jit Boys not realizing that his elbow had been spotted. Texture able to find that kill. Caron now position revealed. Swarm holds him at bay for now as Pain Shell looks to clear the close corner, but flushes Governor out in the open. Caron is able to finish him off. เอาดี Caron had suspicions earlier about his flank. Now a 2v3. Oh, we Texture don't buy flying in. Caron, last one standing. อย่างน้อยก็เคิร์ดครับผม He's got a clear waterfall. He's going to be TPing forward into his own smoke. Snakebite flies, he gets pushed out. Cruise will be good for the final kill. So 3 rounds here for Talon on the attacking side. They're able to get one at the very end. Spare มัน their ทำแผน blushes กั a น bit มาขนาด more. นี้แล้วแผนบุก Yeah, มันแบบ but นี้ again, one of those maps where the losing team can't string together, 2 rounds or more. They're all spread out apart. One of them off of a timeout, some good adjustments, but afterwards, kind of trusting in the fact that their fake pressure onto A is opening up the C and B site. And if you've played, or if you've been playing against GENG, if you've been watching GENG, you know they don't ever แต่ give ปา up C ปา site เฟด easily. ห If น้า they สี ever เมื่ do, อกี้ it's because โอ้ they've โห got สวย ults online for that ระเบิ retake. ดเฟสกับ They're เฟด oftentimes met with the walls and the likes of Munchkin and Meteor. Well, a brutal position to be in here. The Talon faithful out there are certainly believing in curses at the moment, but GENG, they are firm believers in clean gameplay. That's what has been on display thus far. So they'll all have to start with a pistol. GENG were able to take the first one. See if Talon, moving over onto this defender side, will be able to make it happen and start the run back. They can get the pistol. We'll see what the adjustments are. Again, in their match against Bleed, a little bit too much safe, 2-1-2 defaults, trying to hold on to all portions, but never actually taking full control, once again, of either side, C or A. Somehow the pistol, it's going to be the set play coming out on C side, and GENG already in position for A. So they'll just swap places. ก็เก่งเหมือนละค The รับผม question is, does the Talon pick up the tempo to chase him all around the map? น้องดิว Placing swarm See, grenade. Jit Boys was trying. ต้องได้พิษต่อถึงจะได้ Well, ไปกันต่อ maybe an aggressive crunch coming through. Yeah, the rest of the team getting ready to push out a B main as well. Could potentially find Lakia here on his lonesome. His turret already cleared out. The rush coming in, and the rest of the team, okay, now doubling back and saying, okay, we'll come and try to rescue Lakia here. Almost finds the second elimination, but Governor getting one apiece. Ui, Will be able toเอา get ดิ the finisher this time around. 3 kills เดี๋ยวนะ from him. ที่มันใครบุกใครกันกัน It's แน่ ไม่ให้เล่นเหมือนกัน absolutely chaotic pistol, but one ไม่ให้เล่น Talon are able to คือดัน pilot ซีลองมา to 3 success. D 2เมื่อกี้ Yeah, and I want to give a lot of props to Talon because they somewhat suspected that GENG would turn around from A if they pushed that fast, because that's exactly what GENG did against Paper Rex in the grand finals of Pacific Kickoff. So they smoked that off to make sure that they could get the numbers advantage. It didn't go as cleanly as they wanted, but they were prepared. They come out on top. แต่ผมว่าทารอนดีนะ เพราะว่าดูเล่นนอกขอบถ้าเล่นในกรอบก็น่าจะโดน The first step of many. ต้องเล่น Taken. ต้องเล่นนอกอะไรจังหวะนี้ Looks like nobody going จังห for วะ a pistol buy. It is จะให้ going มัน to เซต be ติ้ง pretty much rifles across the board. The one stinger in the mix there for Jit Boys. As once again, a lot of forward pressure out of siege. Getting that orb taken away, handed over to Governor. And I like this from Talon. They don't press the issue. Not sure if they suspect the Marshal. I think you always have to when it comes to Meteor. If it's a Meteor or a Saya player, Yeah. always have I'll that tell you one in what your it hands. Microphone Maybe the rest of the pistols is okay. Band snappy with that Guardian shot. Cleans up the first kill. You're putting pressure on at a certain point. If GENG can't break through, they will rotate. On the door, Meteor taking a bit of damage there as Texture tries to push his way up through the smoke. Ban gonna be finding a second kill as Locky gets taken down. Paint shells will slow the rest of the squad. Onto over the top, not finding much of anything here. GENG now in the fortunate position where they need to die one way or another. They don't have a spike planted. Be huge for Talon if they can get a flawless here. Carry on as much momentum as possible. Oh, just enough spotted there to work Meteor down to 10 HP.
Shot goes a little bit wide, can't quite find it. Karan looking for it, snap. อย่าเสียอย่าเสีย Headshot. Does take out one, takes out two. It's for a little bit more. 2 bullets left though. น่ากลัว He will eventually fall. จากจะไม่เสียหายเป็นซ่อง here in the anti-eco. So that's about the limitations of what you're willing to lose in that round. So overall for Talon, not a bad look. But now the rifles come online for Gen G. Yeah, I mean, overall, generally, this isn't a bad look at all. It's just a round differential, right? So this is a bonus that you would desperately want to win for Talon. Not exactly the best setup. Again, just so you gotta give a lot of respect to the likes of any of these players on Gen G. They'll always do some damage even as the last one alive. But they're not gonna force up anyone else. They're just gonna stick with it as a true bonus, see what they can do. Presence now here towards rubble from Gen G. Spray across, but Governor already well out of the way. Immediate reaction out of Talon. They just clear Mound entirely. They're not even trying to just keep the space. They want to tighten things up because they've given up rubble for free. Prowler going on the hunt. Meteor lurking forward here into B. Alarm bot just around the corner on the site. หรือมีภาพ It's down onto, okay, on a connector, but ที่ man now ถ้ารอนเหรอ eliminated as Munchkin looks to take some forward มี space. ภาพ Swing out, spots another one, backs away. แต่จีมันเจอ He has to ตึง play this สอง so cautiously. There's so much time that Gen G can do everything to push him back out. Yeah, I mean, he's getting encroached upon here. They could just swing back over and try to just really force him out of the C site. Surf still backpedaling. Governor, in the meantime, able to find texture, but Surf thinking that he was going to be able to just drift away. Reapers went back over onto the site. He ends up getting caught. That is now going to be C site completely opened up. All this KJ utility deactivated. The plant will come through. Started off as a pretty good reaction from Talon, but Gen G, the internal timer on Munchkin taken away, knows exactly when to check the flank. They're able to get that kill. Of course, Meteor already lurking in the middle of the site, got sight of Jip Boys, I believe, going up to B Heaven. So Gen G had a lot more information than Talon thought they did. See if they can do any extra damage on the retake. Caller to check ahead. Spotted there. Meteor is pulling back over around the bend. I'll find you. As it looks like wide lead. Talon, what are they going to do here? Rotating around, maybe try to just open the door and get the catch, try to take some of these weapons out of their hands on the exit. They hear them going. There's the tap, there's the first one instantly found, but Karen immediately finds two as well. Jit Boys and Cruz both dead. And Governor with a spray will be able to take out Karen. Blast packs just far enough back. Be able to keep himself alive and recover a Phantom. So overall, I think not a bad strategy there from Talon, but this does allow for Gen G to แถ get ม the ยัง tap. ได้เป็นท็อปกลับมา Yeah, ครับผม again, it's the round differential. If it wasn't this same first half, if they were just any closer, this would be another round where you could kind of give yourself a pat on the back and say, it's all right, it was our bonus, we can move on. It's just that they still have a long way to go. But the texture screaming in the background, I think everyone around the world now familiar with his voice. Sounds like your neighbor, like through the walls. Just yelling about like this guy just stubbed his toe next door. Man. Well, that is going to be a timeout call here from the side of Talon. That's what we need. Instead of, I know we've been showing the coach cams a little bit on rotation here in the venue, but when it's Gen G, it's just got to be the texture cam up on the big screen next to the game. Keep an eye on him 24/7. Talon catching up to 5. See if they can go through. It looks like Ross trying to tell them that, you know, things are going their way, perhaps, if we were to read his body language. Trying to calm things down. I think he knows the importance of this next round. Yes. I don't think that, you know, this timeout in any way is a reflection on what just happened. I think he's overall going to be very satisfied with how that bonus went, despite them not being able to get the win. It's likely just the game plan to make sure that they can come out, get this victory right here with their own full buy. Full key ultimates nearly online for Talon as well. The Nightfall, the Showstopper. Two things that when used in conjunction can be absolutely มันต้องคุยกันมาเสร็จแล้วครับผมแล้วตอนพอดมันต้องเป็นคนพูดคนเดียวอยู่แล้ว all the way around rubble. แย่งกันพูดตายพอดี Cross on reveals going out. Let's get the ping onto one. I believe it's Lockyer receiving that as the Prowler goes out, but texture able to find Jit Boys. Putting him down on top of rubble. And Meteor finding Governor as well, and things starting to very much unravel swiftly here for Talon. This A site is completely opened up. Yeah, had too much faith in their own haunt, delaying the rest of Gen G. The paranoia had already ended by the time that Jip Boys is shrouded stepping forward. So unfortunate, again, one of those cases where they had a good read on the round itself, but the execution just slightly lacking. And because of the positions that you're in, you know, down 2 players.
You gotta couldn't save. draw blood. It's just an immediate save. I mean, at least it's not map point yet. That's the silver lining, is that this is a round where you can at least afford to save and try to run it back. Just making sure that he only has to watch one angle. How much would GENG want to hunt? Texture and Meteor both do have decent weaponry, but I suppose with Cruz just being one away, maybe they don't want to go on too much of an excursion for it. Yeah, I think if they had multiple people that were only 1 point away, something like that, maybe they could go as a group, 2 or 3 people. But GENG, for the most part, playing it safe. I think also probably one of the things that you take away from a tournament like Masters Madrid is no reason to really greed it if you don't need to, right? Just make sure that you're playing for the win. We have so many win conditions. We're only 1 away from map point. Those are the conversations I gotta imagine GENG is having in that round. ยากเลย One ult orb that you give up has the butterfly effect. นี่อันนี้ rounds down the line. Even if you ต don't ก give the ที่ round, เดียวกัน right? If you แต่ give คนละ them จุด like a เมื่อกี้ triple ที่มี kill, คนถาม something ไล like น์อัพ that, อะ the ไอที่ปลา confidence สแกนหน้า momentum เอ goes back over. We've seen that. This has ลูก to be นี้ a ก็ได้ครับ turning ผม point here for Talon. Otherwise, GENG going to get themselves up to map point. Governor, Showstopper online. Now playing completely on his lonesome over at C, and look at where GENG are stacked up. Governor gotta be ready to back out here. Okay, clears the haunt, clears the alarm bot, seems to jump across, is able to find the headshot there on a Munchkin, but can he hold his ground? The answer is going to be no. Texture flushes him out. Forward, Karen does end up falling. Jit Boys able to get that pick off, and with Locky down 12 HP, this is still going to be Talon in with a decent shout. ถือว่าจิตเอาคารอนอยู่ช็อตนี้ Good setup from Talon. You could tell that they had the read. Jit Boys was immediate on the flank, looking for the Omen ultimate. Governor's job was just to buy time. Ideally, he would have wanted one more kill. Almost got Lakia in that scuffle. Texture, though, now his own Showstopper ready to go. Yeah, they got to take that into account. That could delay so much time if they don't activate it soon. So Talon, they have to pressure it. Haunt landing close, not spying out much of anything. There's the Showstopper now. Called in. Avoids the Prowler. Sends it. Damage found. Cruz taken down. Trade out there on the fades. 3v2 here. Favor of Talon. Push down first shots. Going a little bit whippy, but now Texture versus Ban. Ban has the headshot. Clean on the adjustment. Finds it. Gets to the fuse. Pit now online as Talon hold on and move up to 6. Yeah, don't look at the creds. That's not what's important. You got the round win. That's the crucial part, no matter what it took. And again, something that Talon can take away is the read on the round at the start of it was good. They had an idea. They were in GENG's head, figuring out what their game plan was. Didn't go as perfectly as you would have wanted, but the initial setup all the way towards the retake was very, very good from Talon. Still in with an opportunity, and ult economy very much on their side. Talon can space these out, especially try to get some extra charges here on the Surf, who has been having a little bit of a rough game. That lockdown online. Set up towards door, trying to see if anyone bounced forward. Oh, Munchkin gonna be spotted. He's lucky to get away with his life. Oh, but I like this so much from Talon. Again, they suspect it might not be a full send on A, so they go for that slow retake of Rubble. That means they get to keep so much of their util. Pain Shell, Showstopper, Nightfall, all of that still online, and Ban clearing out. Wow. Completely reading the timing there, catching Meteor off guard. Dropping spike. Again, just giving them such a monstrous advantage. Meteor dead, Munchkin down below half HP. So GENG's gonna find themselves in a situation that normally their opponents discover, right? Where you are kind of down in numbers, you haven't really cleared out anything from C site, don't have control of A Rubble, so you're scratching your heads. We'll see them try to pressure them away, but for the most part, it's gonna be a fake. Try to re-aggress towards C site. Prowler's gonna be exchanged there. Looks like now GENG gonna start moving up and taking some space after that pressure gets applied over towards A. Toxin screen down. Oh, and Rotating Talon, back out around. and Talon's prepared for this, cutting audio. They're just waiting for the peaks. Playing in very disconnected positions. As, on the peak, Ban now going down that snake bite protection just a little bit too fast. He's able to get on top of him. Finds that kill. Nightfall now out. Governor on the entry with the Showstopper finds 2. That leaves Karen all on his lonesome in a 1v3. He's done these before. Door tap, but now he's at 50 HP. Spotted. Paranoia is dodged. He cannot find the headshot. Cruz swinging back around. Does catch him. That is the defuse coming through once again now as Talon
continue to lessen this gap, just 4 rounds separating. For the most part, again, a very impressive round from TALON. I like the fact that they're holding back, right, just going for these peaks, once at a time to see if GENG has crept forward. Now, they do miss the timing on texture, moving past Waterfall. ผมดูเทคเจอร์ว่ามันเก่งขนาดไหนนะ But you still had the Nightfall and the Showstopper. That's why they were willing to give up that space. The retake was always going to be there, and a clean double right เลสโนหนึ่ง over their heads. ต้องจริงอ่ะตำแหน่งเลส That sets off the alarm to retake the site. ต้องตำแหน่งเลสด้วยนะแต่อย่างอื่นไม่ได้ Munchkin doesn't get tagged up earlier on. He survives that rocket. He was far enough away that he would have been able to survive it, but that little minute punish earlier over at A, it ends up being exacerbated as that ult comes through. So now GENG forced to use their own timeout. I think Frost's going to be very happy with that. Another opportunity to get back into the ears of these players. โอ้กว่าจะได้ Now, oftentimes, กว่าจะได้ดูเกมเต็มๆเดี๋ยว they've only really felt the need for a timeout when they were one step away from winning the map, things like that, when they just had to close it out with something out of their playbook. Currently not exactly well set up for it, but we'll see. I gotta imagine that GENG is gonna have a variation of trying to reclaim control of a rubble. ขึ้นก่อนหน้านี้ Again, they've been giving that up a little bit easier the past couple rounds. There you go. It's the เหมือนกับว่าก่อนหน้านี้มัน but that's not one we'll usually see right น่าจะทำอะไรได้ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่หรอกนะ side. ทับกับเรเน่ Talon are gonna be facing อยากจะทำนู่นเรเน่สั่ง swing back around here for GENG. They've been running it back, and อันนี้ส่งเองจัดเองสั่งเอง So the pit, the nightfall, the lockdown, all nearly there for this squad. Talon need to be prepared to deal with these ults. Paranoia across. They'll just spray there from Governor. Just gonna see if he can find ถ้าไม่ anything. คุยกันอะคนโดน Heron's down so low. Getting tagged up by some of the decay, getting tagged up by เฮ้ the ยขอบคุณน้องมิ facials, น it looks like. น้องมินกระบานะครับสำหรับซับสไครต์นะมีได้คิวจอยเหมือนโดน Goes ร่า in งโท position จั to ด start off นี่ this แหละ round ตำแหน่ง here นี้ for กัน GENG. ทรง Now 4 players ทรงก็พอได้อยู่นะ เตอร์รอบนี้มี stacked up นา over ที towards this A side of the map. คือถ้าพลาด Fishing around ถ้า the คือ line, แรกอะไม่ไป making พลาด it วิน back off, เสกวินอะ Munchkin may just stay in a ก็จะ bit ได้ of เล่นอยู่ อยาก a รู้ว่าจะกำลัง alert โซนซี position. โซนเอเพ็ก ยังไม่มีใครนะ Talon start to slowly spread out apart. Demon We've got one, the poison cloud. It was just activated. มา and แน่ taken รอบ down. นี้ NRG ฟอร์มดีจัด Now that they hear the prowler, poison cloud to buy time until the คือ open ลาว smoke แบบว่า comes โดน out. แบบ You gotta ยับ refresh the fuel there. A little bit of a miss from Talon, but we'll see if it's enough. I love that Talon is also trying to clear out rubble Lao light up thoroughly before they routine. rotate, and they decide they're just gonna try to pinch on. ไปไม่สุด No. It's hard to read. Governor ตอน is มี very แอด much ปาร์นี่คือสุด suspecting this. They're ใช่ gonna อัน try นั้น to มัน avoid ลง the ตัวไง bot, but seconds left. ขนาดแอดปาร์ eventually ไม่ได้ไป have ทาน cleared มัน meteor, มา not swinging out fast enough to be able to try to find the punish, but it's also you can tell he's wary about overstepping. TP now going to be used. Jin Voice putting himself properly back over onto the side as the pit now going to be dropped in. Governor, Ui. hold the เอาดิ door. 3 kills picked up one after the other. Cruz เฮ้ย will นี่ be ไง able to find the เอา last ภาพ two. มาเลยนะอย่างนี้ Meteor and Munchkin, they go down. Pit for Nightfall, a round win for Talon. Continuing now to run it back here ต้องที่ on จะ this กินเปิด defender สวย side. Welcome to town, says Governor. ใจมาเลยใจมา With open arms as he tried to rush through the revolving door. It doesn't matter if you don't have audio, you know they're coming through it. And the toxic screen still denies them, still puts them on decay. Governor just has to keep his crosshair steady, and the pit covers his flank. ท็อกซิกสกิน Excellent โซ round สตรอง from ว่ะ Talon. I didn't get to hear it, but I saw Cruz's camera there at the very end. This guy stepping back into the วินนี้ IGL role. He เป็ is นตีจน absolutely อุ้ย heated up. ใกล้เข้ามาเรื่อยๆครับ And the immediate adjustment from Talon, this time Killju to the delay Ah, on fun. A. Immediate control, and they're stacking up their ultimates as well. They want to try to match Wouldn't that have cycle, and they're not far away from it. โห See if they get the read. ไม่ค่อยดีว่ะ Stark is moving อย่างเงี้ย forward ไม่ค่อย here ดี in อ่ะ towards อุ้ย the B side. ดีละอย่างเงี้ยหวานเจี๊ยบ Alarm bot. Right as they outrange it. เฟยต่อยก็มาบ๊อบตก Not sure how aware of this he's going to โอ้ be. เข้าบีดิเขาได้บี Back in range of it now, but ไม่ดีว่ะอย่าง damage นี้ไม่ดี space ว่ะ already taken, damage already dealt. As that is going to be a lockdown just to get them into this ไม่ดี site. ว่ะ Munchkin now pulling away from the angle. It's going to be a 3-man approach coming through. Turret will have to be eventually dealt with here, you'd suspect. There it is, taken down. Lock it down, just trying to backpedal. ไม่เห็นแล้ว It's powered เอ๊ by เอามาหนึ่ง baby door, but ends up falling and finding the kill. Pit now going to be invested here from หัว Munchkin. ไวเปอร์พิทเลยดิ Desperately try to win out this round. Push in, Yeah. get good for one. Eventually going to be found. A Surf does take him down. ดูได้มีของเลยเหรอ Bot's the only thing they โอ้โห really ไม่ have มี to พาว do เลอ at ร์ this ไม่มีอะไร stage. แล้วดิ Meteor holding close, is able to find two. That's absolutely monstrous. Now a 2v2. Weapon advantage still going to be there for the side of Talon.
They still need to try to find these kills. The decay. เอาน้องหมีแล้วจังหวะนี้ Finds Fuse. โอ้โห Munchkin โอ้มัน with the ยาก share, taking them both down คนหนึ่งอยู่ to ซ้าย get คนหนึ่งอยู่ขวา Gen G the round win and take them up the map point. The pit is huge. But I mean, look at the overall, video, Talon, fucking- again, great read. They actually tightened the map up so much, but they make the assumption that it's going to be a rubble play. And at that point, the lockdown comes in, lets them know that they have to ถ้าจะไม่ให้เล่น retake อย่างนี้ B. มันต้องแบบว่า You're holding close, thins the ทำ numbers ทำเหมือนมี just ปืนพก enough อะ for มา his บี teammates ด้วย to เล่ close น out ด้วย the round. One of those moments where Governor, if had he been able to get, I think, just one kill there, that showstopper would have been online a little bit sooner. Now, Talon need 4 in a row. Man, I mean, he's trying to get the catch on a Meteor, but Meteor, privy to it, is able to take him down. All right, Talon, you've already set up for a retake on A. อุ้ย You เอาว่ะ gotta stick to it, so I love the Clean double up. stack on B. Thin the numbers, make sure that you're safe on the flank. Now they can focus all their sights onto A. The question is, Governor, you have the showstopper. Do you regroup with your teammates? Okay, he will do so. Wants to fly in from heaven or baby door. Spike now planted. Showstopper at the ready, but Governor's still working his way over towards the site itself. His texture is in such a cheeky position. That's the showstopper completely nullified before it มันยิง can เร็ว drawn มาก out. เลยนะ Paint shell lobbed up top, a rope here to try and keep his own back. Surf down here on the floor, finds one before getting traded out. Shit boys able to find texture. 2v2 with Karen down about half HP. They heard one on inside, but Hey, Munchkin he left goes of far and อะไรวะ wide. น่ะ Karen not ready for ไหน that ลอง swing หนึ่ out ง of ที the smoke. Cruz able to find him now. It is เอ only อ IGL. อุ้ยคม Munchkin, he กลับมาได้ว่ะ can't deliver, but the IGL of Talon absolutely does. นี่เอาจริงๆ ถ้าแบบ Another 3K here for ถ้าไม่ Cruz. โดนครึ่งแรกอะที่มันโดนเสก Goes ยิง back สองสาม online รอ for บ Talon. Another tool for them to try to ไม่ hang ลุ้ on น to อยู่ this นะ map. เออ นะ โดนทั้งหลายราวแล้ว Map พี่ we สอง have สาม on ราว our แล้ว hands. อีโหกว่าจะเอาคนหนึ่งล Nightfall, ง the เอา showstopper ไม่ that ลง couldn't อะ come into play. The lockdown as well. เหมือนตอนนี้เริ่ม There ตื่นแล้ว from ทะเลาะ Serve. One enemy 3 more to remaining. go. Talon, of course, Gen G into overtime, and right now ปัญหามันเกิดจากวิน given the ไอ้ streaks that วิน we've โบ seen นัส from ที่ this คา team, ร์ล it อน is มันเสกไป absolutely 3 ตัว possible. ครึ่งอะ Gen โห G วิน still มัน with แบบ another เปิด timeout โคตร up สวย their sleeve. Looks like Solo wanting to hold that until the very last moments. Yeah, these are the rounds that you got to watch out for with Gen G. Of course, on their way all the way to Madrid, even at Madrid. These thrifties, these half buys, where it's really just the crispy aim, the trading that carries them through. Talon, they cannot get too relaxed at any point in this round. พลาดต้นเกมเยอะไปหน่อย Just Surf here on his lonesome, but in a safe enough disconnected position where he could just backpedal, try to set up for that lockdown, but not if he's dead. So okay, we'll backpedal away. As Nightfall comes in, Texture not able to get ahead of that one in time. Lockdown now in play. I think if he banked the paint shells up top, he actually would be able to clear this one อ out. ยากเห็น Looks ช็อต like ไน they're ท์ just แม gonna น respect เต็ this ม one. แล้วเคยนิ่งของ They พี่ get the plant down as Showstopper Ui. around the corner. Governor able to find one. Karen บ้าจัด in the end as Showstopper lopped in. Texture finds Shit ชิบ Boys. หายแล้วไง Karen gets bruised. Ban and Surf now the last two standing here for Talon to try to keep them โอ้ in โห this ยาก map. เลยอย่างงี้ Texture has He another made it. nade available to clear them off this spike. Ult coming in. จีจีวันนี้ As it sends it. Ban able to find the kill. So Oh, that's the going to be the decay. season. Hey, He hey. pulls off the defuse. เอาครึ่ง On ลุก the ลุก Karen, but there's the swing out without the audio to play off. ไม่ทายแล้วอันนี้ Sets himself up for a relatively อัน easy นี้ถ้า shot with the guard. เรามานับวินที่แบบไม่ควรพลาดอะ Will take their map pick of ได้ Lotus. ลุ้นอยู่นะ But I สอง think ไม่ with a ลุ้น lot อยู่ more นะไม่ต้องติด struggles เลย than a lot of Yeah, us might have probably lose there. anticipated. Yeah, and I think the surprising thing for me was I would have imagined Talon might take a couple rounds here and there off of aim, but their reads were so good. They clearly came in prep for Gen G, and that gets me excited for their map pick, which will be coming up in the second round. Oh yeah, I mean, Ascent on the horizon, you know, people scratching their heads when we saw the map draft come through there on the analyst desk, but if Talon are going to have solid game plans, if they have a solid idea of how Gen G wants to play the map, much like they did clearly here on Lotus, then that could be an absolute bang. First, we'll go ahead and let the analyst desk break down all the action from that opening map. Thank you very much, casters. Gen G is well on their way to earning the first championship point for the Alpha group. It was a 13-9 on Lotus, their map pick. But Talon was no pushover on this map. Yeah, I'm very happy to see it. It looked like it might be pretty rough after that first. เฮ้ยไหนๆก็ไหนๆแล้วทุกคน อยู่กันเยอะ ฝากคนหนึ่งไลค์ครับผม คนละหนึ่งไลค์ There were some ก็เป็น nice คนละ things หนึ่ง from ที Talon on their attacker side where there were เพื่อเปิดการ some ม of อง those เห็น cheeky ป่ะ rounds where Jip Boys TPs into his own smoke at the back of, towards defender side, but
overall, I felt like, you know, GENG still has that tremendous firepower. Even when they're getting double swung and things like that, they're still able to take down both players. เฮ้ยขอเลขคีย์ได้ป่ะไม่เอาเลขคู่ Saw so many กี่ทีก็ได้ขอเลขคีย์ครับผม incredible moments from Karon ขอบคุณครับ again. And although he, you know, maybe doesn't really win on some of these clutches, for example, GENG definitely has that mechanics, that firepower to really bring themselves over the board. And I think one of the bigger things is also just this slight trend of Talon having a weaker attack side half. I mean, that's kind of what happens. กดนั้นแล้วเอ้ยถ้ากดแล้วกดโอเคแล้วครับผม you mentioned Talon had some, you know, interesting strats and cheeky ideas as to how they want to take sides, but even after they do get these spike plants, they lose to GENG's retakes. Yeah, exactly, and that's where things get really difficult. And a lot of times they were coming into their retakes with odd man situations as well. I mean, this is one of the more difficult challenges that every team that has to play GENG has to deal with, is the fact that you have so many players who can take those opening duels so incredibly well. You feel like you're constantly fighting on the back foot, and so they're able to kind of do that to GENG, flip it on its head a little bit on the other side of the map, where they were reading the pushes that GENG wanted to do really well, getting their utility in the right places. But a lot of times, you know, especially on the attacker side, GENG's utility placement was really good. There was one time on the back of Mound where Governor was back there trying to hold him, and they just smothered him into a corner and were able to get a double swing on him. So stuff like that, that's just a little bit, there's like a little bit of an edge for GENG in that regard. But I do love the fact that Talon are able, especially Cruz IGLing, they are able to read GENG's game plan, actually forcing the timeout from Coach Solo, and down to, you know, a bit of that map point play. You actually had Munchkin with the Sheriff kill, and that's the thing that brings GENG to, you know, 12 points. But Talon overall, a bit of that comeback. Jitboy still a little bit consistent. Interesting ideas from the Shadows, similar to, you know, the previous day that we casted, the long combo with the Nightfall. But I think in this game overall, Ban and Governor stepped up. They definitely had a lot more crazy opening kills. Ban was a little bit more safe as to how he's getting some of these 1v1s. Governor, on the other hand, really wild with the showstopper. It's a good moment. I was very, very impressed with Governor. I thought, you know, one of the things that we talked about in the desk that we wanted to see was, you know, Governor stepping up. He did. The problem was that Jitboys and Surf really could not handle the pressure here from GENG today. It was just too much. 12 kills between two of them, which just isn't going to cut it. Especially with Jitboys, the guy who has been so good for your team. A lot of people, you know, maybe rate him as the highest player, you know, the best player on your squad, but for them, you know, not their best map, not really able to kind of hold down those anchor positions on their defender side. That's what really killed him. GENG was just kind of running over the defensive setups. That's really a thing too. Yeah, I mean, great point by Paper Thin, because if you think about how GENG, I mean, I think it's also just a credit to how well GENG plays. They have these ideas, these plans as to, you know, push and pull across the map. Sometimes you'll have, you know, players like Munchkin pushing out, and then Surf kind of gets caught in the back. That's one of the things that happened in one of those rounds. And Talon really, you know, on the attacking side, sometimes they forget some of these things. On the defense, that's where they shine. That's where they do a lot better. Cruz was getting some of these triple kill rounds, and we definitely love to see more of those. Absolutely. This is an uphill battle for Talon, to be completely honest. Again, GENG was the champion at our kickoff. They were second place in Madrid. This is a hard battle. This was GENG's map pick, but Talon, and you know, it got us all a bit curious, but yes, the next map is Ascent, which is Talon's pick. And how are you guys feeling about this? I love how you pointed out Cruz did make some great calls. They made some great reads. Is this going to be enough to bring this to map 3? I think they have to. That's the thing. You know, you don't really have a choice. And they picked this map for a reason. They had a great performance against Team Secret in their opening game and kickoffs. I do believe they are bringing back that. ไม่น่าทำไมเซลซิกเป็นแบบ perhaps that's ข้างขนาดนั้น an inkling as to how Talon might perform. You know, you have the Sova player Lenny back in. Cruz probably still the caller, but then how does GENG really adjust around? ชัดเลย We haven't really seen. รู้แล้วทำไมเซลซิกมันถึงบ้าขนาดนั้นตอนแข่งนัดชิง Yeah, I don't think they will. I mean, like, you know, for GENG, this is like, in my opinion, you don't really have to change much until someone proves that you have to. You know what I mean? Like, or until you go up against like Paper Rocks or something. Like, then certainly I think you're going to see some different looks and stuff like that. But I think at Ascent, it could probably just be sort of
game is normal for you, you know, let texture run around with an op, you know, คือตอนนี้ does his thing. แสงสีฟ้า Garon's เขา always good for ไม่ได้ lunges. ต่อ Yeah, ไม่เอา exactly. Locky on the Odin. ต้องรีมูฟเลยครับผม I mean, it shouldn't. The recipe here doesn't need to be complicated for Right. Gen G, right? Right. We're not trying to make something, you know, at a 5-star. Keep it simple, Yeah, stupid. exactly. This is just some down home cooking. Let's make it. Yeah, that could be the case. I feel like that would be the wiser choice. But you never know. I mean, they could be experimenting with something else. It's still early, very, very early stages. Stage 1. With that, we got our own game to play. This is the first time Oh no. Quack's playing. Here we go. I don't Yeah. actually เก even ม know ตอ what น the นี้ question is this time. ใคร I จะ got จัด the- สกินใหม่นะครับผม Yeah. ตอนนี้เพย์ริวิลอัพนะครับเรท Well, ถูก for ที่ those สุด of แล้ว you ไม่ who มีถูก don't know what ที่ this นี่แล้ว is called the Guess and แล้วก็มีโค้ด VPR 1 poll, ด้วย where โอเค us, เติม the มาได้ตอนนี้ talents, the analysts here at the desk get to answer this question. We have these questions every single day, and we either rank up or rank down. Where are you right now? Clinton, Paper Thin is a bronze. Gen Definitely G. our lowest ranked on this particular game. Game. I feel like and I'm doomed if I pick what I want to pick. yeah. You know what I mean? It's hard. You know what? It's been really hard. It's been stressing Achilles out a little bit. It's been stressing all of us. It's so hard to predict something like this. Maybe it's a little bit tough. I don't คิด know. ว่า Well, ถ้าจาก question ฟอร์ม is แบบ which แรก team อะครับ will have คิดว่าแมป more 2 first kills on ไหว map อยู่ 2 Ascent. มีลุ้น First kills. คิดว่าไหวอยู่ Specifically first kills. Specifically first kills. There's a prize for this, right? I've About that. Apparently, I don't know. Like Wait, it what? could Do just we be. win Tactibear? เฮ้ยทุกคนครับใครยังไม่ได้กด Subscribe YouTube ฝากกด It's so Subscribe ด้วย bad นะครับ because we กดฟรี promised นะ like I know. คน So ละ many 1 คลิป coaches นะครับผม already. เพราะว่า They each get a limb. ลูก of มาถามว่า Tactibear. ลูก I'll just take ลูก the พี่ชอบดู sunglasses. YouTube Alright, ลูก so พี่ we ถาม have ว่า little things here. ป๊ามี for โล่ง you มัน guys หรือเปล่า to, we'll พี่ก็เลยบอก reveal. อ๋อใกล้แล้ว Have a Ah, thing see. rò So luôn mình Clinton phải is phối in a luôn team đủ, nó player phạt rồi. yesterday. Còn Are you thì team thật player tay rồi. today? Are we gonna like? I have insider info again. No, I actually don't. But Okay. I'm going against my better judgment on this one. Okay. Same here, I think. Are you ready? You This guys is- look so I'm so nervous. nervous. Yeah. Maybe you do care where you rank more than you Yeah, a thought little based on bit. that first ใกล้ได้เลิก question. ทำมั้ง All ใกล้ right, ได้โล่ let's เนี่ยแหละครับ do ผม the reveal in 3, 2, 1. Oh, wow. Oh, okay. Interesting. Okay, guys. Hey. Why Talon for first kills? Should I go first? Yeah, I you go think first. Logical choice, probably Gen G. You know how strong every single player is on that team. But just because of the map, just because Gen G started out on defense, Talon starting on attack, you know Governor, you know Ben, they're going to do some crazy things. I feel maybe first kills, they might win out. Sorry, my earpiece fell out. I just feel like something is in the water with Talon right now. I feel like they got their confidence coming out of that second half, and I think that's all they really needed. I mean, it was not their map pick. Yeah, it was their map pick the other day against Bleed, but I think it maybe more been that they felt like they had a good read against ความ Bleed. คิดถ้าเรา Turned ว่า out ผม to ตัด not ไป be แล้ว true. 2 Here ตุ่ม they actually pushed them pretty ออก well. เป็น3ใช่ไหมฮะ You know, if you can come out on that defender side, really set the stage, really set the tempo, kind of, if you could start shutting down ตอนนี้ไม่เหลือเรา Munchkin in particular, like then I all of mean, a I think sudden, I bet like the you. first bloods will slide your way, and I think they have a pretty good shot. I think we're going to see Jit Boys bounce back. Boom, Yeah. boom. Oh, that's a great argument. I think I won't be surprised มี if วิ you ธี guys ช are นะ right. เจ I น hope จี you're อยู่นะพี่ wrong because I want to win. Like, ลอง is แบบ it ลากเล่น ranking เดียว rankings 7 are 6 important? โค้ดไทม์สัก I worked 30 really hard yesterday for this. Yeah, but I think 30 โอ้โห Gen เน้ G น is ตัดกำลัง ทำไมมัน each ต้อง of ลาก our ไปเยอะขนาด players นั้นด้วย are just looking so good right now. But I would not be surprised if you guys are right about Governor, especially Governor. I mean, 90% of the time I'm picking Gen G. Yeah. But I don't know, for some reason, all of a sudden I'm like, I think Talon can actually do this. Okay. I mean, especially you got like Munchkin on your team, who like is often leading in first bloods for Gen G for some reason. Like It's a feels. Today this is a gut feel. It's a field day. Yeah. Gut total gut feel kind of day. Yeah. Why not? Why not? All right. Ascent. Team comps. Are we gonna go for the? You think you're gonna go for the usual? It's got to be usual. The usual recipe? I feel like nobody's going to mess with that. None whatsoever. I mean, yeah, they're only like. Talon there's tried it a little bit before, but I don't think that's going to happen this time. Well, we're I'd be about to shocked find if out. this isn't the usual, if I'm being completely honest. I mean, I guess if Gen G wants to tool around with some stuff, but I don't think you can against this Talon team. They look too good. That's true. This is Yep. not the team to mess คือ around. เน็ตตัดเหรอ บูมเน็ต It's like เน็ต at ระ most, เบิด like เหรอ maybe what you want to bring out. วันนี้มี 2 คู่ครับผม Maybe when Clove gets into circulation, perhaps we'll see some changes. But for now, no. This is the most optimal. You know that Odin is probably going to be picked up at some point. But that's why you really want to focus on how the players are going to perform right now. I think Paper Thin has some great points about Talon's confidence building up after that second half. So that's what we're going to be looking on. Ban on the Killjoy, though. Yeah, I think and that is going to be really interesting, seeing Van switch to the Killjoy.
but he looked pretty good on ไฟดับ Lotus. So if he can kind of keep that up, I mean, we นี่ know that IRL เฉย Van เลย has งงเลย crazy เปิดไปดู mechanics. We've seen him pop off last year. โอเทโร่สวัสดีครับผม We know that he's capable of เฮ้ย doing it. โอ้โห It's a great จบแล้ว for a killjoy. จบเลยอย่างนี้จบแล้ว You know, strut their stuff, Come on, really Pete. show. เซิร์ฟไม่ลง They have a lot of control over this map. Why nobody seems to want to go away from the base. And then Lenny is back in. Surf is out for this particular map. Talon is going to have to do everything they can to bring it to map 3. Bind. Let's go over to our casters for Ascent. เปลี่ยนตัวกันแบบ Kilios ว่า and William. ได้เปลี่ยนได้ เจ็บนะ Thank you คือ very ไม่รู้ much. ว่า Here we ครู go. สั่งหรือเปล่า Map number 2, ถ้าครูสั่ง Talon อะ with a ได้ very solid รู้ effort over on Lotus. อาจจะซ้อมมั้ง Now ว่าเมน with โซ their ว่า map อะไรเงี้ย pick. Ascent one เซิร์ฟ that อาจจะแบบไม่ certainly ได้ had ซ้อ us มแบบ scratching our นี้ heads a little bit, maybe even more so, given เป็นไป who's ได้ playing what at the moment, as we do have Lenny stepping back in to play the Sova. But clearly เพราะว่าถ้า Talon เซิร์ฟมาจะไปเล่นตัวเลยวะ หรือว่าในที doing ม their ไม่มีใคร homework มี and ไลน์อัพ getting แล้ววะ prep for this. So we'll see how Van does look. It's only his 6th time จะไม่ได้ซ้อม playing เพราะว่าเซิร์ฟ Killjoy อาจ in จะ his ทับ career. Yeah, not too much, but again, it's been a continuing trend of past duelists feeling fairly comfy. ต้องเข้าใจ These ทุกคน Sentinels เวลา that เว kind ลา of ซ้อม hold certain มันน้อย angles ครับผ and ม have the reassurance that your own แล้วก็โซ utilities ว่า are เป็น very เอ good. เจนต์ที่แบบ Now, I will ถ้า mention Talon ถ้าไม่ใช่เม is น the ใช้ team เวลา that also picked the ใช้เวลา split against จริง DRX โคตรใช้ during เวลาเลย kickoff and brought out the Sova เพราะว่ามัน bomb. เป็น Now, ตัว it ที่ did แบบ not succeed, ไม่ but they สามารถ seemed เล่นได้เลย very อะ confident in their prep, even in that หนึ่ timeout งแหละ coach มา video. ถึงไลน์อัพ Frost เกีย talks ร์กลาง about ก่ it อน again that, you know, they had confidence for นึก good สภาพทีม reason. สั่ง Just didn't มี work ช็อก out รับ in เกีย the ร์กลางหน่อย execution. ฮะอะไรนะพี่ Just see what the homework ยิง has ไง been วะ done. As Genji doesn't exactly อันนี้ play เลนเน่มาถึงบอก a เอ้ย unique มึง Ascent, they play แป๊บ pretty ตาม textbook. ดิรู้มึงอยู่แล้วนี่ Well, very quickly, everybody going to be moving their way over towards Gelato. No one watching in towards main. พอเข้าใจได้อยู่ GENG ใช้เวลา on standby over a tree at the moment. Does have that turret to play contact for him. Just the one nano swarm over towards door. I love this from GENG. I mean, they see here a couple of these early darts flying out the side of Talon, but Killjoy set up on A, and they have fast backup from mid. It's going to be the nano pop, but no one moving over towards door. โอ้ย As เจ็บ Meteor นะเจ็บนะ just taking a stray shot. Let's get ไปไม่ดิ down to 40 HP very โอ้ไป quickly here. Shots now knife out to go ahead and just try to break this door down, but Plan coming through quickly here for the side of Talon. Van still disconnected from the rest of the team as GENG trying to begin this retake, but already 2 kills going to be found. Six and Munchkin both get eliminated. Now Lakia dead as well. It's only Jit Boys that's been traded out มี thus ลุ้นเลย far. มีลุ้นเลย Meteor down to 40 HP. Things look very good here for Talon to be able to find the pistol round win. And the pop flash just to the lane. You still got to double out in A main, so Talon playing it very safe. And Swing. sling. Close to several of those kills. Only Governor unscathed through the round, but Talon will be able to start things off quite nicely. So Talon, they go for a bit of fake pressure onto B and mid. Now, they didn't know for a fact that GENG was stacked in mid, but it didn't matter because that was enough to make GENG think this is our safest bet. And I don't blame them, right? You had full mid control. You could rotate to either side at any point for a flood retake. They thought they had it even with the nanostorm delaying the door close. But at the end of the day, the post plant was already set up from Talon. Some early damage as well going their way. And once again, it's going to be a similar setup. Just Jit Boys looking on the lurk. He does have a Vandal, so he can't get too greedy on the A side. If you drop that, suddenly GENG's chances look very good on this eco. Straight through, and oh man, I mean, does, put some damage down on the Lakia. Lakia just tried to matrix his way around it, and he นี่ will ถูกใจเต้ survive. เลยเนี่ยให้เต้มัน Not dipping down below that จริง 60. จริงเต้น่าจะฝึกโซว่านะ Look at this, GENG immediately trying to ถ้าฝึก reclear. โซว่าแบบนี้นี่คือแบบโอ้โห Goes for the pop flash. Now Talon สนุก hears เลย it. อ่ะ มันไม่มีสตรีมบีคอนเลยดิพี่ โอ้ยมันก็มีรีคอนให้สแปมไง ผมเคยโดน หลายที่อยู่นะ เต้เอาไว้ One way ใน over แบบ at ว่า A. ภาพแม่งตัดไวมาก The angle ban just sending out a What warning went shot. down? Lakia scattering back over onto the B site, tail between his legs. Yeah, I wonder if you're Talon. This is what I was gonna say, becauseอุ๊ยเอาอ่ะ okay, well you only showed the Killjoy on that reclear of B main for a little bit. Now Van even gets the kill, so that surely weakens the site. Governor's just gonna try to forcefully Ding open it up. ding Doesn't have a bulldog in hand. Doesn't want to drop it too early. เฮ้ย โอ้ Timing there. โห Meteor แย่ละ right clicks, able to find ทำไม him. หลุดเข้ามาคนเดียวอย่างนั้นน่ะ Is it recoverable? Looks like he has pushed out. เฮ้ย Been able to grab this, given the smoke there on main. Here now, noting รู้ Van สึกปืนแร forward ก up in mid. เหมือนที่ไอ้อนาลิซิสบอกเลย Falling forward, but Meteor able to drop the spike out into the open, finds himself a second โก kill. เนอร์ Third ทำอะไร round แบบ in the round. บ้า Second in ๆอื mid. มช็อตนี้บ้าจริง Now picked up, but time dwindling. หายแล้วเวลาบีบ Paranoia at the ready, sends it, tries Ui. to slow up, but Jit Boy's even full ช็อต blind. นี้มันคือ จิ อะ ต ไร บ วะ อย Go ahead, take this position, finds the จิตบอยเซฟ headshot. ดูเรา Little under a second to spare. เซฟแบบงง Spike will get planted. Spike planted. ๆเฮ้ยเอาซ้ายก่อนข้างบนมา Far too many players lost on Talon as Texture
Swinging out on Heaven, gets the headshot there on the Jit Boys, and Munchkin, thinking of a Bulldog himself, will be able to find Ban there in hell. GENG. โอ้แล้วช็อตกลางวิ่งไปดีโอแบบ Something about these rounds where they just don't have great purchases behind them. ปืนมันเข้ามือไม่ได้ Managed โอ้ to ดิ persevere. ปัญหา Let's go ahead and shift around, look for some weapons. Texture wanting his pick of the litter, I suppose. Wants to see if anybody else had something a bit juicier than a Bulldog. And there it is, the Vandal picked up. 1-1 as GENG have a very firm reply. Yeah, Governor wanting to create more space as they didn't exactly clear the site. I get that. And you know that GENG normally, especially on these ecos, are going to be pretty far split. Something like a 4-1 or a 5, all on one side, a bit of a stack. You realize that you've pushed and pulled them quite a bit, so you think they're on the way back to B, but Meteor's there. He goes for the curveball, tries to get the early weapon pickup, and that's all GENG needed. Can't ever give them even an inch. Claw their way back in. Now the Odin right away. Coming online alongside a couple of the picked up rifles. You get the ping off there from the recon. 0 point at the ready, but held on to. Munchkin sent it right then. Got a big reveal, but this will just be an even bigger one. Spots him out, but up a little bit closer than he might have anticipated. A brief little back away there from TALON. Not liking what they're seeing here on this A site. Lockya. Oh yeah, covering fire is there though from Meteor. Keeps him protected. Oh, I mean, it was risky. Meteor at 20 health as well. It seemed like Ban was somewhat wary of another member potentially going for that cover, seeing as the drone was used so closely. This time Texture on bodyguard duty. His crosshair gets cheated up. Governor trying to push forward, but he only has that classic in hand. Now Meteor able to collect the kill. His crews will also be taken down at the same time there in main. Lockya. นึกว่าดูหนังจีนเมื่อกี้ Find it. Lenny scooping up that Guardian to see if with this being a flawless round, but he himself will fall as Lockya. Like we said, Lotus sounds like Ascent. แต่เห็นบ่อยแล้วนะแบบเวลาเจออีโคแล้วแบบไปทำเกมคนเดียวแล้วแบบโดนตัดแล้วปืนมัน Obviously losing that anti-eco talent on their back foot in the previous round, so we'll see if they can claw their way back in here. You know, the initial reads both at the beginning of round 1 and 2. Solid. Once again, continuing that trend from Lotus. The prep seeming to be very good for TALON. But when it comes to GENG, you always got to assume there's more than one. There's always a trade available with this squad. Right here. A flawless way to carry themselves ใช้ forward. ได้เรื่อยๆครับผมได้กี่ทีก็ได้โค้ดพี่ First real buy round. Still a couple half armors in the mix there. No outlaw on the opposite side. สวัสดีครับน้องหนุ่ม PKSS Microphone activated. See how they decide to pilot this one. Looks like this time it's going to be full attention over towards B. Leaving Ban back to try to linger outside. See if anyone goes on an aggressive push out of A main. Yeah, Lockya had a lot of consideration on the timings he wanted to use this. Now you will spot the Jet all alone. Obviously something fishy about that. Not seeing อยากให้ the แบบว่า killjoy. เวลาเขาเอาแมปออกไปทำอย่างเงี้ย Right, เปลี่ยน start suspecting there's going to be เปลี่ยน more เวลาด้วยนะ players in behind that โซนเฮ jet. เว่นมันกลับมาเป็นกลาง Tags คืน through the wall. That's going to be the null command now coming through, but they still have to try to deal with this Odin on the opposite ดัน side. เพลเป็นกลางวัน Shots going in. Governor getting tagged down at 54. Ban going to be ช่วงนี้ต้องเปลี่ยนเป็นทีมซัมเมอร์ He's able to get that jet now. กำลังร้อนเลย Floor as โอ้โห Lockya- หมดว่ะ Yeah. หมด Okay. กันเซ็นมันจะเปลี่ยนชื่อดันซัน Slow ไล it all ท์ down. แย่ละ They did come in way faster than expected, for Sunlight. sure. And have all get mowed down, like you said. And a big part of that was TALON, once again. Their utility was good. The setup was good for Governor, but it's a little bit too much faith in their own utility, assuming that GENG would have backed out, that they would be looking away, things like that. And getting the jump there. I'm not sure if it necessarily changes the outcome too much, but it's a great reaction from Karan. Stop that lurk from coming to fruition as a tech pause is going to be called in. All right. T1 doesn't play until after this series, though. I know. Their power is growing too much. Gilios, how do we stop them? Spread. Well, it looks like it's going to be something here on the TALON camp audio issue for the side. And so we'll just go ahead and hopefully get this taken care of quickly. He's already given a couple nods, so we might have fixed this in record time. I'll say it might just have been something for a quick double check here. And that does happen every now and then, as long as we can get through. Lots of fans here, as we do have Korean teams playing back-to-back matches. But of course, as we've been mentioning, I mean, lots of local fans growing for all the teams in Pacific as well. TALON fighting. You can do it.
Speaking of Talon and ได้เวลาขายของ Korean ตอนนี้ใครเติมเงินนะฮะ fans, from the สัต Talon ว์ส side กงส earlier กิน today วาโล where เก they ม were มือ saying ถือเกมใน you คาร์ลอต can นะครับผมพิมพ์ the ตัวใจ player เติม out เงิ of นได้นะครับ Korea, เพ but ลิ you น get ทับ the เลท Korea out of him, and it's โคตร Governor ถูกกว่า checking นี้ไม่มี his แล้วมี desk, โค้ด VPN 1ด้วยนะ ruler. ดู This ได้ is classic Korean esports thing. Yeah. Microphone activated. Oh man. Shout outs to Flash. Yeah, really set that trend. But clear on the dart, not going to be able to get the ping off this time. Your point will be used. Munchkin still trying to stand his ground. Heard the TP and ถ้าเป็นไลออดอะครับใช้ really nasty shot ใช้ calls โค้ on ด the ไป Jit เติม boys. ได้ครับผม As Microphone activated. dart is added damage as well on the back end. So will just be the orb collected. Yeah, I'd love to see Talon in one of these rounds where they're on their back foot. A little bit of extra pressure. Obviously, last time they eventually had to go through mid and they tried their best with the classics only. But again, just continuously pressuring that alarm bot, things like that. Now, GENG's prepared for it. I'm not saying looking at the minimap that it would work, but it is just something of a trend that Talon could use to continue to condition their opponents in the future rounds. Trying to use that high pen of the Guardian. See some fire back here against Lakia. Still 60 rounds to go. Okay, yeah, he just Here's Oh, it. the hears him guy. going for the jiggle กระโดด peaks. วะ He's able to ได้ยิ take น him เสียง down. ได้ยินเสียง I mean, I was going to mention again, look at this, right? There's backup from 30 Meteor. seconds It's left. still going to be 2 people holding the angle, but doesn't even need it. Well, now everybody getting ready to storm their way in towards tree. Smoke thrown in. Texture looking to hold the door. Quick dash out there from Governor, but HP bar is low. Will be cleaned up. Flawless. Coming through here for GENG once more. It's now 4 to ยาก 1. จังวะดัน Love it when they make it easy for us. And look at all these members on the side of GENG, 1 point away from their ultimates as well. Things are looking good. Lockdown to work with here for Talon. Yeah, curious to know น้อง if เซิร์ฟเปลี่ยนออกครับ time out or not. We'll have to wait and see as we check out คิ the ด highlights. คิดว่าเป็นเพราะแมปครับ เพราะว่าดูจากไลน์อัพแล้วไม่มีใครเล่นโซวาได้ All you really have to do is wait to see เวลา what ซ้อม the Hail Mary เวลาซ้อม tends ค to งไม่ be. ทันอ่ะ It is going to be a Talon timeout. Curious to see the discussion here because, again, the first like 30, 40 seconds of rounds, I would say one, even all the way through 3, were pretty solid for Talon. They บูม had ไฟดับยาวเลย good เหรอ setups, they had good reads, and then one person gets a little too far ahead, or เวลา maybe กาด a ยัง little ร้อน bit ไฟ of ดับ discrepancy on the timings amongst each other. That's where things fall apart at the seams. Seems like this might be the upper limit of when Frost feels the need to call a timeout. Same scoreline that we saw there on Lotus. Just in a bit of a different order as far as which อยาก rounds รู้ were ใคร picked สั่ง up. แถบวะตอนนี้ Sure, but the 4, in a row, right? That's the big one here. Ever seen the YouTube channel Bad Lip Reading? Oh yes. I would love to do that for the coaches. Actually, that would be good, especially with coaches like Frost. I mean, there's Very a lot. animated. I was thinking earlier someone should try to make him kind of dance to the beat that we have during the timeout. He's very animated. Well, there's a free content idea for somebody out there. Yeah, there's Maybe endless share amounts with Alex as well. a million views on TikTok while you still can. Sprinkle in a little Barbar and Alex somewhere in there. ทารอนมินิจะได้เป็นทัวร์ใหญ่ไหมครับ Sure, oh boy, looking for a tiles ต้อง cross. ชนะ It is working out. ชนะ GENG Force ทีม and ซีเค finally ร็ต will อะ find one kill back. มีลุ้นอยู่ Fragment at his feet. Just blown out of the water. แล้วก็ไปลุ้นให้กรุ๊ปด้านซ้ายแบบ Quick and easy, and I mean, Yeah, yeah, GENG just okay. Munchkin on the jiggle, sends out the pop One flash. enemy remaining. Oh. Karen on the peak, able to find one. Now suddenly it's all down to Cruz to see if he can try to answer something back. He will not. Karen finds himself a second kill, and you gotta really respect and love the adjustment there from GENG, just not allowing for Talon to get any footing, any kind of value out of that timeout. They say, okay, well, they probably won't expect this. Yeah, they just toss it out there. And a bit of an interesting timing for it as well. This was basically texture. I mean, sure, there's util One thrown, enemy remaining. but But there was nobody else Yeah. in tiles Yeah. along this time. Which is why it was kind of an interesting tiles crunch, right? It's not the usual throw everything and let them know ตอน that แรก they're ตอนแรก coming in. ลุ้นว่าแบบ It's เอ้ย more just ครึ่งหลัง texture เมื่อกี้ dashing แมป out. แรก Governor thinks he ทารอน can เริ่มเข้า get มือ the better of him. ตัดกลับมา The ops online for เจนจี Texture แม่ง as เสือก well เข้ามือแทน with the updraft. โอ้โห Justin Lang เกือบจะ calling กลับ the จะหลับ drone ต่อดีกว่า to try to check up over the top of bench, but either way, not used yet. Lenny in position. Not going to send it here, it would seem. Meteor wants to try to get that turret out of the way. And spotted. Governor thinking that he was gaining some space here for free. Eventually is found. Nice dragเอา across วะ there from Ban. Does find ปั the กเลยแล้วกัน headshot. Lockdown
คิดไวทำไว Committed. And also one that tried to deny the push, but Lockett does not care. Continues to just move past it. Does destroy it. No real movement coming through from Talon so widely. They're just stagnant. I mean, that's what surprised Lockett a bit too, it seemed, right? He breaks the lockdown, he's ready for people to push him, and doesn't happen, so he says, I'll eat the Nanostorm, I'd rather regroup with my teammates. เขาบอกว่าแมปนี้เซนติเนลยังยอมเจนจีเลย Again, นะ a พี่ couple moments here where they seem a little bit out of sync. I mean, the early lockdown itself, that's not the issue, but no one there to capitalize ถ้า on อย่างนั้น it. อุ้ย Wow. Come on, I man. mean, he was ถ้าอย่างนั้นไม่น่าเลือกมา I know, but come on, man. Am I allowed to use the word lucky on that one? I feel like I should be allowed to use it on that one. Yeah, that one was pretty damn lucky. As now, โอ้โหเรียบร้อยเลย โอ้โห plant in, but there's the ยากเลย ping. I mean, look at where. I mean, Lockett was nowhere near to be able to get that reveal as well. His texture not even letting him get the cash from the plant. Quick peek off the top of heaven. Take out Lenny. Things starting to very much slide out of hand here for Talon. Yeah, not a lot to work with either. Yeah, you have Dante Shuri, but lockdown on the other side that you've got to be wary of. And of course, the half buys, you start to get into a little trouble, so we'll see what they decide to commit to. But this round was just a case of Talon trying to spread out apart to get a little bit more information, a little bit more control of the map. Delicious. Yep. So maybe a little bit more grouping up. Now, I get why Talon might have made the adjustments, right? They were โอ้ trying ถ้า to บอก stay ว่า grouped แม up ป earlier, นี้ but they were a เซ little นยัง slow ยอม on เจน getting the จี information. ไม่ Eventually น่า getting red. ไม่น่า So they want to put pressure ไม่น่าเลือก across the อย่างนั้น map. อ่ะ But you gotta win the duels if you want to do things like this. Texture just so confident with it. That's exactly where Ban is going to be. Just trust that he's going to be able to pull the trigger a little bit faster than Ban can. ผมว่าทรงโรตัสแม่งยังดูดี Spray กว่า across, but อืม Lenny วันนี้ widely คือแม่งหนัก not จัด being rewarded for เล่น his ยาก efforts สัตว์ there. Lucky is still at full health and now just returning fire with his own Odin through that wall. And just a safe shrouded step backwards. เอาจริงไม่น่าโดนวินิโคนะ More util being used. See if there's a chase. Now โก there เวเนอร์ wasn't on the side of แต่แบบนี้ Talon. โกเวเนอร์ Genji, มัน they ดู already มันเล่น called the เล่ operator นแบบ over just in case it was. เล่นคนเดียว You can เยอะ still เกินไป delay อะ a lot with the Killjoy util on B. You've got Meteor set up to watch for mid. I mean, look at Genji. Anytime they make rotations, the amount of coverage they have and the wind conditions being kept, it's so good. โอ้โหแค่เข้าก็เจ็บ Now trying to go for the entry, trying to play this concisely, send out the flash, start pushing the smoke, but there's an Odin on the opposite side. Jit Boys, he's able to find one. Nice catch there on the Munchkins. He was trying to start working his way across in through mid. Hunter's Fury now out from Lakia, interrupting. There's Jit Boys. Another crucial kill. Does manage to find Meteor. Spike now getting planted. โอเคได้เล่นอยู่ In with 8 seconds to spare as Texture's up over the top, thinking they know that Jit Boys is going to be there in main. They try to flush out the rest of these players. กิจทำไงครับ Boys just waiting for the cue. เจนจีรู้ Smoke gone. Cruz taken down. Governor 10 HP here. Back Oh, of the site. That's just going to be Texture flushing him out with the knives. Quick right click to finish เมื่อ the โกเวเนอร์โดน job. สแปมด้วยนะ Fuse coming through. กำลังวางเป้า Now คม 7 to 1. Gen G very far out in โค front. ดิด Still have the op, still have the Odin as well. So all things considered, Gen G รอ feeling ดู like ที they ม can continue the streak. ที่เราคาดหวัง I เลย mean, 7 DFM in เจอ a กับที row. วัน The amount of Really rounds that high being thrown together in this อันนั้น match. อันนั้น Started ที with วัน just แบบไม่ต้อง 4 in a คิดเลย row, Got another 4 in a row in the first half there. One enemy Now remaining. DFM มันจะ 7. ป Sure, รับ it's on แผ the นมาใหม่ defense side of โอ้ Ascent. ยากยาก แต่ยาก Just not Yeah. really in any danger of losing that streak. Texture 12 and 2. ยากจัด Yeah. Wow. 6.0 game. I mean, mind you, they all have 2 deaths except for Meteor. Oh, that's true. I mean, it's been pretty smooth sailing in all these rounds. There's the peek. Ooh. Okay. Yeah, but Rare you can miss from tell- Texture. You can tell he's feeling it though, right? The confidence just peek out there right before the util comes out. Just to push them back. Gives them the time to clear out B. The turret cleared once again. I mean, Gen G is making Talon starved for information, and this time Talon's on an eco too, so it's not like Gen G really needed that to gain an advantage in this round, but they are just being thorough. Take flight. Well, it's the commit on the ult, the drop down. คือเจนจีมันไม่ให้ทำอะไรทั้งนั้นอะ ไม่ให้เล่นอ่ะ ไม่ Trying to เซต stabilize อะไรมา the แคนเซิลหมด situation, อ่ะ but they are rushing in, looking for the kill. Munchkin will be able to find it, Locky in the meantime, just doing the same damn thing over and over again.
Manages to get the kill there on ข the นาด ban. โดนไม่ยัง Now ไม่ให้เล่ pushed น up, anticipating some pressure into the smoke. Yeah, seems to be aware of Goes Governor. forward and oh, the Odin just comes right back out. Cruz will be able to get one ผม on ว่า the back end there. As Lakia will get taken down, but Genji, the Reign of Terror, it will not be brought to an end. 8 rounds now. All of these have been in a row. And it doesn't look like it's going to stop, right? Ults are coming back online. The weaponry is all still there. Everyone's been capped on credits for a couple rounds now, especially with the low amount of deaths that Genji ดูล่า has. สุดยังไม่พร้อมเลยดี Lakia, the only one now เอาเหร catching อ up one หรือ close ว่า to แบ the บว่าจะ meteor. มีแบบมีเซอร์ไพรส์เพิ่ม Just the awareness. Again, things like that. Hiding in the smoke with the shorty. Being aware of the fact that Governor might have gotten through. Keeping tabs on the opponent. Governor, talking about texture 13-2-1. Be remiss to not point out the unfortunate circumstance. 0-8-2 at the moment. That impact has not been found at all. The texture ทำ just ไม getting เร the นนี่ better of เพราะว่า him คิด time ว่า and time เขา again. ยังซ้อม Locky ไม่ as พอ well with โอ้ that โห Odin เวลา there in ซ้อม that last น้อย round, just ensuring that แล้วโซว่ามัน And it's ใช้เว just ลา so many of these rounds. โซว่า Yeah, where Governor kind of feels the need to กลัว do เดิน something on หั his วแล้ว own, มง right? อีก trying to push up. This time shot gonna go มง wide. จนเศร้าแล้ว He's very far ahead once again. Taking an immense amount of space, but Oh. dashes in and Locky again. Able to mow him down. Lenny just not close enough to try to follow up. Cruz now put down on the floor is resible, but damn near suicide for Lenny to try to go for that one. Just kind of have to leave him to bleed out. Lenny himself will just get caught. Ban now. Lurks forward, spotted. Texture with 3. On an absolute tear. 9-1 now. Now, the dash in there, it was set up. It was a pop flash setup coming in from Cruz. So again, there was an idea, but it's Genji. There's gonna be more than one, right? So even if Governor had gotten the kill on the dash in, there's no one there to trade for him. Just seems like it's some of these Hail Mary situations where they're trying to just say, Governor, go kill, I'll set you up. But even if he does, can he string more than one when he's getting into a crossfire? That's the big question. Limited tools to work with. Lenny, I mean, he does have a Hunter's Fury to use in case that lockdown comes into play from Meteor. Now things พี่ว่าแมตช์นี้ใครจะโดนชกคนในทีมทารอน Talon. Everybody worked around here towards this B side. ตอนแรกก็ มีมันต้องมีคนชกอยู่แล้วพี่ ตอนแรกจะชก Spot is that Lockett does not ชก have เลน an เน่กันอยู่แต่ว่าตอนนี้ชกใครไม่ได้แล้วตอนนี้ He's got a lot of backup. ไม่ไหวจริง Might เนี่ย as well อย่า be ชก enough เลยขอร้อง bullets for an Odin. ดูเจนจีแม่งเล่นดิ จริงๆเล่นโหด He's จริง going to be the only one that's been pinged out. Now the drone will spot him. He's looking for a first kill. Drone spots him now, paranoid. There's the Hunter's Fury coming across. Meteor able to find one, but Jit's boys does go ahead and quickly trade it back, maintaining the man advantage here for them. Karen, however, has gotten himself situated in boats. During all the chaos, clear out on that recon. They know that he's their texture now. Dead. Governor getting himself on the board for the first time. Finds 2 kills. And that's going to be Lenny finding the finish. Talon เคิร์ด able to right the ship here at long last. Break the win streak from GENG. อย่างนี้ชกพี่ก็จะชกโปรเนอร์ด้วยเนี่ยสัตว์มึงเดินไปตายคนเดียวหลายรอบแล้ว They desperately want it. Now they have the weaponry. There is a lockdown on the other side. Hunter's Fury, one away as well. So curious ตั้ to งแต่ see ลา Talon. โบนัสมา What's the answer to this ไหล potential ยาวไหล lockdown? ยาว Obviously, you could just try to storm the site, then have plans for พอกลับ afterwards. มาเล่นกับเพื่อนก็ดูมีทรงอยู่นะพี่ Governor ใคร now มัน finally เจ็ดอะ getting involved. It's going to โอ้ be โหมัน bringing ไปเดิน attack มอบคนเดียว operator หลายรอบ actually into this last round. See if he can put that to use. I don't mind it. Can help play it a little bit slower. เนี่ยถ้าใครถามทำไมเลนเน่ถึงลงอ่ะดูเอาแล้วกันว่า Where texture might be. See if เลน there's เน่ an มันทำหน้า action ที่เย off อะ of นะ that. มัน No, ยิง the แล้ว warmup องไลน์อัพ was ส not ปงสแกน destroyed, ให้หมด so no จะให้ reason แบบ for ว่า texture to make a move. จะให้หมี A lot มา deeper. จำภายในเวลาแบบ Meteor able to watch ไม่นาน him as คงเป็นไป he's ไม่ได้ creeping up that right wall alongside towards ภา Pizza. พมัน Good ปรับ texture, ตัว okay. เอ้าดิ Eventually ไป says, เอาเว้ย you know what? I feel like we Hurt. can win this. He did. กูบอกก็มา he didn't. And Governor had the right read, right? Eventually, if they don't have information, someone's going to peek out. Thankful to him, it was texture. Now the op down. เจนจีแม่งเล่นไม่ให้ข่าว Creeping up. Swap out on the Ow. weapon, but he doesn't have it drawn down. โอ้โหมุมเซอร์ไพรส์ In hand, spray from Lenny, however, will be able to find Munchkin. He's unable to escape. Meteor now arriving, locked down. So why and ready. didn't he? Here's them rotating out. Ban, the last one, Hey. getting ready to push. โอ้โห He swings out, finds the kill. Cruz taken down as Karen able to find 2. Shit boys now
The last one left, and there's a lockdown invested just to really give him a hard time. Caron นี่ไงมาสวิงอะไร continues the wide swing. Eventually does fall, but the Meteor is right there for the kill. 10-2 this time on the half. Reminds me of that moment when Caron had that very wide swing. I believe it was against Loud. And he talks about it in one of the content pieces he's done actually with Binbon, one of the Korean casters, and they ask him what was going on through your head there. He says, well, you know, I kept doing left to right jiggles and I kept dying. So I thought this time, why not? Damn it, I'll just go all the way to the left. And I'll just hold S or whatever, it'll work. Hold D, hold A. Yeah, there you go. Well, this time, another wide swing there. Some tricks up his sleeves that he's picked up from Madrid. Now a 10-2 hefty lead. So Talon, I mean, forget the first half. No matter what you've prepared in the second, might not even get a shot to show it. Yeah. And it backs up against the wall. I mean, we've only seen recoveries like the one that would be necessary here for Talon a handful of times. You know, the run back Fnatic at lock-in DRX versus Billy at Champions last year. It's very few and far in between. When we do get to witness those, you can see that is just a big old streak of green for GENG. And if this pistol goes their way, it could just be the final nail in the coffin. Got the Sheriff for Meteor as เช็ค well เจอไม่เหมือนกลับมาเกิดใหม่ on that attack. ได้มาเล่นดูดิ Seeing that pop up more and more, almost becoming the norm now. Some of these maps. He's got the firepower. Cruise with a frenzy instead of a ghost. Looking for a bit of a skirmish right off the bat. Well, 7 more seconds. Flush out the game plan. See if they can execute it. Barry is now getting ready to drop. 3-2 split here. GENG. Multiple players over towards this B site where it's going to be a double market push set up there for a brief little moment. Suppression does come in. Governor going to hold the angle. วิ่งเขารู้เลยเนี่ย B3 อ่ะ Back away. ถอยเลย Much support is there. ถอยเลยครับ Saw a cheeky little เมื่อกี้มีเจอมาแค่2 classic. เห็น It เจ็บ looked like they're maybe trying to put in some nightmares back into GENG's minds. A hell of a kryptonite. Well, both the Omen and the KO getting pinged by that. That's pretty big. If they're together, you got to imagine that's where the rest of the team is. But that Paranoid doesn't hit. Doesn't hit, but the shots absolutely do. Ban able to find 2. Texture Caron, Munchkin all dead. Leaving now just Locky and Meteor. The latter of which is rapidly rotating back around, but footsteps going to be heard. Noted here as Ban has a very deep creep up here, and he gets the headshot instantly. As well as one on the lock here for the 4K. Huge way to kick things off here for Talon. 3-1 in pistols in the set so far, and that very much speeds up the process of trying to get that ever-important lockdown online. Yeah, the lockdown's the big thing here. Not only do they get a clean win on the pistol, they get a very crucial ultimate. One step closer for the ปก defense. ติเขาจะเล่น Like จอ the คมหน้า retakes. เนี่ยแบนมันเงยหน้า Feeling comfortable now. It's going to be the Ares to start the pressure nice and early on B มุ main. มเสย A couple other buys as well, mostly the double specters though. As Rush gets ready to come in, that shock dart potential to do a decent amount of damage. Looks like widely though, GENG able to avoid it. Texture, shot, Lenny holding down with the Ares, giving him a taste. ถือว่ามูฟเมนต์ดีอยู่ช็อตนี้ Self a triple. Spike picked up. Spring has to go for the reload here. As Munchkin trying to make the best out of a bad situation. Will grab the orb and start backpedaling before the Ares shots can follow up again. Just classics in hand. Not much that GENG are going to be able to do from this position, even though they are the thrifty gods. If they are able to continue with a flawless here and Caron with a bit of an advertising moment, Talon looks pretty good, right? It's on an Oda, but it's still an Ares. You've still got a Guardian for some extra pin, a little bit of long-range hold, perhaps in mid, things like that. เกมเอเลส The observer knows exactly what to do here. In case you were wondering which team caps you wanted to buy, here's a choice. It's just going to be Pac-Man gameplay here. Cross the map, grab the orbs, pivot it right back over to B. Yes, yep. Caron. ขายบันเดิลไม่หยุด A little smile on his face as well. I think he knows that he's being watched. Yeah, you've got to imagine. And Munchkin's not having any of it. Munchkin's still looking for frags. He's still got hope in this round. I hope that
Karen just runs into somebody, he doesn't even shoot back. Yeah, he just holds it. Commit to the bit. Well, the push out. Let's see if we get anything, but it's just going to be Lenny scooping up an ace here in the second round of the half. Flawless across the board for Talon. Absolutely necessary here for the squad. I mean, 5 points towards Yunter's Fury, 4 points towards the lockdown. It's as good of a start as any for Talon. It's just at the hill is a very big mountain to climb. What the fuck, they came in? Well, I mean, they didn't have to die. Yeah. They weren't getting that spike planted. Saw Governor right before the replay actually teasing and playing around with the idea of going for the operator here in this third round, but opts for that outlaw instead. Yeah, you got the half armors on the other side. Exactly. Could very well be rewarded for it. I mean, everybody was buying half armor in that previous round, so. Ooh, this is a big clear, right? Mid's cleared up all the way to top mid as well. Tree still held for the potential retake. Be a very fast retake here for the side of Talon. Just look to get everybody in position, but turret is set up for this, so now they know that there's at least one player behind. Spike planted. As there's the swing in. อุ้ยนี่ไง Getting one ดี apiece. เรียกไง They gotta push out. GENG needs a little bit more space to work with here. Good timing there from Lockheed. Gets in front of the paranoia. ที่สังเกตว่ากิดบอยที่แม่งไม่ค่อยได้ยิงสู้เลยโดนทับนิ่งรัวๆเลย Not spawning much of anything. Smoke down. Coming off main once again here as trying to get the peek in, but Caron with 2. He takes them both down. Now Lakia finds Bruce, gets Lenny. Gets himself a 3K. And that is going to be the second half bonus going the way of GENG. Talon had all the advantages there, but they think that they can just double swing Lakia next to the switch. And Caron a quick double tap onto the main retake. There's a timeout call, you would suspect. Take a look back at this one, though. And he's ready for it. He knows they're going to swing wide, too. He knows that's the only information they have for certain. It's not much of an adjustment that you need for those shots, but it's still just so quick and clean. Yeah, and just the preparation, right? And sure, Talon, you could argue, well, why are they both looking that side? Because that was the only one they knew for a fact. They wanted to go and get the kill for sure. They thought they had the numbers advantage. Then they would be able to at least come in from heaven and clear the site. Little did they know it was Caron, the sharpshooter, waiting for him on the other side. Oh man, and it all comes from GENG also kind of pushing out towards a tree, right? And the texture updraft as well. So now Talon a little bit pressed for time on that retake. Still, I mean, just this would be a fantastic start to the half if it wasn't for that scoreline, if it wasn't for that opening attack side. ไม่ค่อยดีครับน้องอัน So one-sided in GENG's favor. พลาดแบบว่าวินไม่ควร Normally พลาด you'd be เย able อะ to shrug off that bonus นั่นแหละแบบแร loss ก and say, okay, well, it's fine. Now we get the full purchase. We can match them in firepower. GENG are just 2 rounds away from closing out this series. Operator here in the hands of Governor, but it's going to be Glass Cannon. No additional cash to go alongside it. Yeah, and they're going to try to peek out mid as well. A very risky endeavor. Gonna get forced away. With the drone. Being a bit distracted. Think not going to find him. And now there's the drone up over the top. สูงจังว่าโดน This is all for ban. Yeah, like ได้ you อยู่ said, เนี่ย this is all ตัดสักหน่อย ban to try. เอ้า Getting him into a winnable position. Jit Boy โอเค one crew swinging out from tree, able to find 2. ไอ้คนข้างหลัง Ban's คนใครวะ involvement ที่มัน not โดน necessary, it would seem, as Lockheed now caught. That suddenly just leaves Caron all in his lonesome spots. 1. There's the shoulder there, swing across, and this time the headshots not going to be found nearly as cleanly. As pop flash รับแปด right ไปหนึ่งที he's into tree, swing out, เรียบร้อย and will be able to collect the second one. Fantastic adjustments here from Talon. And I นี่ love ถ้ามันโดนวินอีโคราวสองนี่ Not only does ตอน he นี้น่าจะ cover ประ the มาณ dart, แบบ but then he moves ahead 9 of the 7 zero point to try to make sure he sells the idea that that was just to hide himself. เกมกำลังเดือด Shoots เล the ย drone อะ as well, risking the fact that he might get picked off before the dash. Sets up an amazing trap for Talon. It's a good bounce back. Cleanly done. Operator, the firepower now getting stacked up even further as Lenny has the Odin in the mix. Have both of these high-powered weapons right here on the same side. Spray across. I mean, look at the HP bars. Once again, he's got nothing. Texture dead. ไปมาคืนสไปมาคืน As Lenny, hungry for another ace. Hasn't even used the Hunter's Fury. Hasn't needed to. มันกินวิ่งแทบตายโดน Shots on the Sheriff trying to answer something back. Governor's hungry for it. He knows there's one ไป more. ย้ำไปเลย อ๋อ Lakia
Play around these limitations here. Playing against the box. There's a shock dart layered in to really seal the deal on the kill. Lakia dodged almost everything, just not the last bit. But overall, good prep from Talon as well, right? This is a round where GENG could afford to try to do a full send Hail Mary with things like the null command, so they're ready for a B rush. Deflected successfully. Daron spotted, taken down, Cruz spraying into the smoke, able to find Meteor. And yeah, there's a Bulldog, but you're not getting to it. ไกลเข้ามาเรื่อย Phantom spray, able to find the target there, as that is going to be Talon, keeping themselves alive and well here in this game. GENG is going to have to do some major considerations on when they want to use their ult, because Talon's ult cycle is coming online much quicker than expected. And, you know, they cycle through one ult at a time, things like that. Talon might just be catching up in an instant. One enemy remains. 5 to tie. Still just that Hunter's Fury, but Ban one away from having the lockdown ready to go. With the null command, though, could prove to be difficult here as Governor's taking so much forward space. Munchkin just around the corner. Does he actually swing this one? The tailwind is gone, and Munchkin. ๆเหมือนมันรู้อะรอเลย Huge opening kill here for GENG. ป้อมแม่งสปอต That aggression very well made, just be Talon's undoing here. That had to have been some sort of internal timer as well. ได้ข่าวอยู่นะ Perfect with it. His teammates ready รู้ to ว่าโยก swing afterwards. Mid and all the กู way น่า up. จะได้ยินอยู่เมื่อกี้ Garden and Tree all taken over. And now Talon's aware of this. The adjustment is here นี่ for มารอละ Lenny. เอ้า But the no command stops him. Bam, and a double. Swinging out here into mid. อีกหนึ่งขออีกหนึ่ง ขออีกหนึ่ง Confirm these other kills. Texture in the meantime finds Jin Boys. This is just going to be TP. โอ้ Have เล่ to ตายไป TP ด้วย forward there เสี from ยดาย Darren to get himself into the site safely and shut the door. Aaron Cruz's เจอตี face. KO And on Heaven. Sure, and Lakia. No HP between the two of them. Oh, and look at Munchkin. Knowing the health situation here, just asking for GENG the whole time. Flash out, but Texture still manages to stay alive. A 3K with 3 HP. GENG now get themselves up to match point. You can't help but think back to the first half as well, right? After a round like that, you imagine normally you brush it off, you move on. Great shots from Texture, good for you, GENG. ดูเลยนี่ตายได้ไง Just had to have been a timer there that Munchkin's just waiting for, counting down in his head because he was holding that far wide angle. I mean, we looked at the way that people were tucked over in B lobby. It seems like GENG had a perfect read that Governor was going to go for that position. Exactly. I mean, they had got pinched from it before as well, so it's not exactly a crazy idea. So just good mental memory. Oh, okay. Well, decent start, but instantly traded back. But now Ban trading up. Will get hit by that Hunter's Fury, but that's the last charge. So no follow-up to be found, no kill to come across. รู้ดิ I think they might have a decent idea that he's exited, but no, it looks like Munchkin actually this time does not have a decent sense of it. It's a long his Ban. Gets himself a third. Lakia now last man standing. This map is not over yet. อุ้ยไม่เห็น Well, Lakia has something to say about it, but 1v4 Spike stranded at the stairs in mid. I mean, if he can line up his shock darts so they land perfectly at the same time on the โอ้ two other โหแบน opponents. บ้าจัดวิดราวนี้ Well, Talon one step closer once again towards an OT, and their ults are all online. All but the Jet. Just given the Governor has that operator, not going to be the most concerning thing here for him. It's Ban. I mean, he's just been on one today. Spike down. Very clean. One I mean, enemy. we weren't sure what to expect with him going back over to Killjoy again for now the 6th time in his career. It looks pretty damn good. Yeah, it looks very calm as well. Very calm. I mean, I think it's, you know, for a lot of these duelists, suddenly recognizing that they don't have to just go for space all the time, right? It really puts a lot of relaxation. เล่นพลาดเยอะไปหน่อยครับผม Trying to fix solo queue effectively as Karen's going to be แบน dead as เอาให้ Ring เลย teleports over. แบนยิงไม่หยุด Finding the kill. Yeah, and See, far you away don't from have it. to insta-lock Reyna. You don't have to insta-lock Jet. You can play Killjoy. You can play, you know, Globe. You can play Omen. And you can put up solid figures. True. And still have a lot of value with your utility. Yeah. Munchkin, is he ready for this? Yeah, snapping on that one. Re-swinging Jin Boys and Meteor. จบเลย Was able to distract him. ได้อยู่ Long enough Munchkin 3-3 to collect the second kill. Governor now in a spot. Oh, shotgun a little bit wide, but Lenny again just ripping them to pieces. Triple for him, just situated right smack dab in the middle of mid.
drone the chase forward. Let's see if he can spot anything. And Munchkin for now, nothing else realistically that he's going to be able to do here. 1v3. เอมพอได้อยู่แต่มันจะมีช็อตที่แบบ pick him off. That's one thing, but I'm not พวก sure if เท็ he's กเจอ going ร์ to พวก have คา the รอน read with this push สร้าง coming ความ in ต่าง from เยอะ Ban อยู่ all the way through the attacker spawn. Yeah, we'll have to see. Of course, Munchkin for now just 30 narrowly seconds. avoiding Hey, ban. เอาดี Fortunately, doesn't get the clean kill. Now it's going to be back up. Governor hopping in around the corner, upshot lined up, taken, found. Talon now 4 rounds from pushing this into overtime. Still have not had to commit these ults. Yeah, that's the big thing, right? You didn't have to use it and then wait for a long cycle that may never come as the game ends. You're just holding on to it until you need it. And a big difference is Talon is starting to play with trades, right? They're starting to set up for backup. They've always got someone else covering the next angle, covering the next swing out, things like that. So while Gen G is ready for a couple of these pushes, they're not ready for 2, 3 people, because before, it was always just one. So now after a couple of these moments, Gen G, what's their adjustment? Looks like they want to take a little bit of initiative as it is a half buy. They're prepared for the push out. Oh, yeah, that they are. Texture reading that one well. Does get the punish. Governor taken down. Is that how this map ends? Same start. To round ผมเริ่มรู้สึก 18. เหมือนพี่แล้วว่ะ Governor falling. That's all mid control given over. Again, one of those situations where there's no one there to trade with. Some ults to work with. I mean, all of them. All the crucial ones, right? That could make a difference and swing it. They start pushing in the beat. Could just see Ban immediately dropping that lockdown to try to dissuade them. Shove them in the opposite direction. That smoke, it's not going to shake them up too much. Talon was already coming to this A side. It does draw out a lot of utility, so it gives Gen G the cue to go to B. He's impressed. I know the Odin's going to be on that side. There's the lockdown. And they get to it. ปักเลยครับเวลาเหลือน้อย They have their ถ่วง own. เวลา That's about it. Now the TP โรเทตมาช่วย is joining them here on this side of the map. That is going to be the lockdown committed. 30 seconds left. They are just waiting this out. And they หาย know, แล้ว okay, well, now you have to try to come towards us. Ban here with the fight goes into the โอ้โห smoke. Still manages to find one. What a shot from him. Gives them a hope, gives them a chance. Munchkin off. โดนยัง Shot ได้ไง goes wide. Cannot find Cruz, who now has that null command for the reapproach. And the Hunter's Fury comes in from Lenny. Spike planted. Munchkin again looking for the shot. Cannot find it, but Lakia will get one. สวย Lenny getting the takedown there on a Munchkin. Jit Boys finding อยู่ได้อ Lakia. ยู่ Now Texture and Meteor. Spike still ticking away. Drone to try to check. They see the turret. They see one. Texture going to be noted there. น่าจะรู้ละ Sight. ป้อมอยู่เลน Back over to Button. โอเค Meteor tries the challenge for the fight. ไปกันต่อหรือเปล่าครับ On his lonesome to see if he can end this เอ้ย game. End this series right here. โอ้โห And the 4K through the box. นี่เท็กเจอร์คาร์ลอนว่ะมันสร้างความแตกต่าง Pushed, but not pushed over. เอาไม่ลงจริงตัวนี้ They managed to win 2-0. It was an incredible effort from Talon. Yes, I mean, really pressing it on both maps, right? 9 rounds on Lotus, eventually 8 on Ascent. ไม่แย่ไม่แย่ You can't help but เล่นพลาดเอง wonder, นะ what if those first halves have gone a little differently? Because I think what we saw from Talon was some prep is good. ตอนบุกเล่นพลาดเอง Individually, you have some high moments, but you gotta execute perfectly from the get-go if you want to compete with the best of Pacific. Yeah, I mean, tight-knit play ดูครับผม across both of them there, but you know, Jit Boys not as present on Lotus as we saw from him in their opening series. Governor taking the longest time, unfortunately, to get himself on the board, and in the end, only was able to accrue 5 kills. But Talon, clearly, the ideas that they have, you know, the game read, sometimes it is there. They have a decent understanding about how Gen G wants to approach things. Just haven't been able to capitalize in all of these rounds. นัดเดียวเขาค So ง a little ไม่ bit เปลี่ยน different. โลขนาดนั้น Players หรอก are ครับ a ผม little bit more heated น้อง up. This could have been them extending the series all the way เล็ก to กะเลีย Game 3. Yeah, and in Talon's shoes, obviously you're just hoping that Gen G truly is strong enough that every team in your group on Omega struggles against them, because that way at least you equalize in the overall record to try to get to the playoffs. Bow again. Pose for your photos. Yeah, gotta get the photos in. Well, I think for Gen G, you know, a decent way to ease back into the action here in Pacific. Obviously had a long journey over in Madrid, but they come back in. They're พา in ลอน line มีหวัง there เข้าไป with เอาไหม wrapping up คือ championship เดี๋ยวมันจะ point. มี We're นัด gonna ที่ do เจอ a ทีม head ซี pass เค from กับ the analyst ซี as อี to ครับ break down the action from our opening series of the day. ได้เล่นอยู่
Thank you, ที่ว่า gentlemen. ทีมซีเคทซีซั่นเนี้ยมัน continue มัน their ไม่ได้ unstoppable มันไม่ได้น่าก ascent ลัว streak, taking ขนาด their นั้น first series in stage 1 ได้เล่น to อยู่ a 2-0. Yeah, this looks pretty darn good. I mean, obviously a 10-2 defender side is difficult for any attacking team on Ascent to kind of overcome. And the credit where credit's due, Talon had 2 good halves on each map, but they weren't good enough because the other half was just so bad that they really couldn't come back. I mean, that's just the only way to put it. Which, you know, there's a lot of good things to take away here from Talon. You're able to play your defender side pretty well on both maps. It's that attacker side that needs some work, that needs some coordination. Precisely. We saw just so many rounds where, you know, they had some good ideas. And good vibes. Good clearly. vibes from Genji for sure. You had just these little moments with like off timings that start to cause the team to kind of unwind a little bit. And every single round on that first half, whenever Talon went for a sight hit, Genji just made it so labored. Like every time you went through, you would lose 1 or 2 players. การที่ The การที่ retakes, จะ the ปรับ post เปลี่ยน plans โล at แล้ว that เวลา point, เวลาซ้อมอะ it's หรื just อว่า not going to be enough. มันแข่ง Genji ติดกันแบบ won every single, อาทิต almost ย์เป็น every ทุกอาทิตย์ single เลยนึกออก retake ปะ against ยาก Talon. Yeah, and it was like even difficult for them to get to plants in the first place because Genji was doing such a good job, like either setting up good crossfires that they were able to bait Talon into, or sometimes just like cutting their team in half. Like I can remember one time, it was on the eco round. Genji's on nothing but classics like a sheriff คู่ต่อไป protection. T1 เจอ And กับ Governor DFM dashes ครับ in, ผ they ม get the first kill, he dashes in, and then one smoke cuts off B main, and that just stops all of Talon in their tracks. But then Governor's on an island. Meteor's able to kill him from market, take his Bulldog, move into mid, and pick up 2 kills when they have to rotate around. So it's like little things like that where there doesn't seem to be enough confidence or something for Talon that really costs them. Yeah, and I mean, this was going to be an uphill battle from the very start from Talon. So it, like you guys said, there's a lot of good ideas here. Again, a lot of potential for a lot of these teams who didn't quite make it this first weekend. And there is a lot for all teams to work on. And I mean, the continuous progress from all of them is great to see. Now, you mentioned first kill from Governor, but was it enough first kills? Oh, man. That's the question. I actually don't know what the final first kill count was. No, that's not true. Don't lie. But yes. Wait, did they actually? I'm not. I don't believe. Is that right? คารอนโซนนี้ทีวันเหรอไม่ไหว Is ครับ everything okay ทีวัน here? That would be crazy. Did I ที get วันรอบ teleported นี้ to another ว่า dimension and I don't ไม่ realize น่า it? กลัว Like, น่ากลัว No, จริง no, no. We don't have the exact count right now. So, okay. อยากให้ดีเบียมชนะบ้าง okay, I'm getting it. The production's It's a getting it Don't. right now. Just by อย่าง one. นี้ก็โดนที Oh วัน my god. No. Oh my god, they did it. อย่างนี้ก็โดน Talon got 11 first kills and Genji I got thought there was like no way. I am 10 so first sorry, kills. Victoria. Oh, the way that texture was going, it just looked like he was getting like a million Yeah. first and Okay, second and okay. third and I fourth think, kills. you know what it is that second half when you started to have Ban and Lenny, you know, with some Odin shots and Vandal shots, they started to stab Genji in the back, and they got some more first kills that way. That's probably what happened. I did it. I finally won a You prediction. guys, you outsmarted me. Oh well. Should have known when it's paper Poor day. chubby Even a broken ninja. clock is right twice a day, so. How do you feel about your new rank? Well, it's not that new. You're the Well, you ranker. know what? You're the ranker here, Victoria. I like it because it's specific colors. Oh, Ah, how possible? yeah. There you go. Yeah. Way to. Positivity. Ah. One first kill. Insane. Texture. It was just one more, at least to tie it out. It's all Texture's fault. F ปี That's ปีนี้ actually มีลุ้น crazy. สุด I แล้ว mean, นะ but ลุ้นเข้าลีก that อะ should give you some hope if you're a Talon fan, Oh, yeah. right? Like the fact that Absolutely. you're ต่อไปคู่สองนะครับ winning จบ those แล้วครับผ duels. ม Like one of the things that I was concerned with ดีเบียมโซนอยู่กับ overall in ปี this ก่อน series. ก็ Now, ดี again, this ดี was กว่า like ครับ a ดี field กว่า แต่ pick. ก็ It ยัง wasn't ยากอยู่ like, Yeah. you know, I mean, it had this isn't like a statistical thing. This is more like I just thought that Talon was playing pretty good at the end of Lotus, so I thought maybe they could carry it over. They kind of didn't, to be honest. Like they got pretty well shellacked there in that first half, but that's good. That's a good sign that you're able to win trades against Genji like that. That's a really good sign. Oh, yeah. I think it's kind of like what Coach Frost said during the หรือ interview. ทีม as เล well, ยตึงใน talking Ascent นะ about ครับ players' experience บูม and some of them เหลือบูม maybe มีสปอร์ต feeling a bit of nerves or letting that mentality get to them a little bit, บูมมี and สปอร์ตกับ then นา you ออส start to สอ doubt งทีมมั้ง yourself, and that's what causes these moments of hesitation. AE หรือ and ใคร you บ้าง don't อะ really get the timings correctly, the coordination with the rest of the team, and that's what you're seeing, especially around round 5. I think Talon called a timeout. They had a game plan. They always have game plans. They have these strategies that they want to pull off.
But เกาหลี then ในเซนชั่น Genji just ไม่ crunches them ค่อย and นี่เท่าไหร่ปะ completely wrecks everything that they want to try. เกาหลีคือ Towards เกาหลี the end of ตัว it, maybe เจ็บๆ some มันอยู่ more ใน of ลี these กอยู่แล้ว plans ไง went through, but then at the end, เอามุม still, โดน AE เหรอ it's just a bit of แล้วกัน individual ไม่ได้ตาม performances from players like Van and Lenny definitely stepping up right now. But yeah, Genji still, Genji is the one to beat. But there's no consistency here, right? Like Cruz Right. and Governor were your top two players AE onเป็น Lotus เนว by a เป็น pretty เนว wide margin, and now it's flip-flopped where it's Ban, and then Lenny comes in off the bench and puts up, you know, pretty solid numbers overall. Jip Boy's better than he was on Lotus, but still not quite where they need to be. So, again, you're seeing good things, but we're not quite there yet for Talon. Takes a bit of time. It definitely takes a bit of ใคร time วะเนี่ยโค้ช for this team, and like you said, the numbers kind of flip-flop, but then อุ้ you ย can see the potential of every single one of the นี่ Talon โค้ช players ทำไม too. โค้ชเอาจั They งอะ all can step up when the time is right, and you know the key here is just to do it all at the same time. But Grind, again, get more XP. yeah, and it's tough. It's going to be ทำ tough ไม against a ทำไม team ประวัติ like โค้ชมันเอาจัง GENG. อะ I think it was a really good showing for Talon. Anyway, we're going to go to the stage with an interview with our MVP from GENG, which should be Texture. Guys, I'm standing here with Genji's Texture. Now, Texture, thank you so much for the interview. Now, first of all, I want to start with what you were able to learn personally and what you were able to take away personally from Masters Madrid. So, what did you learn? 어떤 부분을 마스터즈 마드리드에서 배워왔을까요? 개인적으로. 그냥 멘탈적으로도 저희가 강한 줄 알았는데 좀 생각보다 한 번에 무너지는 것 때문에 좀 더 다듬고 있고 그리고 체력적으로도 좀 생각을 해서 저희 다 같이 이제 헬스장을 끊고 다니고 있습니다. Yeah. Before Madrid, we thought that we had a pretty strong mentality, but we realized that we can crumble, and the mentality has to be something that we need to keep ใช่ครับ working เกาหลี on. ตัวนั้น So มันแบบไป that's something that we've been ไป trying เล่ to น improve. ญี่ปุ่น And สเกตญี่ปุ่น other จะ than มี that, เกาหลี we've แบ been บ working ที on ม our ละคนสอง stamina คน as well, แล้วก็ basically to get through the ใคร full โห best ด of ๆก็อยู่ใน fives, ลีก especially after that grand finals against Sentinels. So we've been hitting the gym all together to make sure that we stay fit. Well, you mentioned going to the gym. You know, anything you have for your gym routine? 그러면 이제 헬스장 가서 루틴이 뭐 따로 있나요? 어떻게 운동하나요? ไม่น่าใช่เลย 따로 뭐 루틴은 없고 지금은 일단 좀 유산소 위주로 좀 하고 있어가지고 막 그런 이런 건 아니에요. 예. Right now we're starting with the basic cardio, and it's nothing like lifting heavy weights. But yeah, we are definitely working out and trying to be in a better shape. Now, we got to see most teams play, and we're about to see DFM play now. But is there any team or any player that really caught your eye? 이제 모든 팀들이 거의 다 경기를 치렀는데 뭔가 눈에 들어오는 팀이나 선수가 있을까요? DRX랑 PRX가 그래도 제일 눈에 많이 들어오는 것 같고 DRX는 킥오프 때도 잘 하는데 저희가 좀 운이 좋게 이겼다고 생각을 했었는데 좀 이번에는 좀 보면서 더 잘 다듬어졌다고 생각을 많이 하고 있습니다. I would say DRX and PaperX. Now, in terms of DRX, I think they performed really well at kickoff, and I think looking back at that match, I think we got a little bit lucky being able to take them down. But watching them perform in stage 1, I think they're better and stronger as a team. So that's definitely, those are the two teams that I'm keeping my eye on. Well, on the 13th, Saturday, this coming Saturday, you guys are going up against PaperX, but this time with GENG. So we're excited to see that raise battles and the duelist battles between you and GENG. So talk to me about your expectations for that matchup. 이제 13일 토요일에 찡 선수가 돌아온 완전체 페이퍼렉스를 상대하게 됐는데요. 이 찡 선수와의 레이즈 대결, 타격대 대결 어떻게 예상하고 계신가요? 찡이 당연히 저보다 레이즈는 더 잘한다고 생각하고 있고요. 그리고 뭐 근데 제가 게임은 더 잘한다고 생각을 해서 예, 그래도 자신감 있게 한번 또 부딪혀 보겠습니다. I think, hats off to Jing. I think he's the better race, I'm going to be honest, but I'm a better Valorant player, so I'm going to try my best and make sure that we have a good time with that matchup. Now, thank you so much, Texture, once again, and good luck on Saturday. Thank you. And that was Texture, everybody, and I have a quick announcement for you. VCTPacific's and XG's collaborated single is about to drop on April 12th, and here's a little teaser, so check it out.
พายุเริ่มเข้าที่ไหนอ่ะอยู่ที่ไหนกันครับผมพายุนี่ปะเนี่ยพายุร้อนปะเนี่ยนี่อ่ะเจนจีเป็น หนึ่งเดียวในอัลฟาว่ะทารอน1-1นี่เท่ากับว่ากรุ๊ปโอเมก้าแม่งต้องแบบต้องเชียร์กันชิบหายเลยทุกคนนึกออกปะมันทำให้แบบทำให้แม่งต้องเชียร์กันเองอ่ะนึกออกไหมเย้ก็มันอยู่นะแข่งแบบนี้ยังไม่ต้องมาลุ้นทีมกรุ๊ปตัวเองชนะอีกฝั่งหนึ่งนึกว่ากีฬาสีใครเป็นคนจัดกรุ๊ปไม่รู้แรนดอมหรอไม่รู้นึกว่าแบบแข่งกีฬาสีที่เชียร์กรุ๊ปตัวเอง Red Bull gives you wings เขาแข่งกันยังไงเดี๋ยวอธิบายอีกทีนะคือที่ฟังมานะครับสมมติว่าฝั่งอัลฟาเนี่ยมันแพ้แบบวินไม่ถึง3อ่ะชนะไม่ถึง3ถูกต้องไหมมันจะเอาที่4ของฝั่งขวาขึ้นมาแทนที่ชนะถึง3ที่ชนะเยอะกว่าสมมุติว่าสมมตินะครับว่าเดี๋ยวทารอนจะเจอทีมสเกตกับ GE ใช่ปะถ้า2นัดเนี้ยทารอนชนะทีมสเกตกับ Global Sport ได้ปุ๊บทารอนชนะ3ใช่ไหมแล้วถ้ากรุ๊ปอัลฟาเนี่ยไอทีมตั้งแต่3ลงไปเนี่ยมันชนะได้แค่2เนี่ยมันจะเอาทีมที่ชนะ3ครั้งของกรุ๊ปโอเมก้าเข้าไปแทนเป็นกรุ๊ปโอเมก้าจะเข้าไป4อัลฟาจะเหลือ2เก็ตไปอย่างนี้เก็ตไหมมันก็เลยทำให้ทีมทางฝั่งกรุ๊ปโอเมก้าไม่ต้องเชียร์ทีมที่อยู่กรุ๊ปเดียวกันเพื่อให้กรุ๊ปอัลฟาแม่งชนะให้น้อยที่สุดจะได้ตัดโควต้านึกออกปะหมายถึงชนะแค่2ผ่านเงื่อนไขหรอป๊าหนูขึ้นมาอีกแล้ว ไปทำอะไรมาครับขอเล่นโทรศัพท์ไม่ได้แล้วทำไมอ่ะดูไปแล้วไม่ได้อ่ะป๊ายังไม่มาด้วยอ่ะประตูไม่ปิดด้วยปิดตัวแป๊บนึงสรุปเมื่อกี้น้องอะไรนะพี่พูดถูกปะมันต้องถึง3ไม่ใช่เหรอน้องผัดพริกแกงไก่โอ้โหได้เมนูเย็นนี้กูและเฮียอ๋อชนะถึง2เหรอคือสมมติว่าถ้ากูอัลฟามันชนะแค่เอาง่ายๆคือสมมติว่ายกตัวอย่างนะยกตัวอย่างถ้าถึง2ถ้า2ใช่ไหมยกตัวอย่างสมมติเจนจีชนะชนะ4ตัดเจนจีไปก่อนทีวันชนะ4แล้วที่เหลือเนี่ยบีททีมซีเคทโกลบอลเนี่ยไม่สามารถแตะเลข2ได้เท่ากับว่ากรุ๊ปอัลฟาเนี่ยก็จะได้สิทธิ์นั้นแทนถูกต้องไหมอย่างนี้ถูกไหมลองคำนวณก่อนนะ GE เจอ
แค่มีสิทธิ์ไม่ถึงนะเว้ยลองนึกสภาพ GE เจอ DRX ไม่รอดเจอเปเปเล็กไม่รอดเซต้าไม่น่ารอด RQ มีสิทธิ์โดนเหมือนกันอยู่ที่ทารอนและจริงๆมันอยู่ที่ทารอนเลยนะถ้าคนลุ้นให้ทารอนไปต่อนะครับอยู่ที่ตัวทารอนเองเลยนะครับนึกออกปะ DFM นี้น่าจะชนะยิ่งแต่ต้องสมมตินะถ้า DFM ดันชนะ GE อีกนะโอ้อันนี้เปอร์เซ็นต์แม่งยิ่งสูงเลยอย่างนี้เปอร์เซ็นต์ยิ่งสูงเลยเราลองมาดูทีมซีเคทนะครับทีมซีเคทเจอเด็กก็โดนไปแล้วไปเป็นเลยก็โดนเซต้านี่ก็50-50IQ ก็โดนโหทุกอย่างแม่งปูมาแล้วอยู่ที่ตัวทารอนเองแหละถ้าทารอนชนะได้เนี่ยถึงซีเคทน่าจะได้ดีเทอร์เนชั่นอยู่เลยแหละแต่เดี๋ยวขอดูฟอร์มดีเทอร์เนชั่นวันนี้ก่อนสรุปมาดีเทอร์เนชั่นวันนี้มาแบบเหนือเมฆนี่คือแบบกรุ๊ปอัลฟานี่ยู่เลยนะแต่ดูทรงบีทแล้วก็ยังไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่เพิ่งแบบว่ามีการปรับเปลี่ยนคนดูเลดล่ามันยังแบบยังไม่ค่อยโอเคอ่ะบีทนี่เผลอๆก็โดนยู่เหมือนกันนะต้องรอดูว่าจะปรับตัวทันหรือเปล่าใช่ครับน้องเจมส์ใช่ครับเคซี่กายกลับบ้านไปแล้วครับผมเหมือนบีทอะจริงๆเหมือนจะดีนะแต่แบบพอมาเจอเวทีใหญ่ๆอย่างเงี้ยแบบยังยังไม่ค่อยนิ่งวันนี้เจนจีคือถ้ามองตามตามจริงๆเลยอ่ะเอาแบบเป็นกลางเลยคือเจนจีแม่งชนะหมดอ่ะตอนเนี้ยเจอใครก็ชนะคือแบบหลับตาพิดิกเลยคือพี่พิดิกตั้งแต่เมื่อวานแล้วเจนจีแม่งมาแน่นอนเจนจีมันโอ้โหแต่มันหยุดไม่อยู่จริงโค้ดมันเก่งครับเจนจีโค้ดแม่งเก่งสัสฉลาดสัสลงนึกภาพนะตอนนูเทิร์นอ่ะคนที่เอาดีเอ็กลงก็มีแต่โซโล่ถูกต้องปะคือตอนนี้โซโล่แม่งมาเป็นโค้ดอ่ะแล้วผู้เล่นเจนจีแม่งแบบเอาลงยากสัตว์แต่ละตัวแล้วดูโซโล่ดูทีมงานของเจนจีแม่งทำระบบแบบแผนมาดิคือมันที่ภาพมันฟ้องอยู่แล้วดูดิด่านโลตัสอ่ะจะให้แม่นกว่าเจนจีก็แพ้เจนจีแผนแม่งโหดที่อยากเห็น Detonation โฟกัสพอสู้ทีวันใหม่ๆที่ว่าทีวันชนะครับผม ตอนนี้ทีวันแบบเก่งอ่ะทีวันสูสีกับท็อปทีมพวกแบบเปเปอร์เล็กเด็กเจนจีได้หมดเลยโอ้เก่งกว่าเยอะทีวันชุดนี้เก่งกว่าชุดที่แล้วเยอะคนละเรื่องคาไมล์กับฟุตนะครับผมคาไมล์ครับผมแต่ฟุตอาจจะมีสักแมปนะเจนจีเจอเปเปอร์เล็กจริงให้ใครถ้าเจอเลยตอนนี้ให้เจนจีนะแต่ถ้าแบบเจอช่วงแบบว่ารอบเพย์ออฟแล้วอะไรเงี้ยต้องดูอีกทีเพราะว่าจริงมันเพิ่งกลับมาครับแล้วก็เวลาเต็มตัวน้อยครับผมเพิ่งซ้อมไม่กี่ทีเองเอเทสวัสดีครับผมเฮ้ยขอบคุณนุกนะครับผม59เดือนแล้วนะครับเป็นคัมแบ็กนะครับผมนะครับผมเอาวันนี้แมนซีเจอกับบัลลิดเหรอวันนี้ยูฟ่าน้องบอลบอมสวัสดีครับผมจริงกลับมายาวเลยครับตอนนี้ม่อนกลับบ้านไปแล้วครับผมไม่ไหววันดีเวมไม่ไหววะแต่ไม่รู้นะคือมันเพิ่งดึงผู้เล่นแบบในลีกบ้านมันมาเป็นชุดเนี้ยแล้วเล็กอย่างหนึ่งคือมันเป็นเวทีใหญ่เวทีเฟรนไชส์ลีกแรกอะนึกออกปะน่าจะต้องใช้เวลาหน่อย
แล้วผู้เล่นโหผู้เล่นมันไม่ได้ว้าวขนาดนั้นนึกออกไหมผู้เล่นของ deathmatch มันไม่ได้ว้าวขนาดนั้นปัญหาของทารอนอ่ะพี่ว่าคือในสตรีมหลายคนดูสตรีมทีมอะทีมน่าจะเล่านะเรื่องแบบเรื่องอินเกมเรื่องอะไรเงี้ยคือเหมือนกับพี่ก็ฟังมาอีกทีเหมือนกับว่าเขาตกลงกันก่อนเพิ่งจะได้ว่าใครเป็นคนสั่งเลยเพิ่งแบบไม่นานอะไรเงี้ยปัญหาผู้เล่นแหละโลอะไรเงี้ย How to ผอมกินคีนฟิตเนสต้องเล่นขาด้วย มันทำให้ผอมเร็ว ขนาดวันนี้เจนจีเล่นเหมือนโซโล่ปลุกมาแข่งดูเหนื่อยๆยังยิงยับอยู่ดี มันชิลไง มันเลยดูแบบนั่นน่ะ ลองเกมตึงดิ โอ้โห บัฟกันยับ ถ้าเปลี่ยนไอสุมาเป็นดูริสแทนไซย่าน่าจะเดือดกว่านี้ ไม่เคยเห็นไอสุเล่นดูริสเลยครับผมแต่พี่ชอบนะไซย่ามันโหดนะโกเวอร์เนอร์ผ่านใหม่โกเวอร์เนอร์อ่ะ เก่งนะ แต่ว่ามันชอบมีแมปที่มันหลุดนึกออกปะซึ่งเมื่อกี้แมปที่มันหลุดก็คือ Ascent แมปแรกก็เล่นโอเค ไม่เข้าใจว่าทำไมมันถึงเดินไปตายคนเดียวเว้ยสงสัยปะเมื่อกี้เขาชกนัดแข่งกันเต็มเลยพี่จะชกมาด้วยเนี่ยไอ้เหี้ยมึงเดินไปเดินไปตายคนเดียว3-4 วิน ดูไว้ลิสมันชอบลักไก่ตายบ่อยอ่ะโอ้โหมันเมื่อกี้ใครเห็นเลยงูหยิดปะล่ะงูหยิดกันเต็มเลยพี่ก็ปล่อยพิมพ์กันไม่รู้ในความคิดพี่นะเจ็ตมันไม่ควรที่จะไปทำอะไรอย่างนั้นเท่าไหร่นะหรอปะแบบมันควรจะแบบมีเล่นกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยมันมันมีวินที่ไปก่อนของด้วยครับมันมีวินที่ไปก่อนของด้วยชัดๆคือเอช็อตที่มันโดนมุมเซอร์ไพรส์อ่ะมุวินนั้นน่ะโดนควรจะเลี้ยวออกไปก่อนแล้วค่อยตามโดนอันนี้แม่งเดินไปพร้อมโดนเลยเห็นปะแต่อาจจะเป็นจังหวะที่แบบโรเทตมาแล้วรีบอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้ Can get to sunset. That's kind of my bigger concern. I think Lotus, pretty much no matter what, going the way at T1, very good map for them. And I look at T1 and I think if you drop a map here, DFM, and this is no disrespect to DFM, sure. That's kind of starting to be concerning for T1 because I think they came into that Viperdemon match really feeling like they could and should win it, and then they didn't. They got beat again. They still can't take a map off of them. They're still, coming close, but not quite. น่าจะ So I think บี certainly T1 is looking for that mental ไม่บี reset ก็ here. โกโบครับผม Just come through, get the expected win, and then get to that next stage. Yeah, great point. เผื่ออาจจะไม่ได้เลยก็ได้ That win will help carry them forth into next week, because next week is going to be really tough for T1 too. They'll be facing against DRX. Now here we are looking at the map data. Last time they played Ascent was never for DFM, at least this year, this DFM, and we did see Ascent from T1. Yeah, right. Rossi forever on that Viper. I think this is what's interesting between this matchups because DFM, we don't really know what they're gonna do, and they might change up their agent picks here and there. And I want to see something interesting, at least for Lotus. Ascent, you might want to go with that classic composition. But T1 has interesting ideas with the Viper on this map. The mental conditioning that they can do is something that teams, won't have an easy time with. I'd rather see a different duelist here for DFM then. If you're going to go against this Viper Cypher,
I'd like to ที่ see ว่ามันกลับ something มาแล้ว like ครับ a เดมอนวัน raise อ่ะ to give you a little bit more ability to clear some space, clear those tripwires, เดี๋ยวรอดูนัด things นี้ like ก่อน that, ว่าดี clear เฟนเป็นไง the smokes that are going to be all over the map. I think that could really be good. Or Yoru, just who cares? It's been done in other regions. They're running Yoru on หลับ this ตาเห็นภาพ map. อยู่ It can work really well, and we know that May has a pretty solid Yoru. So แต่ถ้าดูสแตท also work here. I think individual TFM เย actually is going to need to เย dig มัน a พี่ว่า little เย bit มัน deep กลับ with ไปแล้ว these นะ agent comps อืม to get over the line against T1. They're going to have to show something คือ a ดู little bit จาก unexpected. I การ don't วางเป้า think การ that ยิงมัน standard, วันนั้นอะ you know, KJ, KO, Sova comp is มา gonna แล้วน่ากลัวจัด Absolutely. When you have one of the oldest maps in VCT being played right now, and you're going to use the same comps, and it just hasn't been working. พี่ว่า all วี this ถ้าเปลี่ยน time. I think เล it's ดล่า time to เป็นแบบ switch it up, try something new. ช่ำๆใหม่คนโหดเลยตอนนั้น definitely knows sticks to this strategy because you've done it before. But it definitely is a good point because if DFM can surprise T1 in that fashion, you never know. You just might be able to pick up a good lead, and that's going to bring a lot more confidence to your future matches. So it's now or never. It definitely is now or never. And maybe today is the day. Predictions? Do we put it up? I think it's heavily favored, and this is not even. Look, yeah. It's T1. It's got to be T1. You can't not. Yeah. I mean, again, until DFM Oi. has proven that they can actually get over the line, start taking some of these rounds and maps. Or unless Call you're now, trolling, you know? Yeah. Or unless you're just. But we're not trolling today. Unless you have insider info or something. I don't know. Like, Yeah. you know, But we want to be. But you know the whole team's like really sick, and then you're like, okay, well, you know. Well, I hope that's not the case. No, it's I not. hope DFM proves us wrong. We always like to see every team do well here in Pacific because we love all of our teams. T1 though, we were saying though, they need to look strong. If they are going to win this, they need to have it very convincing. Because again, next Saturday we've got T1 and DRX, and that's going to be a big one. DRX is looking stronger than ever. I agree. I mean, I think now T1 has to start being a little bit concerned with how good DRX has been looking. It is not going to be easy at all to take them on next week. Especially if you can beat DRX, then that'll be even better. So T1 definitely has a bit of homework to do. But yeah, regardless of the result today, I think honestly it's just the fact that, you know, both teams are here. You know, there's a bit of that mental game going on. For DFM, they look like they're in good spirits, and I just want to respect like all the work that they put into this because they're on the stage, they're people, they're playing their game, and they're doing their best. And I feel like, you know, whatever they show us, as long as it's a bit of improvement, yeah, I'm still gonna love them. Yeah. Always. And you know what? A lot of people do. We were talking about the team bundle sales, and we saw the top 5. Do you guys remember what it was? No. Pop quiz. I remember what it was. Who's number 1? DRX. Yes. Okay, Number 2. Zeta? Yep. DRX. No, T1. I can't remember. DRX or T1 is DRX or third. T1. Oh crap! And then forgot fifth is the order. Gen G. Yes, and the last was Gen G. 6. Actually, DFM. DFM. Wow, I believe it. there we go. They're a huge org in Japan. Yeah. And I want nothing more Lots of Japanese in fans. this year for DFM to play some really good maps, to get some wins. Nothing would make me happier. Like, that would actually be the best treat that we could have this year. If DFM wins this match, I think everyone should just buy a DFM bundle. Yes. Yeah. Why not? Would you do it? I would do I'll it. do it. I We're gonna make a pact 100% right now. That's what yeah, we're gonna do. We're in. I was going to buy it anyway, so. Yeah. Well, that's even better. You're in? We're in DFM. Let's go. We're doing DFM. A little bit of hope should and love. reach for Sent it. over to DFM. Honestly, I would love to see it. I mean, I have a couple of the bundles already. How many of the bundles do you guys have for Pacific? None. None? Not yet. Save my money. No, I'm gonna buy them. I just haven't had time to get in there and do it. But I was gonna hopefully I wanna buy eventually nice. get pretty much all of them. Yeah, That's my actually. kind of Yeah. long-term goal over the course of the year. Okay. Yeah. That was very I honest. don't know which. Yeah. I'm still stuck which one I'm gonna get first though. You want to Okay. buy like for the team that you like, but then some of the designs. But I like can't be Gen G, biased, for example, right? are Like, so cool. I know. I have to Yeah. go for which one is the coolest design. Guys, just get your bundle. Support our team. I'm indecisive. All right, we're going to go over to our casters to start our game. And William and Achilles, do you guys get any of the bundles for Pacific? Tell us. Yes, I did. I bought multiple of them because I support our region and the organizations. I think people, you know, the analysts is outing themselves a little bit. I didn't have time to go to a shop and purchase a digital good. It takes quite a few clicks, to be fair. It's That's more than true. 2 or 3 clicks. But so. also Quack saying, you know, you want to buy the skins that you like, or for the teams that you like, but then you see the cool designs that Gen G has. So Quack basically saying, I don't like Gen G, but I think the design is cool. Right.
Yeah, I mean, listen, like there's multiple reasons to at least buy, I don't know, Gen G's, Paper X's, right? They went to Masters Madrid, and then you can buy your favorite teams. Yeah. And then there's plenty of other designs. There's plenty of teams. Like, there's all the reasons to go buy your team capsules. So just do it. Don't do it. Don't listen to the analyst test. I think Just I do have it. 3 Okay. Pacific ones, and then I have the Sentinels bundle because Zelsa's got me. You know, I almost fell for it. But then I heard It looks clean, and I love those guys. But then so I heard have to do it. Riot Jaker say we got to keep the money in the house. We can't let it go over to Americas. So It's I'm okay. thinking We're still winning globally. That's true. That's true. Because one of my other purchases was Paper X, so I balanced it out. Okay, I made sure to not tip the balance in their favor or anything like that. So that's good. But yeah, I have a multitude of them. So you know, we'll see if we can put them to good use. Yeah, once we got some good ones. I got to out here. dive back in. I've been getting ready for this stage 1 to kick off, so I haven't actually been playing too much myself. So I haven't utilized them quite just yet. But eventually, I'll get back onto the grind and see if I can get myself. วันนี้ได้มาตั้ง400 ไลค์ใน and YouTube whatnot. Yeah, some highlights there with the classic, with the team classic. I've never used the classic. Is the problem? You know, it's gotten me แม่ to ง use YouTube more มันจะเปิด classic, กา which ร hasn't เห็น been บ้าง working เหร out อ for me. So there's a little bit of a trade-off there. But yeah, we are just moments away from getting into this game. The lobby's been set up. We've just been waiting for the players to go through their agent selection so we can see what they're going to be bringing to the table for this first map. But I mean, the desk, I think they set it up pretty nicely. I think that all of our predictions reflect it. This is another huge uphill battle, much like we had in our first series. And we did get to see TALON putting up a relatively strong fight, taking a lot more rounds than I think a lot of people would have credited to them ahead of that series. The question is, can DFM do similarly? Well, that's the thing with DFM. Until they get that first win, no matter who the opponent is, it's going to be hard to have a reason to vote for them other than maybe just cheering for them. Maybe you're a fan of the team, et cetera, because stats say that they haven't won, right? That's just the truth. I think it's a really good reason to cheer for them. Because the desk was talking about, they said, okay, we'll buy the bundle if DFM wins this series. Oh, so finally they'll buy a Pacific bundle. Well, but do you remember, because you and I were on Plat Chat, so if you want a reason to root for DFM, if they win the group, Brent has to get a tattoo of their logo somewhere where the sun doesn't shine. Yes. So that would be very funny. So I think you have plenty of reasons to actually cheer for DFM. So I think that the fandom, now that I've said that and put that out there, it should have grown a million times over. Okay, yeah. Now we got some more support out there. For sure, something to look. Well, I don't know if we look forward to it, but at least maybe the win from DFM, that part of it. I will not let him forget that he said that. It's on tape. There you go. Clipped. But here we go. The players can now make their way out onto stage. T1 going to be looking to bounce back. Had an incredibly tough draw in their opening opponent there. Let's see now how they fare going up against DFM. Because again, on paper, this is one of those matchups where you say, like, okay, the team should be feeling comfortable. They should be vibing. They should be very confident. But เอาน้องโพด overdo it when you ไม่ได้เชียร์ DFM หรอ lean into just a lackadaisical approach to the series. That is when you absolutely get caught off guard. And DFM, probably the team that has the most No picture ครับ to improve and to prove themselves on stage. Yes, and throw whatever curveballs you have, right? Nothing to lose here for DFM, quite frankly, and everything to gain. And DFM showed some better ideas at kickoff. Now, none of it came to fruition to a map win, but they had a couple good round ideas. They had a couple good trades, things like that. A few neat set plays. 2-0 ครับผม Now, T1 they had some more time off during Masters Madrid. How does it all come together with, of course, Cess in the starting lineup here for DFM? And the other thing that DFM can maybe look forward to is that T1 once again showed that they're not quite there yet to close things out against the best of the best like Paper X. So there are weaknesses that you can take advantage of. Absolutely are. And one เอฟไปล้างหน้าเหรอครับ looking โอ้โห for here from the side of T1 is a ไป bit กันหม more ดแล้วที impact นี้ from Izu. Had a very quiet performance in that opening series compared to what we had seen from him over at kickoff, where he was looking like one of the most dominant forces on this squad. You kind of had this solid, 5-threat team in T1. อุ้ยระดับนี้ต้องมั่นใจอยู่แล้ว Was able to clutch up. Everybody was able to put up strong figures. That was a little bit lacking from them in the opener. Yeah, I wonder also just maybe how that pressure stacks up against Izu now. He had a great start. สายยาทำอะไรกุ้ง Eventually กิ่ม doesn't make it. Meanwhile, ถ้ามั่นใจ Kara, แล้ว another rookie in Korea, goes out to the world stage and becomes a ต้อง star. คิม You มั่น gotta ใจกว่า imagine ไง that starts to egg him on a little bit. And this team, I mean, you look at all these players, they are players that have been hungry for their entire careers, no matter which title they're competing in. คือนักแข่ง So มัน Izu ซ้อมมาหนัก has to มัน be ก็ able ต้อง to แบบ keep up with that pace, มั่นใจ that ว่าต้อง hunger, that kind ช of นะบ้างแหละ anger almost to get their vengeance, get their victories, and get to a world stage. DFM will get ready to flop down to their seats and get ready for this series to วงใน begin. บอก DFM ซ้อมอย่างโหด We've been talking about the ร้านอาหารใช่ไหม Will Alpha Group ever
get a win. Gen G, they put that first one on the board, but DFM in a position to deny the second match victory away from that squad. Get a win for everybody in Omega. See if they're going to be up to task here. As, of course, for DFM, I mean, May, Anthem, these are the players that I'm especially going to be looking เซี่ยง to ไฮ้ see, 3 ทีม performances out of. แต่ละโซนโซนละ3 ทีมทั้งหมด 12 ทีม โอ้ยล้างหน้านานมากครับ I think he's already proven himself to the global audience. Obviously, people who have been following challenges ใครบอกพี่ไปล้างหน้า มีวงในมาบอกเมื่อกี้ My โอ้ eyes โห are also on set. เรื่องใหญ่นะ And เรื่ we องใหญ่ are going to see some of those เดี๋ยวเป็นมาครับ adjustments coming out, but on both sides, เมื่อกี้ T1's ครับ gonna ที go วันครับหน้าขาวเปล่า Yeah, I mean, this is standard. ไม่เอาครับ T1. ขาวดูดิ Very off standard ขวา from เนี่ the ย side. ขาวจั๊วเลย DFM, the Viper into the mix for the double กล้องน่าจะ control right here โฟ from กัส them. ไอ้ตัวผิด Instead of Killjoy, so I'm not going to have those ever important lockdowns to really try to flush players out of sights for retakes or just วิ takes โอ้ย themselves. คอมอย่างนี้มันดิ May coming out with the คอม raid. อย่างนี้มันเลย Very interesting, because a big question people had for T1 was, are you going to move away from the ไม่มี Viper โซ on any ว่า other teams? It seems to be the พี่ go-to ซีดจะมาห for รือเปล่าวัน Rossi, นี้ and sure, he plays well on it, but that makes your พี่ซีดนี่ composition ตอนแรก of แบบว่า yourself start to get โอเวอร์ ready เล a ดมัน little bit down the แต่ road. มันเล่นดีอะ They'll say, ตอนแรกเป็นคำถามว่าทำไมพี่ซีดถึงติดไลน์อัพนี้มา we go back to stock standard. Alright, well, players are ready to go. Agent select out of the way. Ascent for map number 1. Lotus for the second one. Same maps. ทำไมถึงมี serious, คน just แต่คนมองข้าม look around. บีบคือแข่งล่าสุดฟอร์มก็ยังไม่ชนะไงครับผมเขาก็เลยแบบว่าคิดอย่างนั้นกัน With these compositions, eyes of course now very much on May, even more so than they were before, given that he's bringing that raise out. Not something that too many teams have really favored to play on this map. See how he fares and how those blast packs are going to be looking, because that movement is going to be ever important for their entries. ทีมงานดูแลลอสซี่เป็นพิเศษจริง They're going to be able to get it done. ลอสซี่สิ่งอุปกรณ์สิ่งที่ทีมงานต้องเข้าชาร์จมาเลยนะ เช็คก่อนในคอมมึงมีปัญหาหรือเปล่าเนี่ย T1 ตลอดเลยตัวนี้ similar to Gen G with a home crowd rallying them. เวลาทีวันพอที See นี่ if they เช็ are คพอ going ที to be โอ้ able โห to ชาร์จลอสซี่ก่อนเลย victory or DFM can find theirs. Now, personally, I'm a big fan of the raise even here in Ascent. Right? Obviously, sure, แชทผมบ Oppie อกว่า can still do it on DFM the raise, 20 ทีวัน you know your อุ้ย angle, but there's just a โหด lot นะ more utility. So if you know your flight paths to get into น่า the จะ site, as long as that's น่าจะ passed ต้องคิด out, ใหม่ the way you can use other things โอ to เค figure out some utility to put extra pressure to control both A main and B main. ผมว่าเขาอาจจะปรับเปลี่ยนได้คิกออฟอาจจะไม่ลั่นอย่างนี้อาจจะมา ต้องมารอดูวันนี้ Always does have to รอ take ดู that เลย contact, which is slowly being เวลาเตรียม phased ตัว out ถือว่านานพอสม for ควร the time being. วอลปิดกลางปิดการ์เด้น Videos from his time on F4Q. อุ้ย Get วอล that นี่ movement แจ่มอยู่ down นะ pat. See though, very far back from the side of T1. No one in the site เฮ้ย itself. กล้อง Just leaving the turret as well as the nano swarm over at the door switch. No, obviously T1, one of the teams that did play the heavy Viper on โหอัน Ascent, นี้ so they're going to be used to some of these กดดันอยู่ setups. ในวอลเนี่ย Try to control mid a ห little รือ bit ว่ากดดันได้ดี set up with the Viper toxic screen. Jump out, tap on the orb. That's going to be the 0 point sent from Rossi, but nothing tagged. Still no reaction. So both sides kind of scratching their heads, but T1's feeling a little safer as they've now gone Oh, wow. past the screen. So they have a lot Ui. more information to Oh. work with. Spotted across the ขอ way. ดูหน่อยก็ไม่ได้ Sheriff in his hands, able to โอ้โห find that kill. จบเลยครับแฟกเมนลูกนี้ But he just chunked them down. เข้ามาเล่นในไซด์แพ็คครับ 375 between May and Anthem. แต่เวลายังพอโยกได้อยู่ 50 วิ At this point, he wasn't มิ spotted. วซ่า on มัน that ยังแบบ lurk. คอนโทรลแมปตรงกลางกับบีไว้ If he can โรเทต regroup ได้ with him and if he can create space to get มี into วอล B เปิ or ดตรง mid, กลางด้วย that'll give DFM a second chance in this round. Pushing down this way, but Carpe now moving, rotating out. Looks like he's just going to be going for the jump peek over the top of the wall. See if กลับมา anybody's เข้าช็อต on ดี that แต่ว่า move มี approach. ป้อมคอนแทคอยู่ They are ถ้าเข้า about ช็อต to. แปดหลอก seconds left. Pressure on Tree just หล to อก keep ไม่ him ได้ tied up. It's going to be a quick pinch onto มีป้อม Market. Izu. คอร์สหนึ่ง Kills. Ow! Okay, but really ไม่เอา delayed ไป on ก่อน the เลย back หนึ่ง across May, just kind of sprinting in. He's able to go ahead, ghost him down. ไอ้สู้ For the damage found from that, it's Carpe waiting to see, but switch already hit, so not a great opportunity to try to set up for these 10 seconds blind left. sheriff shots through that smoke. ต้องไม่จิ้วเลยครับผม The team to get close by, but อันนี้คือสายยากเขาเล่นโต๊ะ first สู and ง foremost.ใช่ Post-plant รถ positions เก้า are อี้ pretty สายยาก solid for DFM. They แสดง have ว่าไอ้ main โต๊ะ control. ที่ It งาน looks แข่ง like นี้เรา Cess ต้อง is ปรับระดับได้ considering ใช่ไหม potentially lurking around, but ตาม he's just คำ going to แข่ง head far back. แล้วแต่ So he's งาน gonna get tagged by งาน the นี้ zero ไม่รู้ point. นะ Does not. He also does have ถ้าไม่ได้ that ก็ปรับ paranoia เก้าอี้ still available, as well as one more smoke เก้าอี้ to มัน further slow เก้าอี้ up ปรั this บได้แน่ approach นอน from T1. Point at the ready. There's a drop down. Excurate now checking behind him. Ends up falling.
เฮ้ย Get them, collects that kill. เฮ้ย Jump peeking นับหนึ่ง in, หรือเปล่า Lotus right เฮ้ย close. Okay, Rossi trying to match. ควักมีดแทงไปเลยเมื่อกี้ Better of him. Ow. Medusa with 3. We'll be able to get DFM the pistol round. นี่ทีวันเปิดได้ Very ก่อน well ด้วยนะ done by DFM. They recognize that T1 is also ผม playing it กล้า safe. บอกว่า Eventually, ซาย่า that gets โต caught เอ in ง mid. ไม่รู้โม้ And ป่ะ from there สายยา on, โตไปเอง don't rush it into A. They still take advantage of the fact that they haven't shown themselves. Pressure back on A through short. เขาบอก And ว่าข then อง it's จริง just นะ a พี่ quick ล็อก pitch. บอก And immediately the That's post all we man. have. I mean, the paranoia may be saved until the very last second, but having faith in his teammates to have that crossfire, a great start. Saya going for the standard Saya purchase. น้องบอกว่าต้องหา100ไม่กล้าพูดอะไร Something that DFM will be very well aware of. กล้ามโตแล้วป่ะนี่ครับเนี่ย Sussing out where exactly that enemy กล้า jet ม is โต going อ to ย่าง be. โคตร Now he is alone on this side of the map. And this toxic คือเต้มันตอนวอตปาร์ตี้ก็คือยกเวทไปด้วย a little พี่ bit more จน attention จ to บอะ that A side, so that's where the โอ้ stack's เอา gonna แบบ be. ทาริกไหมเอาลูวิ่งมาหน้าคอม DFM will try to throw a curveball อยาก around it. มี You มาก should เลยนะ also เอาจริง note, as we have ผม this มีจักร chance, ยานอยู่ผมว่าจะเอามาไว้ มีแต่จักรยานมันไม่สะดวกเท่าลู่เดิน Medusa now dead. Nó Looking dày for the đấy. flick แต่ผมว่า of his ผม life ชอบจักรยาน there. มากกว่านะ Yeah, but that alone, I mean, จักรยาน slowing ถ้า down สมม one ติเรา side อยู่เป็นจักร player. ยานแล้วดูไปมันจะแบบนั่งแทนไงไม่ได้ปั่นตลอด ถ้าเป็นลู่มันจะบังคับเราเดิน Taken down low. 49 remaining here on the KO. จักรยานจะขี้เกียจ We'll be able to bring an end to it here for now. Shutting the door. Couple random stray shots to see เอ้ย if we can เต้ get any รอบ kind งาน of มีเอ connection. เล But สเอดด้วยนะเว้ย กูดูอยู่ five members alive here. 4T1 is เชี่ getting ย ready to พี่ go. เลนเน่ The approach here to retake the site. ถือว่าใจรัก Lingering there in main. May able to find side player. That's a Marshall now. Round and flash coming through. May able to collect the second. Paint shells back กูทำไป online. เล่นไปดูดีอยู่นะ Anthem will get a piece there as Izu will fall. Oversends the paint shell. Doesn't get Bóng mì. quite in towards market, but he's very wary about this position over at เอา Alley. ยัดเลย One โอ้ enemy โห Spotted. สแปม It's จะ gonna ตาย be Rossi taken down. As able to find that kill. Push into the smoke. Carpe gonna be good for one, but ไม่ปั่นจักรยานปั่นแล้วพอเมื่อยมันก็นั่งดูไง มันก็จะเป็นนั่งแช่บนจักร a ยาน rifle down on the ground. กูเสียหายอยู่ Some นะ economic damage dealt here, but ultimately it will be Yeah. DFM starting off this map 2-0. I mean, dropping more weapons than they should have, but DFM will still come out on top. And overall, what I ป้า really ผม like ต้อ from งคาร์ดิโอ DFM วันละ there 500 แคล is ป้าว่าไง the post plant wasn't going to feel 500 veryแคล safe, right? If you allow them to start to flood ประมาณ into the site 70 with นาที pistols, โอ้ you're not going to be able to utilize the weapons you Không have phải. to maximum efficiency. So they take the timing to push back out, dwindle the numbers, and keep them at bay so that you can still spam through those choke points, through the smokes. So it's really good decision making. Overall, looking like a very stable start for DFM. เดิน And 45 now นาทีก็ we'll see how หมด T1 อ่ะ reacts with the buys up, the Odin coming out. And something that I wanted to mention was first time Rossi's playing something other than Viper here in Pacific at all. So we'll see how he performs on the KO. Of course, not an entirely new agent for him, but it is going to be new here on the stage. Two sheriffs, otherwise Bulldogs and a Vandal here for the side of DFM, so still quite a bit of firepower as Rossi. เฮ้ยลอซี่ Turns the sights back over to May, โอ้โห trying to get that fragment down, and May, that's his moment to strike. อุ้ย Rocket แย่หล out, บ sends it. Time play down to 41. Oi. Is Oi. Izu able to find Bonus that transfer, lao picking nha. up to Saya. Up on top, the paint shell at his feet, it will claim him. As May himself a third elimination. ได้ยินหมดได้ยิน On หมด for an ace. Sees the gun, but didn't quite Oh. find that shot. Ow. Carpe turns back, Medusa a เมื่อกี้ถ้า little เดิน bit อีกหน่อย whippy. อร่อยเลย Decent damage dealt there from the side of DFM. ทำหมู6อันนี้ Cannot convert, so T1 will get themselves on board in round 3. อุ้ยแต่ว่าทรงดีอยู่ They นะเนี่ย were close to actually winning that TFM. round too. The setup they have between May and Medusa, trying to create that noise so Medusa can get the flank แต่ around ลอซี่ window. พลาดจับอ่ะ It was แต่เห็ good, น but ใจ like แบ you บ said, ลัง not เล able to close ช้า out ไป the kill, so T1 will barely stabilize. จังหวะเมื่อกี้ต้องแบบคิดเลยทำเลย Talked about Izu before this match started. Enemy remaining. Looks like he's right back in ป้าพี่เอฟนับ focus, เวลาให้หน่อยครับ trying to make sure he's the anchor that T1 needs. 3 One less 2 kill from 1 him. 0 Could have very well have been DFM That's on it, converting that bonus into a win. 36 35 Also changing up his 34 position, shifting off the A site, sending out a flash, trying to break down that barrier wall. DFM set very far back. It's okay. Side player spotting one. Does you use the tailwind there as May work down to 60 HP, just trying to get himself boosted up over the top. Saya. Well, he knows that he's there now. There's a swing out. จะกดยิงอยู่แล้วเมื่อกี้สมองสั่งการบอกรถจะมา Go, but decides to just back โฟ away กัสร instead. ถก่อน โฟกัสรถอยู่ A lot of time bought for T1 though. Eventually they'll have to give up a main control. Still have the You don't nano make me swarms looking from good, afar. I man. love the killjoy Ui, setup cho vào right Viper now. You nhá. can still get all the information from mid to B, โคตรดี but อ่ะ provide that global support with the nano swarms, which aren't tied to your range, your passive range. That allows just the double setup for now.
เล็งล็อกน่ากลัวโคตร Rossi trying to consider if he wants to put a little pressure back on mid. โหน่าถ้าเล็งไว้เนี่ย over here towards tree. เอาเฟก The team getting ready to charge their way เข้า up กลาง in towards market. Footsteps going to be heard as well as all of these shots that are flying. โดดไปกับเพื่อน Back around, Izu now here avoiding these shots. Oh, Ripcord yep, does yep, get yep, tagged down. yep. 56 HP remaining here on the open for T1. เจ็บ Gets จัด another smoke. Has to push forward though. ขออยากเข้าไซด์ครับ Down into the site where Excurate แก้สวยช็อตนี้อีสุ Izu actually does manage to find Sessu. Kill found, but now the trading one back, but Excurate to find another. โหมุมชั่วจัด 19 HP remaining here for that raise as Excurate trying to dance around. Lusa tries to flush him out, ends up falling. Now it is all on Anthem. Finds the headshot. ไม่ทันไม่ทัน Just doesn't have the time for the plant. It's not in his hands. Just can't get that one down. So unfortunately here for the side of DFM. โอ้ยสัตว์กันอย่างสูสีนะ But he can hold on to his life here as Saya does grab the gun. Does not get punished. So 2-2. Yeah, a little bit ก็มีทรงอ aggressive ยู่ there นะ from ทำมันเล่น DFM, but not with the entire Less clearance. than I like the idea of the what? fake out, right? You're sending the null command. You've already ใช้ได้ pressured อยู่ A main, and you เล่น think ได้ it's going to เล่น be ได้ an A pinch. However, they had no secure information on B, so no way to really clear ถ้าเป็น that ฟิว back เล็ก site. เล่นอะไรนะ He's เลน่า very fast backup. I mean, seeking through his own Lena Caterpillar smokes there. That makes all the ทำไม่ difference ได้ for Excurate to hold just one angle. แต่นั้นจริง Yeah, มีโล I เดี mean, ยว trying to go for that, trying to just drag everybody across, but they're still in the middle of แล้วเป็น rotating. ตัว So สำ like, คัญ okay, เลย we'll คือจ move ริง back ๆถ้า to โดดได้แบบ quickly น้องจริงอ่ะ get เล่น back เล in สได้ทุกแม position ปอ่ะ to stop you from being able to really กับ find a โดด solid เอ็นที่ foothold แบบ on that B ทั้ง A side. ทั้ง B แบบโหโคตรโกง Right up 2-2. โดดจากหน้า B เข้าไซด์เนี่ยโดด6กับ7 Anything อีก other than clean. ไอเนี่ยโดดยากมากเลยนะ Right ที่โดด now, very จากเกนไป scrappy between the two ไอเนี่ย teams. ตรงที่มันวันเวของ โอ้ยาก Cash not being ต้อง built บิง up ทำได้ here. เกือบทุกรอบ Yeah, whoever ทุก wins รอบ Stay เลย with some money. Yeah, we'll be able to start ไม่ to เห็น make เฟล things เลย up. ป่ะใน Now, แข่ง DFM is continuing to try to เป็น condition 1 เดียวกับ with this 7 default screen. โอ้ยโอ้โห Okay, โอ้โห and, you know, โอ้โห see if it ever stops. แปมแม่น Yeah, จัด not really dissuaded. แปมแม่นจัด Yeah, clear out on the dart, but bullets still flying. May. โอ้โห Down ใจ to ถึง 20 จังวะ HP. Anthem, Deuce, everybody other than Sissa right now has been pretty wrecked in their HP bar. Yeah, none of them look green, that's for sure. Saya just sticking through that 0 point. Says, oh, you must think that I'm a tree. That flush along the stairs now just peels back over in towards bench. All of DFM set up to try to attack this A site, but โอ้โหไม่รอ Harvey แล้ว has ครับ already rotated his way over 3 with คน that Odin in hand. As the smokes continue to come down, there's the paint shells out, Neth dead. หมด Rossi as well, able to find Maze. He comes flying in โล out of the เกินเลย darkness. ยากเลย2 คนเปิดมันตากแล้วอ่ะ Effectively has to be the Calm it goal down, to I save don't now. Yeah, I mean, you have to. Talked about the creds at the start of the round. Not much you can 10 be seconds left. doing here. So, okay, especially with this round loss. Okay, take the upgrade. I don't know if T1's going to let you get away with it, but... Pop flash doesn't go deep enough to swing in here. จะจนเอานะ Bridge too far, but นั่นไง they'll lose out on 2 of จะ those จนเอา weapons. นะ Still get the round win, อี but ซีด damage จัด dealt. ให้ And overall, I mean, I guess, you know, if you want anybody on the enemy เป็น team การ to แลก maybe เรา get ที่ that ดู ultimate, I suppose it's the Omen. Yeah, Đủ yeah, khủng yeah.อยู่นะ Not the worst thing here for T1. ไอโซ But I'm wondering if ยากครั DFM, บ they're going to start to switch up the ตัวกาก screen เลย a little bit just to apply some pressure elsewhere. เกิน Oh my god. Because otherwise, T1, I mean, they don't have to put too much weight, even if it's pressure, even if it's fake pressure. You can always try to go for the retakes on A as well, just delay, delay, delay. So I'd love to see, you know, 1 or 2 other screens mixed in. Doesn't have to be consistent, just 1 or 2 rounds. ข้างล่างเหมือนใน That ปกเอ้า helps really add to the mental stack against T1. มันต้องเหมือนอยู่แล้วครับ Very much a shared effort at the moment here for the side of T1. No one really streaking forward as far as the kills are concerned. As for May, you know, for the side of DFM, has widely been May. That huge impact as side player. Not the tailwind anymore. Maybe May try to just go rushing in with that showstopper, giving them to get the mobility away from the jet, but does think better of it. I think that overall that's going to be the best decision. Yeah, they dread the drone as well. They know that there was some focus on B, so DFM looking to strike on J, but look at this stack. Immediate reaction from T1. Well, there's a 0 point flash just land right in front of their faces, but now they're going to be slowed up. Showstopper though. Able to be drawn out. May again down low. 5 HP remaining on him. Extra able to find him. Looks for a little bit more there in mid. May turns back. He is able to find him, but it's just bloody back and forth. Rossi on the floor here at the moment. เวลาเยอะด้วย
saying, well, I can't really res you. 30 seconds แต่ว่า left. บอมอยู่ช็อต But ครับ also we have the spike เฮ้ย down, and that guy's got no HP. Goes for the kill. Now we'll be able to pick it back up. So it's เห็น going โอ to ดิ be น two more เดิน weapons มา carried forward here. ช้า 14 ๆอ once ย่าง they นี้ move up มี 4 to สิทธิ์ 2. Again, damn scrappy. Yes, yeah, a lot of weapons being dropped. No one really able to build the bank for the entire team. But overall, a good สู้ read กัน from คมดีนะ T1. ดูแบบตาย They กันเย get อะ pressured in mid. Still have ways to get information across market. So the only thing you're really lacking on is main and where that toxic screen is covering you. So you don't want to have to go through the decay. You ditch main, you stack up on tree. You're looking for a way to push out of the 0-point tags. It just so lands right on the flash. And then the null command to deny the showstopper as well. That null command saves everything. 4 ultimates online here for T1. Crucial one's not that far away here for the side of DFM. An early pick. Set up for Neth to utilize that Neural theft, but now it's not with the rest of the squad, so it does have to rotate it back around the other side of the map. But Medusa taken down first and foremost. Rossi able to find that kill. Oh, and they were able to get snuck in, right? I mean, DFM, they even spot the fact, okay, that the smoke doesn't really have anyone covering it. Made with 1. But as Carpe sends out the drone, he'll see no one else is really pushing in on the back end of that. Entry power very much taken away from them. Spike is in hand, but realistically, where do you try to go from here? Yeah, DFM, I think they could gain a lot of value right now in this round to just try to suss out what's the movement like from T1, right? What's the rest of the setup? Because the round, like you mentioned, is looking very difficult. But you're not in that far out on the attacking half on Ascent. So getting some more information, getting some habits and tendencies out of the way from T1, that'll help you set up an advantage in the future rounds. Quick little peek in, and okay, Saya finds himself a second target as Rossi will be able to get Neth. Only Izu this time around. Significantly cleaner for the side of T1. And Rossi likely going to be the one donating some of that cash over. Make sure that their Omen player has a weapon in hand. It's just a solid start, just catching Medusa out in mid on that lurk, and this up in the Odin. Continuing to just be thorns in the side here of DFM. Yeah, and Saya player as well, someone who's been known for his operator the entire career, quite frankly, in Valorant. So that's something that they will have to figure out. Now DFM, there's several questions that they need to answer, right? One is, how do we deal with this operator? 2 is, if you're gonna set up this screen, the problem is now you've noticed that T1 tends to push out of it. They're ready for the lurk. So do you dump your util just to shove them out of tree? And if you do, like, that can be okay. But if it does not lead to a kill, how else are you gaining space and information? During that dump, is someone, you know, nearby already in B main, somewhere right close to A main, to listen for the audio cues, to take that space, to gain some more control? You gotta have these multi-step flow charts prepared on the side of DFM. We'll see if that's ready to go off of this timeout. T1 ตัดหมด T1 ไม่ให้เล่นง่ายๆครับ Still not so far behind that this isn't recoverable. It's only 3 rounds. Yes. Plenty more to be played out here in this half. Again, I mean, it has been such narrow margins in several of these. เซตอัพไวเปอร์ของ DFM เนี่ยคือเริ่มมาคือแบบ Lobby leader right now. กดดันทั้งหน้าบีทั้งกลางเนี่ย Certainly is possible. ช่วงกลางเกมการเล่นเช็คไม่ได้บังคับมาเล่นลึก Tiles crunch here. Why send a jet in when you can just send 100 bullets? That shuts down mid. I mean, it's things like these, right? Where T1's able to do this because that denies the entire value of that toxic screen. Now you're scared. You got to use util to clear up mid again, things like that. Now DFM's adjustment is a late lurk in from Sesu. We'll see. That comes to fruition. Of course, a weak round with only 1 rifle in the hands of May. You can see DFM trying to see what they can learn here. Can figure โอ้โห out about the positioning of โคตรปั่นป่วนอ่ะ the poison ดู orb. ดิ Pops it right back ไอ้ in. พอต้นข่าวข้างหน้าเนี่ยปั่นป่วนแต่ลูกเนี่ยคือถ้าไม่แพ็คในไซส์นี่คือไม่รู้เลยว่าไหลเข้าไซส์เลยเปล่า Multiple เปิ rounds ด you have to think about. Not just 1 round at a time in isolation, but how does it all stack up? And another full มาแล้วครับ flash connecting there is May. Jumping forward, เอา shot a little bit wide from มี Sion. ภาพ Medusa อื able to ม find มี extra. ภาพและภาพประจาง However, Sion on the repeat comes up with a kill. Izu. เฮ้ย How the paranoia. อุ้ยสวยจัด Sion player keeps it protected. Gunning down Medusa on the approach. โอ้โห Now it's all down to the Omen. It's a creep around. Second shot will connect. Finds the kill onto Carpe. Let's be able to try to recover the weapon here. Saya not necessarily aware that he's on the flank, but
Nice little adjustment. Orbital flick. Flick of the wrist, and you will be able to find that third kill. เมื่อกี้ถ้าฆ่า Cover สาย from ยานะ Saya ได้เลย so นะ good during that round. If he doesn't catch the members filling back of sight, that could have been the spike planted. That could have been a weapon recovered, and we could be looking at a very different round, potentially a thrifty from DFM. The idea is not bad. A very well done set play to deny vision from the potential operator, from anyone that's filling the site. Sets up May, but the weaponry not there, and Saya very quick to recognize where he needs to cover. Just the quick turn back. อุซายาเดือดจัดเลยอ่ะ Maybe the paranoia doesn't go out โอ้ as well, and then the cleanup on the remaining players. อะไรนะมัน more difficult, อดีต but not impossible. AVP Window Maker ใช่ไหมตัวนี้ Fantastic timing there from Saya. Oh, did he see him before the smoke balloon? Saya's still going to go for the peek. Oh. He was, a little bit อันนี้แบบ faster. ช็อตมั่นใจไง We'll take him down. That's going to be a very solid start here for DFM. Pop flash over the top here. Push out in towards Gelato. This is just going to be backpedaling now. It looks like they're going to be leaving โอ้ยได้เป็น Izu เทีย in ไป a bit เปล่า of a more unorthodox position just behind. Well, it's a very infamous Double box. position as well, so we'll Well, have I to mean- watch and see how that pans out. That's very อื true. ม His ผู้เล่น next ภาค hit getting bogged a little bit there by the boom bot. Doesn't clear him nor May, but 5 HP remaining there on the race. So damage dealt, but kill not ยกกลับ found. มาเข้าช็อตอีกที Man advantage here for the side of DFM เปิด as they turn โอ้โห their เรียบ sights ร้อยตามสูตรเลย in towards mid, and there you go. Izu does get caught. บอสซี่เลือกมาแพ็กหน้า A Forced into a pit with that fragment. Now wants to try to ดวลกับ and against this Omen who is not quite prepared. He's like, oh, where did he TP to? He's up เฮ้ย top. Does take a shot. ปั๊มอย่างกวนตีน Able to find that เกือบโดน elimination, เอา but เพ then Medusa swings back around, finds the เกือ kill. บแล้ว Coming out on his ลอ lonesome. ซี่หาไม่เจอแล้วโดนยิงจากข้างบนนี่คือจ Plenty บ of cash here in the เอา hands โด of นเอา เพ เพ โห May, just 2 away from a วาร์ปแม่นอยู่นะเมื่อ showstopper. กี้ Carpe continuing to creep closer though. I mean, you've got so many creds, so I don't blame him. Right, sure, May is 2 points away from the showstopper. That would be the one thing you're a little concerned about, but the creds are so low on the side of DFM. DFM เอาเรื่องอ Gonna ยู่นะ try ที at นี้ least a little bit. Oh, I mean, he hit Anthem down to ไอ้เนี่ย 62. บอกกูจะอยู่ดีวะ Everyone quite ข้างบนเป็นโอ low. ดิน ล็อกส์ But not spotting, but Right. May Sorry, Jack. will be Oh, able to Jack, survive the no. round. Pushes up, Let's one do step closer to that showstopper. DFM lock in a Accurate third round map. victory here in the first half. ยัง ค่อยมา What T1 was doing in the previous round is กูจะ เล่นคิว somewhat เล่นคิว what จ I อย wanted to see ไม่ from ค่อยได้ทำ DFM, อะไร right? Where you're putting pressure on one วิน side, ที่แล้ว and then even if things don't work out, you still Operator took over A main. ถ้า However, ถ้ามันตาย one of ก่อน T1's อาจจะ weaknesses is ภาพ they don't โด ever น stop that, right? They're แต่ถ้าเปลี่ always ยน willing จาก to ชื่อ take สาย more ญาติเพลเยอร์ contact เป็น to เย get information to make sure that they're continuing to expand their territory on the map. DFM currently มาแล้วนะตอนนี้ identifies that they're still waiting for เฮ้ย another ใช่เหรอ kick มา out แล้วเหรอมา มา ปา แล้ว across all 3 lanes of Ascent. วันก่อน They ดู will get ไม่ rewarded. ค่อยมา Chance to soften ถ้า up the ตาม back ส a แต little ทคื bit อ here. โอ Sion เค player เล the ย one buying ไม่ down to แย่ get that operator back ไอ้ online. ไอ้ที่ไม่มาคือคนอื่น Aussie has enough money to go ahead and afford another one here, but Carpe now pulling well back over towards the spawn Yeah, here as the rush Ui. ready to come through. A little bit of damage across as May and Anthem get tagged up slightly, but overall still quite healthy. As all T1 gets clustered up, most of them over here towards market. Looks like Izu โอ้โห running in alongside Rossi, trying to rotate over. เอา โค แล้วใส่ ตร ยาก ยากบอกเลย May, but now ไวเปอร์ Sion บุก player แล้วมี taking ไว out, เปอ so ร์พิษ Bob อ่ะ on the floor. May continues to เรียบร้อ take ย space here, อืม takes เอา out ชัดเลย Carpe. ว่ะ Now, Very these two big. players that were Don't going to go move. on this Hook, flank hook, that are panya. going to be sat back in B lobby. Yeah, very big from May, recognizing that if the Odin's going to keep spamming, we got to push out, we got to จะ do มี something ไว about it. Otherwise, มี this ไวเปอร์ is ใน our คอม own ถ้าได้ death เข้าไซ trap. ด์นี่แบบ Whether they knew about the flanks or not แล้วมี doesn't ไวเปอร์พิษ even นี่ให้ matter. การันตีเล But ย you got to imagine that that's a แล้วไวเปอร์ possibility พิษตรงนี้ DFM อ่ะพี่ดู considered. ดิ Now, T1 heads up play to go แท for บ the จะการัน flank, ตี knowing เลย that the pit is available. แต่ But ก็ they น่า won't กลัว be อยู่ able นะ to หมาย make ถึง use of it like you said. And เอา TFM เจอ เอาเราเจอ looking แล้ว pretty solid เอ้า already. ที่ไหนได้ล่ะ Pretty easy guess as far as where Oi. Izu's going to be. Paint shells down to 6 HP now. As Rossi going to try to maybe provide some form of covering fire, but now he himself is going to get caught up in the mix. Just distracted long enough for Medusa and Anthem to get taken out by the spike, but they have plenty of cash, so I don't think they're going to be too worried about it. The main thing is them getting that round win. And the showstopper online for May, 14-9 in this map. มันเคยมีใครวะที่ในแข่งเนี่ย Looking จำได้ very อยู่ว่า solid เล่นอ already. อกมาแล้ว Not เล็ง an entirely เล็ง bad พักก็มี half คน for the โผล่มา attack แม่ง on กระโดด Ascent, แทนที่ especially จะยิง given how it started. A 6-round win streak on โอ้ the ย side of T1. ไม่นานมานี้ They get any Kun-kun more na. here, it's a Kun-kun nice na. bonus. เล็งอยู่โผล่มาปุ๊บกูกระโดดกูไม่ยิง Absolutely would be. Feeling good. You can imagine, Neth right now, a bit of a rocky start for him, just a singular kill, but as you move over on that defending side as the Cypher, that's where you're really going to be able to be in a stronger position, แล้ว actually ด่านโล find ตัส some นี่ tangible คือ TFM impact. แม่งเศร้าจัด
อาจจะต้องรอดูว่า Okay, 0 point. ทำกันบ้านมา Enough to actually เวลา scout. เช็คไม่โดนด้วยนะ ไม่รู้ว่าอีสูอยู่ปะเนี่ย They recognize ยัง the อูแต่ middle ยัง is ส นิ่ ง ง สัยอยู่สงสัยอยู่ potential peek out from either angle. มากแล้วบอกเอ้ยมึงลองตรงนี้นะ Pings coming down. รอส่งแฟลชเลย Very much เอาว่ะกำใบแล้วว่ะ suspicious about this. Rossi blinded playing back Gen here for the moment. There's the paranoia sent in. Goes for the further Oh. target. We have to follow up on the second May. มันใกล้ Will ด้วย strike มันเล him ยเห็น down. อืม Showstopper still at the ready side. เอาแต่ Player ลอ out. ซี่ตายห่า Knives drawn. Sends one. เสียไปแล้ว1 เล่ม ไปปะเนี่ยเหมือน Trying จะ to see ไป if ปะ they เนี่ย draw Saya into a fight. He's not that crazy. Oh yeah, no Okay, tail. that's all. He's gonna back away as that second knife does whiff. But in the meantime, just looking to hold from heaven. Waiting for any kind of additional cue. So far, it's just gonna be the boom bot. Sends that dart right before he would have been nullified. This is a lot of time spent for DFM. I get what they're trying to do. They know that 30 T1's seconds going to want to left. take 30 contact, so they play it slow, but that numbers ผม advantage มุม may นี้ not แต่ be ว่า as ไม่ great as they think with an Odin ไม่ here. มีรู Oh, The no. gap to work with มี there. ดี Spotted. มีรูไง Them now. Mowed down as Carpet just continues to เดี๋ยว readjust for Medusa. มันไปหน่อยมันไปหน่อย โอ้คาเป้ Plant now going to be coming through, but execute Lolly in take, position, accurate, lockdown anti. at the ready. He sends it. Mitchell's not available, but there is still that showstopper here from May, something that T1 have to be very cognizant of. We like it. Medusa going on a bit of a walk. One And enemy Sai says, oh, remaining. hello. I didn't see you there. Gets the headshot. Now that brings May into the 1v2. Can't quite line it up, though. Wow. For the readjustment, Sai ผลิตเสร็จเป้าได้ก็ continues มี to เสียว counter อยู่ swing against him. Finds that สายยา elimination. ผี T1 will be able to get เหมือนกับเล่น themselves ไหล now ตลอดเวลางงจัด up to 7-round wins. Yeah, a good double swing high May low mười setup there, going up to the spike as well from Exterior and ดี Saya. นะ Well อย่างงี้ played. เล่นเกมแล้วกินโปร Medusa, ตีนมา it นี่ seemed กล้าม like โต he เลย had his own pick of trying to Đơn find lầy maybe cùng one mà. extra member next to that lockdown. And then, seeing if he has a chance to break it. Doesn't Ui, quite ui clear đi, all of phá. that area. ถ้าไหลชัดๆ That's going to the death in the round, going over to Medusa นี่โดน T1. But จดนะครับ again, ตอนนี้ DFM, some good ideas in the first half. It's just that they start มัน to น่า get จะ real cautious ไม่ as ใช่ they หน้า start ที่มันตรงนั้นเลย taste a โอเม little น bit of ตาย that round win coming their way. Now, because it's T1, they get rewarded now every now and then. But at the end of it, you're down to 20 seconds, 30 seconds. You got to start rushing in. Chance to make this a 7-5 half here for DFM. Very solid position to be in. As for now, everybody widely just fanned out across the map. That's with the cam. Not going to be spotting too much there. Side player now starting to work forward. There's the cyber cage down. That he's in there. ยังไงดี Decides to just back away. ไอ้เสียง Doesn't ส want โม to กเซฟเฟอร์นี่แม่งแบบ challenge this. Don't mind this from DFM. They draw to the drone. ไอเทคโนโลยี Look at T1 immediately trying to โอ้ react ทามมิ่ง to more space. Oh. อ้าว แต่ได้ Okay. I was ทา going to มิ่ง say. คนจะรอ Likely ด getting หรือคน caught. จะ เฉยเลย Covering fire. Net the cross away. Ow. Finds with an Isu. Goes right back in. มี Cleans คน him มาเก็บ up. งานให้ครับ The 3v3 now. The showstopper still online in this final round of the half. Everybody clustered together over ช็อต towards นี้ B. เอ็กคูเลตพิสูจน์ตัวเอง Just execute it. เอาว่ะ It's got to be a flash drive into the Shot long showstopper, right? highlight. You don't have time to Shot clear everything. เอ็กคูเลตน่าจะโดนดูจากนี่ละ Flash drive อุ้ย out. ส่งแฟลชแล้วก็ Showstopper. โดด เรียบร้อย Execute going to be taken down. TB happen to be ไป cancelled as well. 30 seconds left. Carpe ต้องมีเจนแล้ว nearby มี spots one, but Medusa เนี่ยคือถ้าจะเป็นเลสอะมันต้องไปฝึกแบบจังหวะอย่างเงี้ย finds the headshot. เนาะ ถึง Now จะ it's เล่น just ได้ Izu. กุโลกคอมโบกับแฟ Now ลช gonna try to pull off a เอาเรื่อง 1v3. เนี่ยน้องเมย์เนี่ย And a relatively quiet start to stage one. Still not quite where he would want to be ค himself. มมาดิใช่ไหม If เอ he ฟ can make this clutch, he's right back in it. เอา Look at these angles that TFM's holding. How do you เฮ้ย isolate ถ้าคัด this? นี่คือยากนะ Smoke would be one way to try to help it, but as he swings the corner, Anthem will be able to take him down. It's going to be 7-5 at the half. DFM. They let that streak come through from the side of T1, but they stabilize off the back of the timeout. An เยอะอยู่นะโดนไปเยอะอยู่นะ incredible recovery from DFM. And a bigมัน part ไม่ of ดั that นกัน helps is, ห of รือ course, เปล่า the ป๊า pistol ป๊า round as well. The ดั pistol นกัน and the anti-eco puts โดน them ไป up ห้า at นี่ the คือเยอะใช่ไหม 2-round start เยอะอยู่ in the very beginning of Ascent. See if they can recreate that อยาก magic ดู in ด่า the นสอง second โร half, ตุ because ส if they do, we could be on for a very, very interesting best of three tonight. Absolutely could be. Well, we'll see how they fare. Let's get ready to swap sides. I mean, again, quiet from Neth. 2 kills in the last round. Fairly impactful. Now he gets to go this defensive cipher setup. Really try and shine.
Yeah, obviously just a jet on the other side, right? We don't have the raise คือไอ้อัดบอก for ว่า side ถ้า player. ปรับบิเลต2.2 So it's a ทวิต question มันจะ of 2K what ด้วย T1 can เท่าไหร่นะ clear that out. How do they identify it 22,000 early? 22,000เหรอ อาจจะต้องไปลอง We've heard this ใช่ music เหรอ before. We have. 22,000 นี่ต้องใช้อัพโหลดเท่าไหร่วะ Yay! ต่อคน Attack 22 pause! เอ้าสบายดิงั้น เอามันไม่ใช่เต็ม 8,000 เหรอ Big Rate อะ So ผมไม่รู้แต่อัดบอกว่าอัดสตรีม2 ที่แล้ว quick moment. ปล่อยบิเลต As it 2.2 generally มัน has 2K been ทั้ here ง for 2 ที่ stage เลย one. Yeah. We've ทวิต 2K ได้แล้วเหรอ Yes. ได้นะพี่ผมเคยเห็น A lot ช่อง away from เกา anything หลี that he can write with, quite frankly. Yeah. He's not even allowed a pencil. โอ้ไม่ไหวครับน้องแบนชาริโอพี่เคยแบบ Slaps pencils and pens out of his hands. มีปัญหาที่ไหลอยู่ครับผม I have to sign this contract for VCTPacific. น่ากลัวจัดอะตอนที่พี่เป็น You อะ have to get off the premises, sir. Just takes him out across the street. It's a $2 billion sponsorship deal. Doesn't matter. เหมือนกับอย่างนี้ครับน้องซีเนโคถ้าสตรีมอะครับย้อนหลังจะไม่มีแล้วก็ไม่ได้รับรายได้ But in the meantime, โดยตรง ไม่รู้ว่า อาจจะได้โดนแบบนี้มั้ง ช่อง ก็ ของ ไม่ เรา แน่ มัน ใจ ได้ so หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน GFM, let's talk about the เป็นที่บางช่อง positives that we've seen because หรือว่าเป็นช่องที่ต้องเป็นดาราเท่านั้น เออว่ะ นี่พี่เอ๋ยก็ได้ อุ้ย Took him a little while, ไม่น่าได้ but understanding the fact เขาบอกว่า that แต่ T1 ปรับ was catching on to their default screens, ที่ things like that. แต่ปรับคือ Understanding มีแค่ 2K that กับ the benefit of that 720 Viper means that T1 has to push out for เอาไม่มี information. 1,800 So waiting for that. Those are all the 120 first steps FPS ไม่ well ค่อยมีคน done. สตรีม Now คือ sometimes 120 FPS they มัน would กิ start น to ทรั get พ a ยากร little เครื่อง too เกินไปไม่คุ้ cautious ม and you would run into the whole old habit of แล้วคน playing it มัน a little ดูมื too อถือเรื่อง safely, ของ things like ไม่ that. ดูนี่ But หลัง is that นะ a ดูมือถือ drawing? มันเน้น It's สกิล surely เล่น got to be ไม่งั้น printed ปืน and stickered on. Oh, very well done. Bringing fans to the next level. A lot of art. I mean, there you Well, go. that's a drawing. Yeah, nice little drawing of Wow. Saya player. Yep. Yeah, side player with his ไม่ desk ใช่ as well. You can see คือ the, เมื่อก่อน the ไม่ได้ไป shoulders are at ยัง pretty much close to ไม่ได้ออก 180 กำลังกายนาน degrees ใช่ there. ปะที่แบบสตรีมช่วงปีแรกๆอะแล้วมันเริ่มมีอาการแบบเหมือนออฟฟิศซินโดรมอะแบบ I was a ยกแข fan น since ซ้ายแล้วแบบ Apex ยกได้แค่เนี้ยยกขึ้นแล้วมัน Yeah, กี you ไม่มี one แรง up อะไร those fans, ถือของก็ไม่มี Achilles. แรง You show who's the real fan. พอแบบไปออก No, but กำ I ลั mean, งกาย it ยืด does เส้นเลยหาย go to show, you know, even though 120 we're คุณคง still ไม่แหลกหรอก kind of in the อ๋อ nascent phases of เห็น Valorant. ทำไม you ที know, วันต้องมี it's เทค been คอร์สต a ลอด couple ไม่ years จะ of เจอใคร play. First year of แต่ว่า or, มัน you เป็น know, คำสาป second year franchise. ในเกม Yeah, ที่เจอ I ต้อง mean, มี we เทค had คอร์ this ส even in Challenger's career as well, right? With Yeah. players like Simba, even Bunny, you know, joining it for Q, making that big wave, bringing over a lot of แต่สตรีม fans 2K who มันต้อง may เปลี่ยน not จอ have had initial interest in Valorant, but then really getting caught up in the ไม่งั้น charm มัน of it รั as น they're 2K following ไม่ some ได้ of these players and teams. I think there's plenty of people out there who just say, you know what, like, even if I don't even fully enjoy what they're playing, I enjoy that player so much that I'm going to keep watching ไม่เค no ย matter what. ไม่ได้ But เคย yeah, ได้ I ยิน mean, เหมือนกั these น guys, even with Valorant being somewhat new, Carpe stepping into it very recently, Yeah. he already has a very storied career behind him, so a veteran of the FPS space in his own right. But tech pause taken care of. We are now into the halftime break. 30 more seconds to run down here. Coaches to discuss and figure out how they want to approach this. I mean, DFM, a very solid start with that pistol round win. That's what they're going to be looking for again. Just bring that gap down to just one round separating them. It's going to be a tough pistol for T1. You're going up against a Cypher and a Viper, you know, without things to clear out that util with sure เครียด certainty. นะโดนไป 7-5 We'll เค see รียด how that comes into play. What do they have in mind? I don't know if they even expected this composition from DFM, quite ก็ยังนำ frankly. อยู่นะพี่อาจจะแบบ So ว่า a มั่น lot of ใจบุก times you see some of these quote-unquote weaker teams just going with the meta picks and trying to replicate things อา as จ best จะ as possible. อาจ But จะเป็นไม่ DFM ได้ says ครับผ we've ม got our own interpretation this time. พวก 16 and พวกวิ 10 ทยาศาสตร์การกีฬา remain เดี๋ยวนี้ a เขาวิ great จัยกันอ first ยู่ half เห็น leading เทค the คอร์ส entire หน้าล็อก server. ซี่แม่ง Yeah, ล I อย was มา going to say, I think, you know, you could maybe มึง expect แน่ เมื่อก่อน a lot พี่ of เคยบีบคน competition, เองอะ but เล่น the บาสอะ Rays might be พี่ the เอา thing ที่ that มัน get บีบ through มัน them, บีบนั่ง the บีบทั้งวัน most there. But May, incredible so far. It's a hot start for Saya, but May is it's overtaken. This See is now a how they fare with this one. hard read from DFM, by the way. 4-man stack. Four-man stack and both trips. They bought both อันนี้คือ trips ฟูลรีเทค and บี the เลยนะ toxic ไวเปอ screen ร์ยู for บี A. It's just Medusa hanging out on B. If this pays off, I don't know what prep you ยัง did ไง for ครับ ไม่ได้ข่าว DFM. เลยคาเป้ You may be on for a big night. So far, not really in any kind of committed position, and DFM are going to start drifting away from this, given that they do have the Cypher util set up. So they were ready for any kind of really aggressive rush in onto the site, try to counteract, but now they are going to be split off a bit, as the camera does get cleared out there by side player, eventually noting it. กล้องมันข่าว Still the ดี jet นะ that they saw. We You still got the set trips up there แบ as บ well. Another
smoke to refresh. So I love this wraparound from DFM as well. Now,
It's hard to read Pick up the Xcurit's BM. position, ทั้งบุกทั้งรับ but เลย there are multiple people in mid. So if they ever choose to go for the flank, should be able to go for the trade. That's Smoke coming through, but they're already all in front of this one, so they're not going to be too fooled by the movements here. The real question is can Neth stay alive for his trips to delay? As long as he does not get picked off early, that's a big question. Anthem spotted pushing forward. You can see Neth playing quite far back again, just avoiding those 0 points coming through. A little bit of spam on the right clicks. Spain Shells has been sent in. Rossi going to be tagged down about 74, sends up the fragment to the Lady approaching onto Heaven. Isu taking a very aggressive position. Fragment lobbed in, Boomban. Not good. Isu finds two. ว่าแล้วรถต้องไม่ร้องเมื่อกี้ They and Neth both taken down. That's a fantastic start to this post play here for the โอ้ side ไอ of สุ T1. ทำแสบมากช็อตนี้ So much to clear here for Cess. Oh, Xcurate อุ้ย spotted. ทุเรศ ใครเรียก Doesn't manage to play Kevin. elusively, but he's between a rock and a hard place. Now the smoke โอ้ goes โห down. แก้ตัวได้ครับ Little head tap there. Gets the finisher. Get them on the drop. Will be able to finish off Oh, easier, but what? the rest of the team cleans Team it up.เลย It's going to be T1 tying up the count and pistol round wins. T1 played so calmly because they recognized the trips immediately, and then they slowed things down as they've เก่ง all ดิ been ไม่ decayed งั้น through the ไม่ได้ toxic เข้า screen. มาขนาด That's นี้หร what อก saves them from the right-click spam of Neth on tree, and then this, Isu way ahead of the boombot. You don't expect a thing. One enemy remaining. Snap reaction there as Medusa ไอสุเลยวิน bouncing นี้ around the corner. ทำเพื่อนเล่นง่าย Solid work there from the side of T1. Smart play. Now moving up by 3. And they have a hell of a lot of firepower here behind them. Saw what Saya was able to get done with that Marshall the first time out. Sessa in a bad spot. Flash in. เฮ้ย Gets them tucked into the corner of the main. Just แล้วลงแหล่ง deep นะ enough to ล really งแหล่ง find a เจ็บ huge อยู่นั่น amount น่ะ of damage. Isu leading the way, gets a second double kill back to back in that regard. So เอา a little bit more. Neth will be able to just วันนี้เขาเรียกว่าซิ่งไปหน่อยอันเนี้ย screen. Just take him down. มันจัด Weapon be recovered. Looks like the answer is going to be no. Death now gone. Saya able to snipe him ฮะ out. And Ansem trying to ฮะ dance around, but yeah, they know exactly where he is. เหมือนกับมันจะเป็นดีในสโมองแล้วมันแบบว่าไม่เข้าไปทั้งตัววะ Damage, but Saya is No ready scan. right as the door shuts. T1 now 9-5. All right, gave up the pistol. Have to give up the eco. Now GFM, 3 half armors. See what the buy is here for T1. ป๊าป๊าจะลอง Got a บิน couple เหล็ก options, 2 right? You ไหม can ป๊า really try to ผม snowball it. ไม่มีจอ 2K So เล go ย with something like the Outlaw if you recognize the situation. ต้องมีจอ 2K กันเหรอ ใช่ Just Saya player things. Yep. See what he lands on here as far as the weapons are concerned. And you mentioned the Outlaw. There it is. Yeah, I like the heads up play here. In theory, what should have been your bonus? Obviously, you're well ahead of it. Oh. Gets tagged. He อุ้ย does. โดนนั่นน่ะ Just to knock down to 60 60 HP. Not quite the Pulvey shot from yesterday, but That was insane. decent enough damage there. เอาประกาศแล้วเหรอครับ น้อง So trips have been cleared. Honey. Now recognizing GFM, you saw the ping. You Viper know that ด่าน they're นี้ weak เก่งไหม now ป๊า on ป๊า a short. ก็เก่งแต่ว่าทีม So ต้องแบบ bringing Medusa over, that means ต้องเล่นเป็น mid is short, so แผนนิ only ด the นึง cam really helping ไม่ใช่ protect กับบิม that. มาป๊า อุ้ยบิมเก่งกว่าดิบิมมีบีคอน Should No. have gotten the spot there. ใช่ Actually, 100% No, certain he if put it did. the Either way, May finds Saya. Carpe now dead. Spike down A. ดูเอาเป็นตัวนี้ May down to 10 พี่ซีด HP, พี่ but ซีดไม่เอาดีกว่า Rossi and Xcurate left alive here for the PK side of seed, T1. ah. Xcurate on a deep PK push. seed. Could certainly catch people by surprise, but now it looks like they Spotted. are going to be จะตัดได้หรือเปล่า suspicious of this. อื And ม Still can take it ไหล down. มาแต่ไม่เนียน Rossi on his lonesome says, all right, เหมือนจะ well, ตัด my ไม่ได้ goal สั is กกระ to บ now อก try to get my ultimate เซฟ online. เลยแล้วกัน Grabs ตร that งนี้ orb. คุ้มอยู่นั่นแหละ Square พี่ decides to approach from เป้าสายญาติเดี๋ยวดูให้ QFM. DFM คุ้มอ On ยู่ใช่ไหม pace for a flawless here in this คุ้ม round. คุ้ม Flash forces May back. ไม่เสีย There was ปื a นเลย funny little ดัน interaction กัน here. ดี As soon as they heard the A orb being taken, Neth runs over to B, and he takes that orb for himself as well, Neth just นี่ to เหงา make จับ sure they're not feeding him in all the orbs. I like that. A little bit of heads up play. Then you just also know you're not going to go punish for it. So in 10 the end, seconds left. Rossi, that's about all he can do. วิ Singular โอ้ orb โห picked up. A flawless here for DFM. Not going to allow for เฮ้ย the conversion to come in. ในแข่งพี่เพิ่งเห็นคน Things ใช้กล้อง tightened อันนี้ once เว้ย again. Just 3 rounds between these two teams. ใครดูสตรีมพี่ว่าทุกวันนี้พี่เล่นพี่ชอบติดกล้องอันเนี่ย DFM. คือเคยไปติดโม่ทีหนึ่งแล้วมันเห็นเป็นรันเวย์ก็เลย Of ติด course, ไป for T1, I นี่ mean, มึงเห็น it's ก็มี still เหรอ not กระบอก a หนึ่ big ง deal. You'll still be able to ของ compete ยัง ดี ซื้อกันได้อยู่เลย on อ่ะ this round. น่
ต้องT1 As it goes, you only get one more shot to really try to keep the lead. Yeah, I thought maybe just right out of the peripheral that they might have been able to see that lurked there from Medusa. ชนกันเรียบร้อย Might have actually gone unnoticed by the กล้อง drone. แจ่มมากกล้องวันเวย์ เซต้า Away, เซ good ต้า for แข่งไปยัง May ไง to ป้า swing in, เทียบ flush Saya out of แข่ง tree. แล้วแข่งไป1 สู้ใครอ่ะ Adjustment on that trip near tree as well. They put it in a little bit deeper just to make sure that it's not a wraparound all the way through heaven. Cut off a potential window approach, maybe. Haven't quite seen which way it's aligned. Oh, and the orb control to deny the potential no command as well. Very heads up from DFM. It doesn't really build up towards any crucial ultimates on their side. They did give it to Medusa. Slow creep up towards that Viper's pit. เนี่ยกล้องอันเนี้ยโคตรดี Now this cam has been very useful for them, right? They don't really have to คนเดิน push กลาง mid มา too ไม่รู้ว่า hard แบ to บโดน gain แอบถ่าย information. ติดตรง They'll always ห spot ลั it งคาร้านเตี๋ยวเหรอ before the ใช่ cam ตรง goes จะง out. อยข้างบน Also been sat on it, so you're not really hearing the toggle. Now they'll know exactly where it is. อ๋อ Clear it มุ out, ม but หลังคาร้านเตี๋ยว Dart has to be removed. เอียง So he's just working his way forward. 0 point comes across. Looking to be shot. Medusa Ui, needs to push Medusa. forward. โอ้โห Pushes in. Tries to capitalize. Gets ล้ำหน้า a little ช็อต damage นี้ though. He will lose his ไม่ life เบรก sight เล away ย from that one, but now May takes out Rossi. อุ้ย Pushes back through the smoke. อุ้ยแฟดโหดจัด On for the ace. Can't quite Ui. pivot แฟด fast สวย enough มาก to find side player, but now Saya in such a dire ตอนแรกนึกว่าจะ situation. เครื่องแรง Tries เห to มือน kill เหมือน him เมดู forward, ซ่า but แต่ Anthem เปล่ามาพร้อม just แฟด swing out of ถ้าเมื่อกี้ไม่มี both, แฟด finish ก็ him off. เรียบร้อยลื่นเหมือนกัน It's gonna be TFM. Not a เม flawless ดู this ซ่า time เราไม่ดูว่า around, ถ้าไม่มี but แฟดก็จะ still เป็นแบบ looking กรู incredible. แม่งโดนทั้งพิษทั้งอะไรออกไปด้วยนะ Damn close. เพิ่ม 2 บัฟ rounds now, separating them as May ดู just แฟดรูปนี้ continuing to be แฟดชิ่ง executed แปะ to the big. You look at One this, way. absolutely rejuvenate TFM because when May โอ้ started สำ pushing คัญ to เลย that ครับ smoke, วิ I ธี thought, นี้ surely you don't push this again. But then that's when you hear the Nice flash them up, right lip pop loi right mak. above his head, and you know it's a Japanese setup style. from his team. They have the faith that he's the ถ้า one จ that บเมื่อ can กี้ really เป็น recreate เซลซิตจะ a ไนท์แบบ lot ไหน of space. And of course, Nice! still holding on to the side as well. Backside still safely tucked in. Just trying to dwindle the numbers. Make sure they alleviate a little bit of that stress. ทุกคนกลายร่าง That เป็นเต็ด draws out that timeout from T1. งงจัด energy Their first map used. ถ้าจับมาอยู่ทีมเดียวกันเป็นไง ถ้าสมมติ มีทีมญี่ปุ่น Close things are เซ็ at น the สัญญา moment. เซลซิตมา Granted, yes, this is DFM's map pick, but คือถ้าเซลซิตไม่พายเพื่อนแบบว่าโวยวายเพื่อนก็เจอกันจะเรียบร้อยไปเลยหรอกเกมเป็นดิสตา Yeah, nothing against เขาน่าจะ them, ปล่อย but เซล they ซิต haven't วายคน really เดียวถ้า pushed ย้ายมา anyone to the limit, right? Let alone take a win. And Ascent, sure, you change your comp, it's the meta comp for T1, but it's a map that's been around for so long. Allเอา your พวก players have เซลซิต had มัน their จิ้น moments on it. เบนจี้อะไรอ So ย่างเงี้ย you มันอยู่ gotta ด้วยกัน imagine they พวก thought แก๊ง no ยืน matter ทั้งหลาย what, we're able to win ม่อน this. อย่างเงี้ย Now, โอ้ Ascent was also one of the maps ไม่ต้อง that เล่นละ Anthem, อัน once นั้ he น started calling คือ on ไม่ the ยิงเรา previous TFM last ยิง year, ไม่หยุด started to have some อยากได้ good ขัง leads ด้วย and calls, so maybe ขัง a นี้ little ก็ bit มัน of อยู่ comfort เดียว there for him as well. Ooh, ขัง nice ทำไมปีนี้มัน switch ไม่ค่อย from มัน Cam, วะ still เออ able to ปีที่ absolutely แล้ว gain แม่งแบบว่าคนไป information. ตัดต่อเป็นงูกุล If ก็ there's เย a อะเลย push up mid, this one ปี is แล้ว going มั to น be สุด hard to spot, even if it gets a tag. สงบเสงี่ยมขึ้น สรุปสังกัดลับที่เป็นข่าวลือคือกระต่ายเหรอ Look at the setup from อันนี้ DFM. พี่ไม่ They รู้จริง recognize ขอ you're ถาม one ห away น่อย from the no command, so even if you take the B อื orb, มเมย์ได้คนหนึ่ง Cypher's เนี่ย all the way on A. อุ้ยเห็น And everything. Oh, Uh-oh. he's Ui, spotted hit two, song. but I don't think he's been spotted at all. Oh, There you wait, go. yeah. 2 for 1. Rossi, Good job. easy. Both going to be taken down. พี่ว่าถ้า May เป็นอา is ส able นะ to ที่ rush มันควัก forward, บาตู finds ก้า that มา โอ้โหไม่เหลือ elimination. Love to try to grab the gun, but ไอ้สองตัว just a กู bit ควั too กแน่นอน concerned now. Tagged. Cam นึกว่า there คี has ย์บอร์ด the เบิ้ล heats up. That dark throat. Swing out. Medusa eating quite a bit of damage. Not enough in โอ้โห reply, เดินมา but ติดแท็บ they are just not ready for the lurks. เรียกได้ว่า There clean from Anthem. Wall goes เอ้ย down. เหมือน So too DFM does จะส่ง Execurant. มาแล้ว DFM ที่ว่าอาจ ไอ้ จะเมา กระต่าย one นี่ round ทีม away เงิน from ถุงเงินถัง tying ปะ us up at 9-9. An incredible round set up off of the timeout. You recognize the first step is probably the potential no command on B, so อ๋ you're อ not พี่ going เป็นคน to พูด press เหรอ ว่า for เฟ it เกอร์ต้อง in ต้อง case การ that บอร์ดมาก there ก is ว่า a นี้ bit of a half bot. But you empty it, right? Cypher on the other side. Trips are still online. You got a hidden cam in mid. May peeks off of the smoke. It's just step by step, and then May, of course, good for the double as well. Everything coming together for DFM. And you can just see เลสตัวนี้มันดุ what จังวะ these singular round wins mean for May and the crew. I mean, yeah. Guys having a whale of a time. Top fragging in the lobby, keeping the team so tight-knit against T1. And he's just like,
Yeah, nice. I mean, this is a guy who used to be part of the เล่นไหล conversation ท่า when เล่น a ไหล lot of the fans of the Japanese scene would talk about the likes of Laz and Depp, right? You say, well, May's another one coming up. Never really got that chance to shine on a global stage. Now he's given it, squandered a bit in kickoff, but he's not going to miss out on the opportunity this time.
ต่างคนต่างกลัวมุมนั้นนั่งช็อกดัดอีกคนนึงก็เนตเข้าไปในมุม The man has มุมมัน inherited น่ากลัวขนาดนั้นเลย effectively a fallen kingdom, and he's looking to rebuild it. And so far, the construction is going damn well. มุมโอเมนนี่คือ Still at the ready. Slow approach coming through. That's going to be paint shells out. No command now popped. TP forward. ผมไม่โดน เกือบนะเมื่อกี้ เกือบอยู่นะ เลี้ยวซ้ายแล้ว อุ้ย This time May doesn't have to do anything. โอ้โห Neth gets another one. Bossy able to swing out. Gets rid of the member in hell, but can't quite transfer up onto Neth. Suddenly it is just Excurate all on his เควิน lonesome. ได้ข่าวว่าเฟเกอร์เมาหมัดอยู่ Absolutely solid from ใช่เหรอ DFM. โดนยับตรงนี้ And โดน also, 3-0 a lot of it, I think, is just also trusting that their toxic Faker screen will moment. bring the value that it's meant to, right? This time they set up the toxic screen to deny mid and B control. ใช้ We know ท็อก how ซิกสกรีน T1 แบบว่า used to play the Viper as โค well. ตร Maybe ดี just อะ using เม that ดู against ซ่า him and saying, "Yep, this is our intended setup." And push him to the other side. Nothing แต่ else เพื่อน to ต้อง do. แตกป่าให้เยอะไม่งั้นไม่เกิด And there's not Right. much, right, with this meta composition. You got to Mm. play so much more Gotta be passively able to overcome the Viper setups, and T1's not a team that wants to do that. We're now tied up at 9-9. But look at the ult economy. เย็บเอ็มมาแล้วว่ะพี่ Of DFM. Now, sure, you could argue อุ้ย that ถ้า ตัว เย็บ ต่ เอ็ อ ม2-0จริงนี่มัน ultimately โคตรโหดเลย are นะ a bit more valuable, a little bit more impactful. ดีเอ็มเซนนี้แบบว่าเดือดนะ One step ahead. เดือด Haven't seen them being able to really utilize these ults ไหนซื้อ well, ไหน just ซื้อ generally. It's been rough for them in that มัน regard. ก็ยังแบบ มุมอ ว่า ร่อยมุมอร่อยนี้ Need to be จะ able ลบ to ความสุประมาทไม่ได้ those ults ready. มันก็ยังแพ้อยู่ Get success from them. Side player, Knives popped once again. Creeping his way down mid. Swing on the corner. May's gonna be there. There he is. Looks for it. Ui, Knives cưa. sent. Still not found. ชี้เชี่ยวหัวเมื่อกี้ Just ชี้เชี่ยว reposition หัว just in case that repeat comes in. Try to be a bit เชี่ยวแบบ unpredictable. สองข้างเลยนึกว่า So เจาะ had หู the back up there. หรือ3 เล่ม This แล้ว is how fluid DFM can be thanks to this cam. They can empty mid at Không any xử à? point. He can still watch it. He's Kiên still này. got cyber cages to Kiên. protect Ừ, himself anh from đây the mà nghe. main. And Slam camp. กล้องอันนี้มันก็ A แบบ little bit wide, but Medusa's shot Không, does mình not. kỉnh Isu lắm. going to be taken down. Showstopper now at the ready. Oh. Into his market, and he gets two more in Biểu trouble. chẳng. Ui. Tire player Ui. will be able to come up with 2 headshots. May and Medusa both Mà taking léo. out knives. เอ็ด Needs ไป a เลย reset. 2 more to work with. 3 players. อุ้ยตัดสินใจเอาหลังก่อนแต่หลัง ASB เขาไม่โผล่ concerned ดิ about. และทามมิ่งเริ่มโลกจังหวะนี้ There you go. อืม Just eventually is able to ผม find ว่าถ้าพี่ the ซีด headshot. เนี่ย And มาหลัง DFM โดนเหมือนกัน find นะทามมิ่ง themselves เมื่อกี้ in a lead. พี่ซีดพีคเร็วกว่านี้นะมันก็ได้โดน Round 4, when they got tied up, they bring Đi it nóตัดสิน back. ใจล็อก And ไว้ in very ไม่ good ชัวร์ fashion, too. It's the complete package. It's hard reads on the round setup. It's reads on the tendencies. You've got the trap plays. You've got good comps. The rotations are there. คิวนะเนี่ยดูท่าเนี่ย Yes, ดูดิ it's almost an entirely new เหมือน roster, มันของจริง but นะ even much more upgraded than kickoff as well. 2 ที่แต่ว่ามีฮอปไป I mean, clearly อ๋อ DFM มันมีฮอปคอม have โบ not been ว่าแล้วมัน resting on their Cứu chặt. laurels during the Less Madrid player. break. This team has clearly been Em putting đột in the bên ba. work. Now find themselves up by a โดด round ขึ้น here ฟ้า in เป็นแต่จะ this โดด set. แบบเมื่อกี้ก็นานๆดีได้ I mean, it's eluded them. มันต้องมองลง It's พื้น round เหรอ two. ตอนโดดอะหรืออะไร They วะ got the ไม่งั้น pistol, มันก็ they ปา got ระเบิด the ไปที่อื่น anti-eco, ปาบ้า ใช่ and then it's been ก็ต้อง T1  มอง pretty พื้น much เพื่อที่จะ the whole บัส way since then until this บางคน very เขาโดดแต่ moment. ว่าไม่มองขึ้นเลยนะลูกที่ Three สอง more to go ก้ to close มๆแล้ว this ก็ไป out. เลยทีเดียว What a boon it would be for them, given that this is ที their นี้ก็ map จะ pick, เมาๆหน่อย that you know what is waiting for you over on Lotus. But hey, if May is going to be playing Rays like this, True. oh, I mean, that เฮ้ย they could ทำไม find ถึง a ไม่ big พูดอะไรเลยอ่ะ victory on Lotus as well. ตึงอ่ะ I mean, the real question on Lotus is, do you Kiểu get mà mấy past này theจะพูด Spirit's Chamber, of course, but เหมือนที่ we'll พี่เอ็ม have เคย to บอก wait and see if it even gets to that point. Oh, Maybe they my should Form right now. Yeah, early on. 7 kills to his name on Excurate. Another switch on the screen. The toxic screen, this time doubled up with the Cypher as well. I mean, you've got มันจะมีว่าแบบ hit. กดถามเอามาแล้วพูด Eventually, เลย if you want to เฮ้ย make some fast rotates Là back nó over khỏi to À, A, liếc you're à, going to liếc do a à. fast push out. It's going to be a Ấy. pinch onto A with the flash drive. อุ้ยเอาอ่ะ Out, up over the Oh. top. There's the flash. There's the 2 Sủi kills. mát à. Isu just trying to เกิน take ไปเกินไป It's just,คือแบบ I play KO over. I'm playing player over right now. พี่ It's just พี่เอฟ so clean. อันนี้คือสูตร The สูตร coverage เป็น from เล็กก็ใช้ Cess แต่ as ดังจริง well. โดดมาจาก They เจน know นะ what they're doing, แต่นี่ what โด they're ดได้อ going ยู่ to do in every single moment. And I don't โอ้ know แล้วไม่ใช้วิ่ง how สำคัญครับ DFM is doing แอน this. เทมแม่ง I ส่ง mean, ของ yeah, โค to ตร have ดีเลย this many hard reads. I mean, Timing like that ซ้อมมัน play แบบ for sure. เดือด Okay, doing it แต่ off ห of น้า a หน้า timeout ดี seems นะที่เป็นส่ reasonable. ง But ข้าม then หลัง to คา have the coverage high-low to watch the potential shrouded step,
them to be แล้วแผ่แม่ listening out แม่ for มา it. I ด้วย mean,
กะเอาสุด เฮ้ยไหลกลาง เห็นปะเอาปิดกล้องพอดีปิดกล้องพอดีจังหวะชลมุนปิดกล้องพอดีเมื่อกี้ Out of all of the teams in the region, I would have called you a liar. สงสัยอยู่ ระวังแล้ว against ส a งสั team ย that wasn't at Madrid, so you don't have that much tape. I mean, sure, they got through to the playoffs. โอ้โห Spots him as well. สงสัยจริง Spotted, เหลือ taken เชื่อ down. จัดครับ It's just been so สาย crisp. ย่าแบบว่าตกแบบสติ๊กเกอร์เสียงกล้องนะเมื่อกี้ Arpe just decayed all the way แล้ว down. มา What ทำมิ่ง more can you do? Just back away. Hold on to your weapons. The timeout. These อุ้ย two แต่คาเป้เหมือนจะโดนเลยว่ะ invested from T1. Bearing คาเป้อยู่ absolutely ตรงนี้ no fruit here for the squad. DFM in 19 seconds time. โห They're going to be มัน moving จบ up แล้ว to วะ 11 กี่วัน rounds. Getting very close. Now it's really just a matter of as long as DFM doesn't get too antsy, doesn't overheat, doesn't start to lose control of their own excitement, เวลา perhaps. เวลา Because, thinking อ๋อ back ไม่ได้เกี่ยวกับดราม่า to ครับ for ผม instance, น้อง this round, it's off สุ of ภ a วิทย์แน่นอนครับ timeout. Even if ไม่ it's เกี่ยวกับ not ดราม่า hard counter stratting, you พี่ think รู้เลย about how they set that up. Off of ไม่ a เกี่ยว timeout, we want to ไม่เกี่ยวกับ make ดรา sure ม่า that เลย we now up the tempo on A side, change up the toxic screen again. But this time, it's Cypher เอา and ล่ะ Viper. You still got the pit as a backup. ถ้า So if you push out ใน A เก main, ม if there's นี้ no แล้ว one there, ก็ you pit up, you got the ใน trips. ราว Like นี้แล้วก็ everything is covered. And this is just some thorough Valorant here on this map 1. ก่อเล็กสำหรับ T1 And another, they never place things in the same ไอ้บอลได้ spot บุกครับ because now you have Cypher and สู้ Viper, ยากกว่าวะ essentially พี่ two พี่เอ๋ย sentinels. ตังค์เขาเยอะมากเลยว่ะ จบแล้ว It's just incredible. โมเมนตัมเกมแบบ Remember setting up here for B. จบแล้วอ่ะ May just ดู be ดีเอ็มตังค์แต่ละคนที่ 8,500 flight back. 8,600อ่ะ Go for a quick rotate should it be necessary. สมัครครับ TFT A note ไม่ delaying พลาดอ toxic ยู่แล้ว screen this time, so they don't know exactly where it's set up before the round begins. T1, they understand that the screen has really been plaguing คอม them, มัน so กัน they'll เดือด try อยู่นะ to พี่ ทั้งไซ deny เฟอ its ร์ไว value เปอร์ early with a push up from Saya. แต่เน้นไปตัดด้วยนะ ส่งแฟด โอ้แล้วซาย่าแม่งแบบเจ็ดคนเดียว Flash is trying to stave them off, stop any kind of peek ค่ะ coming through คา there. เป้ at จะ B ต้อง main. ไลน์อัพอันนี้ป่ะทำลายแท็บ So แต่มันก็ Spike now just ไม่ gonna รู้ be อีกอะนะ ushered back เพราะไซเฟอร์ across เขา the ก็ map เมน towards เห the มือนกัน opposite side here where ย้ายไปเรื่อย Meth and Cessa ready มันอยู่เอแล้ว to รอบ push to come in. เออ Cess is prepared with ไม่ the รู้ turn. ว่า He ไอ้ขึง knows ไข่ he has มันอยู่ตรง full ไหน faith that Neth สิ่ง will ที่ cover ผ่าน him. แต่ Not ตรง only นั้น will you get default เลย first นะ sight with the แต่ cam, ไม่ you โคต still รโก got a งเลยตรง cyber เนี้ย cage, you still got a ยาก trip. จัด เออมุมซ้ายมุมขวาลึกกันนะ เออ Smoke. ที่เป็นกูเซ็งสั่นเลย On clear. ไซเฟอร์แม่ง Flashes อั out. นนี้ไงเคลียร์แล้ว Cyber cage goes up though. Plenty of obfuscation as อุ้ยโดนแล้ว May น่ะ spraying into that smoke. Works easy Yeah. down. 4 Fair. HP on him. Fair. Carpe as well. Chunked down Saya. Trying to break his way up through window. 30 วิ Really has to pull away from the angle. ต้องเอาเนี่ยไม่มีเวลา Paint shell still held. TP forward alongside the Oh, Fire. bye. Able to find one. May trades Oh. it back. Gives himself a second as Carpe will fall. จ่ายของแบบไม่ต้องเล่นเลยอะ Stuck in 5 hell. วิ Knocked down to 51 HP. They're just doing so much damage to him. Boombot on the chase. This just tags Good thing with everybody that. and Yeah. just bouncing Mine around. don't The Boombot knows where everyone is. Fragment into the corner. Check switch side. Nothing noted. Oh. Under spot. ไปปืนโผล่ Dead. Swing comes in. May gonna fall. Wait, Also Lossie. able to find two, but two. น่าจะรู้ละ Read this. ใต้น้ Medusa องเคลียร์ drop down. Been hurt. He finds the first. Excurrent eliminated. Swing out from Rossi. ดีนะลอ And ซี่ he เก่า will bail them out. A 3K ลอง from มารอ the เทพเลย KO. It's T1. And we'll inch this back โอ้โห towards a damn near tied up game. 11 เดี๋ยว to ไปบอก 10. ไม่เป็นไร Still in the lead. เธอได้จนจ Still บ with cash in the bank. I mean, T1 held on to this round with their dear life. They knew they had to commit to these fights, so they're constantly swinging out their doubles. That's what really saved them at the end, making sure they're staying one step ahead on the trades. Because otherwise, ลอซี่นี่ honestly, the response from DFM was คน once ที่ไหน again อะ pretty good. They even made sure อเมริ that กา they checked window again for that lurk in from Saya Anthem. Catching sight of that brings back May. เมย์นี่ยิงไป 29 ตัวแล้วเหรอ 9แล้วเขาบอกเป็นดูเลยท็อปในญี่ปุ่นน่ะสงสัยจะจริง So now with the no command online once ไม่ again, น่า it's a มี Cypher แบ on บ A ว่า side. ข้อ He's คอร about to หา drop 30. Wow. And we may not even go to overtime. That's insane. I mean, I believe I read it correctly. I think he's 29-16 at the moment. T1, they pop this null command. They're gonna think they can just waltz in, and that's อ๋อ just นั่นแหละครับผม one ใช่ of ใช่ the ครับ trips ที่ผมยุด having นั่นแหละค cleared. รับน้องถูกบิด Shockstar does clear that one out. May gonna be taken down. โดน Carpe แล้วโดนเบรก with ความ a ร้องแรงไป fantastic opening kill. อ๋อ แต่ว่าไม่เกี่ยวกับ Flash has the ไม่ damage. เกี่ยวกับ Taking ด on รา the ม่าเลย reveal. Rossi gonna be dropped, but he's able to put him down, but is resible. Back Oi. to the fight. Script picking him up. Ui. Medusa coming up with two, keeping the numbers
evened up here. Rossi just backs นี่ away. ถ้าลอสซี่ไม่ได้ติดนะไป3 It's quite shallow. Doesn't catch on to anybody here from DFM. Roll theft available. Just get Neth over to a corpse. And you've got a paranoia and a flash drive as well. All the tools you need. รอส่งแฟลชเลยแอนเทม Put ส่ง some มาแล้ว shots through across there as they jump their way over. 1 for 1 there. Side player just get taken down immediately after finding Anthem. Neural theft now invested. Execute pulling off the angle after spotting them here. The reveal is in. Swing down on the site. Rossi dead. Execute. Ekulet. Trying to 1v2 this. Ekulet. He gets the first. Death low on จิตใจแตกสลาย takes him down. Gets the โอ้โห defuse. ปืน And DFM get โอ้โห themselves ปื up น to map point. ปืน What a hero play. Oh. You're the one lower in health. You still just jumpปืน in เลยล่ะครับ andปืนแบบ Hail Mary because otherwise you don't have time to jiggle around. We've ข้าวห seen ลามกระ so บอก many เล็ก ring ครับ around the กินง่าย roses คำเดียว there that really deny the time for แล้ว the ควัก game. คุณเลยบอกอย่าให้มีตังค์มาก Now ที่ซื้อเก็บ map ไว้ point for DFM. Again, these setups, T1 just not ready for it. A great double for Medusa to buy time. Things like this, Cess going up high, ready for the crossfire. I mean, DFM, everything is thought through step by step. เน้นเราขึ้นแท่นแล้ว I mean, Massive listen, boy. you gotta be worried until it's over. สายย่านี่คือไม่มีเกราะ Potentially ด้วย the last round here จะ of เห็น this มี map. คน May เพลเยอร์ 29 ญี่ปุ่นแบบเป็น kills, สายยื one น away เป็นค from น a showstopper. Null command online for Anthem, but a multitude of ultimates here ยืนได้ for แล้วยืน T1. They're trying to นั่น keep น่ะ themselves in this. ไม่ได้ ใช่ Keep วะ this up to เขาเรียบร้อย overtime. กันนะ Lockdown, Hunter's Fury. โนเกาะวะ Can they get in a position to utilize these? For now, it's side player leading the charge, op in hand, fearlessly working his way up โอ้แล้ว through มี A tree. มีไซเฟอร์อยู่ด้วย จ้าเอ Spotted there by the cam. อุ้ย Lockdown ซื้อเวลา now. เลยเหรอ นี่ของ อ๋อไม่ใช่ นี่ของ Minute ของ two. ฝั่งบุก Space not really แต่มุมอ being ร่อยอยู่ taken ได้ quite นะ just yet. สอง Let's คน start working their way forward now. Cyber Cage coming in. May up here on Heaven. Lob in. ഔ. Easy. เอ้ยระวัง Oh, มาไม่ ฮะ เนียนเหรอ absolutely unexpected. Comes in, Wait. strikes. Takes out two. That is monstrous. เนียนจริงดิ ไม่มีสมองไม่มีอะไรเลยนะ They want to end this right here, อ่า right เรียบร้ now. อยเลย Side player ทำส่งของไม่ได้ด้วย 3v3. This Carpe, Back he's up. committed onto the site. This Hunter's Fury, not in a position to really find an immense amount of value. Drop down around the back. Carpe puts that stinger to use, finds one. แล้วมันไป and อยู่ the มุมที่ block คิดว่า now. เคลียร์แล้ว Medusa and Neth versus Rossi and Extra. They're both so damn Ui. low. Stinger finds one. อ้าคู่เดิมเลย He will get the defuse once more. เพราะ And ว่าเขามาแล้ว TFM ว่ะ in their opening series มา here ว่ะ on stage one DFM will get their Detonation map โฟกัสมี victory. น็อต What a map from DFM. They showed exactly What why hit? they picked this ascent. And they bring home a map victory. Sure, it's not the full match just yet. Oh my but god it's been a long มา time ว่ะ since they've had even แต่ a เขาทำได้ map win. DFM DFM didn't get a map win โอ้ since แต่ April โลตัสนี่หนักเลย 29 นะ last year. In ต้อง fact, ดูเลย against T1 in week 6. Since then, they have เห็น not ภาพ gotten นี่ a นะ single แชมเบอร์อยู่ map นะ win under the DFM banner. ยิงลั่นๆอ๋อ Well, as a spoiler, we did not get to see May drop 30 kills, but good God. โอ้คนญี่ปุ่นดีใจมือสั่นเลย The อะ analyst desk has a hell of a lot to talk about. Not much time to talk about it, so we'll go ahead and pass it over to them. Thank you so much, casters. Ladies and gentlemen, sit down because DFM finally wins their first game in what feels like forever. Like William said, we have not even seen a game win since last year against T1, funnily enough. And Ascent went out. We can see why they picked Ascent. They were so well prepared for this. They completely anti-stratted T1, and they were on form, looking good as a team. Yeah, well, I think it's kind of interesting to me. They came in with the raise comp like I wanted to see, but that was ช็อก me จัด assuming that it was going to be เฮ้ยแต่ going ต้อง against the Cypher DFM Viper เซตอัพ comp แม on ปนี้ this map, but ดี T1 actually changed it up, maybe unexpectedly ใช้ของแบบว่า to DFM. ใช้ของ So ดีมากอะ I don't know สำหรับ exactly what their thought แมปนี้ process was or if they ต้องยก expected ให้ that this change might happen. I'm sure they're prepared for it. แต่ I'm ว่า sure they played against this kind of scrims. 100% that's เน็ต happening. 2-0ได้คุณเหล่ครับผม Still, great stuff for them. Great preparation. You have to be so excited. Kilius is like, you guys have a lot to talk about. I'm like, no, I don't. They won. I'm just so happy they won. That's all I care about. Yeah, I feel like we got to fork out some Valorant points pretty soon. So we got to bring our wallets out to buy the DFM team capsule because that was an incredible game. I mean, the first half looked a little bit even, but throughout the whole map, you could start to see that players like, I mean, of course, still May dropping a lot of frags, getting these great entries. But overall, it's just the fact that DFM as a whole
look a lot more cohesive. ใช่ครับ disband ทีมมาโลผมน้องแป๊บเลยครับมาเย็นมากครับกลับบ้านครับผม clear flight path into sight, making use of the showstopper, everything connects. Oh my god. Everything is flowing for this team. Absolutely. I'm on, like Paper Thin said, I'm almost speechless to the point where I'm just genuinely very happy to see this. We all are, to see this kind of performance coming from them, and May blowing it out of the water here. คือมันมีสังกัดที่ยังไม่รู้นาม So on point. สังกัดใหม่ I mean, พี่ก็ไม่รู้ blast เหมือนกัน packs look really good. Timings look good. Like you were talking about, ไม่ได้อัปเดตเลย good ช่วงนี้ support from Anthem in particular had a really nice setup with the KO. Everybody kind of pulling their weight behind May. Even though you have a little bit of a role change in the back there, you know. ค่าใช้จ่ายทำทีมบอลลูนแพงครับ Pretty sure if my memory is serving me correct that he used to play a lot of Cypher back when he was on Crazy Raccoon. So, like, absolutely, everybody in their comfort zone. But May is him. Like, this is the next duelist. He's finally kind of coming into his own. We've seen flashes of it before, but now it is the May show. I mean, he's definitely landing some incredible shots, some sweet double multi-kills, and it happens pretty darn often as well. You would also see some of the other players, like Cess, for example, who not only just providing him with cover, but they have the audacity to go in for some crazy antics, like jumping right clicks, and it kind of throws T1 in for a bit of a loop sometimes. I mean, pretty nice moment from Rossi inside of that dark cover for the time being, but apart from that, like you can see that DFM definitely trying to push a lot more pressure up against T1. And so many of these rounds where T1 tries to go in for retakes, it feels like they had their work cut out. You know, we start things off with DFM picking up the pistol, and they just picked up momentum after that. Yeah, they just had T1 red, especially in that second half, every step of the way, and they just climbed back, gained back every single round, and before we knew it, they were well in the lead. I mean, and that goes back to the protocols that Quack mentioned earlier, like especially on its defensive side, like their ability to react to things properly is a big part of it. And the way they set up those combos there, you're seeing it right here on your screen. Everything we've been hinting at, you're now seeing. It was just such good coordination. So this is huge credit to the coaching staff here for DFM coming through, getting them well drilled, no matter what. Because I think you probably could have anticipated a different comp from T1 potentially. But either way, you're still there. You're still mentally prepared. You're still making good decisions for the most part. I think the only time I was แต่อันนี้จริงๆนะมันไม่ได้เกี่ยวอะไรไม่ลั่นนะคือมันอาจจะมีช็อตที่ไอ้เมย์อะเฟดลิงใช่ปะแต่ว่าสังเกตการที่มันจะบอกว่าอย่างเช่นคอมโบหน้า A กระโดดเข้าไซด์ B คือมันเตรียมมาดีทีเตรียมมาเลยมันไม่ใช่แบบมันไม่ใช่ทำส่งๆอะ But it doesn't matter because they won that. แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือพี่ชอบพ็อกติดสกินของDFM เมื่อกี้มันใช้ค่อนข้าง impact ต่อเกมสูงมาก เซตอัพดีเอาง่ายคือ DFM เซตอัพดีครับผมดีมาก And are we going to push forward into 2-0 or is it going to be a 3-mapper? Well, I mean, certainly you would think so. You know, after winning a map like that against T1, denying them that overtime, and not only that, just looking pretty clean with some of the ideas that they have, clearing out Hell, for example, over on A site. On towards Lotus, you must be feeling a lot more confident, and I feel like that's something that you can really bring with you. Not only that, you know, you have the effect, you have that same kind of strategy from Ascent, whereas T1 doesn't really know what your game plan is. T1 doesn't really, you know, study you up that much because you haven't really shown all that much before. Meanwhile, DFM knows that this is probably the exact composition that T1's going to run. You always expect Excurrent on this chamber. He's got the operator, he's got the tour de force, and he's locking down and posting up on a lot of positions. If, you know, players like May, or along with support from Cess, for example, they can go in for wide swings, throw off his crosshairs, that could really throw T1 off kilter. Like, they might just be knocked off balance because the entire team's, like, positioning and everything is just thrown off. Yeah, I'm right there with you. And I think to kind of maybe, the thing I'm really thinking about, I guess, in regards to that aspect is, what's your initiator going to be? Is it going to be Sky or is it going to be Fade? Because how do you want to keep that chamber uncomfortable, right? I think everybody's looking at Excurrent here as kind of the pivot point, the main factor for T1 that might
set them over the line in this match. So I'm thinking, which one of those initiators do you feel like is going to be the more comfortable option to deal with? And I think that you can make good cases for both, but I think maybe on Lotus, with the way that Xcarrot plays it, I think maybe the Sky actually might be better here with the flashes to keep him off balance, because the Prowlers and things like that probably aren't going to be getting close enough to him, and you have to have some pretty amazing lineups with the Seizes to get them into range of him, and the Haunts aren't really going to be an issue. So I could see them sticking with the Sky here and not really changing up their comp as well. Gotta agree. I mean, I feel like with the Flash, you know, at least you would have to at least turn away, and then, you know, crosshair-wise, that would be tough for Xcarrot as well. Or he just gets fully blinded, and that's just better for Mei to come in with these kills, and that's exactly what, you know, DFM needs. But apart from that, I would also just like to see Medusa being consistent. You know, so far he's been good on Ascent. If he can keep that up against a player like Saya player, that would be even better. Now, we have a game we need to play. We have so much in common on this, and I love your thoughts on it. But the question this time is, which team do you think will get 5 rounds first? 5 rounds first. 5 rounds first. What? We don't have much time, so you guys gotta pick. Pain. Who starts on which side again? Yep. Well, you know Remind what? me. You got like 5 seconds to pick. It is T1 on attack. All right. Okay. All right. You guys ready? Sure. 3, 2. All right. Oh, okay. Okay. I've broken away from him. You have. Yeah. Thoughts? They start Why? on attack. Because they started with That's my reasoning from before. Yeah. All right. And you know what? Weren't they the first 5 rounds up? I can't remember actually anymore. How about you? Why DFM? Just riding the DFM hype train, honestly. I feel like they definitely have a chance to surprise T1, and T1 looking at how they might not be feeling too hot right now. I think DFM has a chance. That worked for me last time. Yeah. Just going with the field pick. So, Yeah, you know. that's true. But I'm like, I have the same pick as Paper Thin now, so I'm feeling good about that. I don't know about that. We are going to go to agent picks real soon. I do like your input on which initiator. Anthem is a phenomenal Sky. Very much like how Devi is. Okay, we're going to go to agent picks in a little bit. Devi, it did work as a Sky. I don't think Sky is necessarily the best initiator for Lotus, but in this case, especially when you're going against a chamber, especially an X-Curate chamber, that might be the answer. Yeah, I think so. I think it puts a lot of pressure as well onto your controllers to make sure that those angles are smoked off properly, because I saw a few times with Paper X where they kind of left X-Curate's positions a little open for my taste and kind of, you know, paid the price for it. I mean, yeah, they still won, but things like that have to be accounted for. So certainly the Sky's fine. I mean, if they want to run the Fade too, I can see where that's going to work. You're just going to be a little bit more diligent with some of those smokes in particular. So like players like Sessa and things like that are going to be called upon a little bit more to make sure that they're being proper with that. Regardless as well, if you're going to be committing util, initiator util to deal with the chamber, you're also going to need to make sure that those paranoias are on point, assuming you're playing Woman, which pretty much everyone does. So you got to make sure that those are hitting to set Mei up. I know T1. You mentioned this briefly, Quack. While DFM is probably running on a high right now, T1, have we seen historically do they get shaken up by losses? Do you think they'll be shaken up this time? That's a great question. I feel like they already are. Yeah, I mean, they're the first team to lose to DFM. Precisely. Visibly, not only that, like the player cams, you can see like sometimes not really that much communication. So they really need that mental reset. That's very important for T1 right now, because it's not just the fact that they lost the first map. There's so much pressure. You don't want to be the first team that loses to DFM. And not only that, there's like so much for them at stake, because we are in Korea. After all, T1's such a big org, big team, high expectations. They have done so well. Can they keep that up? I feel like there's a chance, because they almost pushed first map into overtime. Izu started to have some crazy moments. Side player definitely tried his darndest, but in some situations, I mean, DFM's teamwork was really up there. Yeah, especially if they do manage, this becomes a 1-1 situation. Sunset, I mean, T1 has proven their mettle on Sunset too, so this could also turn around against DFM. But we want to see the DFM win. This could be the day. We want to see that turnaround. We want to see that progression from all the teams. But it's a tough one to say at this point. This was a bit unexpected. Yes, it is in a way. But again, it's something that
you could feel that it could happen because the team was very different from what it was last year. It's players, again, who played together for a long time on multiple different orgs and stuff like that. So this is like the right recipe for something that can start to build, that can start to excel. Okay, we saw it on one map, great. Now are we going to be able to see it beyond that? Are they going to be able to build into more map wins? Are we going to be able to see this coordination continue to come through? Are other players going to be able to step up along with May? I mean, obviously it's great that he's dropping these huge kill games, but that's not going to be, it's never consistent, no matter who you are. Even the best duelists in the world, even Aspas, can't do that all the time, right? So you still need to have some more support behind him. I still saw a few moments from some of the players that looked a little bit not confident with their aim, I'll put it that way, and that needs to be cleaned up because everything else started to look much, much better. Yeah, that's right. My other question is, who do you think is going to hit Iron first? Well, he's much closer to it. Do you have one of those with my bald head on it? Like, 'cause that would Wow. be, yeah, that would be it. That would be the answer. Just pull up the scorecard. I mean, the Iron Buddy, like, I see some of the pro players equip that Iron Buddy. I'll just admit it. Like, It's a precious commodity. It's rarer than the Radiant Buddy. Well, this is so funny to me because, like, people don't realize, like, the players can choose whatever they want. They have full, when they're playing in game, like, they can pick. I mean, you see them with other teams, like Classics sometimes. Like, รอใน I think ทุนอยู่ someone ครับ said ผม that- I think Will pointed out that somebody had the Sentinel Classic during that last match. That's right. Or 2 matches ago during against It's been GENG. done. It's been done. I don't know how the orgs feel about it, but it's been done. Anyway, we didn't get to answer this question. Which bundles are you guys going to get first? I guess it might be DFM. It might. It's looking that way. actually We're really getting be close. DFM pretty soon. I was already going to get that one pretty much 100% because I like the design of the gun and the banner. For sure, it's like more my style. Paper X was up there because purple's my favorite color, so พี่กำลังหา yeah, Purple's crew as the well, favorite. obviously. So like teams like that, I was like already like eyeing those. But at DFM, they might do it right here, right now. Yeah, this could be it. This could be your แต่ first ในที่ bundle. เป็นไหนวะ Actually, still kind of hoping for it. Yeah. Yeah, I think we definitely do want that. I know รูป the แบบว่า players are still setting up right now for this second match, which หา I'm ของใช้ dying ไม่ to เจ see อ at ละ this point. I hope their รูปหยิบ momentum มั่ really ววาง carries มั่ว on ซั่วไปหมด onto Lotus. And T1, in a way, if they don't win today, we had mentioned this is really not a good look going into that first match for them on Saturday against DRX. And when you have two Korean teams facing each other in home turf here in Korea, we know the stadium is going to be completely packed. Just the other day, even T1, Paper Rex, they believe DRX was playing that day as well. It was completely packed in the stadium. The energy is really high. The crowd was chanting, and this is kind of rare in Korea. I don't hear a lot of chanting happening here except at like grand finals events, but they were full on last time. They only do it for teams that they really love, the really popular ones. And they started chanting for Paper X a little bit last year. Just full stadium of DRX fans. But now, you know, you're absolutely right. T1 versus DRX, that's going to be a little bit rough if T1 doesn't come up with the win right now. They did pick Lotus. We know how strong they have been. Again, DFM could have studied up on it. I'm just thinking about how T1 might be able ไม่ to รู้ครับผม repair and fix their strategies given the short amount of time that they have. What we saw from before was that, you know, there's that A rubble control very often from all the teams. But Paper X often had Forsaken lurking, flanking the heck out of T1. If T1, you know, start to get a little bit paranoid, getting a little bit in their own heads, it just feels like a tough game. They really need a mental reset. Yeah, no, I'm right there with you. I think mental is definitely the thing that's plaguing T1 right now. I think they took that loss to Paper X a little bit too hard. Kind of tell with the players after the match that it was in their minds, and this is going to take a big time reset from them and their coaching staff to get them back into place. Even if they win this match today here, this is going to be in your mind. That losing this map is definitely going to be on their minds. Absolutely, and this is not disrespect to DFM either, but it's just they've just become known as that team that had a 0 win streak for so long. Now we're looking at the stats between May and Saya player, and this is fantastic output for May right now, and I imagine going to Lotus,
facing against a Chamber, like pairing up Mei, pairing up with the Sky. I think this could be really tough for T1. I agree. I really feel like with what I saw from DFM, that they at least have a good idea of how to play within themselves for sure. Their protocols seem pretty good now. It seems like they've really cleaned that up a lot since kickoff. So it's just a matter of, are you going to be able to handle Xcurate's Chamber in particular? That seems to be kind of the biggest piece of the puzzle for most teams dealing with him, because if he pops off, forget it. Especially on their defender side, he's just shutting you out. And then on the attacker side, Saya's kind of leading the way. So if you can kind of keep those under control, you gotta hope Izu doesn't have a monster game. He's capable of those two. Everybody on the team is, but certainly those three are the ones that you really want to keep in check. If anyone comes to mind for me, I feel like Carpe has to kind of do a little bit more. Because Carpe, you know, obviously you're shot calling and everything, but sometimes not being able to find that impact, you know, starting to feel that pressure for yourself, and he starts to put himself in certain situations where he's not quite able to perform, and that's just a little bit tough for T1 overall. And DFM, yeah, just Mei's having a grand old time on raids. We are going to go to our agent picks very shortly. We're going to be getting into the second game. Very keen to see what kind of initiator they will be using. And if they win today, they are going to be winning out that first championship point. And this is why this system this year is so interesting. Teams like DFM could full well be qualifying for champions if they continue collecting these points along the way. Oh. It is the fade. So that is going to be a change. We do still have this role swap with Neth going over to the Sentinel. But the fade is really going to be interesting to see how some of these T1 players are uncomfortable. And like we said, the big focus is the Chamber. I mean, we haven't seen them play Lotus in a while. So they had a couple of weeks since Madrid, since kickoff, and throughout Madrid to figure something out. And clearly they have something. One difference being the Killjoy and the Chamber. So I do wonder if DFM has any set plans to go along with this. Obviously, you know, anchoring down side 6C, for example, work pretty well. But apart from that, if you can make use of the lockdown, for example, especially on the attacking side that DFM is starting on, they might just be able to come up with a better first half. I mean, that's really what I want to see from DFM right now. If they are to win this, let's get a good first half. First half where T1 wins 5 rounds first, and then, you know, then we can do whatever we want because we got our ranks and stuff to go through. But you're looking, okay, save for Izu, you look at the mood between the two teams right now. You know, we've been looking at the player cams as we go through this. It's a very different kind of energy on DFM's side. They're looking happy. They're looking relaxed. It's a bit more somber on the side of T1, and I don't know if that's the kind of, you know, some people work well under stress. A lot of the coaches have remarked on this before. They all deal with stress a little bit differently. Some perform better, and some, well, that's when things start to slip. Well, and I think the attitude here for DFM has been the right one. It's just, let's have fun, let's have a good day, let's get in there, give our best effort, see what happens. And T1 still, you know, by some circumstance of the way that the schedule shook out, had to go up against maybe the toughest opponent in the league coming out in their first match, and kind of maybe weren't able to react to that the way they would like to, in terms of not only, you know, obviously you want to get the win, but in terms of like mentally resetting coming in today, maybe, you know, didn't quite have enough time to get to that place they wanted to be. But that's part of the game. That's part of what happens. Your schedule is what it is ahead of time, and it's on to those players and coaches to get themselves in a place to be ready to face their next opponent. And again, it's DFM. Like, you know, you'd love to see them get a win, but T1 at the same time, it's going to feel real bad if you're that first team that gives it over. Nobody wants to be that team. And like you said, it's surprising in a way because it is T1 amongst the 11 teams. I would say safely that most of us would rate T1, you know, on the top half of that power ranking. So for them to show up like this for the first time, this stage 1, this is a great sign. You can see how touched the audience is there. I saw is it May's birthday? Girls crying. Is it his birthday? Do they have a birthday buff? Is that what this Somebody is? said birthday buff on their sign, but I don't know if it's like their birthday and they're giving him the their birthday birthday, buff. they're I giving haven't seen it theirs on Twitter, as a but I gift. don't know. Yeah.
It is It today? was yesterday. Oh, it's yesterday? You fools, Oh, it was okay. yesterday. We have Achilles and Will. เขาติดโกน They're shouting Like, it. it was ไม่น่านานขนาด yesterday, นี้ you นะ ไม่ใช่หรอ fools. มั้งนี่แค่เลทผล Happy งานดีอยู่ครับ birthday. It is the birthday buff. Well, you know what? I think it's more than that. I think they've Secret. definitely prepped, but birthday buffs go a long way. It's weird Taste. how much we've witnessed that. I believe Team Secret, we had the Jesse Bash birthday buff during kickoff when everything started to turn around for Team Secret. It does work that way, actually. I mean, certain key events can kind of get your mental turned around, definitely. Those signs, it's a Sesu fan, so that one on the left, it looks like kind of like a heart there. Wow, really? There are quite a number of Some of the DFM merch. fans, yeah. There's a lot of DFM fans here. A ton. No wonder the stadium is a little bit more alive. We got DFM fans. Of course, the T1 fans are here too. It's a good day. This is an exciting day. Weather's nice today. Everything's great. Everything's great in Korea. Pacific's just awesome. We have the Feeding best off that signs. energy, We have the too. best artists. We have the best casters. We have the best analysts. Oh, there you go. Oh, that guy's a real T1 fan. Let's go. That's right. That's the kind of support That's what we to need. see. That's what T1 needs to get him going. All right, we are ready to go into map 2, Lotus between T1 and DFM, and this could be anyone's game. Over to our casters, Achilles and William. Thank you very much. Yes, it is now time to go into map number 2. Detonation Focus Me out in front, able to get themselves a win from their map pick of Ascent. Now T1 Microphone muted. try to even up the score line, extend this all the way to ด a ราม่า map นี้ 3. ไม่รู้เหมือนกันไม่ได้ตามเลย And head once more into Lotus. It's been มาดูเกมด้วย a very steady map for them. Yes. You know, dropping it to the likes of Paper X. But that also means that DFM surely could have predicted that this was going to come out in the draft, and Sure. seemingly so, especially with the ยังไง going with the more meta fade for the time รู้ being. อยู่แล้ว This is who I have had my eyes on. Excurate. Continuing to bring out that chamber. Spots โอ้โห one. Shots. จนได้ Takes a couple of those headhunter bullets. โดนทุกเม็ด Is able to find the นั่นละร้อยใช่ไหม elimination. ป๊าป๊า Self น่าจะร้อยเมื่อกี้ ชีวิตเมื่อกี้ 300 more of them. Now they're all gone. Just to try to clear out that prowler. Forced away. Into the back here. Continuing to backpedal even further. Now planted. just going to be tucked in behind the box. 15 HP here for Excurate. They very much want to try to hunt him down. Do they read this? Ow. Yes, they do. May find that kill. They have waterfall now as well. ไม่มัน so ไอ้ this post DFM มัน fight's เห็น not ก่อ so น bad for DFM. Saya able to find one. Right, as Rossi does fall, spray through. There's the push. เออ Out of แต่ the กระสุน smoke. อยู่ They have to be able to แปลก find จัด some. แปลกจัดแปลกจัด Being held there. โอ้ เสร็จพอดีไง Stealing that one away. Oh man. นินจา I ดี mean, บิวติ้งอะดิ you could also tell that T1 knew that was the only shot they had. Once they heard all the spam coming in, they had lost all control of positioning. So just Carpe body blocking มา for เลย Izu. ทุเรศ Just ปืนใน hoping ตำนาน that they can stick it, and that เอา they เลยเหรอ do. เพราะว่า A ปี bit of แค่ a ปืนไอ้นี่ bittersweet แค่เกาะ moment there เกาะ for เล็กนะ sure. They have the kills, but Hi. just can't เอ้ย quite วันนี้เล่นอะไร prevent ต่อไป that diffuse from coming in. Yep. น่าจะพัก That's what you gotta do. ไม่ยิงต่อเพื่อน Just มาวาง keep รางวัล that head moving. Find you. ก็ Outlaw ได้ now นะ gonna be in the hands ยิ here ง of ต่อได้ Excurate as he pivots over towards the A กว่าจะ site. ไม่ค่อยลั่นเท่าไหร่ Real pressure being applied Wait, now, am I- however, by DFM. นอนน้อยนี่ช่วงนี้ The orb take here from May. 2 kills in that คิด opening ไปเอง round. คิดไปเอง Yeah, now the desk talked a little bit ผ about มอยาก you ไต่ know, แรงให้ potential ขึ้น maybe อิ่ม the นะแต่ว่า sky พอแล้ว continuing to อยู่แค่ return นี้แหละ for สบายใจ DFM อุ้ย if you อยาก know ขึ้นมาเลย against the chamber, things like เล่น that. ข้างล่างสนุกกว่า See a little bit of a trap play. จริง Not gonna find any targets. ข้าง Uh, ล่าง but สุด Staying it still. yeah, of course, you know, with the ผมว่าผม Viper, ไต่ไม่ถึงหรอก you can still try to creep up, and Uh-oh. personally, I'm kind น่า of จะประ okay สาท with กิน this. กับ Okay, แอสเซน one แดน take coming through. Medusa starting to move, as you can see on the mini map, and yep, there you go. Good service, snap over. Ross able to find the headshot. Reveal แต่ไม่ได้ decent เล่น there from the haunt. Spotting these players up and rope. สงสัย Microphone muted. Holding close, able to make กะจะมา แต่ เรีย ได้ น แต่ได้แผ่นรัวๆนะ อ๋อถ้าได้แล้วไม่ต้องซื้อแล้วได้ครับ ตัวที่ได้จาก close plant to see what จาก kind of ไอ้ damage they กา can ชา deal. มันมีเอฟเฟกต์ They are already แจ๋วกว่าครับผม filling the site, so that gives him a shot. Paranoia Bye. does catch on to multiple as they drop down. แต่ถ้างบเหลืออยากได้บุมของมอร์กาน่าก็ได้นะครับผม อันนี้มันไม่มีถูกมีผิดอยู่แล้ว Fall in มันอยู่ที่ตังค์ในกระเป๋าครับ Microphone flawless. Things off nicely with a 2-0. Now though,
rifles coming through. Let's see what DFM have up their sleeve. Yeah, this is a pretty strong collection of weapons to carry over to the bonus as well. Nice snap there from Rossi. Started the ADS before he even started the flick. Fist bump, give me a fist bump. Free run. Gotta get those fist bumps. Fist bump. Don't be like Bane. Don't leave your teammates hanging. There was a degree of desperation in Carpe's voice. เมื่อวานนี้ฟิตบัมแบบว้าวรัว I mean, I think also just recognizing that it's important to kind of keep the vibes going, right? The conversations going, and Carpe as the IGL and as the captain for the team, that falls on him. เอฟเขาบอกมึงสตรีมมาราธอนแต่เมื่อ This คืน is มึงน gonna อน be กี่โม the ง big one. It's not really always gonna 9 be โมงเช้า speed, but more so how much ฮะ space you take. 10 โมงประมาณนั้น Rushing forward. มึงเล่นอะไรอ่ะ Let's force them back. เล่นวาโลin 10 โมง Gonna be there for the วัด side of จริง team ปะเนี่ย one. ตั้งแต่ฮะ เล่นเกมอื่นด้วย Oh yeah. Sees in paint shell down. Ui. Dead. Great ตั้งแต่ catch here ตั้ง for แต่ the ดู side of แข่ง team ก็ one. ยัน Looking เห to นื่อย bring ยัน this 10 โมง bonus. วัน Side player now just gonna be อุ้ยโดนตัวไหนมาเนี่ย shots across. โดนตัวไหนมา โดนตัวไหนมาเนี่ย Overall. ของดีนะเนี่ย Perfectly healthy here ของดีมาก on T1. Now they are being ushered over into เผื่อแชร์ให้น้องๆแบบช่วงสอบเอฟ welcoming ยังไงดี arms. ระวังข้างโมงข้างบ้านแจ้งตำรวจนะ เล่น Outlaw นานขนาด Apple นั้น ready. TP ข้างบ้าน set สงสัย behind the door. Knockเลย Sees อุ้ย nothing. เอ้า Actually whiffs เอ้า the พลา shot. ดเหรอ ใช่ With the headshot. ไม่โดน โอ้โหไอ้คุเลตไม่นะ Lingering around, looking to try to get the catch. And, Okay. just can't quite steady that คู่ spray. เดิมเลยเมื่อกี้คุเลตกับเน็ต Does manage to find that elimination that gives the man advantage back over here to T1. Izu first. ท้าทางเหรอ ไม่มันโจทย์ของแบบที่แล้วทั้งคู่เมื่อกี้ตายก่อน Wait, play เอ้ย patiently พร้อม for the กัน rest of ราว the นี้ team. ไม่คุเลตกับเน็ต Rotated over. May needs to win here on the Rumble fight. Oh, no he doesn't. Okay, Medusa's just Medusa's gonna cover done for it him. Well, that suddenly makes things a lot easier because the post-plant situation was not great for DFM. All spread out across. I know that there's going to be one at Baby Door. Rossi now as well, noted up top, and Izu not really accounted for. Swing โอ้โห out. ทำมิ่งเกือบ Dead. 10 HP. ได้สู่ขออนุญาตจุ่มครับ จังหวะนี้ Going อ้าว forward. ตึ้มโอ้โหเจ็บ Down now, 40 แต่ยัง HP. ดื้ออยู่ Just a Spectre in hand. Medusa will อุ้ยขอบคุณนะว่านนะครับ They 40 ฝากเลยนะครับสวัสดีครับผม themselves online in the third round, but it does cost them multiple rifles. Yeah, but with how things started, of course, Anthem getting ไม่ caught ต่างครับผม on สมัย the นี้ other ไวเล side ทกับมือ being สายไม่ seasoned. ต่างครับผม They'll be happy with the round win. ถ้าเราไม่ใช่คนฟังเพลงแบบ Their selection of rifles, it's just going to be the half จะบอกว่า armor, ไง a อ่ะ couple abilities missing คือมัน here จะ and มี there. หูนักดนตรีกับหู See ค the นปก operator ตินะ come ครับ out on the other side for Excurid. ถ้าเราไม่ใช่หูนักดนตรีครับผม But overall, something we're noticing ยังไง continuing ก็ from ไม่ต่าง Ascent ครับผม is the way that they're covering each other's angles. That has been very clean for DFM, even in some tough situations like that post plant. It's Glass Cannon. All in, full investment here from Excurid. As Haunt does get the reveal on the one, Ui. and there's a spray through. Rossi with that Odin. Will take แต่ down เจน Nat. จีแบบนี้ก็โหดนะ เมื่อกี้ So ที่ the ดู Killjoy or the Viper going down early does โคตร make ดุ things a lot more difficult for โหดมาก DFM. ที่อยู่ใน Campion's สโมกแล้วก็ active สแกน alert ยิงมัน anymore, สโมก so โอ้โก they ง gotta make a แล้วว่า choice. โกง Do เลย you เซต just อัพมัน try to swarm ทำมาดี whoever มาก is taking over Rubble, or do you try to slow creep and work the revolving door on BC? Okay, well, Excurid this time going to be good for the shot. Not going to get punished. Just backpedal over towards the door once again. Got the rendezvous set up, ready to go. เขาเล่นกับต้นไม้นี่หว่าวาร์ปอะ Range of the trademark, but doesn't matter. You have a double stack of สมไป Saya player as well as Rossi. Just watching their โอ้โห Test again. Yeah, he's got his เหมือน number. จะแพ้ทางจริงว่ะ แพ้ทางผมว่า ทำไมอ่ะ A little bit delayed reaction. On Ni that Kulev. headshot would have been a big opener here. But it looks like Well, DFM is fade going to away. work the fact that both controllers responded solo to their advantage a little bit. You might have caught a glimpse of Anthem, but at the end of the day, you know that you've now put the focus onto A and C. So the creep into B now. Perhaps จู here จุ๊บ with the ครับ smoke here from ลูก Saya, มาวาง recognizing ทิ้ง that ลืม that's ทิ้ง the ไว้ part of the map that they don't have any ไม่ information รู้ on. จะกินอะไรก็ Purpose เลย is the paranoid แกะ to กินเลย draw that focus back to A. He's working on it now that, of course, I don't have to worry about the trademark either with Excurid out of the picture. Slow creep up. Carpe nearby. Side player as well. Time ticking. There's the plant. So they'll get the plant, but how do they 10 keep the seconds hold? left. It's the forward left corner here for them. Oh, Seth's still lurking outside. Carpe's way ahead, and they have no idea because of that haunt not tagging him. Continues to inch forward. Paranoia now set. Oh. Medusa. When he got on the duel, Saya player ends up getting dropped. There's the reveal. Oi, ow. They're trying to get the delay, but now Anthem going to be gone, but Medusa still holding his Oi. ground. Drags across, gets the 3K. And now it's Izu in a โอ้โห 1v2. โคตรเดือด ไม่ดูซ่าว่ะแมปนี้คุยแก้ได้เนี่ยจริงๆแล้วอะ Tap onto the spike. So there's one above, but it's คิดไม่โด Medusa นนะเนี่ยไลน์อัพ finishing him off. 4 kills Oh, for him Medusa in the save round. cut. Pit now online, and the score now tied.
Well, I was in full agreement with the desk when they said they wanted to see if Medusa can continue to be consistent, because he had some ups and downs in their previous showings. But if it's gonna be like this, that is such a nasty shot. Yeah, that flick, that third kill, incredible. After being spotted by the Haunt. Nutty from him. Now in a position to หรือ go ว่า ahead มัน and จะ take เป็น the เคิร์ lead ดก for ลุ่มอัลฟา themselves. Said hit already online. That Nightfall just one away. Showstopper as well from May. Nearly built up. As Xcurate wanted to take some forward space there, but it's just a headhunter that he would be relying on, and takes a nasty bit of damage. Down to 20 HP now as Showstopper up over the top, and Xcurate nowhere to go. Ends up falling. Nice headshot from Izu. Does manage to equalize his TP up on top of the It's all too easy. Onto the stationary target. Izu. Go ahead. Claw this one back. Close angle. Prepared for it. No. Neth will be able to shut us down. Three is just absolutely on a tear. Anthem now on his lonesome. เรารู้เลยว่า2อยู่นู่นเล่นง่ายเลยครับจังหวะนี้ยังไงดี He's got some space to play with. Weapon's gonna be recovered though. and him Still just gonna go for the safest play. Try to get the plant. เอาหน่อยพี่หล่อ Looks like. What's the setup though? Does he try to go aggressive outwards? That's gonna be the call. Doesn't want to wait for them to swarm him. Get behind rubble. There's a chance for the surprise, but will just be spotted now. เฮ้ย Oh, the damage. แล้วเจ็บแล้วไง So you're gonna be TPing. Takes himself right over onto the side. Anthem watching for this as the smoke comes down. 9 HP though. Cap coming through. He confirms his position. 36 HP here from Anthem. Swing the instant headshot. Izu, what a monstrous มีโอกาสครั้งเดียวเท่านั้นอิซูแล้วทำไว้ได้ Absolute โค snap ตรคม on him. And I mean, Anthem was playing it as best as he could, right? He goes for a bit of a wider angle, and then he's creeping back in. Izu accounts for it and just locks on like a laser. Absolutely disgusting. It all starts with this Sheriff. I mean, it's the 3K. Just with this one here. Just so crisp. I mean, you don't even have to shoot him in the head. Yeah. Could have shot him pretty much anywhere, but he said, nah, I want to look good doing this. Snap on. Ooh. Wow. Izu certainly has woken up a bit more. พิมพ์ตัวแจ็คอินได้เลยครับผม Gonna be the push out again for that rubble control. Last pack at the ready. Take around. Xcurate just going to be holding here inside of B. Tucks back. Prowler. Not necessarily revealing the operator, but they're just doing their damnedest to try to get this one protected. It looks like TFM are getting a decent read. I like it. They realized where that shot came from. It wasn't in front of the Prowler, that's for sure. โอ้อะไรวะเนี่ยตรงนี้ Solid awareness here from them. That's Prowler's out of Carpe as well. TFM now just going to look to pump the brakes. Yeah, they did have to miss a lot though. มันต้องไปไล่ลอ That ซี่ออก information that there was more than one and potentially that operator, considering how ใช่มัน quickly ดูดิมัน those แน่น Prowlers หม were ดเลยอะ getting taken ความอื่น out. อะ So now they just have to take some contact on either side เรา of the 3 คนมาไล่ครับ map to open up some คุณลอ space. ซี่จ่อแบบ Shoulder to shoulder alongside คือ Saya. ทำมิ่งเหรอ Saya, he notices just a little bit sooner. Rossi now spotting out the leg. There's the spray coming through. Puts May down โหรู้เลยอย่างงี้ low on HP. เกือบได้นั่นแหละ โหเวลา Paranoia does send Rossi running, but DFM now in a very precarious spot. 30 seconds remaining as they start rotating back. หลอกในลอยที่ไม่รู้หลอกได้หรือเปล่า Noise being made. Saya might have just been able to เหลือซาย่าคนเดียว on the outskirts of those footsteps. Start to back out just to make sure he can buy time for his teammates to arrive. Well, everything being Beyond sent angle. now. Saya จบ pulling เล the ย trigger, but he misses the first จ target. บเลยครับ He's able to go ahead and collect the kill. ฉีกยุมเรียนเข้ามา 4v4. They low on health. Medusa gone. That means that the pit โห can't แพ้ come ได้ into เลย play เนี่ย here in this round. But with that plant, they also have a lockdown, and Neth อื้อ is just going to go ahead and หื send him. เอาชัวร์ครับ Not a great way for T1 to get rid of this. And then they have the ส่ operator ง as เวลาไป well ก่อนเลยละ to กัน try to work with on this retake. DFM's not in a terrible position, but they do pass กว่า me จะ up วิ่ง wait. They เข้า don't มา want to กว่า push จะ up แก้ because they know that op's ก waiting ว่า for จะ them เคลียร์ไซ somewhere. ส์เซฟปะเนี่ยเฮ้ยเอาว่ะ Honestly, not even that much space bought by that lockdown. As Cess does get grabbed. Ui. Still able to find one kill, though. Izu going to be taken down. May at the same time was able to find Xcurate. Carpe 2-2 fights ครับ back. On, thrown. Trying to wait เฮ้ย that ได้ one เนี่ย out. กระโดดมาเอ้าเรียบร้อย In the end, Nathy takes them damn low, Done. but can't quite find the finisher. Rossi will be able to get that defuse, and T1 will stretch their lead ever so slightly. เอื้อมไปแค่ See if they can go all the way to pick นิ้ว up หลุ the ดสักที operator. Looks like it. He
the most expensive weapon in the pockets of T1. A great retake. I mean, the use of the C's and then the haunt as well. I love that they both peek the angle that they've marked with that haunt, because one of the opponents will have to clear the haunt for sure. I just feel like it's a way too site committed lockdown. มันเคยมีคนที่แก้อยู่แล้วเหมือนกับว่า so much space, so much of that radius that's not being utilized on the มี actual site. มี The players โอบิไง from T1 able to get ใครนะ very โอบิ solid ไง approach from that CT angle as well as waterfall. I mean, there's a world นี่ช็อต where, แจ้ง you know, เกิดเลย maybe นะน่ะ you ผม play ไม่เคยดูได้ไงน่ะ I was thinking, I was wondering how they do it. เดี๋ยว Tap the door, เคาน์ at เตอ least ร์ with เดี๋ยว the หา pressure, คลิป right? ให้ That ดู there might be a flank coming in, something like that to delayยังไม่ the เห็น retake ตร or งนี้ maybe have them rush a little bit more. ตำนาน But at the end of the day, totally understand why, you know, things pan เฮ้ย down. ขอบคุณน้องพลอยนะครับ They พ didn't ลอย have any 7 เดือน further นะครับ growth, so they didn't want to risk crossing over หลังจาก anywhere บัตร else. เก่าหายเลยไม่ได้ Just ทักเสา wanted อีก to ขอบ buy คุณนะครับเป็น time. ไปนะครับ Hopefully having faith that the operator would be a bit of a nuisance for T1 ตำนานเมืองไท to ย work with, but that was not the case. I mean, mostly it's Carpe's utility that opens things up on the retake, makes short work of him in the end. 4-2. DFM. See how they look coming out of this timeout. It's going to be important to see what adjustments they make for โอ้ย Rumble, YouTube because ถาม here's the thing, แป๊บ if นึง you're นะเมื่อ bringing กี้ out มี the fade instead of the sky, you have ในท a วิต lot ถา of มอิน utility เดียไป yourself to แป๊บนึงพี่ combat เพิ่งเห็น this. ใน Now, YouTube something we saw in the earlier match that Talon was doing against GENG, of course, that was on the defensive อันนี้ side, but ครับผม either อันนี้ครับ way, is slowing that down, right? Making อัน sure นี้ the opponent's util comes out first, and then retaking control. So I'd love to see some adjustments one way or another from DFM. Well, full Sheriff half armor อยากแบบว่า coming out is made. อยากมีมุมสแกนเฟดแบบนี้ว่ะ Cross here to Rubble. แน่แต่เล่น Kills บิม now, lobbed in on the back end. อุ้ย On จริงๆอ่ะ multiple จริง marks, ๆอ่ะ but เฟ may ด take กับโซวาก็ damage เล่นโอ at ดิ the น same เหมาะนะ time. ใช่เหรอป๊า เหมาะนี่อย่างเช่นด่านนี้ใช่ไหมอยู่ในทีใช่ไหมมันมีเฟดไลน์อัพ Sad eco. ปาขึ้นไปข้างบนอ่ะ แล้วก็รอยิงจากในที The thing is it's moments like this น่า that's สนใจนะ important, right? It's your แล้วก็จะ ego, มี but you were able อุ้ย to เยอะ tell them that you're willing ใช้ to สแกน take แบบ control. เป็นจีก็ได้ Next time, you know, next round มัน maybe มันมี slow บีคอน things ปะ down again, see if you can get a ไม่มี reaction เลย out of the ไม่เอาแล้ว opponents, things like that. Now just rotating over, see if they can get โห some control of แนะนำซะดีเลยเมื่อกี้ พูดซะเยอะ Forward, Prowler not in spot box. Isu seeing แนะนำไปหมดเลยเมื่อกี้ before that smoke ไม่มี does บีค come อน in, but Prowler with the jump, he's got to make his exit. So TP's out. There's going to be a little bit of space temporarily conceded over here to the side of DFM, but now they need to try to work their way onto the side proper side. Going to be able to find two, but Medusa and Anthem. อินเดียไม่ใช่อินเดียครับผม Pop shot from Mexico, going to be good. Just Medusa stopping again. Any อืม position ไอ้คุณเลด through with the classic. นะ He hounds down the other. พยายามเล็งตัวโลนะรู้ว่าโล A little bit of damage dealt. I mean, he's an inside player, not like they have too much cash to their names either. Still going to be T1 moving up yet again now, 5-2. See what T1's reaction is after that previous round. Now that they've seen that DFM starting to put the pressure a little bit back on Rubble, trying to fight for it a little bit more aggressively. อ๋ออันนั้นเบคอนครับ Nice to ไม่ see ใช่เบคอน T1's read on the mind games. Overall, I mean, DFM, they try for a couple of nice double swings, things like that, but the weaponry, of course, not in their favor. Now it looks like it's going to be... They want to draw out the utility first from T1, meanwhile get some space on B. Hit off the rip here from Rossi. เอ็กคูเลต as well. ขอมาโฉบสักหนึ่ง I คน mean, this is hard to read. เพื่อจะมีเหยื่อ ผ ตร ม ง อร่อย นี้ ครับผม Now, it does mean that you have to commit two ลุม people น้ on ำ Try to hit. อร่อยจริง Can't make it happen. ไม่เคยเลย Does take down ไม่เคยจะได้ตัดเลย now on the ground. เจอเจสันตัดไม่หยุดเลย Lead May. โอ้ย Oh, โอ้โห bit of fade away. ไม่หมดจัด Takes down Saya player. That is about as good of a start to a round as you could possibly hope for. Looks like though DFM still maybe wanting to play into this pit. เมื่อกี้คือแบบว่าเอ็กคูเลตนี่คือจระเข้ Fly นะ over, อยู่ you've แบบ still ริ got ม the แม่ blue น้ on and a ำกระ Prowler. ชากแบบว่าเรเซล Nightfall, รอกระโดดข้าม Playing it safe, I like it. สุดท้ายโดนปิด Back up and avoided, but not. Yep, Rossi does end up getting caught by this. Tap onto the door. Is Carpe อุ้ย Izu เพื่อนซ่อมให้หรือเปล่าจังหวะนี้ โอ้โหคาเป้ซ่อมให้ครับ เก็บไนท์นะเก็บไนท์ก่อนไหมเดี๋ยวเพิ่งแท็ก ไอ้คนเลยบอกสไนท์ก่อนเพื่อนสไนท์ก่อน เก็บมาแล้วลอสซี่ Carpe and Izu just absolutely ไม่คือบอกว่าตอนที่ นิ่งจัด T1 เจอเปเปอร์เล็กอะยิงไม่หยุดเลย DFM making the อะไรนะ assumption that, well, the pit's ช็อตนี้ still ค่อน up ข้าง on คลีน C. อยู่ Surely สำหรับ that's คา the เป้ weak site. เอ่อ So we คาเป้ have ครับ Nightfall. As long as we can get through the pit, we should be fine. But it takes them just a พี่ little เห็นแต่ too กระเพก long. นึกว่าไปโดนอะไร The มา lurk's not active anymore on the other side. T1 have the read. They hear the orb, and that's just the moment they need to set up for this door trap. ต้องให้ถึงมืออดีต MVP And Carpe, ประตูหันษา excellent triple kill to secure the round. And I mean, ult economy is just so built up here in their favor. Xgrid still able to afford these operators, still has that tour de force in his back pocket.
Showstopper from Saya as well. Boombot does go off. He does need some damage. A little bit delayed reaction there. เราจัดชีวิต Still in from the A side. So T1 making the adjustments as they need. They're just trusting the trademark on the C side. They've got a Showstopper if they want to go for a retake there. เพื่อนไม่โคเวอร์ให้สไนล็อกเพื่อนต้องมาช่วย Now Rubble, they've never been able to really regain control of this part once they give it up. Being sent. Rossi pulls out that snake bite, but May just flat packing forward, amplified one. Now they know that Rossi's there inside of the smoke. He's going to be taken down. Side player around the corner. Showstopper not going to be able to find any eliminations. That's gone. Medusa cleaned up. กำลังเข้าข้อ Looking to keep them in this. บอมตกครับ Dropped. Swings around the backside of Rubble. Says up on top of the wall. Doesn't manage to find the adjustment. He's had Excurate's number. คู่เดิมเลย เอาบ่าคืออะไรอ่ะ แล้วต้องเป็นพี่ซีตลอดนะที่แบบว่า To bail them out of the round. What a clutch. เควินบอกจบเกมเราต้องคุยกันหน่อยละเกิดอะไรขึ้น มึงแล้ว Coming into 2024, the introduction video that DFM had, they introduced Cess as their teammate. อุ้ยอันนี้ช็อตนี้มันแบบ Some of the more craftier plays มัน on อัน their พีดีเกิน team. ไปอ่ะ But what a setup to try to take out Excurate. Knows he's going to be scoped ใครจะไปคิดว่าอยู่ on the ดี side of the smoke. Bounces พีซีเขากระโดดมาเอาเลย Just catches it mid movement, trying to take that more forward position at the base of the stairs. ไล่ตอนทีนี่คือแบบว่าสเนลพีกออกมา Drawn out here of Excurate. จะจับทางเธอไม่ได้ All in the hands of side player as well, so plenty of firepower available to T1. We saw what Easy was able to do with that sheriff. เอาจริงDFM มัน DFM has to น่า suspect the มัน double ดู up มาอ on ยู่แล้ว the first ใน time แม that ป T1 เป็น showed เล็ก it. อะ Multiple occasions, รู้หมด especially เลย with คุณ the เล่นได้ third, ไง of course. There you go, 2-tap. Anthem taken down. Fade now โดนอีโค out of the equation. Sneth's just going to be grabbing this orb, trying to get closer to that lockdown. Showstopper still available here. I'm curious to try to use it off the back of the door open, but looks like the answer is going to be no. And Rossi just setting that snake bite out. คือแชมเบอร์ครับมัน Coming through. ลองนึกภาพแชมเบอร์อะมันมุกมันไม่ได้แบบมันไม่ได้เล่นได้เยอะขนาดนั้นนะ Pushing out of that, they know มัน that แก้ this team ง่าย has to be stuck here. เฮ้ย The trademark hadn't activated before. สวยจังเลยอ่ะ จังหวะโคตร Goes ดี through, อะ finds him. Fight will take out Sets, but Showstopper finds Carpe. So a double kill actually for Rossi. With the snake bites, but Excurate not ready for Medusa to be hanging ใครจะไป that คิด far ว่า back. ไอ้เมดูซ่าเดินช้าขนาดนี้ Messiah player looks down. He's able to get Ui, with no no scope scope. now. Upgrades to the Vandal. 30 seconds left. Just he Winnable. versus Medusa. มิน He ติมี has- บอมด้วย โหยากว่ะ He's got the spike. He's got the แต่ว่า spike. ซาย่ามีรถครับ Wherever he wants. Granted, รอดู 20 seconds remaining. It's gonna cut all the way ไม่ across. ไปวางโหไปเลย Now, ไป the ไกล mid, ซะด้วย I mean, it's a 1v1. So วิ่ง it ไป could แล้ว go มึง either วางไม่ way, but on ขาด C site, you don't have as 10 many angles you have to seconds worry about. โห Gonna go for the mountain ควร plan. ดี Boombot, pain shells, even blast backs. I mean, full util here for อันติไหม Saya. ไม่ใช่ด้วย แม่นติด้วยเหรอ Medusa not อาจ gonna จะ be ไม่ using จำเป็น the ขนาด pick นั้นว่า up. ถ้าอันติจะเสียเปรียบ Try to play ก็ this เป็น out. ไปได้ It's out มุมนั้น towards- มุมข้างนอกได้เปรียบกว่าอันติ down towards that attacker's spawn. Now he's waiting far back, right? Not sure where Sai is going to come from, but also 1v1. wants to make sure that Sai has to clear every single corner. I mean, Saya has no idea where the hell he is. Now, with the spike, he's going to have to clear out a mound a little bit. As he pushes over the top of Mound. Oh, Medusa. a little bit of ring around the Rosie, and Saya eventually does find him. แน่นอนแน่นอน Quick blast pack to get himself onto the defuse a little bit faster. 7-3, side player with plenty of time gets the defuse. This is going to be one of those rounds where, listen, I get it. In a 1v1, sometimes the pit, especially when you don't know where they're coming from, sure, it can be a bit of a pain. But it's going to haunt him a little bit if they're not able to come out on top on this map. Especially as it was Ingo here for T1, just that outlaw, of course, the tour de force. Hello! Hi. Hello. Well, 7-3, DFM. Potential for a 7-5, but would require a thrifty Bucky and a Judge in the mix here for them. As Excurate ไม่ได้ and taking a forward โอเค position. มีคนมาช่วย Paranoia not getting โอเค the up shot. Will Anthem ถ้า dead. ไม่มีไอสูก็จะยากๆหน่อยวินนี้ Spike now spotted. Time Rossi just Ui. spamming through that door. And Ui. okay, Woo. 2 quick kills there with the sheriff. โอ้ Charges through Ui. that door. He gets himself a third. I mean,อะไรวะ what น่ะ damage dealt. แล้วนี่จะได้คนนี้ Unreal ที่เวอร์ sheriffing เกิ from น him. Well, Not that- the round victory, but Last still round certainly before showing the off a switch. bit.
8 rounds though confirmed here แต่ for ว่า T1. ปี So สุดท้าย 8-4, the best that DFM can hope for on เห Lotus ลื so อๆอยู่ far. มันเหลือ Yeah, ๆอ they've ยู่ got the tools to do it. You've got a lockdown to push into the site. You've got a pit to protect it. So there's definitely some options now. Rushing to the C site might be a little obvious though, so we'll see. Great hold from Izu. โอ้แล้วโดนขาเป้ไปอีกนัดนึงนะ Of the revolving door also assisting a lot from Rossi. So it's going to be some initial pressure onto Rubble to see what the reaction is from T1. Setting the paint shells, but no forward presence realistically here from DFM. More than happy to just let all that util get sent their way, but now that they push up, they don't actually clear this trademark. Medusa going to get in a position to be able to utilize the pit you would โคตร suspect. เก่าช็อตนี้ Still going on a bit of an เก่าจัดมันจะซ่า excursion here. Paint shells at the feet of Execute. Will take a decent bit of damage, but Asaya player finding two. Execute getting another. Ui. This all just falling apart. And I have to question หนึ่ง what the สอง setup was, what the plan was here. Because Medusa, he pushed up into heaven, he comes back to kill two people, but that's ช็อตนี้ about it. เดินสวยอยู่นะ 9-3 on แต่เพื่อน the half. T1 now โดนหมด very firmly in control. Yeah, that's unfortunate. Again, you had some tools to do it, but DFM seemingly thinking that, they didn't have much time. They had an opening. They wanted to rush in. They thought that T1 would be far back. I mean, they saw a Prowler chase all the way deep into the site on C as well, so perhaps just making the wrong assumptions. But either way, it's going to be an unfortunate 3-9 half for DFM and a hefty lead for T1. ไฟพาวเวอร์เหรอ With that pistol round barely getting away from them. DFM on a 2-0. We cannot afford to have that happen once more. T1 well poised, looking a lot more alive and well here on Lotus, as expected. Yes, a very, very comfy pick for T1. And also, quite frankly, when you're playing that chamber and you've got an opera like Excurit, that defense side doesn't feel so bad, right? You can trust him alone, and then you get the Odin and Rossi's hand. That's two parts of the map that you can really rely on. Now the question is, DFM, are you prepared for the attack? Because if you can make sure Excurit doesn't find a lot of value on the lurks with the opt, that will make things a lot easier on getting the read on T1's movement. Let's see if they're going to be up to it. As for now, looks like Saya, surprisingly, not going with the Sheriff. Goes to the blast pack. Oh, nope, there it is. Okay. Ah, there it is. That's what I thought. Oh, no. No, they're debating. We got 20 seconds to decide. Rossi, though, is going to be going for this. ตรงนี้น่าจะบีทครับ All right. I mean, it is the pistol. Not going to be relying too much on the post plant for delay, it seems, or anything like that. They just want to make sure that they have the firepower to push through. ต้องดูแมป3อาจจะรู้แต่ถ้าแมป3จะขาดอยู่แสดงว่า Saya's all alone on the C แมป side. ที่เลือกมาเกมมาดี Actually trying to get an orb if there's no movement. ก็ยังดีไม่พอโดนอุ้ย Okay, in the meantime, Exura with his May. โอ้ 3 kills. Holy. Just keep on เวอ swinging. ร์มาก เวอร์จัด May will keep shutting it down. พี่เจสันโอ้โหเกม Spotted นี้ as well. Yeah, peeking. ไม่เอา Knows that they are both ทา on มิ่ง this ไม่ค่อย side ดี of เท่า the ไหร่ map. เล่นไม่ค่อยดี Paint shells sent. May still holding on to his. Plays it back sight. Turret set up there in connector to B. Now, just something Door still needs to be broken too. Yeah, something I'm noticing is you spotted both, but because they were near the entrance, Medusa actually doesn't push out, so they don't technically have information on if they could have rotated over to B. Normally, Medusa, I would say, is a player who willingly would make sure that he tightens the map, but perhaps just wanting to make sure, because there have been times where that has been the bane of DFM's own rounds. Find you. Right, the door broken now. There's the haunt. So, decent awareness. แมป3 As ป่ะ the นี่ positions are concerned. ตอนนี้เรามองไปที่ซันเซ็ตละ Ready to swing in. There's the jiggle. 30 seconds Spot left. him out. Double approach down through stairs. แต่เขาเหลือ 5 เลยสำหรับ Classic DFM command. Decides to send the Prowler. Confirms his suspicions. May taking a close angle. คมมากเลย I อะ think เม he might ย์ have had Saya. Cess wasn't a little bit faster, but he gets the 4K in the end. เกือบเบส Halfway to that ตัวแรก showdown. ตายก่อน Already the pistol round. Incredible round from May. I mean, just holding ถึง his เชนนี้ ground เป็น on ที stairs โอเปอเร here. เตอร์ Slight adjustments on movement. Look at all the counter streaming that he's doing to make sure they Last can. bullet too. Oh my god Last two, potentially the ace, but ถ้าเพื่อนไม่แย่งตัว either way, they'll be หลัง able to ได้ take เอ็ the ด flawless. A great way to เพราะว่า start the เป้า second ก็ตรง half. And he just อืม quietly เป้าตรง fist bumps and says nice. Pop off. kid. แม่นจัด Crazy. Playing out of your mind today.
I'm sure we might see a little bit of that perhaps if the match win comes through. Oh, for sure. Well, Excuret does put him down. Anthem as well. Be able to find one. This here back of Rubble coming up with one, but it's just ran down by Carpe. Not aware of that at all. แปลกเลยหายไป3 Now scooped up. แวนดอลตกจริง เฮ้ย ทามมิ่ง Snipes him out of midair. เรียบร้อยเลยครับผมที่ทำมา Now just the spectacle เมย์บอก for ที่กูทำมา this one's certainly going to โอ้ hurt. โห Yeah, Thrifty coming through as T1. เต็ม Just ปืนฟรี immediately เฉยเล all ย the air out of the room. And T1, I mean, Carpe, very heads up to just rush him down as soon as that Prowler tags. Knows that he's not going to be able to hear him. Knows that he doesn't have down the lane behind Rubble. ขอดูหน่อยครับโอ้ Great first kill. I mean, that slows him down a lot, right? โอ้ตัวแรกนี่เวอร์จัด Plus the chamber kill. One enemy remains. At that point, tempo off their side. All the way to stop any kind of momentum build here. Double digits for the side of T1. TFM with everything to do. Try to get themselves back into this one. Early damage out on the Anthem. There. Just holding inside the site, not even on tree. We'll definitely have to get these first kills and try to play a little bit craftily around the hut in the middle. Paint shells are trying to turn, trying to lay. It does not work out too much. T1 just ทั้งใบ continue to ทั้ง push onward. แมวทั้งรถ Set. ทั้งสเน็กใบ Immediately set. ไอ้ทุกอย่างเลย Gets cleaned up. Nate trying to play ring around the rosy a little bit here with that classic in hand. So far is tucked away. Finds one, but quite ready for side player. And Neth, his damage was dealt with him เคยมีภาพ by อยู่ him เนี่ย rather with that sheriff earlier on. Let's see if he's got more of that to deliver. It's 2 sheriffs on DFM. Not entirely impossible, but the angles aren't going to be in their favor. Medusa would have to ถ้า swing มิว the ซ่า coordinates. ได้ Get the headshot here, but instead he's going to be taking some damage. Sufficient for this one. Excuret eventually rewarded with the kill. Saya will find a third. T1 now up เราจะมองไปที่ซันเซ็ตแล้วตอนนี้ เห็นด้วย T1 looking, hoping to close this out in clean เรา fashion. ไม่เหมือนเราจำภาพ DFM Sunset ไม่ได้หรอพี่ เทียบจำได้ไหม จำไม่ได้เลย Towards Sunset, which would be ภาพไม่ค่อยชัด map เท่าไหร่ อืม น่าจะมองไปที่ T1 เลย 2-1 Now DFM, they will be able to pick up some of the buys, but of course the op, the Odin, coming out on the side of T1. It's going to be a very, very powerful round for T1 to just try to snowball their way to victory. Well, only last time with rifles in hand. Economy's not going to be doing great here for DFM. สเน็กไบต์ตรง They นี้ lose this round. It's going to be showstopper now. เอ้าแล้วมีโชว์สต็อปเปอร์ Does he just send it? Yes, he does. Does that be blast packs to use on the back end of this one? อุ้ยนึกว่าจะยิงแมว There by the Prowler. No sight widely is just going to be space creating ultimate. Checks the close corner here, backside. Now they're able to take all of that. Do they push heaven? Yes, they อ่าเลยนะ do. ถ้า Early ยิงแมว smoke, so that makes it safe. Safe by trying to clear โห it. แล้วมุมเมคูเลต โอ้โห Now, yeah, this is the big thing. It's the long sight lines. มุมแบบ Oh, เรียบร้อย Poison Orb. Medusa swings down. Excuret up on top of Rebel. He'll find that one. Now they get ushered out in towards Rossi, who finds one, but traded back. เอ้า Advantage there, but now equalized. Comes the second kill. Excuret drop it. Assassin Anthem both dead, and that leaves Oh, now jobเลยครับ on his lonesome. เอาสไนไปเก็บก่อน Runs over, grabs the operator. Widely is just going to have to backpedal and try to hold on to this one. Yeah. That's going to be T1 โดนไหมเนี่ย getting themselves up to map point. Yeah, I mean, giving map point obviously never feels good, but otherwise it's not like you're going to have buys coming or great buys coming into the next round. Might as well take that operator. เหมือนจะโดนว่ะทำไมผมว่าเน็ตโดนวะ ไม่โดน Final kill in the round to be able to get rid of Izu. But it's just so much money. I mean, he used it 6,300 before he even gets paid out. So there you go, cash capped as T1 incredibly rich. And now, as we can see, that clock is going to get paused as final timeout should be getting called right now. See if there's any adjustments. It's going to be a long road ahead if you want to try to close things out 2-0. เฮ้ย DFM, what do they มันบอก discuss ใครอ่ะ here? Because it's กำลัง not พูดอยู่ too เลยเมื่อ many กี้ ไม่ได้บอกใน rounds ทีม that you can นะ sample, ไม่ได้ right? หรือว่าบอก Before, of Watchparty course, you lose the anti-eco. A little bit of aggression through the toxic screen doesn't pay off, so not too much to gather from that round. Just to see what the adjustments are, and maybe just having to, use this opportunity to talk about the next arsenal they will have going into round 17. Take another look at it and see what the ult economy looks like right now for DFM, because it's
been very slow building on the second half. Just the 1 round victory there in the pistol. Yeah, that thrifty really is what has just been killing them here on this map. Yeah, it hasn't looked good. Rough for them in this second half, but yeah, showstopper. Yeah, that's it. Built that up early. Never been a better time to use it than now. But of course, being on that defense, it's going to be hard to really decide when is the best timing throughout this. So off the timeout, T1 going to wait to see if there is some sort of util dump onto Rubble. Not going to be entirely it, though. The adjustment to take it slow. Let the Odin spam. Let's see util come out. Paranoia. Showstopper. Send, but that's the TP out. Net, however, is able to find Carbate forward, and that means that Spike now a little bit stranded. X-Grid, however, pushing out, finds the killjoy. Seth takes out Saya player. Very much of an advantage here in the hands of T1. ได้เล่นดิเอ้า Surrounded. With the Odin, not going to be able to get yourself out of that sticky situation. He gets taken down. Spam, weakening X-Grid now to confirm his presence. Last thing to do is just take this weapon out of his hands, but who wants to chase for it? You have no money. Yeah, DFM has to hold. I mean, they got an operator for it as well, right? So DFM, they want to hold on to all these weapons because they're going to need every single piece. They want to tie this up into overtime, already giving that 12 to T1 in the previous round. Now, I like the adjustment, right? Timeout, then you go for that slow contact once again on Rubble. Again, something akin to Talon's play against GENG. Works out really well against the teams that have just kind of habitual set plays to take over Rubble. Maybe just having a little bit of fun. Yeah, deciding just to back out. If you catch him off guard, sure, but 10 seconds left. Not going to work it. Second lease on life for DFM. They hold on. So 12-5 now the score line. มาสวัสดีครับ 7 in a row. If they want to take this all the way to overtime and have a chance at getting a win here. Odin, operator, both in the hands of DFM for this coming round to match. Now, เดี๋ยวนี้รู้สึกโอดินมันมีบทบาทเยอะขึ้นปะ surely T1 looking to send that หลายแมป they เนี่ย have เล the ย opportunity. คือแม่งโหด Microphone activated. I'd be curious if the opportunity is right now off the rib. But given that Saya players on the opposite side, it seems like it's not going to be a huge tempo play out into A. Yeah, it looks like they've often been doing this T1 in this game against DFM, right? Where they actually have Saya player alone on the C side to just try to clear. That way they save the paint shells. It's just the Odin that really helps clear A Rubble. This sets them up for the potential nightfall. Who's waiting to see if you can hear Sunset. him at the door. รอเจาะกลับครับจังหวะนี้ Gonna be a pinch with the double No blast. idea. ยิง Nightfall at the ready. There it goes. Open syncs up. They're trying to flush him out. Saya player already in from behind. โอ้โห Able to go ahead and continue to จังหวะ push. ชลมุนสายาโดดเข้ามาเรียบร้อย Medusa now gone. Push up the rope. Saya player down to 21. GG. But eventually finds the headshot. Anthem dropped. It's จบ all เลย on May and Sess to see if they could try to somehow convert this 2v5. I mean, these two players have had some incredible moments, but looks like it's going to be a tough one. May basically has to do this all on his own, as Sess will be supporting with an operator from behind. Blast backs and try to get ฉีกเป้า himself เดือดจัด อุ้ย a little bit sharper. เฮ้ย As that's another paint shell online. But Frosty as he tries to swing back in. อุ้ยน่ากลัวสัตว์ Does end up getting โอ้โห taken โคตรเดือด down. อ่ะ Too many players to deal with เดือ there ดจัดอ่ะ on that site. เควิน They หมด won. สัตว์ให้กูไป Keep เดียว themselves in this series, taking it 13 rounds in the end. นาคตไกล Lotus เลย continues to be an absolutely นี่ excellent ถ้า map เซต้า for ได้ them. ตัว Just เป็น the one loss ส so ตรองขึ้น far. But the other constant is May at the top of the standings. Yeah, continuing to put up incredible numbers, so we'll see if that can happen once again at map 3. All right, well, before we go to map 3, we'll once again pass it back over to the analyst desk to break down Lotus. Well, T1 continues to prove why Lotus is probably their favorite map. With that said, โอ้ยมัน despite the scoreline, there are
are a couple of really close calls. เกมมันหลายปีแล้วไง You know, especially from DFM side, almost getting many of those rounds. Yeah, I feel like a few of those rounds just came down to maybe little mistakes or just make a little bit of a different decision here or there. พี่ว่าแมปนี้แบบ the round where they're โด able น to ว่ะ get the lockdown on the เซฟ post plant, ไอ้ for ดีเฟม example. โดน Maybe if that lockdown comes sooner, ก็ they set ถือ up ว่าสู้ for ได้ดี the มากๆอะนะเพราะว่าแมป positioning ที่เตรียม for มา post คือ plant เตรียมมา themselves ดีจ by ริง mound and stuff like that. Like little things that I ๆเรา felt เกือบ like โดน could แม have ปนี้ been ไม่น่าพลาด adapted better ทั earlier นเซต on might have kept DFM closer in this. But I think as time went on, they just kind of like weren't there mechanically. T1 started to heat up. They started to really get into it. And they just kind of like lost their footing. It felt like they lost their groove. I think that's definitely one of those things. I mean, because conversely, while it is a little bit of like the decision making on the side of DFM, you had these rounds where, like, for example, one alt point away from getting the lockdown, you could have picked it up, but then kind of didn't really go for it. They didn't have that in their strategies. Or Anthem versus Izu in that 1v1, for example, right? You know, sometimes just thinking that this is the right move to make, and you just go in for it, but then ฟ้าใหม่ครับ T1 ผม starts to switch up, and then players like Izu start to pop off. You just kind of get thrown off a little bit, and then you just kind of get back into your head, and players kind of start to get that coordination a little bit off as well. So DFM, although they looked really good at the first, เดี๋ยวมาลงไปดู first ก่อน map, มีอะไรกินบ้าง back onto this one, you know, some players still pretty consistent, still incredibly sharp mechanically, but T1 started to become a more cohesive team. I think it's worth noting Carpe really stepped up. And Quack, you had mentioned this before we went to this match. You wanted to see exactly that. And honestly, a lot of the rounds, I would say, was saved by him. He stepped up to the plate, took out multi-kills, turning that round completely in their favor when it was otherwise doomed. It's a lot of plays like that, especially with the fade. I mean, the information that he gets and just making use of the Nightfall, for example. I mean, there are rounds where, you know, he's just reading the map and setting the whole team up into positions where, for example, outside of C-Mount, they open the door at the right time. DFM definitely tries. They had some great ideas, especially in the first half, but yeah, just not quite able to get more rounds as the game went on. Yeah, and I think in particular for Carpe, like he had some really impactful prowlers as well that nearsighted his opponents that made it a lot easier for them to kind of come in and get the job done. So it was the gun skill as well as the agent skill for Carpe in this map for sure. You know, there were some pop-off moments. You know, Meduso had a great one there with that 4K. May is May. We know he's good. You know, those couple one-taps there at the end of the last round, even though he's in a really bad situation, still able to put up some good numbers. But I think in general, you know, once T1 kind of got their head straight, once they started to figure things out, these crunches like this that just aren't accounted for by DFM mentally. There were some rounds like there was when May had the showstopper and he off the rip kind of blast packs up in the air by A, and Izu's out there over by Rubble, and he knows it's coming and he can just TP out of the way. So there's some little things, and then the door switch with the Odin hold in that last round that didn't work because they knew to switch sides. Like there were these little things that T1 were doing that were just enough to throw DFM off that it caught them off guard. It wasted some impactful, you know, utility or guns or ultimates in the case of that showstopper. Things like that really made the difference here. It did look promising for DFM in the early stages of this in the first half because it looked like it was taking T1 a little while to rev up their engines again after losing that first game. And you could see mistakes come through Saya player. So while he did make some great decisions in the second half, the first half you see him just getting caught off guard with his showstopper in his hand and just going completely to waste. So, but I'm glad to see this because now we got a proper series. Now Sunset, while T1 has played Sunset before and has looked good on Sunset, I don't know which way this is gonna go. Again, it's sort of like the GE game that we saw on day one. It really feels like it. I mean, it's just everything is kind of wild right now. That's what it feels like. I am a little bit worried about DFM again though because T1 intentionally picked Lotus, right? And Lotus has been their map for a while. DFM must have prepared for it, and if they go into, you know, T1's map pick without like showing that their preparation isn't quite there yet, how will Sunset look? And now T1's engines are revved up. You know, it's going to be a little bit difficult. I do want to see an interesting composition, of course, but it's also been a while since we've seen T1 Sunset, and that's where I think
know, we might feel like a Gecko being pulled out. Carpe on the Gecko was great against Paper X. But before any of that, we need to figure out our ranks. No. So production said we need to do a rank. So. Okay, production. You know what? I'm catching up to Achilleos, so I'm actually okay with this. Yeah. This is good. We're ranking up, and Quack is ranking down. Normally, I don't really care much about rank. Yeah, you did say that. You get to beat Achilleos. Yes, that's actually now kind of become a new goal of mine. To be honest, you never care about rank till you start hitting a rank that's like reasonable. Then you're like, then you start to care how precious all this. First, let me bring you up to gold. I'm gonna go back to diamond. Shine bright like a diamond, and you are down to gold. All right, good guess though. Hard to say. I would say it's not meant to be easy. Ranking's never easy. True. You never know. You might have bad teammates. With the right teammates, yeah. Yeah. If we worked collectively, maybe we could have ranked Oh my up gosh, together. should we sync up our answers? Next No. Let's not do that now. Nah. Now that I'm doing, now that I'm starting to rank up, I'm like, This oh, guy wow. is not a team player. He does his own thing. I'm a Sentinel player. That's true. Yeah. I do just like run around I'm the just map and do anchoring my my own own site. You go do your you other guys thing. go, Go yeah. dual duelist You guys things. hold your Get own out of here. site. Oh, I got a 1v4 retake now? Fine. Fine. It doesn't actually. Just look like you're basically like Foxy and I. Just look like a sensible I hero. wish. I'm a team player. I don't know about you guys. Well, you're gold together with Kilios and Paper Thin. Thanks. See, yeah. You're like a third nailed it. wheel in that party. I need like a duelist to, lead me and stuff. Yeah. Yeah. You guys got actually the full stack. You got a controller Quack. We got duelist Achilleos and the Sentinel. True. Paper Thin. We're getting pretty close. Yeah, we're getting pretty close to. We just need an initiator. You want to rank I down am to gold an with us? initiator, actually. Yeah, I was gonna so say. yeah, gold. I don't mind playing gold. It's a little fun. But like, unlike us, these two that we're looking at right now, I like how he has been looking the past two matches. He's just been absolutely making impactful kills both of the games. S2, sorry. S. Yeah. No. Sorry, I don't have the I know Japanese accent. his name is so deceiving, and I made the mistake of calling. It sounds like Izu. Yeah, no, that's exactly. Why That's why I couldn't tell. I was like, did you say Izu? I was like, they're both playing good. Yeah, I agree. Yeah. No, I mean, like, Sesu he has some really good moments. He has kind of those tricky plays. Will was talking about on the cast where he's kind of able to outsmart you and get kills that way. But the overall coordination and firepower needed more work on that map. A little surprising with DFM. This Lotus is a map that they've wanted to play. I think it went like 13-8 against DRX or something like that when they played them in kickoff. So it is a bit shocking to see them not, especially after a win like that. But the spirits were still high. They're still laughing. They're still having a good time. And they get definitely good. But Izu, I'm becoming more and more and more of a fan of as time goes on. As time goes on, I do feel, starting things off when he played that Yoru, for example, he was already really interesting and really fun to watch. He just shows that he's got quite a lot to prove, too. A lot of potential as to how he positions himself sometimes, hiding inside of dark covers, or the way he won out that clutch against Anthem, for example. He can be very snappy at times, very unorthodox. It's a little bit tough to predict how he's going to position himself. Yeah. So both players, they've got their roles to play, but I do feel that for, the T1 chemistry as a whole, there is a bit more pressure on Izu's shoulders as that rookie. Yeah, you want the rookie to step up. The rookies have been stepping up on all the other teams, but you know what? That's why they're called a rookie. They need some time. I think. Oh, okay. Well, first of all, we got a neon on Sunsets. Whoa! Okay. Now wait a minute. Wait. No Gecko. We got a Sova. Okay, so I've seen a little bit of neon on Sunset here and there, and it can kind of work. Like some of the fast lanes you can use to take some of those like tight angles and stuff like that, and use the relay bolts to also clear some of that space. So it can kind of work, but it is shocking to see Saya player go for it. I can't tell you off the top of my head if this is the first neon game that he's played, but it definitely feels like it. He's probably played it in NA and I just don't remember, but here in Pacific, I don't think he's played neon that I'm aware of. This is going to be very interesting, but I like it. Well, we haven't seen DFM on this map at all, but I like that T1 has reworked something here, and they definitely
will need to moving into this stage 1, especially if they reface some of these other teams who are very good at Sunset. Definitely a comp that's a lot more aggressive for the least, but you know, the other composition looks safer. All right, let's go over to casters to the last map of the series. Thank you guys very much. Yes, last map of the series. มาแล้ว มาแล้วครับผม on Sunset. As mentioned, I mean, this is going to be a real first look at DFM on Sunset. Played it at the Riot 1 Invitational during the offseason. But that was very different roster. We had Suggest and JoJo still on the squad. Yeah, and Popagachi part of the starting 5 there as well. So very big changes. Meanwhile, T1 taking the Team Heretics comp. We'll see if they can master it just as well. Now, Saya, if I'm not mistaken, I think the last time he did play the Neon was actually with T1, but not in Pacific. It was at the Ludwig Tarek Invitation on Fracture. ผมเคยเห็น มันเด้งกลับ Makes sense, but there's a first blood. It's extra. หมายถึงโดนแท็บไซเปอร์ใช่ไหม ใช่ Shells lobbed in, swing backs. เด้งกลับโดนดึงกลับ Maybe we'll find too much. It's May and Cess, however, are going to be coming up with solid. โอ้กดไม่ลง Rossi, however, cutting โอ้ down โห the classic. Brings things open. Leaves now Medusa on his lonesome side. Down low. 21 HP remaining here on this Neon. As he plays up front. Looking taken เอดู down. จ้า Now there's an armor ได้ปืน advantage ด้วย here. แอดหลอกโอ้โห Sent by ไม่ Rossi. เชื่อ นี่ก็หลอกเหมือนกัน Back off cooldown. เอ้า Medusa already knows หลอกใน roughly หลอก where อีก Medusa's ทีนึ going ง to be. Uy, doon yaoเลยว่ะ a glimpse of him though, but Medusa waits on purpose to Does see he if read this this though, Medusa? If he อุ้ย sends สวย a จัด bite over here, no. Wait for Let it. it swing out. How เอาเรา knows? เห็นแล้ว Don't pick them quite just yet though. เอาขึ้นก่อน Pulls to the half. Swing up to the corner. อื Picked ม up by Rossi. Will be เกือบ getting นะ for it. ไม่เก็บปืนนี้นะที่ดีอ เกือบ อน นะ Their third pistol round here in this series. Start off Sunset with a bang. Yeah, they've been splitting pistols back and forth, but in the first two maps, whoever won it in the first half was able to carry it all the way through to the end. ไอ้สายย่าน่าจะบอกว่า Continues here. เก็บได้เลย Just a แม็กรีโหลดให้เรียบร้อยแล้ว 2v4 by ปืนพร้อมใช้ Saya. The hops coming in from Saya as well as he reloads, keeps him alive. Solid start here for T1. And Rossi with those 3 kills. Feeling it. It's in the groove. Just for that Phantom. มาแล้วจ้า Side player sliding around the โอ้โห corner. Able to อุ้ย find one. May does shut him down. Sheriff coming across. แต่ก็เหมือนไม่โดนเต็ A มๆ little bit of damage there. Now T1, I mean, they have time. They don't need to force. โอ้โหวงแตก Dots here on site. วงแตกเลย Rossi for the third, but he's gonna be able to take it อ๋อ away. เอาได้ And หนึ่ง that ยังได้ give ยัง them เกี่ยว a ไปหนึ่ง second kill here in the second ล round. งฮาแหล่งฮาลง Remember ฮาแหล่ง strong. The Phantom carried forward. T1 a very rapidly move up 2-0. Yeah, all the important weapons carried along, and having faith in that as well, I think, especially แมป when 1 DFM ครับแมป2 T1 ครับแล้วก็แมป3 T1 ครับผมอุ้ยอ๋อแข่ง So อ it ยู่แม works ป out. I 3 don't mind โทษ DFM โทษ going for ยัง the ไม่จบฮะ A-stack. Usually that's the site you empty, so just goes for it for a chance to play around things like elbow, like the generator. And they find 2 kills. Rossi out for blood. Nearly has that ult online already. All command. Really try to slow them up. Just one more charge left to go. Side player going on the rush. Slides around the corner. Catches a glimpse there. Deep Up jab. death, but it's a shot into May's ด่าน shoulder. นี้นึกถึงอันนี้เลยว่ะ Armor มินิบู gone down to โอ้โห 85. ใช่เลย There's the raise. ซิง Shell's still at the ready though. There's the fast lane and a relay bolt in the backside. Yeah, the paranoia to make sure that there's no coverage coming in ไม่ from มีขึง market ขา either. No command. Now in play, but Zion not checking right. Unable to course correct back to the left. Ends up falling 1-for-1 so far as East. เอ้าพลาดครับ Able to win out the fight. โดนพี่ซีดเข้าไป Use in the meantime able to find Excurate. So just keep them in this one, but now man advantage is โอ้ there. โหทามิ่ง The angle, but Carpe เอามาได้ตรงนี้แทน so he's still able to collect the kill. Rossi now in a 1v3. More damage through. 10 bullets here. Swings out. Team Ace though is DFM will be able to win out round number 3. Yeah, stabilized with 3 บู rifles กับมินิ kept. บูก็เป็น Not พี่ a น้องกัน bad จริงเหรอ round from ใช่เป็นพี่น้อง DFM, กัน and we're, you see ใช่เหรอ the strengths of Neon. A map like Sunset, obviously the relay boats, there's tons of angles you can utilize, but also getting ahead of some of the initial util. Now, this will be very beneficial, especially when they want to hit A side as well, kind of get past that one way or things like that that DFM might have to hold on to. คล้ายทีมกันเลยนะ We'll see how ทีมกับ T1 continues to juggle things. For now, it looks like all eyes still set on the B ก็คิงโดนเนวา side. ร่า Microphone muted.
ทุกคนคือ น่าจะคีนกับสโก ปกติอะพี่จะให้แม่บ้านแบบผัดมาแล้วข้าวมาแบบ เหมือนกินคีนอ่ะเอาไก่มาผัดกินกับข้าวน้อยๆใช่ปะกินพอดีมื้อ ก็คือแม่บ้านคนประจำอะลา แล้ววันก่อนพี่เอาผัดมาม่าให้ดูที่มันจานใหญ่ๆอ่ะ วันนี้มาสูตรเดิม2 ห่ออีกแล้วเชี่ย shot. He's going to start inching his way in that direction here. His fast lane now comes up on the side. Smoke to try to cut off Boba. Recon as well lobbed in. Eventually getting himself up over the top of there. TFM's going to have to give this site up because they don't want to get swarmed. Trap They them. have to deal with this post plant. And T1's actually going to push out because they don't have long range weaponry. Flash not finding him, but still Saya able to cut him down. Vandal now recovered for him. แต่พี่เป็นคนที่แบบเวลากินข้าวอ่ะจะเยอะจะน้อยก็จะกินให้หมดเลยหรอปะ อุ้ยเมย์นี่คม แล้วขอกินครับ holds the reveal coming through off the neural theft. Double wrap around from backside. Guardian shots on the fly, but X-Ray going to be taken down, and Nev just moves up into the smoke. แปลกๆแล้วตอนนี้ The Hughes can come in. TFM will tie us up at 2-2. แล้วแอนเทมเมียนติ Something I've noticed throughout this entire best of 3 from DFM is not only we talked about how they're kind of covering for each other's angles and their backs, but also the pacing of their trades, right? They used to have some members kind of overheat, or not really overheating, but just not on the same page in terms of tempo. But this time, knowing when they want to buy time, knowing when they want to jiggle peek, knowing when they want to double swing, the comms just seem to have been cleaned up entirely. Because even here, as soon as they realize to push out instead of a hold, they decide to wait until backup arrives. อร่อย Saya, แปดเกโคอร่อยเยอะเลยลูกตาลีน่าก็อร่อย Up that overdrive, but Thrash on the opposite side available from Anthem. There you go, Lightning Figures now in play. แถบเขาไม่ใช้เลยระบายสวย Fast lane there is Paranoia slowing him up. Relay bolts now expanded, but Anthem caught. Looking for Saya, able to get himself a second. Looking for the pop flash. Reveals out. Bad spot, but in the meantime, able to find Carpe, finds Saya, shut him down. ตีแบบนิ้วเพชรทรงพลัง Neth now the last one standing. 1v3. I believe footsteps likely heard. Work his way forward here. Two up on top of the box. Now spotted. Doesn't do well to come away with the kill. Weakening the economy even further here of T1, but they will go ahead and reestablish a lead. Massive value off of that overdrive, and a great setup for it too. You recognize that the trip was there in the previous round as well. You're able to shoot it down. Eventually, you take the shock dart, just plant him in. It's really just to buy time and create space. The triple kill, just a cherry on top for Saya player. Nice. Good job, guys. Nice. Good job, guys. Do they maintain the lead is the question. อันนั้นมันเกาะเพชร74ครับ Kick back economically. Pretty severe here for DFM. Two Vandals เป็น still นี in ออน play. แต่ซิ่งได้รัวๆเลย Ultimates as well. Oh, and เพื่อนต้อง this support setup from T1, it was ready for the Talos from the เก่งมาก showstopper, right? The 0 point to try to shut it down. ไอ้แท็บตรงนั้นคืออะไรอ่ะ ใน DFM มาร์ not เก็ต gonna อ่ะ ใน send ส it วิต just yet. ยังเห็นจัด They do have a lot of other ults as well, though, for things like the retake, the thrash. อ๋อเก็บมาแล้วแล้ว เก็บมาแล้วน่าจะเป็นแถบแบบว่าติดแบบลึกๆอ่ะก่อนถึงสีน้ำเงินอ่ะกันโดนทำลาย Eyes there on mid. Check the opposite corner. Stopped into a 50-50. Need help. Anthem's got to play the safe. Got so much util to work with. มีอันติด้วย A good amount to try to buy some time. โอ้ทำมิ่ง The angle now. Okay, spots one. He's going to try to hold. Sends the Mosh to try to stave them off here for the time being. Fast จะได้ lane ใช้ห there รือเปล่า from Saya player does take a shot. Dizzy goes Anthem. out. But Anthem revealed. หายแล้วไม่ได้ใช้ตัว Rossi able to have him down. May at the same time going to be taken out as Carpe finds that kill. Pushing in. Hey. Oh no! Okay, eventually get the headshot, but initial whiff. It costs him dearly, stops him from being able to follow up onto somebody else. Pop flash out, gets a full flash there on a Medusa. Just have to line up, has the kill, but now again, he's just going to be blinded as Rossi just runs him down. ทีมตกใจสีสดได้เลยครับน้องไอ้นี่โซโลไลท์มีเคยทำคลิปสอนมาอยู่ I mean, if Cess was able to maybe push out เข้าไปดู Saya, YouTube and ฝากกด then subscribe ด้วย has นะ to ค really รับ fill the site with him, take the drone out for him. I get why you wanted to hold the site. You were the one with the rifle. You had so much util, maybe you thought you could spray them down, but at the end of the day, it's good util use from T1 to clear all the corners. They're able to swarm the site, get another round win on the board. Back in with a buy.
them not finding any opportunities to utilize these 4 ults that they have had online. Easy over the top. The double pump there on the blinds. Hunter's Fury now out from Carpe, just fishing for anything that he can possibly find. And narrow miss. Anthem almost getting clipped by that เข้า one. ไว But มาก nothing else, I suppose, that has contained DFM back off the site. อันติ Full 5 players at the ready, already in position to try to go for a flood retake. If they're going to be able to pull it off. I think saw they you, try to check little backside, homie. Yuzu up on top of the box. Crash on Oh. Money Much, Showstopper goes down, but he's เฮ้ยโดนใส่ already เพื่อนแล้วเปล่า dropped. May does get taken down. อุ้ยคอร์สอยู่ As Rossi, yeah, he's detained right on top of the spike. มันจะโจ๊กกันไหมนะโดนใส่เพื่อน Well, ults committed there. DFM will be able to find some stability without saw you, too many little casualties homie. either. Yeah, a great reaction from DFM as soon as they see the initial hit coming on to A main, right? The dizzy text, you saw the Hey, third Ascent oneครับ as ผม well, signifying the rush. บาเยิร์น They มัน back ไอ้นี่อยู่ out immediately. They weren't ผมไม่ค่อย even ดี trying to hold on. That helps them set up to kind of avoid the Hunter's Fury as well. Now you saw them use all their ultimates. You're able to answer back with your own retake. And it's quite clean. I mean, sure, there's trades back and forth, but they're ready for it, which is the important part. อ๋อ 4v3, yeah, keeping up. Bit of a breathing, or a seething sigh of relief there. That resets a lot of these ultimates. You've got the Viper's Pit, but I doubt it will be used immediately unless you're going to set up for a full A main control. Okay. Just trying to shut that down entirely. It does go a little deep, so you're not going to have a very far range of angles to choose from. But either way, it's a tough one to clear, especially with the composition you have on T1. ด่านนี้ฟินิกก็เก่งนะ Insights will be turned over here Done. towards mid, but เก็บโจ๊ก DFM อืม just as many eyes on joke. this. On the corner though, headshot in, side play, we'll find one trying to อุ้ย press โอ้ in โห for more, but ฝืนไม่หน่อยแถวนี้ Faded forward, taken out. May finds the kill. Reveal now across from that neural theft. DFM keeping perfect tabs on these 2 remaining ส players อง from ตัว the ท้าย side of T1. มิด Arpace recognizing that Medusa could come out of the pit. โหล่าสุด Good, เล but ย it doesn't exactly give them a Medusa lot ไม่ more เข้า hope A for the ค round รับ just yet. Spike picked up, but how do you try to get this onto the site? Obviously B main left open here for the moment, but May starting to back away from Market, has that trap wire still set up. They have the Cypher cam, so he's now ทำไง gonna ดีเซฟหรือเปล่า take that position, 30 วิ but T1 starting to work away from him. น่าจะต้องเซฟ May just trying to make sure that he can hold on to that area. They got A main, they got B main, they shut them down in mid. Everything is covered for DFM. Now they are spread far apart, so I like this from Medusa. แต่คาเฟ่มาเก็บปืนก่อนเนียน อุ้ยคู่แมนซีมันกว่าดิ Making sure that you have an exit, and it's just going to be the save as we look at the spike held and spawn. But 10 what a seconds left. new look from DFM. Win or lose, the map or the match. Just the way they're set up, even this one, มา right? ก็ The ได้ pit ติด used, ไม้ and ติด then มื you อ say, เก็บอ okay, อฟ we push them out of B main initially as well. We have mid covered. That's going to be the next rotation. You've got trades and แล้ว all แต่ด่าน these แล้วแต่ทีม angles, ครับผม including Market, where Viper May was with extra crossfire. It's just an แต่ entirely DFM เหมื new อนจะชอบ team. คอมที่มีไวเปอร์ครับ They have us tied up at 4-4. They have cycled out their ultimates. T1 maybe with slight edge in that regard. That neural theft online here for X-Curate. The rest of them still needing some more time to get built อย่าง up. ที่วันมีไวเปอร์แค่ You can do it. โลตัส ส่วน DFM ไวเปอร์3 แมปเลย It gets a little iffy sometimes with the cyber cams. No, I mean, it definitely is true. Sometimes, I see the pros place these cams and I try to do it. Mike, how the hell do you get that to stick there? May goes diving forward. Oh, all the way down, just straight mid. Meanwhile, you got the Omen to take over tiles. That's something that T1 might have to keep tabs on. Could show up in another round. But I like this too. Yeah, what's good about this is you see some teams committing a little too hard to the push out in mid on Sunset, but there's just too many angles for you to cover afterwards. So just putting that pressure, denying that pacing, and then taking it back. You've still got a lot of delay on A. You still have the toxic screen on B. It's a very controlled look from DFM. Right here. Slow going. Right here. For T1. Right See if here. DFM are going to make any missteps here. Smoke comes in, but they're already ahead of it, so a bit too late. Shock dart. Going to clear the trap wire relay bolt set ช็อ down ก as ดัด well. แม่ง Forces made back off the angle here for the เชี่ย moment. They work their way forward into the site. Not on the cam.
dart out. เปิดกล้องวันนี้จ้าตัวเอง 4 ตัว Side of this smoke, which Spike กู planted. ลักหน้าสโมก anticipating somewhat soon. So Carpe moves over to. จังหวะเซอร์ไพรส์ Oh, the เอา paranoid บา timing is absolutely perfect. โอ้ย So ใช่ there's damage across เอ the อบาย wall, โคตร so สวย now once it's being scooped up, Nusa สโมกหม find ด one, does manage to find him, but Rossi trades it back. He himself โด อัน น นี้ บา สวย ย กว่า finds Saya player. Trade up here, monstrous from the side of DFM. Isu now having to backpedal, just that sheriff in hand. อุ้ย He's making บ้า good use of it. เฮ้ย อีซูซู Two kills extra with the finisher. T1 back in the lead. Isu is Song, the Tola Tap. absolute undisputed MVP of that round. The paranoia right as the smoke ends, as they're already prepared with a double, even a triple right near the end, jumping up on the stairs. That's แฟด perfect. สวยและ And ยัง then ยิง the สวย double ด้วย kill boot with the sheriff. An excellent setup, because May's position outside of that smoke was actually really good. He doesn't hold too close, doesn't want to get surprised. But the paranoia, it's just as if it's a tied animation to the smoke. Absolutely fantastic shooting there from Isu. Yo, who am I? Tell him, who is he? This man has lost his Check it out, identity. yo. He is the unnamed killer. He is Clint Eastwood in Fistful of Dollars. ขอเวลาลวก Great round from Isu. Love to see that confidence coming back up for him, because he looked absolutely dejected after a rough game against Paper Rex. And you can't blame him, right? Because it's not like they were getting crushed entirely. They made that game a very entertaining one, but Isu was very quiet compared to his kickoff performance. Today, though, having a fair share of his own moments. Oh, sure. And I mean, you know, let's be real. That was the majority, I think, of Isu's kills so far in the map. ดันนี้ดันกันดันบุกครับ You พี่ know, that certainly added to it, but หลังบุกครับ still, when you can just randomly pull out those moments, gonna be feeling pretty darn good. Yeah, I mean, he moves up to 3. This goes here. Nice little 3x for the sheriff. Yeah. Take those. This is a nice spot 8 assists, though. Gotta give him that credit as ป๊า well. ป๊าพรุ่งนี้มีวัดปาร์ตี้ไหมครับพี่เอฟ พรุ่งนี้ไม่มี 0 point Wow. out, does get the catch. พรุ่งนี้วันไหนครับ ไม่ Onto มี Medusa. Yeah, just onto the Viper. So the screen not coming เดี๋ยวดู up, ก่อน but which the Cypher yields แต่วัน with เสาร์ a มาแน่นอน real big มั one น they want to fish out with that KO. Trap wire dealt with for now. Yeah, the cage alone puts some pressure to force him back to create these angles, yeah. Taking a bit of damage Usually there. He is วันเสาร์ Anthem. Slide forward. Saya, though. Ready for Nothing. May this time around. Just managed to finish him off. Backs away. Avoiding that frag man. Ui. Is Anthem. Yeah. Anthem. Crossfire setup. เอ้างง Comes down to ไม่รู้ Isu here on the site. And it is a flawless round. What a timeout call here for DFM. Very much getting everything aligned. And with the help of the coaches, they keep things neck and neck. 5-5. These teams looking absolutely inseparable on Sunset. And one of the changes we saw off of that timeout was the return to putting that tripwire back up in mid. They took that off once it got taken out 2 times in a row, said we want to switch things up, play for more delay on the site. But that hasn't worked out so flawlessly. So they just go back and say, okay, let's go with the default. Let's hold mid, right? Don't have to worry about it. That way we can stack a little bit more weight on one side of the map. It's going to be that A side. Once again, the Dizzy prepared to stop the rush. They have a read on this pacing. There's the overdrive and already finding one. Reveal out, relay bolts. Now looking for the stun. Able to find it. Takes a good amount of damage, but execute on the follow-up. น่าสงสารกับพี่ซีดเมื่อกี้ Two members left standing, just the one now is Neth. We'll be able to find 2. Nice little transfer at the end to do some additional damage, but ไม่หวานกันเลย นิ้วเพชรสายย่าน Neon ult gets กด popped. ทีมีเรื่องทุกทีเลย And everybody dies. I mean, a ทำไม great เรายังไม่หวาน attempt here from DFM. Obviously, a very hard read given the ultimates that were online or near online at the very least. The overdrive off the bat. เดียวเป็นมันตึงนะ But เนี่ย it's Neon. You're going to be able to slide in, create that movement. Doesn't matter if you've got Dizzy because you're so fast. นิวเพชรมันแรงขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย Great use ตีหัว of that. 3 นัดตาย โอ้ไม่ Solid สาม setup for the recon as สาม well. นัดของมันเนี่ยคือไม่ถึงวิ Getting แล้ว that นะ spotไม่ out. ถึงวิ If he just continues Dude. plus forwarding towards the site, could be a very different อ๋อ setup ของ of มี the เสียง round. ด้วย T1 โอ้โหเจ็บคอ securing 6 rounds for themselves here in the half. ตลกใช้เสียง Back away, avoiding the 0 point, avoiding the recon arrow here on B. Starting to rotate around as noise being made. ขอให้ Fast แท็บ lane ได้ put ใช้งาน up สัก side ครั้ง of the cage. เหมือนไม่มี Not ไซ really เฟอร์เลยว่ะ dissuading ผม much of รู้สึก anything ไงบ้าง here. มันเอาไปกันแบบว่าตำแหน่งแบบโดนตุ๋ยไม่ได้กันในไซส์อะ Moving over in มัน towards กันก Mark. ลางกัน Takes มา a เก็ต couple shots, and they know that there's going to be at least one player คาเฟ่ situated มันก็ there. ช็อตดาดหมดเลยนะ The real important part is execute its lurk. They haven't really seen ซ this อยอยู่ happen ใน at ใต้หอ all. มี Rushing to market. เอ้า That's the detain out. The
catch me. Can they finish him off? Showstopper sent. Oh, extra dead. Swing in. He catches him. โอ้โหโคตรสวยโคตรสวยแล้วเนี่ยลงแรงเลย Right at Carpe's feet. Has to jump up over the top and now แล้วหนีไปโดนข้างหน้ายิง able to find two. Izu taken out as ไปแล้ว well. พี่บุ้ง Rossi on his lonesome with 41 HP. โอ้โหไอ้ร้านนี้ใช้สกิลเลยเทปโคตรสวย Up right at the end of the half. The heads up play to spin 180 degrees in the air is flying out with the showstopper. เป๊ะหมดเลยนะแบบทำทุกอย่างเป๊ะหมดเลย There's a lurk. It tiles. เอ็กกูเลบอก Just เซ็นเช็คกูอีกเลย incredible. Because that was an absolute trap set up by T1. I mean, you see side player getting caught by the thrash. And Exterior's just licking his lips, waiting for everyone to run by, and he'll just catch him from behind. But that was not the case, and a great retake that, of course, forces the rest of T1 to try to have to push out of the site rather than playing post-map, as they've now lost all the support from other parts of the map. And a tied map. Who would have thought we'd be here? มีสิทธิ์นะน้องทางสไตล์ Pretty much, at least at the start of the day. There's probably one person out there with their pickums on VLR. We could say after the first map. Sure. ตลาดมื้อนี้ไม่ทราบเหมือน This กัน was นะ predictable to an extent, but บาย certainly ใช้อยู่ใน not ไอบ็อกใช้เลย before the day had บายใช้ begun. ไอบ็อก This ใช้ is ใช้ทุกแมปเลยครับผม incredibly improved บายมีแน่ๆไอ detonation บ็อก focus แน่น speed อน that we have บีท not บัง seen คับใช้อ before, ยู่ but แล้ว also a much more disjointed ใช้หมด T1. ครับใช้หมดใช้หมด Breaking down in ways that we haven't witnessed before either. Well, it just seems like DFM. I would say DFM, they're causing that breakdown. Yes, that's what I wanted to say. I actually think overall, even on Lotus, overall, DFM's reads are probably ahead of T1 throughout this entire best of three. It's just the execution sometimes maybe a bit more sloppy. Well, now we go into the second half, 6-6. T1 in the lead by 1 round in regards to pistol wins. วิสกอร์คิวนี่เอาเรื่องอยู่นะ Have 10 tied 10 that 10 up 8 to 7 take the lead for themselves once again. Saya's got that frenzy on ไม่ the ต้องบอกว่า half ประวัติ armor ศาสตร์การเล่นถูกทำลาย being fed forward. Looks like it might be a เรียบ setup ร้อย to just push out of A, take hard control. You've got the pop flash over the wall, the relay bolt. Needs to stop at the wall a little bit due to the dizzy. ได้ข่าว Not able to take much more aggressive spacing than this, but still already good โย information. กเลยสำหรับลอสซี่ Back away, just set up the one way. เอ็กกูเลตเขาดูมีมุมกล้องมุมเชือกอะไร Some เงี้ย shots at each other. Yeah, and T1, I mean, they have all the information, right? They even tagged Neth over on B main. They know that the initial idea was a pinch onto B. Oh, Executor กูดันกลางว่ะ getting quite far forward. I like this though, right? Make the noise and then send it back just to lurk in mid. Now you've controlled so much more space for โห T1. ได้แบบเยอะจัดอ่ะ โดนไหมเนี่ย Help fill that B site and then just make sure. โอ้โห Oh, as they swing back in, May wins out on the fight. May, he does get knocked down to 70, but kill found. Swing around here from Neth, looking to lurk his way into B. Spots Rossi. Oh, can't quite find the kill. Oh, Rossi Rossi. trying to get in on top of him so you can utilize those right clicks. ยากเลยแบบนี้ Can't gap close fast enough. มาแล้วครับ DFM And getting ready to come through. Anthony still just tucked around the corner. The real reveal Oh, coming in. Eats quite a bit of หลัง damage ใคร there, เกา but หลัง he's still going to be alive. It's definitely side player, last one standing. Clears the dizzy, but only has so Hey, many bullets why? in the frenzy, and eventually Hey, will go be lang, hounded why? down. And A him. flawless Đồnว่ะ round as DFM. They make it 3-3 in pistols, now 7-6 on the map. มาแล้วครับ What's going to be DFM really surprising and something that's going to play Detonation T1, focus I feel, main in the coming weeks is ไม่รู้จะโดน TFM อีโค has อยู่ shown time เปลี่ยน and โด time นด้วย again, both on Ascent and even here on Sunset, with the tendencies of T1, that they will want to take over that area once again. They will want to leave the aggressive lurks. They have so much faith in their own aim. And they're just always waiting one extra step. T1, they just got off of a game with Paper X. They're not used to this slow tempo from DFM. เทียท็อปจริงว่ะพี่เจฟ It's been slow all the time. ผมว่า It's been really good poking and prodding here from สูสีเดฟ DFM, เลย knowing นะ when they can เพื่อแซง to ramp เซอ things ร์กู up. ว่าแซงถึงแม้กูจะชอบเดฟแต่กูว่าแซงเดฟ Push. มันคุม Eventually มัน coming คือดูคลี through. นกว่า Pull out that dart. And then be able to find one. It's the other. Sure, get a parting kill there, but จะ has เสี่ยง been เลยเพื่อน weakened significantly. ปืนมีค่า For now, they do หลังๆ save them เดฟมัน up. แบบดู A ดรอป site ๆ is มาปีนี้ completely opened เอ up. อเดฟ They'll keep แล้วเทนหายไปไหน the อ่ะ weapons here, the rifles เทน in their own hands, so ไปเป็ they're น having ทีม to เมอร์ leave away. They already spotted enough members. ไม่เป็นนักแข่งหรอ I mean, look at this, Streamer right? They're เต็มตัวละ still waiting to see if there is an aggressive push out of น้องเทน tiles. นี่ยัง That's โห the ด area they don't have control over. So again,
a much more thorough DFM. I like that you mentioned it's not just slow. It's been a lot of controlling. I mean, DFM is causing so many forced errors on the side of T1 throughout this best of 3, and once again, it looks like they're going to be a step ahead, clearing things out step by step on A. Slow and methodical all the same. As we can tell, no threats whatsoever on this side of the map, but if I'm not taking any chances 30 seconds with the enemy left. team having just pistols in hand. So plant now coming down. See what the call is going to be here for มุม T1. แผ่นตรงนี้แสบจัดเลยว่ะ Gather up in a spiked explosion party, or if they actually want to try to take some weapons out of the hands and actually risk ห giving รือว่าจะเป็น over some เขียวแรกของ ult DFM charge here to their opponents. ตาม Our คำสั่ง setup though will alert to at least the presence of one on this side of the map. พอมันไม่ไปแลกหน้าบีเมื่อกี้มันก็ดูมีภาพมากเลยแบบไม่เสี See ย how ปืน well เยอะ aware DFM might be of this. เมื่อกี้ แต่ ถ้า เขา ฝืน รอ แลก ตั ต่ ด อ ปืนตรงนี้ทำไง They're ดี not seeing any inklings, น่า so จะไป they อย่าง should ฟรี know จริ that ง it's gonna be a delayed wait. F มา3เลยมึงเจอไม่ได้เพื่อนนั่นเอง It's gonna be เอาละครับค่ายกลครับ Coming through. They're cautious of it though. Medusa seems a little wary of Yeah, it. they sent the paranoia in. Spotted one. How far does โอ้ they เนี่ย actually บายมา push ก่อน into เลย this อ่ะ one? Well, โอ้โห silent. Far enough to get all the kills. Oh As man. much พี่ as ซี the เขาแบบ answer. พี่ Well, ซี the เขา other แบบ smart thing is they มัน purposely ส่งของ placed เย far อะมากเลย forward on the site as well. So ส่ง worst ของ case, they เนี่ย could have แบ just บ held there and made sure that the peaks don't กู come รู้ through. นะ It's very well thought out from DFM. เห็นส่งแต่ละ กูได้ ช็อต กลิ่นมึงนะ อย่างโกง Getting maximum value, maximum punishment here against T1. Starts with that. Microphone muted. A little bit scrappy at the beginning, but overall clean in the end. See, still all business here for the side of DFM, wanting to save any kind of real celebrations for the end after they've confirmed a victory for themselves. T1 though, still in a decent position, but need to win out here in this round. Stop that bonus conversion coming through. Still just all have shields for them in this anti-bonus. T1, of course, doesn't want to give the free plant on B. Always a bit of a pain to Would it push be, into B main to counter that post plant. See if they eventually push back out for that contact, because you're going to have Neth waiting for it. The fragment out. Sent in the แล้ว back. กล้อง Neth's ที่ still กู here เห็น though. เห็นปะน่ะ They know that that's a freshly thrown cage, not a กล้อง preset เห็น one. ปะน่ะ But here's the thing is you don't know, was that used to exit or was that used to Mấy re-enter? I mean, Neth is really keeping him tied up. The Ui, start ui, point ui. checks for it. ไอ้ยังไม่ กู เห็น เล่น มัน ก ก ล้ ล้ อ อง งเวท อ มัน ยู่ กล้อง แล้วอยู่ระยะใกล้ตอนแรกดูกล้องสูง Of ดู the มันส่งของ paranoia นี่มัน finds รู้ the ว่า kill. คนนี้มันยืนอยู่ Zoom out trying to hold, doesn't see that gun barrel. It's just an inch away, swing out, can't Ui, quite Su. steady the aim. Medusa gets ใจ the อยู่ตรงขวา headshot. แต่เล็งทางซ้าย The เมื่อกี้ spike รู้เลย now planted เป็ by น the บ่อยจั wingman. ด Two ป players กติ down. คนมันจะยืนอยู่ประมาณ T1 ตรงทาง looking like ทาง to เข้า call เนี่ย us. แล้วก็แบบ Just ส gonna แน have ป to be ดู the save. แต่ Well, นี่ you คือมัน have ส่ to งมาตร because ง here's the thing, Saya was on the Chắc hunt liền for Neth, nhìn. but eventually he has to run into a tripwire, and he can't get past 13 that without นาทีอยู่เลย notifying him. I just excellently played from DFM. Like you said, pushing and pulling across the entire map, forcing T1's hand, 9 knowing that they แล้ว will จ้า always want to re-clear. แต่ถ้าทีวัน Like, แพ้ how นี่ does หนัก this อยู่เลย happen? เพราะว่าเพิ่งแพ้ไปเป็นเล็กมาด้วย Not like this. I'm not even like dumbfounded by the situation or by the opponent. Just the improvement and the Well, growth. yes, exactly. That's what I meant. Yeah. Yeah. Because Lot here's of the them, thing is that They're playing mind games with him. exactly. I ถ้า would อยู่ have ตายหมด expected. ไอ้ Listen, ทาง if they looked relatively clean in their own set กู plays ว่า and ต้องมีแบบว่า they were ทำเอาแล้ว covering ก็โอ for เค each other, things like that, orแล้วก็ maybe the บอกว่า game overall improved a little bit. มึง That กวนกูใช่ไหม alone would have actually made me quite happy to see the improvements from DFM, just because I'm not trying to say that they looked so horrendous or anything like that, but they รอ just บหน้า looked so messy ทีวัน overall ไป that เจ you อ didn't even ยา know อี where ก to ต่อ start with the previous iterations. And then at เจอแต่ kickoff, ทีมตึง you thought it looked okay against DRX, and then it was really scrappy again versus Team ๆแล้วแพ้ Secret. TFM นี่คือหนัก But now, it's the mechanics, it's the overall macro play, it's the reads, the timeouts. This entire squad, the organization, has had an absolute evolution. This is, absolutely astounding here from the side of DFM. We're just 4 rounds away from closing out a series over T1. Let's talk about A lot of us, I mean, have pinned to be one of the top squads at the end of stage 10. Yeah. I mean, I had selected T1 as one of the most likely to go to Shanghai as well. เมื่อกี้โทรไป They looked at kickoff.
And I would argue, even after the game against PaperX, people were still rating T1 quite highly. It's just that, okay, PaperX continues to reign supreme. But today, it's not the case. And I just wanted to give a quick shout out to the coaches as well. Obviously, Autumn has been doing wonders trying to work these, very diverse variations of the T1 squad. But Astel, one of the younger coaches, especially in terms of career, definitely the youngest career, as he was most recently a player, แบ็คๆนะ trying to bring back this โอ้แต่ fallen ตัวนั้น kingdom of เดือดจริง DFM นะพี่ to the light. โคตรคีน Saya looking ใช่เหรอ a bit more aggressive, take ทำ some ไมแฟล forward แบ็กโดน space here, อั but นนั้นน่ะโดน เพิ่งมาแล้วนะแฟลแบ็กอะ DFM แกเป็นไอ says ดอลเฉย have it. ไปพักเอง Yeah. We'll wait over here. I mean, what a read off the มีปัญ timeout หา as ภาพ well. ทางจิตใจหรือ It's เป one of the ล่า best things that Neon can do. Even on the A side, they've got that tripwire ready. แต่ผมมีพี่เอ๋ยเป็นไอดอล Just waiting to see if it's a re-clear on mid. เรื่องอะไรครับ Purposely trying to draw out that เรื่อง attention. ความ That คมครับ leads to early door break as well. I mean, this is all stuff that T1 now has to start ผ carrying ม up ชอบตอน non ที่ stop. ยิงแบบไม่สนเลยใครทาวเวิร์กหมด แล้วไปเลื่อนเฟซเลื่อนยูทูบไปเจอคลิปน้องเขา Lingering อัพ forward ล here ง in main, swing on the corner, he'll be spotted. Now has น้องอะไร to back pedal. น้องอะไรนะ Still holding ที่ทาวเวิร์ก close. อะ Still not calling for reinforcements. ชิปเหรอน้องชิปอะ Man cleared. อ๋อ น้องชิป โดนหลอกให้โทรเลยโดนพี่เอ๋ย That's the nearest ป้า reinforcement ป้า he has. ฝากเห็น But ตูดออก this มา is จาก what's ไอ้ happening, right? ควัน This T1 เลื่อน they've been getting ยู pushed ทูบ to ไป point รู้ so สึก much อ้าว that ผิ they ดเลย just รู้ don't สึก want ผิ to ดเลย over-rotate anywhere. So they're holding mid, and they've แผ shifted น their นี้ way ไม่ to ได้ A. แบบไม่ This ได้ might บอก work ป้า out. This is ป้า actually ไม่อยู่ working out for them because I don't think they 30 realized quite where that ป้า zero ตก point ใจ came ตูดนะ from. เข้าใจรีเฟก All ไป the รุ่ way น across the รีเฟก opposite แล้วแกร่ง side. And they get a couple อะไร members เรื่อง now อะไรกล้อง on อุ้ย one side that they want to try to push A. Izu, he's got a sheriff in hand. Rossi shutting down main. ได้เลยแทน Jump forward there. เฮ้ย into เฮ้ย the เฮ้ย side รอดปะ of Rossi ตัด trying อะไร to เปล่า stay alive. ไม่เคยลืมอยู่แล้ว Will be คือมันตันเพื่อน found อยู่ there. แล้ว Sneth goes fishing. 2 HP. He somehow finds another. 10 seconds remaining. And Izu อุ้ย อุ้ย shut them all down. เวอร์เวอร์ สเปรย์คอนโทรล สเปรย์แวนดอลเหรอ Oh, วะ the น่ะ transfer and the stabilization all in one. เน็ตเขามีเฮ้ย Absolute เอามาจากไหนครับผม heroics from Izu because, like you said, sure, T1's cautiousness led to the right call, but then the trade seemed to be absolutely in favor of DFM. I mean, that's being able to get another one there. น้องแอลอยู่เปล่า But Izu. ต้องถามว่าเอ็กคูเลต น้องแอลอยู่ไหม ข้างหลังไม่โดน Oh, หรอ I เหลื mean, อ what an incredible สเปรย์แวนดอลกระยังแก่จน incredible ตาย spray down for him, doubling his kills in that round when T1 needs it the most. Keeping him in this one. Poison orb thrown down. Side player out in front of this one. Oh, they're trying to push him Snake out. bite does force him a อยู่ little bit ใก further ล้ forward, กัน but no one really there for the challenge. 0 point will identify a couple of players here from น้องแอลไม่อยู่อดขิงเลยว่ะ So Now let's just DFM, go theirตรง separate นี้แม่ง ways. off of that previous Vậy, round, what they'll have em to hàng lọt nào mà- recognize is, okay, just our typical fakes, right? And Yeah. then leaving Hơi the khỉnh cipher, mày. things like that, was red in the previous round. The setup up to it was good, though. So Khỉnh liếc à? curious to see if they're able to identify that in the server, as it's much easier to tell when you're seeing the entire minimap. Checking. จะมาเก็บน้องวิงแมน Cam set up though. ไม่คือมันมีรูปรูปที่พี่ถ่ายกันเน็ตสมัยแบบ มีมองกล้องด้วยนะ เน็ตเป็นเท่าไหร่วะ TP across here from 15 Izu. 16 Looks like DFM though still เดี๋ยวเขาคุยกันเรื่องไอ้เรื่องนี้เดี๋ยวจะ towards his B เอามา side ขิง paranoia. A little bit further behind them though. Doesn't get the catch. Reveal comes in. เอา Recon. เข้ากำแพงหมดจังหวะนี้ Unable to find too much damage as อุ้ย Andrew อันเทม comes up with 3 ไอ้คุณเลนกูยิงกำแพงอยู่เนี่ย all by himself. And he is not ready for this one. โอ้ย He was barely กำ ready แพง for แต it. กหมดแล้วเมื่อกี้ In the end, he's able to find the spray, Actually, find no, the I'll put target, out find bang. the round win. Double digits here for DFM. You can tell T1, they're starting to make some errors, right? Excurid And kind then of we played said by his Bao own Wai cyber Chak cage there, thinking that he had the ผู้ดูส angle. กอร์ก็ยิง Wasn't 15 quite 14 aware 13 of what the setup ชิ was ลนี่ส himself. กอร์แบบว่าชิล Because if he had gotten that kill ครับ early, คาเฟ่ติด things บั๊กห would รือ have เปล่า been a little different. น้ำเลยล่ะ Might just go down as fast either. ติดบั๊กหรือเปล่า Now it's just going to be another stack. The paranoia. แปลกๆแล้ว Lead on that as รู้สึกว่าที well. วันรู้สึกว่าขนลุกแล้วตอนนี้ Still investing. Multiple players so dangerously low on cash. Oh, I just Still a just a rush. stinger there. As everybody now starting to rotate around here towards B. But the thing เอา is มี DFM อันติ แต่ saw ด่าน more นี้ than one คิด in ถึง mid, โอเมน right? เทนเหมือนกันนะ And ที่ one แบบว่า more อยู่ member. ตรงสวิตช์อะ So they're ที่ just อยู่ going บ to น shift อะ that weight, and this is Ê, the timing khô for khùng. Medusa Showstopper. start to go forward. เออ
Great enough space. They grab that. Oh, Ult's now ยิงกับ online. แล้วมากับการเดียนแปะ He แปะ said แปะ Medusa, แปะ he's been poking and prodding over towards A. Hasn't really seen much เฮ้ย of ดู anything มุมส yet. แกน อุ้ย Seems like เฮ้ย the เอฟจด family มุมนี้อย่างแจ่ม want a little bit กู more ไม่ comfort, ไม่ได้เล่นโซวาอีกแล้วทุกวัน a เนี้ little bit more reassurance. ถ้าเล่นไป We'll แม่งไม่มี explore ดูเอล some ลิส other parts of the map here first before really settling on where they want this fight to rest. มีไอ้เจมส์คนเดียวไอ้เจมส์มันก็ไอ้สงสารแม่งเข้าไซส์เป็นมุมอยู่คนเดียว ทำไมถึงชอบเล่นดูเอลลิสกันเอ๊ะทำไมชอบอ่ะ It's just กู such- เหรอกูไม่ได้อยากเล่นเลย Just such good movement here from DFM once again, round after round, putting this on display. Showstopper now at the ready. Nobody there on site. น้องติดแถบ Looking to clear out this trap wire. Draws it, send it over. ยิงไปก่อน 30 seconds left. Space Nice bought. eye. T1 now arriving as the plant comes in. Dizzy going to be scooped up once again here for Anthem. Still has that Mosh in his back รอ pocket. ส่งแฟลชชัวร์เลย Extra it. รอซี่ Has the เฮ้ย ult to try to get over to a corpse and maybe invest that one. หายแล้ว Spot out as they start pushing forward. Relay Bolt's able to get the stun. Who's the guy Carpe, for white? gun down two, guns down three. เฮ้ย Izu โอ้โห will be able to คา find the เฟ่ final. ป๊าป๊าทัก Just ปุ๊บ like ได้เลยครับ that. ป๊าป๊า อย่าให้ทัก Making that retake อุ้ย look ทักปุ๊บ a ตื่นแล้ว lot ครับ easier เมื่อ than we might กี้ have รอทัก anticipated, อยู่ but เลย they keep things close once more. A god like Recon coming in from Carpe just gets all the tags, and quite frankly, the Recon was really good in the previous round as well. So the Silva very well prepared. They're able to Again, just tie them me. up. The paranoia, the relay bolt, the โอ้ fast ทาง lane, ซ้าย everything. Make sure that DFM Again. denied all the vision. Meanwhile, you get to see him through all that utility. Microphone activated. Well left. Hunter's Fury online here for T1. Man, DFM, I mean, I was going to mention that I liked that they sent both ults on that entry because they wanted to get one step closer to the match point. But now they'll need to take a little bit more time. Oh, Izu. อุ้ยไวมาก Missed shot, finds one. Hunter's Fury fishing as Ui. Izu will be able to get Anthem and Rossi. Cleans up Ui, two, momentum. Sayak hitting the other. อืม Solid aggression coming out of T1, and now Maleo they're back to within momentum. touching distance of DFM. 10 แล้ว to จนรอบนี้สำหรับ 9. Cash DFM continues to get whittled away ซื้อ at. ได้อยู่2ราวเลย A good switch up from T1. ยังซื้อ Instead ต่อ of trying to meet DFM on the wings of the map, they decide to split them นี่ถ้า up ซื้ออันนี้เรา entirely. แพ้ A นี่ hard คือจนเลย commitment. And เนี่ย also, I mean, credit to Hey, I mean, Izu,ยังมี regaining King. his confidence a lot with two of those heroic plays. Goes for the peaks, buys time for his teammates to set up cover, so he just has to focus on tiles. Now it's going to be an A setup for the Cypher, just delay. But everyone tagged. น่าตกใจ The จัง 0 point from Rossi has Pop, pop. been the bane of DFM as the rounds have been adding on to each other. เอาแบบโห4 ตัว พูดไทยได้ด้วยเหรอ อืม Cam in mid. เอ๊ะเก่ง มีคนไทยมาก่อนลอซี่สายยืนแถวพัดพงษ์ Triple stack here on the B side. ทำไมฝรั่งชอบมาพัดพงงง Take one away from that thrash now is Anthem. Now DFM again just trying to play around with the map movements a little bit more. คาเป้นี่เมนทันโซป่ะแต่ก่อน Shut there. Reset on A as well. Looks like the idea here is you want to focus, shift your weight to B, and instead of just delaying one side of A, it's going to be Excurit anchoring as hard as possible if they do come A. He's got trips and cyber cages next to each other. That way they can focus all their utility onto the B site. อุ้ยเราซื้อถูกไซส์เควินอยู่คนเดียว Decision has to be fast here from Excurit. แต่แถบเควินนี่ยังกวน The นี่บอกกูโดน paranoia. เลยนะ Sat there. Izu pushing forward, able to get the catching Anthem. Going to be taken down, but now Death tucked away. Wrong side box. Swings out, finds him. Oh, Finds Kevin. another Excurit. Taken down. สงสารที่ผ่าน An advantage there. Their way out onto the site ตัวโดนสัตว์ in front of Rossi before he can try to find the punish. Flash sent in. Drone on the hunt. Side here, Ui. backside. Able to Dạ. find one. There's the investment though. Neural depth in from Neth. Oh, the fast push in. Spotting out the rest. Mau Side à. player now playing forward. He's in behind the box though. It is sprayable. And Neth Oh. has the covering fire. Takes him down. Vâng, King Ngọ. On for the ace. No. Planted. Fell to the very One last moment. enemy Spike remaining. planted. เฮ้ย It's in a bad spot. อีกสักเล่มไหม They're there onto the corner. อีกสักดอกไหม Knows the nine, but no, he Ui, still PC. holds his ground. PC Waits nó for còn kinh Carpe to rồi. swing into him. พี่ซีดตัวนี้เก่าอยู่แล้ว Takes his head ห off. นึ่งก็แพ้นะ I หนึ่ง can't ไทยแพ้หมดเลยนะ believe Seth just stands there through all of that. ลองหา I ไป mean, ถามไอ้ Carpe, ผู้ you เล่น can นะ tell he was wondering, well, surely you push เกลี out ยด at เลย some point, and ไอ้ Seth เหี้ย says สงสาร no. สัตว์อยู่ในไซส์คนเดียว This was I mean, what a Neth bailing them out. yes. และใจแข็งวางสุดด้วยนะประเด็น Seth's just finishing the job that Neth had started for him. Timeout now. Second one called by T1. As
they are in dire คิว straits. 11 แอสซิสต์ 11 Up ตาย against 11 the พี่เซฟ wall here in a corner. ใส่เลขมงคล TFM with a 2-round เขาบอกว่า lead. เป็นนักแข่งพับจีมาก่อนด้วยพี่ซิก ใช่เป็นนักแข่งพับจีของ DFM เนี่ยแหละ Curious to see what the adjustments are because there's been a ใจ back คุ้ม and ปะ forth on the sunset. ถ้าจะไม่ผิดนะเหมือนเคยไปเช็คมา That's hands shaking ผม a ว่า little ถ้าสมม bit. ติว่าพับจีขาดคนเขากูไปเติมได้ Coach just talked about that also being something they're trying to keep an eye on, right? Just the overall energy level of your players. Are they too excited or are they not? Where's the แล้ว tension แม่งยิง at? การยิงแม่งคนละแบบเลยนะ DFM ปืน perhaps just focusing on making sure they calm down. You don't want to อันนั้นคือกระสุน look ตาม at the เป้า finish line too early. เหมือนเอเลสตอนซูมปะกระสุนไปตามเป้าไว้ Mere อันไหน steps ปืนอะไร away from it. ปืนเอเลสอะเวลาเราซูมยิงใช่ไหมกระสุนมันจะไปตามเป้า Since the DFM banner has lifted a victory ถ้าคุม at เป้า all, คื and อ that แบ was บ back in Challenger โหดสัส Japan when Aston ฝึก was คุม still เป้าอยู่ playing. ทุกวันนี้ Yeah. ร่อนทุกวัน เป้า Of ไหน course, he was on a different team back then. Oh, you know who was on that team? Was HSK, was a player on that squad that brought a match victory to ร่อนแบบ DFM. ไทม์ไทยรู้จักปะ It's been a good, it's been a glow up year for both of them. อ๋อไหน Yes, that is for sure. You know what, they're separate ways and both are doing just fine. เฮ้ย โอ้โห DFM, หมอนี่ can they take the second มี to แบบ last ว่าไล step? น์อัพเคลียร์แท็บตรง Can นั้นด้วย T1  คิด get in ดู their way once more? Side player, operator, กูไปเน้นที่กูเซ็งสัตว์ play ดีนะมันกดดันดีนะ for retake. Just have that overdrive as well, but for now, DFM แต่ not โซว่า playing อยู่ in บี towards คน that เดียว op โด whatsoever. นโถมนี่คือ Given how good their reads are, เอาข่าวปล่อย curious รี if เท they ส have อย่าง a เดียว very strong idea that Zaya is going to be using that op, because so โอ้ far he เส has นียว not เซลพิก been putting that out at all. อุ้ย May นี่ไงมุม forward, Moving. doesn't go too deep banners. There's the มาแล้ว wingman, but he's Oh, with enough of anเอาแล้วไง angle. He's able to stop the plan. Wingman So โดนไป now ก่อน they have to work their way forward. อุ้ย Spotนี่ him ไง and แล้วมุมเท take น it down. Now, Anthem เชี่ย was แล้วไง ready เราบอก for มันมี that, though, มี right? อันติเก็บ Recognizing that's the best spot. Okay, all just to pick up the spike. เอามารีเซ็ตเรื่องกันใหม่ I mean, it's a fast recovery before they can swarm on it. I don't mind it at all. Market door now shut. They've drawn a Oh. rotation, and well, now they certainly do know about it. Saya 30 seconds putting left.ต่อ A ไปว่ะ down. ยาก เซฟปะเนี่ย Three members left, Save. drifting away. Looks like ปล่อยเมื่อกี้น่าจะเซฟละ DFM. Tough pill to swallow, but looks like they แต่ are มุม just นั้น going มัน to โก make ง the จริง call นะ to get มุม grouped แบบ up inside of the spawn. มันอ่านไม่ดี Let this round go in the T1's hands. เขา Not much you เขา can do ส่ง about สั it. ญญาณระวังได้ตรง 10 นั้น seconds left. It's not like you're Don't really going to move agree near for anything. Sure, if you thought you had a great idea on how to take down the operator, that was an option, but it's Oopsie already Mac. way far back. Never really got close to touching it. But now that they know, what's the adjustment from DFM? They have the information now to try to keep that lead. Still two away from that pit. Could have come in here for Medusa, but timeout called once again now. That's going to be all of them burned. Oh, this is, I mean, it's an interesting timeout, right? Immediately after that, gives T1 a chance to add in some adjustments to what they just saw and what they just did. And the question on both sides is going to be, again, what's the answer? What's the question and answer when it comes to that operator? T1 could use that to their advantage. Try to run DFM into a trap. You still got that overdrive as well, and that was part of the idea there is that DFM เขาเปลี่ยนแล้วหมดเลยครับผม แต่ตอนแรกพอเปลี่ยนมาไอ้ช่วงแรกๆก็ส่งไม่ค่อยดีนะตอนนี้มันมีเวลาเตรียมตัวเยอะถือว่าดีเลย Microphone activated. That's it, the last few seconds. The last contributions of the coaches, unless the sense of going to overtime. Now settled. All come down to the execution of the players. Overdrive, the neural theft, all still there. Thrash online for Anthem. ต้องแก้หน่อยขยับมาไกลนิดนึง Going to be right now. Everybody stacked up. Maybe take a peek here in towards mid. Oh, fast hit from mid to market. Even said there's just going to be some fighting here. Over B main, this camera does get cleared. But with that paranoia coming out into B main, อุ้ย I don't wonder if DFM's going to slow ยัง things down a little ยัง bit. ดื้ออยู่ยังดื้ออยู่ Spray though. Managed to make some connections there on the Izu. He's down to 42 now. Not the kill that they would have อุ้ย definitely เป็นเรานี่กระโดด preferred to หยิ have งๆหลบ had, ไปแล้วเมื่อกี้จริง could still benefit from that damage later on in the round. Now T1
has a bit of a crafty adjustment where it's not the operator that they planted in B main. It's over into Xgrid's hands here as he is watching this back alley and has been spotted. They noticed the gun in his hands is the question, but either way, that Thrash is not recoverable for the time being. Yeah, the idea is always to go back to B right now, but Medusa has to stay alive and sell this quite hard on A. He can go down eventually because you have mid control. มีกล้องกลาง All coming back up. Market being checked out. Izu. ปุ้ยกล้อง Sad back over by Boba. Looks like they're just gonna push all the way through top mid. Start wrapping around here. อุ้ยมาแผนใหม่ว่ะ Relay bolts being sent. Mage tucks into the corner. อุ้ย Detected for now. ปาระเบิดไปไหนอะ There's Xgrid strikes. Yeah, la. One side player gonna be taken down. Neural depth invested. TP4 Wow. lead there. Huh? He's gonna take it down. Who's finding one, but Rossi still here on Oh. site, trying to stay alive. เฮ้ย Clearly. Get planted 10 seconds left. behind the box. No way to try to take him down. Poison orb to try to escort him out. Right. Carpe on the flank. Carpe Comes up with the kill, and now it is all on Medusa. He's got spotted. The drone knows. Been able to get the dart in onto him. โอ้โห but จะให้กูเล Xgrid ท re-swings with the op. ไปวิ่งจังหวะ2ด้วย ใช้ได้ใช้ได้ They tie us up 12หนาวเส 11 to มอ 11. 11เหลือ The เชื่ thing is อ after that mid control, DFM ซื้อได้อยู่นะ played so much time คือ that วิน no มี matter รู้ where เลย they ว่า went, they just had to ลง rely แต้มไหนจะได้ on the numbers to be in their advantage, which technically they were. But Medusa really wanting to play a bit slower to take over elbow, trusting that the death ball would do the work, and looks like the last thing they didn't account for was the relay bolt, right? That slows him down entirely on that entry from top mid. Thumbed him up now. Tied. Who can take the lead? แต่ว่าเหนื่อยอยู่นะ มันซื้อมาแบบว่า Have to be able to ฮา get ร์ป in อะ position to actually ก่อน utilize เล็ก the มิน pin หน้าก็ซื้อได้อีก before it really becomes relevant. เปเปอร์เมนติ So far, very quiet, very slow going. Yeah, that's been the big change, is that T1 just has not been aggressing as much. So they've บุก basically ที่ไหนดีวะ forced DFM to unconsciously waste a lot of หู time. ฟังครับเอ้ยพี่แนะนำตัวที่พี่ใช้อยู่เลยครับ DFM's โปรเจกต์ waiting อินเดีย because เล they're ย like, ของ well, โคตร T1 ดี surely repeaks this again. They ใช้แล้วรู้สึก usually come ใจ out to clear this เมาส์แพด out ก็ ไม่ค่อยได้ใช้ again, and it has not been happening ง่าย since ๆเลย the นะ timeouts. ราคาเป็นมิดด้วย It's on them QCK to have Heavy ค to รับผม regain control of the map. One-way smoke there in the market for Zion to try to play off of.ซัมติงยังใช้อยู่เลย QCK Heavy นักแข่งก็ใช้เต็มเลย Participate now. ไม่มีอินโฟถึงจะต้องใช้ของเคลียร์ Start working their way forward. Still deep lurk here for Medusa. แล้วเลื้อย Spirit just around the corner with that operator. Side player going to be spotted. Seeing the คลิป neon. หายแล้ว Seeing that off, they should know that it's still going to be in the hands of Xgrid. They haven't spotted him out yet, but the rest of the team now moving over towards this site. เมดูซ่าตายนี่โอกาส Suspect ชนะ something น้อ though, ย right? จัด That's got to be the reason why Anti. Medusa hasn't swung this ไม่ yet. เดิน Surely ง่าย they're ๆดิ trying to เนี่ย go เห็น for ปะ a double to โอ้ try โห to take this out. Poison Orb blooms. He tries to go for the timing Wait. shot. It's I going to be a don't know little bit too early. Well, but no, bye. they do Oi. call that Rossi. Smoke now goes down. Oh, Bang, turns Rossi. back. He's able to find another. 2 for 2. Showstopper at the ready. For the TP. Doesn't know where it Check the went. smoke. Does he check the smoke? อ้าวเดินมาทำไม เดินมาทำไม The overdrive available for side player, but Vandal in hand. He's up close. มาแล้ว DFM เอาหน่อย Clear out. On that dart slides in. Neth ยาก able to shut it down. ยักษ์สัตว์ Carpe เอ now. อไม่ เอา ใช่ หน่อย The DFM IGL แล้ว needing ระเบิดลงแรง to อี do ก everything. Try to gain the lead to take this up the match point. Oh, the smoke is Into the Oi. smoke. Good sense. Gets the headshot there. Takes out May. trying to get a There's reaction. so much more. Yeah, just trying to get anything that I'll he chew on possibly that. can, but I'll all use he that. gets is a bullet to the head. DFM are now up to match point. Already an incredible feat by DFM. And this isn't a slight on their past history, but the fact that also T1 again, one of the most exciting teams, prospects to be looking forward to in 2024 Pacific. And the fact that they've guaranteed at least overtime on map 3, a map that they have not ขึ้นแท่นไป shown. ก่อน ตอนนี้คือใส่สุด Incredible endurance, incredible ซื้อทุกอย่าง preparation. ให้ซื้อได้ And once again, it's May with some heroic mechanics. Crucially here, though, T1, plenty of cash to try to go for the buy. Rush. Little bit of a, faster pace round here. Paint Shell clears out one of the trap wires. Main out, just diving in, up over top of the Cyber Cage.
for the reveal. โอ้ Trying to go ADS. โอเค Then pick off. We'll just go โอ้โห one โดน for ไว one เปอร์พิษ another pit. จีจี Long last invested here from Medusa has had this จี for จี quite เลย some ไว time. พิษแบบนี้ And they've been paying does this allow for the flank โอ้ all the way ตี around. ไว โอ้ เป โห อร์ ยากจัดเลยอ่ะ ก็จะมีลอสซี่ติอยู่ Ult going fishing right now with this overdrive. Side player trying to find any straight damage โอ้ that โห he เคลียร์ can ไวเปอร์ get. ดีจัดแต่เขาหล So บไง far, not much going to be found. Sessa dropped. Izu coming up with a kill. Beams still going across the dragon from Neth. Finds himself 2 kills. It's all on side player. จีไงจีจีจี No more จีจี home จี charge. จี Sends out the shot. Swinging a ring around the road. โอ้ ในที่สุด Long have they waited. เมื่อกี้หมดแล้วหล่อไม่รีเหรอเห็นเมื่อกี้หลอดมันเขาดาวอยู่ โอ้แล้วหลอดเลยมันคูดาวถอยวะเมื่อกี้ None other than T1. โหใจมาเลยเดีย Absolute miraculous showing from this squad of DFM. I mean, you just saw how happy they were at kickoff to just even win rounds and ที่ to วันนี้ take คือวิ that กฤตเลย time นะรอบ off. หน้าก็เจอ Come ดีไอ absolutely prepared. Not a DFM single โหด win มาก in VCT Pacific. เซตนี้ It's all been ร้องไห้เลย stopping them from moving forward, but finally ปลดล็อกเนี่ย a spark of เฮ้ย green ช่วย and ทำร้อง perhaps a ไห้ start to a new era of Japanese ใน Valorant. ที่สุดก็ทำได้ครับ Fans in tears and understandably. They บิน have มาไกล waited บินมาไกล longer than these players. These are the ones เกี่ยวโหด who, นี่ไม่ aside ใช่ไม่ from โหด Anthem, came into this team inheriting รบคำสุประมาท what ครับ was again just a crumbled empire. I mean, Ruins. A 0-9 record last season. No wins in kickoff. But this squad here, the rebuild, the change in coaching staff across the board, this team, it looks like a team, a detonation that you can at long last believe in. absolutely, you should believe in them. The faith should remain. And you now see, I also want to give props to the fact that they were able to control, hold on to their emotions until the win was finally across the finish line. Like, these guys have been waiting for so long, and you mentioned it. It almost felt unfair for the majority of this roster to inherit that record and try to overcome it. But now they've done it. They absolutely have. Like we said, controlling the emotions during the game, being happy, being cheerful, but not allowing themselves to get ahead of themselves. But now, ทีวันตอนนี้เหรอ done and โอ้โห dusted, you can see the emotions. น่าเป็น They are ห่วง coming มาก through. Well, we're going to go ahead and hand this over to the analyst desk. 3 individuals น่า that เป็นห่วงนะ absolutely ทีวันตอนนี้ pay up and buy the รอบหน้าเจอ DFM ตึง bundle. 0-2 ไปละ And we will buy Yeah, that รอบที่แล้วก็ bundle แพ้ because Paper League they have done it. Their รอบ first หน้าเจอใครอะ victory in VCT Pacific รอบหน้า ever. เจอดีไอ เฮ้ย DFM แต่ว่ะ victorious against T1. Is this DI going to be a ดูเดือด new era? เดือดเป็นปกติอยู่แล้ว I don't know if it's a new era yet, but it's definitely a That's a new new ให้เจอ evolution for ให้เจอ PX กับ DFM. Gen G Detonation ตอนนี้นี่คือ focus แบบ me. I mean, these การบ้าน guys, หนักอะ บอส they've worked so เออ hard. It สอง just ทีม shows แบบ like if you don't give up and you สอง just ทีม keep การันตี working แบบ at it, ความโหด certainly at some point, sometime, everything will line up and you'll have a total eclipse, and you just eclipsed T1 in this entire series. I'm just blown away. I mean, it's so incredible to see the emotion on the stage, the way that they played today. It's so heartwarming that after such a long road, after such a forgettable 2023, that coming into stage 1, they get a win. There's just no other way to describe it. It's just amazing. Their win was against T1 too. One of the best teams here in Pacific มึง over ว่า the เทคเจอ last ร์ year ตอน and นี้ a ฟอร์ half. ม This is the Form same two team take that ไหวไหม qualified to champions last year, and ว่า this น่าจะ year ไหวอยู่แหละ สู้ใครนะ highly ranked เมื่อวันเนี้ย amongst all the talents เทคเจอร์กับใครนะ coming in Take a here, look. defeating them on ยังไหว Sunset. อยู่ แต่ถ้าแบบว่า And it's ช่วง not แบบ just that, like, I mean, I feel like พอ the แข่งไปสัก whole ช่วงรอบลึ story, กๆไม่แน่ละ first of all, them winning that first แล้วก็ match, เพิ่งกลับ that มา was ซ้อมไง already ที่13 really เจนจีเจอเป impressive. เปอร์เล็กกว่าพี่ And then, of course, Lotus, but อันนั้น then อัน now นั้น Sunset. I mean, มี the สิท fact ธิ์โด that น the อยู่ score is 13-11. ใครโดน Look, we gotta give Paper it League. up. Oh my We god. gotta ที่จะเป็นเล็กได้น้องจริงมาเลยนะพี่ ผมว่าเจนจีน่าจะสดคนลุกอยู่ We gotta buy the เพราะว่าตอนคิกออฟเนี่ยจะเป็นม่อนตอนนี้เป็นจริง Oh, we're so happy for you. Activeair's happy for you. We're all happy for you. Congratulations, DFM. It's been a long damn time. And about time. Hell yeah. And I mean, what a showing from May. Just absolutely insane top to bottom today. This is
I mean, I knew he was really good. จริงไม่ได้ But F this is like another level for me. ฮะ He has really, จริง really มากลูก stepped up, along with the rest มา of the ดิ team, แต่ especially ว่า on เลิกเร็ว Sunset. หน่อยนะ Like everybody was really even in the สัก score กี่โมง lines 4 there. ทุ่มอ่ะ Just so 4-5 ทุ่ม exciting. อะ So ดูกั exciting. น It's ถ้า really ปิดลงก็ยาว awesome. นะ I mean, so many multi kills, so many moments where he's definitely Kurt. opening things up and creating a lot of space for team. I mean, no discredit to T1. Side player was pretty impressive with the Neon. I mean, this is a เจอกัน very ครับป๊า interesting ครับ composition that they've got. Carpe with the recons, the way that they were playing off of โอ้ the โห smokes. เย็บเอ็ But มแม่งเจออะไรคือ sometimes, เจ you อ know, เจน towards จี the end of it, just again, things kind of falling apart. Oh, sorry. The Korean casters are really happy too. I can see them backstage, Dongjin over there. We're all honestly, look, we love the Korean teams, but we're just so happy for DFM. T1, you're เหนื่อย right. เลยทารอนเนี้ย That neon pick was really interesting. I พี่ think ว่าถ้า that's ฟอร์ม worth DFM ทรงนี้ exploring, นะ for them to continue exploring. I just think, you know, DFM, they earned their win เอ้ today. DFM ชนะได้หมดเลยนะ Sad ยก players' เว้น ultimates, GENG very impactful, but at some points, DFM really read them. DFM just knew, like, DFM anticipated some of these moves. If there's going to be that paranoia on towards B, Bell from Izu, and then they hear that side player Neon going off, they instantly Yeah. back off and they just set themselves and they keep their ทารอนลำบาก ultimates ว่ะ for แบบ the นี้ retake. Anthem leading the charge with a อย่าง lot นี้ of ทารอน these ลำบาก calls. จัดอ่ะ And of course, the entire team just kind of getting kills. I'm actually surprised Oh. Neff is the one with the kill lead on this map. I mean, he ไอ้เชี่ย really DFM stepped up 4-1 ครับผม on this cipher. Hadn't played a ton. He ที่ played สั่ง it ใน before today, but not like a lot. Shopee ครับผม And so to see Neff like come in and have to roll swap a little bit, be able to perform like this is really excellent. I think another thing that I'm overall today for T1 is we saw two very different comp looks from them on a couple different maps that didn't work out. On Ascent, you know, obviously I think they're trying to get Rossi more comfortable on things not Viper, and probably felt like this is a okay opportunity to try that. And I get that, but these comps didn't seem to really work out when they kind of went away from their comfort picks, when they went away from what had been working for them a little bit in kickoff. Doesn't seem like it's quite there yet as well. And credit to DFM, they're able to exploit that. And maybe not even expected that themselves, maybe not what they prepped for, and they're still able to best it. Yeah, it's just some of these moments really. DFM just เหี้ยโคตรเดือดเลยวะ User joined your channel. จริงเปล่า นั่นแหละ มาเอาบีมาข้างบนแบบครบพอดีเนี่ย แป๊บนึงยังเล่นไม่จบเลย เอาแต่วอร์มรอ Channel switched. มา User joined your channel. User was moved. จานเพชรมาจานเพชร Microphone เฮ้ยขอบคุณแชมป์ด้วยครับผม 78เรียตังกี้โบมค อ๋อ รั รอบ พี่กันหมดแหละ Microphone มาเด้อ activated. ผิดเลย ฟังแล้วรู้สึกผิดเลยแตมเพชรนี่เล่นมา5 เกมแล้ววันเนี้ย อุ้ย นักแข่งนี่หว่าอุ้ย เจอตอนบ่าย 2อ่ะผมบอกว่าผมไปงีบไปปะ อ่า ตื่นมาอีกที 6 โมง โอ้โหเอ๊ะยังช็อกอยู่เลยตอนนี้ ทีวันแพ้เฉย โอ้ยแบบเป็นไปได้ทีวันแพ้ พอเลิกละทีวันตอนแรกเจอไหมว่าแบบทีมเต็งที่ไปพูดไปที่ไหนแบบว่าทีวันปีรอบนี้มาดีเคีย02อาจจะแบบยังไม่ตื่นกันด้วยพี่ โอ้ย ตื่นไม่ทันแล้ว ไม่ทันเลยหรอ ไม่ทันแล้ว โอ้จอมันเบี้ยวอีกแล้วอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผม
อ้โอ้ยขอบคุณน้องคิมเลนะครับผม31 เดือนครับไม่เจอนานเลยอันยองอันยองตั้งแต่พี่เจอว่าที่วันจะไปมาสเตอร์เรียบร้อยหายไปได้มาเนาะคิมเรนโอ้ยมัดริดอยู่แล้ววินิซูสกำลังมาตัวนี้ ยิงเหรอ ยิงรอยิงจบก่อนยังไม่ออกจากป่าอีกเหรอเนี่ยหลงป่าหรือเปล่าเอาก็เพจเขาโพสต์ไม่ใช่เหรอแต่มีคนบอกโพสต์แล้วลบไปแล้วเอาแล้วทำไงทีนี้อย่าบอกนะว่าค้างปะเนี่ยเมาส์ขึ้นอยู่หน้าล็อบบี้อะไรวะทำไมเดี๋ยวนี้เกมมันค้างบ่อยจังวะไอ้กูละเชื่อเลยแล้วจอกูแม่งเข้าออกจอแม่งเละอีกเอ้าทำไมเขาออกอ่ะเฮ้ยอะไรครับผมน้องอีแวนอาจจะรอทีมใหม่ประกาศเฮ้ยเราวงในหรือเปล่า
ทีพีเอ็มชนะครับผม 10 kills remaining. แต่กองเชียร์ญี่ปุ่นแบบของจริงจัดอะแบบพาชั่นการเชียร์เต็มมาเต็มจัด 5 kills remaining. You lose. That's 3. And 4. So close. One kill remaining. อ่านมาเป็นไงน้องแอลโอ้เมื่อกี้พี่ถามหาน้องแอลอยู่เขากำลังคุยกันเรื่องไอดอลเว้ยพี่ก็เลยบอกจะโม้บอกว่าอ๋อเมื่อก่อนเน็ตมีพี่เป็นไอดอลมาขอถ่ายรูป น้องแอลไม่อยู่จะรูปโชว์หน่อยจะปั่นตั้งไหนเมื่อกี้เพิ่งเคยเทสความต่างกันเรทแต่ละระดับแบบเทสหน้าเด็กท็อปลากเมาส์ไปมาพอเทสตอนคืนอ๋อจริงจริง125มันเห็นผลอยู่แล้วครับ125มันกระตุกจัดนี่หายแล้วกดอันเลทเมื่อกี้เกือบแล้วเกือบไปตัวโลกอันเลทแล้วเมื่อกี้ไม่ถึงซื้อเบอร์เดอร์ MPR ครับเพราะว่าการ์ด MPR มันเป็น CS ครับไอจอคอมพิวเตอร์เนี่ยตรงเนี้ยเลยชอบแค่นั้นเลยครับ Deathmatch. Warm up. เฮ้ยอ๋อยังตกใจเมาส์หันไม่ไปเมื่อกี้ I'll do my job, you do yours. Fight. อ๋อยิงบอลเลยนี่หว่ามาใครวะโอกัส เขาตีไปขึ้นไหมพี่ ไม่ขึ้นอ่ะเปิดหน้าจอมาอุ้ยโกไม่ได้ครับโกไม่ได้ครับ ขนาดมึงปืน ให้อิงวอร์มหน่อยพี่ ยิงวอร์มเลยต้องกัดวอร์ม ไม่พี่อิงก็อยู่พี่เมื่อกี้ของผมว่าผม ไม่ ออก ตอน มาแล้ว ตอนกดมีเหลือกัดคนเดียว ดีเลยนิดนึงพี่ ก็ยังมีดแม่งไม่เท่ว่ะเปลี่ยนมีดดีกว่ามีดคูโรแม่งเดอะเบส
เอาให้แชทดูเอาให้แชทดูเฉย มีเลยไหมวะไม่ทันแล้วเขาวงแตกแล้ว Match found. มันซื้อจากไหนอะไอ้เนี่ยใช่ปะมีครับผม ไม่สวย อ๋อใช่หรอ ไอ้กดด่านอะไรวะสปิตแต่นะสปิตใช่ไหม นับด้วยเหรอโอ้โห เมื่อกี้เอารอสีฟ้าเมื่อกี้มันอยู่ในวัตพาร์ปะทำไมพี่ยิงถึงแล้วทำไมหรือยังไม่ได้ซื้อวัตพาร์หรอวะ พี่ไม่ได้ซื้อเปล่าพี่ไม่ค่อยเติมอะ เอ้ยวัตพาร์เติมทุกอัน พอยของดีไม่เคยพลาด โอ้โยรุ อุ้ย ได้แรงตั้งแต่โยรุ เฮ้ยค้างปะเนี่ย ยังพี่ เนี่ยเมาส์มันขึ้น เมาส์ขึ้นปกติวะ ปกติพี่บางทีมันก็ขึ้น ตอนนี้มีเสียงเข้าเกมอ่ะ เนี่ยแหละเกมดีพี่เป็นไงแหละตอนเนี้ย ใช่ใช่ไหม ยังไม่เข้าพี่ยังไม่เข้า มาไปเอนะ ทั้งอันก็หลุด2เลยอาจารย์หลุด3เลยแต่เป็นเล่นคนเดียววะเนี่ย เอาไปดิ้งกัน3 คนเลยเนี่ย ถ้าหลุด3ผมไม่ต้องเล่นแล้วมั้งอาจารย์ มาอีกแล้ว ชัดเลยกูค้าง เฮ้ยเข้าแล้วพี่เอ๋ย พี่เอ๋ย เว้ยเกมเฮียอะไรเนี่ยไอ้เฮีย โอ้โหแล้วพี่เอ๋ยเพิ่งเล่นเดนแมทมาเป็นอีกเฉยเลย โอ้โหเดดแมทก็เป็นไม่ปัญหาคือพี่เล่นจอ5:4ใช่ปะแล้วแบบเวลาเข้าออกเกมจอพี่มันเละอะไม่ต้องจัดระเบียบจอใหม่เฮีย
เกมดีเจ้ ไซเฟอร์เล่นบี ลืมเปิดเสียงแดดกับ ไซเฟอร์เล่นบีนะปีสอง เจ็ดอยู่เอเหรอ ใช่พี่ เอ้ยโอ้โหไซเฟอร์ดันเลยเหรอ วิ่งกลับไปละ เอลโบได้ตัวหนึ่งเมื่อกี้ลบ85ไซเฟอร์ไปตีบีเลยได้นะ เมื่อกี้น่ายิงให้โดนเฮีย เพื่อนมาแล้วเหรอ มาละ แล้วผมอยู่บนฮอล เจ็ดพีกหน้าเอโดนไปนัดนึง ตีบีไปไซเฟอร์ลบ85เฮ้ยเฮียเอดันมา หายว่ะเป็นโผล่ เจ้ารู้ขอแตก เอาไปละ ไซเฟอร์อยู่ด้านซ้ายมีคอนแบ็กซ้ายไซเฟอร์ยังอยู่ 30 โยรู้ด้วย seconds left. ไม่แถบ ขวาพูดยิงอะไรวะเนี่ยเฮียกลัวติดแท็บเนี่ย One ไหนอะ enemy remaining. ไม่เจอ ไม่รู้ไอ้เจ็ดอยู่เองไง B. เอจากเอนะลบ25 ชัวร์ด้านหลังชัวร์เฮ้ยลูกแก้วบังไอ้สัส I got your back. Just ลูกแก้วเหี้ย ดูซื้อเกาะนัดแรกยิงไป125เอ้ยยิงไป119ขาดอีก6 ไอ้ยมันดันชัวร์มันพลิกชัวร์ไอ้เจ๊ดอะ รออะไรเรื่องอาจารย์มันก็ ตรงนั้นนึง50มันลงแรงป่าวะขั้นบันไดอะไม่ชัวร์ ไม่ตายเนี่ย เข้าแล้วพี่ น่าจะไซส์2ป่ะโอ้ กลาง แล้วนะ เฮ้ยมีคอน เอารอตัวหนึ่งรอครึ่งหนึ่งปล่อยเราปล่อยเรา เจ๊ดอยู่เยลโล่ เฮ้ยมันแต่เลยไซส์ โอ้โหเฮ้ยโหลบ89โยรูลบ89 วับจริงวับหลอกวะ น่าจะจริงมันต้องหนีอะ Last player standing. เจ็บปะ ไม่เจ็บเลยผมยิงไปโดน เอ้ย787 เองอ่ะพี่ 787 แต่หนึ่ง The symphony of death. Reap to get juiced. ที่ไหนไม่ใช่ปันเดียวนะ เอ๊ะได้ไวเปอร์มันตาย เอ๋อะมา พีมันพีโดนได้ แต่ ไง กั วะ บ ติดปิดวะ เดี๋ยวสโมองมันตกอะโดนแท็กเจ็ต 40 3 ตัวนะ อะไรวะ ต้องติดปล่อยเราพี่ อะไรอ่ะ Player standing. โอ๊ย Spike down ด่า A. สเตย์พี่ Enemy down. เอเจน win. โดนทะลุเข้าหัวเลย25นี่ใช่ป่าวเนี่ย แม่งแฮกพี่ มันสแปมมาเชียว นี่หรอใช่ป่ะเนี่ย โดนเอาหลอก เจ็ดอาจจะออฟหน้าเอป่าวะ มันมีเอาหลอกมันจะไม่ซื้อหรอกออฟอะ ตายไปแล้วไม่ใช่หรอดามันก็ เพื่อนมันเก็บไปให้
เวนโดลมาอีกแล้วเนี่ย การมีบอมนะตัวพอ วอเจ็บ เดท50ไม่มาแล้วเฮ้ยอยู่ขวาเลยเดินฮอป่ะเดี๋ยวล็อกให้โดนใช้โดนนะ เจ็ดอยู่ สแกนใกล้แล้ว เฮ้ยไม่เอาเจ็ดด้วยเหรอ สมองหมดแล้วเจ๊ อ้าวเฮียโท โอ้ ษ โห โทษ ใกล้ไป โอ้ Carrier is killed. Spike down A. เฮ้ยหลัง Last player standing. สแกนหย่อน มีด้วย The enemy only looks composed. ไอเจ็ตแม่งก็ไม่เปลี่ยนไซส์เลยนะใจ เอาพูดงี้เดี๋ยวเปลี่ยนตานี้แหละ ว่า เพิ่งมาเน่ ชัดเลย ลองไอโบเองนะมาว่ะมาล็อกอยู่ ที่แท็บทำลายแท็บนะ มันเดินต่อ รอโดนดิทำไมต้องทิ่มตาทำไมอ่ะ Spike down B. ปั๊บอยู่ในสายมั้งเอ้ยไซเฟอร์อยู่นั่นอ่ะทันแนล ไวเปอร์เจ็ดอยู่เอ ระวังโยรู้นะมีคนแบ็กไซด์ Spike down B. Who's next? เฮ้ยตก เดินงัดหัวกูเลยเหรอวะ ยากจังเลย มันยากจังวะเจ็ดมาเมื่อกี้คิดมาเลยปกติมันจะโดดมายิง ปกติมันจะโดดไปยิงนะ นี่ไงโดนดิ Camera taken out. จริงไม่ต้องใช้อันตินะแต่ว่าผมเก็บสแนนอ๋อ มาตามมาโดนมาเดินมาต้องเข้าคนเดียว พร้อมยังนี่ ได้โยนหมวกเอาปะ โอ้ อยู่รูกลาง แตกไปแล้วไวเปอร์อยู่ไหนวะ 3 ตัว มีคอน มาไม่โดน Found them. วางได้ฟรีแล้วไวเปอร์ลบ100ไวเปอร์ลบ100 Last player 170 ยิงโอ้ The lights are so neat. Might as well here. Yes. หน้าวัดมันเจ็ด Scanning ahead. Deploying drone. หลังเสา
โยรู้ตรงนี้ เฮ้ยดัน Spike down B. My ult. เฮียมันมีสูตรป่ะเอ้า I have spike. โยรู้นะระวัง แบ็คไซด์เอ้า Our spike โอ้ carrier ไปนู่นไป เฮ้ยระวังพี่ใต้หน้าต่าง เอาครับ เอ้าโอ้โหตัวอีกทีนึง เปเปอร์ ขึ้นหน้าต่าง อยู่รู้อะ โอ้ my หม god ดปะโยรู้ตายแล้ว ก็ นี่ อยู่รู้ตายแล้วไม่เห็นหรือว่า กระสุนกูหายไปไหนวะเป้าที่หัวเลยไม่ใช่เมื่อกี้ เฮียไอ้ตัวนี้มันร้ายไอ้ไซเปอร์อะ เฮ้ย มันจะโม้ ที่เป้าผมมันไม่อยู่ที่โซว่าวะ This goes here. เดี๋ยวดักเอลองเย็น This is a nice spot. ไปแกนท็อป Get out of my way. เจ็ดดัน มาตายเฮ้ยเดี๋ยวเก็บหมวกโยนได้เก็บหมวกโยนได้ My ultimate. ตรงนี้ตัวหนึ่ง I know exactly where you are. สองตัวนี่ โย มี รู้ รู้อยู่ เนี่ย ข้างหน้าโยนพิษถ่วงแน่เลยแต่พี่ ลองโยรู้วาร์ปไซด์พี่ แบ็คไซด์ อ๋อโดนกูอีก เฮ้ยนั่นน่ะ บอลดาว Got one. หลัง ผมวอลขึ้นนะ ไปเล่นเมนหมดข้างหลังเขาละ Eyes are down. เฮ้ยเดินออกมาแล้วนี่ One enemy remaining. สแตร์ตัวท้าย นัดหนึ่ง Let's use our sight to our advantage. อย่านับหนึ่งมันทั้งยากเย็นเหลือเกิน Yes, this should do. Need a drop. อันนี้คือปลอบใจปะ Now, where to set up shop? ดีก็ My camera is เฮ้ยช็อตตัวนี้ Take flight. วาร์ปเหมือน เสียง กัน วาร์ป Cutting them. ครับบอลมันเพิ่งปล่อยเอ้ย ออก เฮ้ย ปัง เฮียโดนเฉยสัส โอ้วอลดาว Buried. Cage triggered. Cage เอ้า triggered. อย่าหลอนอะไรวะเนี่ย สั่งมาได้เนอะมิโด มาพอดี ระวังซีทีด้วยดิพี่นั่นไง PP กับวินโดว์ Enemy remaining. โอ้หนักอยู่นะ เฮ้ยเดินทำไมไม่กลัวซีทีเลยวะ อย่ารีบ Try something. That goes there. ยิงไม่โดน แล้วแม่งก็ยิงผมไม่โดนเหมือนกันไอ้เหี้ยไอ้เจ็ดมาแน่เลยออฟ ดีก็ สแกนเดเมนมันจะอยู่พอ ไม่เห็นวะ แล้วก็ขวา Nowhere to แพทเทิร์น They found my wire. ถ้าอยากซีทีเพราะว่าเฮ้ย เฮ้ยอีกทีเดียวช็อตกัน ลูกทอง ตัวดาวนะ ตุยกลางเจ็ดตุยกลาง โ
โอ้โหโดนสุทียิงโยนลูโลโยนลูครึ่งหลอดลบ80 2 ตัวครบซ้ายขวาอย่างละตัวเลย พี่เราช่วย อยู่นี่วะ พี่โอเค ล่าสุดเสียง ขวาก็เห็นไว้ในแมป Cage trigger. มาเลย เอ้า Spike down B. ก็เดินเข้าไปทำไมอ่ะ คิดว่ามันจะโลก เอ้ามันเล่นแบบว่าไอ้นี่ดิ ก็เราบอกให้วิ่งหนีแล้ว มันไม่ต้องคิดว่าจะหลบแล้ว يلا مشينا. Camera taken out. โยรู้ดันมานะ มันได้แมปเยอะอะ มีใครช่วยได้ปะออฟลองออฟ Reloading. โยรู้ด้านหลังมาลองเอโบ อยู่ไหนวะ อันแนวแท็กแล้วพี่ เอาลูกควันยิงลูกควันกัน โอ้เหลือ20ไอ้ไซไวเปอร์อยู่ในไซส์ แต่เป็นเราเพื่อนเล่น ผมซากมากอะ เราเพื่อนเล่นได้ไม่ต้องรีบ เดี๋ยวเข้าไม่ได้นะ4 ฟิต Our spike cat cage trigger. Spike down A. บอม Our spike cat โอ้ was โห killed. เป็นเก็บไม่ได้ สแตร์กับบิก เรียบร้อย Enemy remaining. ถ้าเกิด เล่น โล กล้องได้เล่นกล้องได้ Wow, my eyes โล clear. โล They're dead. ออฟมาด้วยวะอยู่ไหน What's useful? เก็บแล้วเก็บแล้ว Last round before the ไอ้ควันเดินผ่านยังโดนยิงเข้าหัวไอ้สัตว์เอ้ย Because there's just might not be. Yes, this should do. ขอมา 93ได้93ได้ เฮ้ย84ดิ 84เฮ้ยได้เลย My camera is destroyed. Cage trigger. กลางดันตาย อีกตัวกลางตัวสวยอะ ดีเคลียร์ดีเท่านั้นนะ เดี๋ยวเดินหาข่าวให้แป๊บนึง ไม่ได้ มาเทศหน่อยดิมาเทศหน่อยดิรอเพื่อน อยู่รู้อยู่นี่ไวเปอร์เข้ามา ไปอยู่นี่ตาย ไปได้ไหม ไปเคลียร์แล้ว ไม่ไซนู้นเคลียร์ โอเค switching เนี่ยกู sides. กดแท็บนับเลขใหม่เลยเมื่อกี้93ได้ It's just good Damn, man. privacy and etiquette. เดี๋ยวเลยหน้าเลยดีมึง That goes there. This goes here. This is a nice spot. ไม่งเอาตัวปลอมอยู่รู้ว่าแก้แท็บแน่นอน That goes there. ปิงอ่ะ Cage trigger. เข้าแล้วเจ็ดเข้าดี On my wire. ไอ้สองตัวในไซส์ในไซส์ มันโดนทืบ โอเคส่งตัวในไซส์สุดท้ายเจ็ด125 โอ้โห90
ไวเปอร์90ไอ้เหี้ย เจ็ดไม่โดนแล้วแม่งฟิกมาหาผมหัวเดียวเลย มันวอลแล้วเหรอ ก็แย่ว่ะน่าจะเกือบหลับลุกมานอนต่อ ลุงว่าจี ลุกมาฉี่เกือบหลับแต่นอนต่อ โอ้เกือบตื่น ไม่มา ตีรีคอนแบ็กไซด์ กินเมื่อกี้ไทเปอร์เลยกลางกัน มีลิงก์ตัวหนึ่งเนี่ยทางขึ้นมาเนี่ยขึ้นมาเนี่ยมารุมเนี่ยมารุมเนี่ยเดี๋ยวต้องละ Spike planted. ไทเปอร์โดนไป2 นัด 4-4 กลับมา เดี๋ยวรู้ก่อนเลย เพราะว่า96 750 เราเปิดอะไรไว้เปล่าหรอครับ A bow and arrow is old-fashioned. Sometimes old ways are best. นี่เจ็ดมันไม่อัพดาบขึ้นใส่ด้วย This goes here. Okay, let's get set up. Ah, this is the best. This should do. วอเอวอเอ ติดมอลลี่อยู่ ปิด สมองจะหมดสมองหมดเรารู้เสียวาปันหนึ่ง เฮ้ยเหี้ยยิงโดน สมองหมด มีโอกาสไหมครับว่ามันรู้ เฮ้ยทำไมไม่มีใครยกมาหมดเลย ขึ้นทอมมิดไปขึ้นทอมมิดไปเฮ้ยยกกลับไปหน่อยดิเดดแมน ไปตาย โอ้ตุ๋ยฮอ เจ็ดไล่ นอกนะบี โอ้ยเห็นก่อนนี่เหี้ย Spike planted. Player โอ้ standing. โหจังวะ ตัวอะไรวาง ไวเปอร์ไอ้ยโยรุ Enemy remaining. This is nothing. นั่นแม่งโซว่ามาคมอะไรวินนี่ละ เออ เฮียคม แม่ง ไป เดินกลับมาให้ผมมิดเดียวไอ้เหี้ย One of my cameras is ระยะแบบ broken. โอ้โห Oh, wait. เนี่ยเราต้องซื้อป่ะวะ It's fine. That goes there. Ah, this is a nice one. This goes here. On my way. วอลบี Cage triggered. ระวังเอลโบ Only I could see you high. โอ๊ะกลาง เฮ้ยมาเข้าเอไปไซเบอร์ ก็กับเป็นนอก ไวเปอร์ด้วยปะ ไม่เห็นไม่เห็น ใช่พี่เห็นตัวเดียวเห็นตัวเดียว ตรงนั้นหมดแล้วตรงนี้ทำเสียงแล้วไม่มีใครเลย 80 จันเพชร 3
One enemy หยิบ remaining. เกือบแล้วสัตว์ น่าจะเพิ่งย้อนกลับไปอ่ะเมื่อกี้ทำเสียงในก็ไม่มีคนยิงไม่น่าบี เอ ลบ เอ 40 อยู่ใน Spike planted. นึกไม่ออกเหมือนกัน CPU ตก CPU นานแล้วแบบฝุ่นฝนอะไรเงี้ยเคยแบบว่าทำความสะอาดไหมนั่งนึกไม่ออกการไม่ขอปืนดีๆอ่ะ การซื้อก่อนแล้วเหรอ นี่ได้มีลูกตาเดียว เอ ไม่ใช่ครับอันนี้1 2 1 3อ๋อจะล้วนติด ออกมาแล้ว เจะได้เข้า เห็นไวเปอร์ยังไวเปอร์มันตุ๋ยบินก่อน ไซเฟอร์ ไวเปอร์ เจ็ดในท้ายบอมอยู่ในท้ายพี่ วางให้มีคนดูฮออีกฮอให้มั้ง 715เพราะว่าเมนไม่เจอไวเปอร์ตัวเดียว ยังไม่เจอไวเปอร์ A. วางดูได้ใครวาง Spike ไวเปอร์ วาง มาพีคผมตัว player โอ้โห standing. ข้างล่างของซ้าย Enemy remaining. โอ้ Match point. That goes there. Wow, this is my success. This should do. It goes here. Get out of my way. ไปจากกลางนะเอ้ยกลางบนอ่ะเห็นปะ เขาดันควยเลยตานี้ไว้เฮีย140ไซเฟอร์ รอดาวดาว ฮอ140ไซเฟอร์ล่าสุด มองเมนไม่อยู่นะเดี๋ยวรู้เมน เป็นซ้าย 100 เร็วโดบ100ไซเฟอร์140เห็นครบแล้วบอกนะ เพราะว่าเมน เพราะว่าโยรู้อยู่ เดี๋ยวมันเมนได้ ซ้ายตัวหนึงเออ ไม่ เหี้ย ใช่ไม่ เฮ้ย ใช่ โอ้โหป่วยติดเที่ยอะไรเนี่ย One enemy remaining. ขวา They will scurry. And then they will die. Need a drop. That goes there. Wow, this is my success. This should do. That goes there. เอ้าโอ้ยไม่เป็นไรครับยินดีด้วยครับผมรอดแล้ว มีแต่คนรอดโอ้โหช่องพี่มีแต่คนรอด Microphone activated. ไม่มี เงียบจัดเงียบจัด เก็บทุกที่อะพี่ ไอ้บอลขึ้นหน่อย
ปล่อยแป๊บเดียวแล้วก็เอาลงเลย เฮ้ยทันแนล ทันแนล2 ตัว My cage triggered. มีเซตอีกมีเพราะว่าอีกตัวจะดาวแล้วจันครับ โอ้ยโลหมดเลย One enemy remaining. ตายตัว Reloading. Act on my intel. Don't give them time to reposition. เฮียแม่งมีตัวเราทุกตาไอ้สัส This goes มัน here. ไม่รอดไม่ได้ป่ะพิมพ์อ๋อมันก็ต้องมีเวลากลับวงกลับบ้านด้วยเดี๋ยวครับผมแบบมาเตรียมตัว This goes here. โดนทำลายแท็บ ฟังแท็บหน้าบี ไม่มาต่อ ตัวบอลดิ ไม่มี เฮ้ยเข้า ปิดเลย Cage triggered. ปั๊บ หลอกเอ้ยพี่ไม่ได้ดูเลี้ยวเข้าใส่นะ โอเคเดี๋ยวดูฮะ ต้องกลาง เดินออกตัวยังไม่พีคไอ้เหี้ยเดินผ่านแล้วพีคทำนี่ เอลโบว์ อะไรวะเนี่ย มันดอตัวหนึ่ง ตู้เข้า เข้าเองผู้เชื่อมเมนตัวเดี๋ยวเป็นดอ2พี่ครบแล้วมั้ยกะเจอไซเฟอร์ป่าวะ 30 seconds ไซ left. เฟอร์เริ่มไซเฟอร์ออกเอลโบว์ตอนที่ผมตาย Spike ไซ planted. เฟอร์ ไซเฟอร์ วาง วาง Last player ไม่ standing. ถึง โอ้โห Attackers win. ดูดี ทำควยเลย5 ตัว ไอ้เฮียจิกเกิลไปดูเสาเล็กๆ ตรงเนตบังศัตรูไอ้เฮียมองไม่เห็น what the fuck เสามีอยู่อันเดียวเล็กๆเลยก็ไม่ค่อยหนุกเท่าไหร่ Microphone muted. ได้เลยครับน้องการคงจัดไปครับเอ้ยรอดูวันนั้น ตอนนี้เท่าไหร่นะมัน ถ้าโตแล้วเขาก็แม่ก็ไม่น่าว่าอะไรมั้งเรื่องพวกนี้จัดดีครับผมรีคอนเข้าของดี เนี่ยเป็นว่าเนี่ยเอารอมันไม่เข้าอ่ะยังมีสกินเอารอรู้เว้ยตาจะไหล Hey, wake up. ดีอ่ะ
เฮ้ยเอ็งเฮ้ยมันมาแล้วเหรอ อะไรอ่ะ พี่รู้จักเหรอ อันนั้นแหละที่ชวนเล่น ใช่เหรอ เออ มันต้องมีอินไว้หรือเปล่า กันติกได้ไหนอ่ะ ใช่กีกันติกน้องแอลรู้ได้ไงอ่ะโคตรน่าเล่น มันเป็นแบบไหนอ่ะ ก็จำไอ้เกมที่ อ๋อ เหมือน รู้ละ สมัยที่ รู้ละ เราเคยเล่นแล้วมันปิดไปได้ปะ รู้ละรู้ละได้เลยไหมล่ะ ฮะ ได้เลยไหมล่ะ เอาเลยเหรอ อีกสักตาก่อนไหม เออเมื่อกี้ยิงไป5 ตัว วอร์ม เฮียอะไรก็แย่ป่วยไม่พอไอสัตว์ แต่อยากเล่นเกมมาก อาทิตย์นี้พี่จะเข้าออฟฟิศปะเนี่ย ฮะ พี่เข้าออฟฟิศปะมีนัดถ่ายปะ 18ปะ ครับโอ้ยไม่ใช่เกมฟรีนี่หว่า320แต่ดูดีอยู่ อ๋อ มันเพิ่งเปิดวันนี้วันแรกเลยพี่เอ้ยเปิดวันที่9เนี่ย 300อีกแล้วเหรอ หายละ แหน่พูดมันซื้อบ่อยพี่ ปิดไปปี 2017 เฮ้ย เกมมันเคยเปิดมาปี 2017 แล้วก็ปิดไป อ้าวใช่เหรอ เมื่อ7 ปีที่แล้ว เขาพัฒนาอยู่เปล่า อย่าพัฒนาซะนานเลย เฮียพูดสะกลัวเลย กูจะไม่กล้าซื้อเลยน้องตี 2 ชั่วโมงพี่ ไม่ชอบก็รีฟัน โอ้โหคือถ้าเกมมันรีฟันไม่ได้แม่งโดนไปโอ้โหจะ10,000แล้วมั้งนะพวกเกมละพันแม่งซื้อมารีฟันเต็มเลย Stays hidden from me. Nothing. แค่ตัวครับ อันนี้น่าจะประมาณ6 ดีขึ้นมาหน่อย พี่เคยเป็นป่ะอยู่แบบปวดหัวแบบปวดหัวสัสๆอ่ะเหมือนจะเป็นอยู่เหมือนเป็นไข้แต่ตัวไม่ร้อนอ่ะพี่เคยเป็นป่ะ เป็นทุกวัน เป็นเลย ไมเกรนเปล่า ไม่เก นี่ ณฑ์ พอ หรอ จบแบบเมื่อกี้เป็นเลย วันนี้ตอนเช้าผมไปทำงานใช่ปะแล้วก็ไม่มีอะไรสักพักสายประชุมอยู่ไอ้เหี้ยปวดหัวชิบหาย ไม่ปวดหัวข้างซ้ายหรือเปล่า ไม่รู้ข้างไหนอ่ะ ดูดิซีกไหนจะได้บอกถูก ถ้าซ้ายเป็นอะไรขวาเป็นอะไร ซ้ายเป็นไมเกรน ขวา ขวาเป็นไม่รู้ ไมเกรนก็เป็นขวาได้นะ ไม่ใช่เหรอ เป็นแต่ซ้ายคือไมเกรนไม่ปวดที่เป็นแต่ด้านซ้ายไงแบบปวดด้านซ้ายแบบ มาที่คือปวดที่เหี้ย ปวดข้างหน้าเปล่าปวดตาเปล่าแบบเบ้าตาด้วยเปล่า ใช่คือสมมติถ้ามันปวดจากหัวเสร็จมันจะมาออกที่เบ้าตาถ้าเราฝืน กลับบ้านเลยไอ้เหี้ยพี่ดูสตรีมลุงนายดิ สตรีมดู ตอนนี้เลย เกมโคตรน่าเล่นไอสัตว์มาถึงบักเลยอยู่ใต้ดิน อ้าวโอเค โหลดอยู่เปล่า น่าจะต้องกลับไป โหลดเสร็จแล้ว น่าจะต้องกลับไป อันนี้น่าโหลด ปิดอีกทีแล้วเปิดปี 2031 นี่คือเขาโหลดเสร็จแล้วเขาเกมมาเป็นเนี้ยเหี้ยเลย น่าซื้อมา320 พอบอกออกมา 2017 แล้วอันนั้นลดเลย ความน่าเชื่อถือแม่งแบบ0อะตอนเนี้ย คือถ้าออกมาแล้วดีก็อีกเรื่องหนึ่งแต่พอบอกว่าอุตส่าห์คิดในแง่ดีนะว่าพัฒนามาไอ้เหี้ยพอเห็นลุงนายบักเมื่อกี้ก็เอ้า3 ปี
อ้ยไม่ใช่3 ปี ไม่ ดิ ใช่ 7 ปี เฮีย7 ปีเกมยังบั๊กอยู่เลยเฮีย เปิดมาหลอกขายแล้วปิดหนีไปเนี่ย ปิดไป7 ปีเปิดมากูอยู่ใต้ดินจ้ะโอ้โหประทับใจจัด ตอนแรกผมก็ไม่ได้สนหรอกนะ2017อะแต่ตอนนี้เริ่มสนละไซเฟอร์อยู่ เดี๋ยวกล้องเชียร์ให้บอก สกายไซเฟอร์ลอง ลองเดินยุบยับยุบยับ ลอง2 ตัวนะ ไม่สมมติก็ลงได้เลยนะงั้นอะ ต้องลองไม่ได้พี่มีสโมอง2 ลูกลองแล้วเจอกัน อุ้ยคุยโดนยิงทะลุก้อนเกือบตาย สกายขวา เฮ้ย ที่ที่ออกลองที่ที่ออกการ์ด มีฮิว ออก ที่ออก2 ตัว มีตัว เอ้าเอลโบ โอ้โห จะเดินเข้าไปยิงในกระบอก ยิงโดนหัวเลน่าแม่งมีเกาะ ไอติมบอก แม่งออกพร้อมกันมา2 ตัวพี่ผมยิงตรงกลางเฮียกำลังยิงเลสอยู่เฮียโอ้แม่งเดินออกมายิงตรงกลาง เป็นไรหลุดเหรอ เพื่อนมัน เดินหน้าไปเข้าห้องน้ำอ่ะ No more deaths. We're ready. ทำมา7 ปีเพิ่มตัวละครมา2 ตัวว่าไง ขอบคุณทุก NGPP ใน ไอตัว ชา ละ เดน ครเพิ่มไม่เท่าไหร่แต่อยู่ใต้ดินเนี่ยแปลก ตัวละครเพิ่มไม่เป็นไร พี่ เพราะว่าจะมีตัวละครเตรียมไว้อีก20 ตัวแต่ก็ยังไม่ปล่อยไง เป็นไทม์ไลน์เขาเป็นไทม์ไลน์มา ให้โอกาสเขาหน่อยดิ จะซื้อก็ซื้อ 320เอามาอยู่ใต้ดินเนี่ย หัวแตก หัวผมก็แตก เฮ้ยที่มันโยกมาแล้วเลน่า ปี3แล้วมั้ง เตอร์ครึ่งหลอดมั้ง เดน่าไซเฟอร์สกาย มาเลยจะเข้าลองปะล่ะสู้ป่ะอีก ไปเลย ยิงหัวไม่ชัวร์ว่า66หรือเปล่าพี่ คอนแทค ทำเลยนะ รอตัวเข้าวัดถือ โอ้ กายเจ็บอยู่นะเนี่ยคิดว่า อาจจะอยู่ด้านซ้าย เจ๊ มีในไซส์ตัวหนึ่งยืนอยู่ เลส โอ้8 เด็ด โอ้รีโหลดอยู่20 Spike down. ช็อตตี้ B. พี่ช็อตตี้ มาเปลี่ยนแล้ว สติง Enemy remaining. โคมไม่รู้ Cage triggered. 30 seconds left. I have retrieved the spike. ทันอยู่พี่ สรุปแม่งนิ่ง มันอ่าน ไม่โยก Cage triggered. Planted the spike. เฮ้ย มีกล้องนะ เฮ้ยมันเดี๋ยวอะไรบอกป่ะไปก่อน มันยังไม่ได้สโมกเลยปะ AFK ไม่แต่มันเป็นคนกู้ แต่ปิง อะ ปิงไม่ ยั หาง ไม่หมดพี่ ปิงไง จะทายไปมันส่งข้อความหาผมอีกแล้วไลออนอ่ะคุณได้ทำการรายงานเมื่อไม่นานมานี้เนื่องจากการโกงหลังจากการตรวจสอบแล้วพวกเขาได้ถูกใบแล้ว แต่รอบนี้มันไม่บอกชื่อว่ะ ฮะมันบอกด้วยเหรอ รอบที่แล้วมันบอกชื่อที่ผมแคปมาให้พี่เลยดูอะ เหรอนึกว่าปกติมันก็ไม่บอกเลย โอ้โหแล้วกูรีพอร์ตเยอะด้วยดิ รีพอร์ตเกือบทุกคนเลย ตาเลยอะ แต่ว่าเช้าอ่ะผมรีพอร์ตไปคนหนึ่งที่แบบเฟอร์เลยอ่ะ TK อ่ะกูเซน TK เอาก็ทีเคไงแต่ทีเคเก่งขนาดนั้นเลยเห็นสกอร์แล้วแบบโหดจัดอะยิงไป30 ตัวเมื่อเกมนั้นอะ
เกมนั้นอ่ะคือเราเจสเขาหลุดเว้ยแล้วเขาไม่ยอมรีเมคด้วย คุ้นๆนะ หมาได้ปะ เมื่อเช้าไงผมเล่นคนเดียว ไม่มี การเด่นไม่มี หน้าใกล้ หมาปะ แบ็กไซด์เลยนะ มีอีกตัวหนึง โอ้โหโผล่มา เซน่าอีกตัวพี่ Where is everyone hiding? เซน่าเอลโบฟองปิดเอลโบฟองปิดจะลอง แบ็คไซด์ที Enemy remaining. โอ้โห ไม่โดน โอ้ เป็นคนยอด แต่ผมรีพอร์ตไปเยอะอยู่วันนี้เล่น Punch us in the teeth, we spit back. ไม่บอกชื่อกูเลยคาใจวะไอแองบอกวะรีพอร์ตแองไปด้วย ไอ้แองโดนเหรอเรียบร้อย วันนี้มันไม่เล่นกับผมอยู่สองตา แองกลับมาอีกทีเอ้ยไอดีกูเข้าไม่ได้วะ น้องโบ๊ทสวัสดีครับ เกมมันได้อยู่เลยครับจริง ดูดิว ยิงกล้องแล้ว มีลองสกาย เฮ้ย A 2 ตัว A 2 ตัว B ตัวเดียวปั๊บสองเอเกีย แล้วก็อยู่บีลอง Cage triggered. ไปได้ปะ Cage triggered. อีกเลย Enemy remaining. ตัวนี้มีลองสกาย มา หายไปไหนวะ ดูพวกก้าออกมา ต้องใครดาวเป็ดด้วยเหรอ สีส้ม ผมดูอยู่ห้อง Activated. เด็กบ้าลบ40 เอ้า Who Ow. am I kidding? My knees are gonna kill after this. ฮะ นี่ไอ้ตรงที่พี่เลี้ยงเมื่อกี้ ๆ เออ ในจอผมอะแม่งขึ้นเป็นสกายยืนอยู่ ผมก็งงว่าแบบพี่ไปยิงมันวะ โกรธ แล้วพี่ก็ยิงแล้วผมก็พับจอไปดูสตรีมพี่ไอ้เหี้ย ไอ้ตรงทะลุกล่องอะนะ ไม่มันยืนอยู่หน้ากล่อง อ๋อ ผมเลยอ้าวอะไอ้ไซเฟอร์ เฮ้ยปี3เนี่ยเพราะมันสโมองตรงนี้ได้อะ โอ้มองแมปทำไม ห้อง วะ น้ำดัง เอปะ เอเป็นเลนน่ะ ลองสกายครบ ลูก้าไซเฟอร์ ได้ปืนไปปะ ได้ดิ น่าจะเก็บน่าจะ เช็ค เก็ กู บ ก้าแล้วปะพวกมันน่าจะดันมาไอ้พวกนี้มันชอบดันเอ๊ะ กันเดินผ่านไปได้ปะเดินผ่านมาเคลียร์ตรงนี้ เดี๋ยวพี่ คอนแทคเหรอ คอนแทคเลย ได้แบ็กไซด์ Enemy spotted A. ฝั่งทิปเปิล Fully smoked. ซ้าย Cage triggered. I know exactly where you are. Our star carrier is killed. Spike down ดัน A. ช็อต2 ตัว My camera. Last player standing.
มันสู้บีลองหนักมากเลยเหรอ ลอง2ฮูกัน1 มันแค่ฟันปะ เพิ่งมาสู้มันฟันเฉยเดี๋ยวไปเล่นเออ๋อ This is my spot. ไม่ค่อยเพียรเขาไปยึดเล่นดิเราทำอะไรอยู่มาแล้วว่ามาลองนะ ก็ว่ามันดันเฮ้ยเหมือนไม่รู้นะไม่ชัวร์แต่เหมือนเห็นนะ ทำอะไรไปเนี่ยจะเล่นหรือไม่เล่นติดอะไรเนี่ย ไม่ติดอะไรเล่นได้ รอ มอง พี่ เลยปะ รอพี่พร้อมอ่ะพร้อมสมองเขาเลย มา แกโบตัวนึงเฮ้ยแกโบอีกตัวไซเฟอร์ไหลออกเอมาละ เอลโบ2เดสไซเฟอร์ สวยอยู่ One enemy remaining. เอลโบตัวท้าย โอ้ my เฮ้ยเฮียไม่ยิงโดนผมด้วยพี่ Cage triggered. โอ้78โอ้เกือบแล้ว เฮ้ยวันนี้กูเป็นเฮียอะไรเนี่ย ป่วยอยู่ ไม่มีใครยิงมันโดนแล้วก็ไม่มีใคร ใช้มือยิงเลยดิป่วยมันแค่ไม่ค่อยโฟกัสแต่เมื่อกี้ไม่เกี่ยวกับป่วยเท่าไหร่ ส่งผลหมด โอ้ This goes here. ยิงเปิดมีดหรอ หรือจะให้เปิดหน้ากัดอ่ะ เอามาทางโหด แค่นั้นแหละมาทันนักเลงจันเบสยินนิ่งไป เอดันเอช็อตระวัง โดนไปดิขออนุญาตเปลี่ยนปืนโอ้เฮ้ยนั่นสมอง มันทำอะไรเนี่ย รอควันหมดแล้วหมา แป๊ วะ บ อ้าวเฮีย เฮียอะไรสัตว์ แล้วโถมายิงกูนะ โอ้โห เฮ้ย เอ้ย2ตัวอยู่นู้นเพิ่งโยตัวนึงคาวับตัวนึง ไม่ไอ้นี่น่าจะอยู่โคบน่าอยู่ Remaining. อ้าวอะไรวะ ทีพีมาพี่ตัดแค่ลองอ่ะตอนนั้น CT ได้ยินเสียงอยู่ตอนนี้ไปตุ๋ย เห็นมันฟันถึง 80ไม่ได้คิว We know more than we did before. I need this. My thanks. บันโดดีเป็นสีอะไรนะ แล้วผมโดนสูง เอามาดิ ไอเลียสงงสัตว์ ไอ้เลนเลือกยิงไม่ถูก เรียกว่าฉีกเป้า ผมก็งงเหมือนกันนี่ เนี่ยตอนเป็นหัวเกือบชนฮูก้าแล้วอะ That goes there. ตัวมีตัวนึงสกาย มาดิ ไอ้เหี้ยออกมาตายกันให้หมด เห็นกูเก๋มึงแฝดมา ไม่ได้สมองลอง One enemy remaining. เฮ้ยกู เฮ้ ก็ ย หลังเข้า120แม่งเป็นกูจนได้ไอ้เหี้ยหันมาแม่งยิงกูเลย จะลองเลย มันจะฟูลคอนโทรลด้วยเมื่อกี้ This is my spot. แล้วจานโดนดัน3 รอบทุกรอบ อ้าว
มือโปรเขาเล่นกันเขา โด อยู่ นอะไรก็ไม่รอด เป็ดลอง2 ลูก อัดหลบ เป็ดใกล้นะพี่เมื่อกี้แถวตรงนี้ หมานะก็จะโดดหรือยัง สโมกเลยดีกว่าแล้วเข้าเลยดีกว่า ยิงหมา เข้าว ะ ใจ โอ้ในไซส์ในทุกกับลอง อัดดีมา trail. โทษ ไฟฟ้าอยู่นี่ปะ ไม่เห็นอ่ะ ไม่นะไม่เจอแท็บอะ มาเล่นเอ เข้าเข้ามาได้ อุ๊ย โอ้โห เจอยังไซเบอร์อยู่โทษเจอแล้ว พี่อ่ะมึง สกายดันลองนะ ขนาดที่มันยังยืนตรงนี้ผมวะ Player standing. Spike down B. โอ้ยเฮียกดบอทแดดรอบแรกไม่ติดว่ะ เดี๋ยวเอาไป We got this. EA เดี๋ยว พี่ไม้ดอกหน่อยดิ แป๊บหนึง มันน่าจะเอาออฟมาตัดบีป่ะดูมันไปเล่นเอไว้ที่อ่ะ ต่อยผ่าน Go here. Help a girl out and jump. That goes there. Wow, this is มันได้เก็บเมื่อกี้มันเก็บออกไปปะ เก็บ เก็บ Microphone muted. อ๋อ คุณคิง อูดิสสวัสดีครับผม เว้ย Microphone activated. หล่อเล ตาย ตาที่เราเขาทำตาที่เราเขาท เอาปะในหน้า ำไซเฟอร์เล่นนี่ ต้นตีกูกลาง เดี๋ยวเดี๋ยวเอา ไม่รู้ไม่รู้ ทำหมดแล้วหมา บล็อกบี ปกติเอได้ ใกล้ไม่มีไอ้ยูหัวเอ้ยระวังกลางไซด์ เฮ้ยเฮียมันไม่ตายห้องน้ำแล้วไปห้องน้ำแล้ว Our spike carrier is เฮ้ยยูฮอ Spike down A. เป็นบอมบีปะบอมบีปะ A2 cage triggered. No more charges left. ปั๊บหนึ่ง ไอ้นี่ต้องตามมาอยู่แล้ว ต้องซีทีออกเฮ้ยโอ้โหควันต้องซีทีออกอยู่เฮียโดนควันต้องซีทีผ่านอยู่ โอเคเล็ง ปะทายออฟ บล็อกผ่านเฮ้ยเอ้า Pay attention. I learned something. Yes, this should do. That goes there. วางเลทันตีนะเอ้น่าจะตีมันไม่ต่ำเลย มาดิเล่นอยู่เอกันหลอกให้มันโดดมาดีกว่า นี่ ดีมะเร็วเป็นติวะ กายออกพี่ Spike down ไป B. แล้วดึก Where is everyone? ชอบวัดเลย เอเลย ทำไมพี่เอ้ยลองมาอันติใส่พี่ เฮ้ยสู้เขา เจสู้หน้าวาร์ปไปดิ ถ้ามันตีพี่วาร์ป ใช่ มันถอยไปแล้วหลังซ้าย อ้าวอย่าไปทางนี้ด้วย Cage triggered. Reloading. แต่ทาวเวอร์ไม่เจอ พี่กีเราฮะ Out of 5. No one to interrogate. Last round in the half. Need equipment. We lose our money after Thanks. this. ต้องไปยิงกล้องมันนะไซเบอร์มันติดถ้ามันเล่นอะมันจะติดไกลอะ ติดแบบหาข่าวอ่ะ เมื่อกี้ผมเดินกลับไปพอดีแม่งติดในเลน่าดันมา
ต้นระวังโดนอันติยัด โอ้โหปัดโคตรสวยสวยจัดเฮีย ตะกายอยู่บีลอง มีสองตัว เจอกล้องห้องน้ำหน่อยดิ นั่นเนาะเออ They found my wire. หลังสองตัวนึง ดูหลังให้หน่อยดูหลังหน่อยตามเพชร หลังมา Cage trigger. โอ้ย cover ตัวตาย หลัง หลังฮิวนะ เผาตัวเองอ้าวเฮ้ยไม่เผาตัวเองวะ Switching sides. Well, I reckon morale's gonna be pretty low over there. This goes here. That goes there. Oh, this is หลายร้อยทีมจะเก่ง โอ้ยโหไม่กลับหรอกมา cage trigger. เอาซ้าย โดดยัดโดดยัด โอ้กูระเบื่อชิบหายคลิกขวาเนี่ย เล่นช้าหน่อยดิอ้อมไป โอ้ เย้ย จัดสุดใช่ไหม Spike planted. 50 เลส โอ้ยใกล้เลย อุ้ยมาอีกแล้วมาอะไรกันเยอะแยะ ทาวเวอร์ตัวหนึ่งอีก ตัวตัว Last player standing. ไซเฟอร์ล่าสุดทริปเปิล 2 ตัวเมื่อกี้ซีที โอ้เอลเคสเลยช็อตนี้ไอ้แค่ยิงหมาแล้วมันกระโดดไม่งั้นแม่งตายแหละมันกระโดดช้าด้วยพี่ มันเลี้ยวเข้าไปเลยผมยิงให้โดนแค่2 นัด ไม่ตอนที่มันสตาร์ทกระโดดแม่งช้าจัดอะตรงเนี้ย อ๋อ ไปรีโหลดไงกระสุนเหลืออยู่2-3 นัดนะยิงหมามาจะได้วะเนี่ยลูกนี้ปล่อยหมาดีกว่า You reveal their secrets. บี โอ้ยโอ้โหกูทำอะไรวะเนี่ยเยอะจะยิงเข็มเข้าวาร์ปไอ้สัตว์โอ้ my god แล้วมันไปไหนละ ไม่รู้ Spike planted. คืองี้ครับ พี่จะไปอยู่หน้าวาร์ปใช่ไหมพี่จะเอากล้องยิงเข้าประตูวาร์ปเสร็จพี่ก็จะเข้าวาร์ปไปประตูมันจะได้เปิดเลยครับผมนึกออกปะ Player standing. มาเลย โอ้ชิปไม่อยู่ที่เนี่ยไซเฟอร์ฝั่งหนูไม่ขำเลย I'm no doctor, but I can patch a bullet hole or two. Let me know if you need healing. มันลูกซองใบเลสเมื่อกี้ เหมือนมีแวนดอลกระบอกหนึ่งเลยนะ ไอเลเวน ไม่ ดอ โชว์ว่าของเลสเลยนะ ไอเลเวนดอ โอเวอร์เป็นป๊อปด้วย เล่นอ่อนเหรอ เฮ้ย แรงเกิน ป้าเป้ทำไมอะ เอา ไม่เอาดิมันไซเฟอร์อยู่นู่นแล้วอะ ยังมันหลบนกปะวะ บีลองเจอ เรียนห้องน้ำหมามา อันนี้น่าจะเป็นไซเฟอร์ ยิงให้แล้วหมา สวย
ไซเฟอร์นี่สโมกบีเฮ้ยเอ้ย โอ้เฮียโดนแฟดโดนเนตควันนี้หน่อยควันนี้หน่อย ไม่ทันแล้วพี่หมดแล้ว โอ้ 30 seconds left. Spike planted. อย่าบอก เดบอลพี่เดบอล เหี้ยอะไร Put down. เซฟ เอาช่วยไม่ได้เมื่อกี้ติดระเบิดติดตาติดนกไอ้เหี้ยติดหมดเลย You say something? Sorry, ear's still ringing. บอส แต่ ใช่ เล ไหม สมันอันตีแน่เลยพี่ กลัวเลย Yes, this should do. I will find you. That goes there. This goes here. ต้องหน้าบี มาห้องน้ เฮียนกไม่เจอ ติดแท็บไป ำห้องน้ำ3 ตัว ตัดมีไหม ช็อตมีไซเปอร์ เพื่อฮิวได้ วาง Spike planted. โอ้ห่วยอะไรวะน่ะ Player standing. Camera team. Cage trigger. I'm okay. หลื่นเยอะเลยด้วย แต่แปมแบบไม่ให้พี่ขยับอ่ะ Another fight? Clean slate. Let's leave whatever happened in the past. โอ้ยเหี้ยตีดาวกันไม่ได้ว่ะ This should do. Where are you? บีมาหมาบีลอง เดนลองเดนเลน่า แต่ยิงตาให้ถ้ามันไป เข้าเอลโบไปตัวหนึ่ง Spike down. ตายจำพี่ไปเอาปืนได้เฮียเข้ามา2 ตัวลงมาติดเลยเหรอ Healing over here. ฮิวได้พี่ฮิวได้ วาร์ปะรอมปะวาร์ปไปแล้ว ปั๊บตัวเดียว Reloading. รอไซเปอร์มันตัดนะ วาง ทิ้งเอาปืนกันเลย Spike planted. กายวาง ผมมีอันติอ่ะ อ๋อ ผมว้าวแล้วกัน แต่เฟิร์สช็อตติดแท็บ Remaining. ติดแท็บช็อต อุ้ยผม ผมเลย ตอนตีแล้วพี่ Gun here. My thanks. จริงๆมันกัดหน้าเอานะ Thrifty. Catwalk next. จานเอาปืนมา Okay, I only have like 78 grenades left. พี่เอ้ย Maybe that's enough. แฟนทอมปะปืนดี มึงไม่ถึงไง This ผมว่าปืนดี ก็ไม่ได้ว่า ไม่ได้ว่าเลยเนี่ย This is a nice one. ยิงหมาให้หน่อยนะ ซื้อเกาะพี่ไม้
ต้องหน้าบี ตัดเจอพี่ทำแหละเปิดประตูเหรอ ห้องน้ำตัวสกายห้องน้ำ ไซเฟอร์ โคบ I know โคบ exactly. สกายเลยนะห้องน้ On my wire. Cage triggered. ำแบบยิงทะลุหัว My camera is distant. On my wire. มันถอยพี่ เฟอร์อาจจะตุยซีทีนะ ห้องน้ำเดินกลับ เฮ้ย มันถอย อยู่ในไซส์พี่พี่ทำเสียงโยกเลยปะ เป็นเลนก็ปล่อยรถรอนะ ยากหน่อย Spike planted. ฆ่าสองตัว Last player standing. Ruin their day. Yes, this should do. That goes there. ดีมันก็คมไอ้สัตว์เอ้ย This goes here. Don't keep them brown. เก็บออกปะเฮ้ยหน้าห้องน้ำมีเยอะเลย ไปสู้ได้ปะแฝดให้หน่อยลูกนึงเดี๋ยวรอก่อนโอเค Spike down A. ครบ70สกาย40ห้องน้ำมี2ตัว Cage triggered. โคบไซเฟอร์ ก็ครบเลยนะห้องน้ำ Spike down Wait a A. moment. Last player standing. Spike planted. น้องรีว่า Check. Charges. Check. Brakes. อยู่เก่งจังวะ เออ ดันบุกเหรอ เมื่อกี้มันขาว เยอะอยู่นะไอเลสมาอย่างไหนไม่รู้ข้างหลัง ไอ้รอบ2 ขาว 2 ตัว น่าจะหันหลบทันกันมั้งขาวแบบนิดเดียว This should do. That goes there. This goes here. Ah, this is a nice spot. That goes there. Hawk out. ที่ช็อตไม่เจอ เล่น สกายอยู่ช็อต รอยิงแล้วให้มันยัดแต่มันติดแท็บแน่นอน ต้องบี โยกหน่อย ครับ รอเล่นกับแท็บดีเทคแล้ว เสียงตัว ไม่เห็นมันเข้านะ แค่เสียงไซเฟอร์ เฮ้ย ลอง คนเดียวนะ เล่นกับแท็บเดี๋ยวดูกล้องให้เรื่อย แล้วมันไม่ยิงอันติกัดได้ยังไงวะ มันเห็นแต่มันให้ไซเฟอร์สแปด 30 seconds left. ไว้ Last player Oh. standing. Spike down B. เบื่อไอ้โคบว่ะ Enemy remaining. Ten seconds left. โอ้โห เดือดแล้ว อย่า Raise your powder keg. Nice work. ตอนแรกไม่เห็นคมเลย
ถือว่านิ่งอยู่ ตอบได้ไม่มีรถ Yes, this should do. This goes เฮ้ย here. ไม่มีใครขอ This is my จริง spot. Yes, this should do. That goes there. ไซเฟอร์ห้องน้ำติดกล้อง เทห้องน้ำตลอดเลย ห้องน้ำต่ำๆสองตัว Hawk out. กลางห้องน้ เฮ้ยไซเฟอร์ห้องน้ำมึงถอนกล้องออกไปแล้วมีสกายนกใช่ปะ ำใช่พี่ ถอดเลสถอดเลส My eyes are down. Cage trigger. I've got your trail. ต้อง 30 seconds left. Spike down A. อยู่ด้าน พาไปแล้ว กี่ตัว ครับตัวเดียวพี่ไอ ไอ้ตัวนั้น เล อยู่ น่า ห้อง ห้อง น้ำ น้ Hawk out. 10 seconds left. Spike planted. ำเหี้ยสุดหมด โอ้ Standing. มันไปนู่นแล้วฮูก้าแล้วไอเลน่า ไล่กลับไม่ได้วิ่งมาด้วยกันเนาะ ตอนแรกจะทำเสียงล่อให้เห็นชิป เลน่า128 Beacon down. หิวใช่ ไม่น่าเดินกับบอบีหรอกเมื่อกี้กลัวไม่งวางหรอก แล้วมันวางจริงไง ยี่ใจแม่งแบบ Stick to your role. มันสแปมตอนเมื่อวานสแปมไม่โดนเฉย โอ้โหไปรู้โนทีโอ้ก่อนเป็นจะตีบีเอเฮีย Hawk out. ไม่มี บีวะ น้องป๊อปเลยครับ Microphone activated. สโมกบี Here. Spike planted. Reloading. ไปลองตัวหนึ่งกัน เฮ้ยตรงนี้ครับบี้ตรง ดี นี้ ฟอล เห็นปลายปืนอยู่ ขึ้นมาไฟไม่ทันแล้ว เดี๋ยวสโมกแล้วเอาไปยัดเป็นบ้าปะ กูกล้าตัวหนึ่ง ไม่ใช่แม่งย้ายที่สัตว์ Last player standing. ลองสอง มันยังไม่รู้เลยเหรอ โอ้โหแม่งอ๋อไอ้เหี้ยไม่เหี้ยจัด มันรู้ว่าเรารู้หรอวะ Match point. Give me a moment. I need to think. แม่งย้ายที่เฉย ตั้งน้ำเปล่าอิงมันน่าจะมานะ มันชอบมายืนห้องน้ำอ่ะลาว This เรา goes here. เหมือนต้องไปแฟดให้อิงวะ แฟดมันจะรู้ว่าเราปาด I will ปะ find you. Yes, this should do. มันสู้อยู่แล้วอ่ะ ตอนนั้นเราไปมันก็สู้ มี ชอบป้ายครับผม
เมื่อกี้ยิงเร็วสุดแล้วหรอพี่ไหม ถ้างบเยอะก็ไป ยิงรถได้เร็วสุด นี่เลยครับ ใช่ไหม ใช่ใช่ เฮียนึกว่าไม่มีนึกว่าจะไม่มาด้วยผม เอาปะ เฮียขยับเป้าลง ไม่เข้า อัน วิ่ง นี้ เงียบ ไม่เข้า ห้องน้ำไม่เงียบ มาช็อต ใต้ สกาย ขว เจ็บดิ เดี๋ยวเข้าวาร์ปปะวะ สกาย โอ้โหเฮียจริงๆเลยสัตว์ วางเอแล้ว Spike planted. เป็นเลเป็นไหนวะ ตันซีทีได้อะ Last player สองตัวอยู่ด้วยกัน เลท60สกาย40 2 ปิง ตาย Attackers win. ไปทำงานก่อนโอ้ย นี่อย่าลืมปิดแชท ดิสแบนอะไรวะไอ้กูไม่ใช่ทีมดิสแบนเลยเหรอเฮ้ยพี่พิมพ์สวนเร็วจังอะ ขึ้นปะ ใช้ได้ พี่ เข้าใจ มือไว ได้ เหมือนกันนะ ใช้ได้ นอน ก็อย่าให้เปิดแชทแต่ถ้าเปิดก็สวนเหมือนกันนะไอ้เฮียกูก็สู้คนนะสัตว์พวกเฮีย เฮ้ยไอแองจะมาเล่นนะพี่จะเล่นป่ะ พอละ โอ้โห เฮียอุตส่าห์มาแบบเฟสไอ้เฮียเอ้ยเอาอีลงมาทิ้งแล้วกู แปลกซะหน่อย วันอื่นน่าจะไม่ต้องแข่งแล้วมั้งสปีด2เนี่ยเฮียเอ้ย 1213ครับผมเอาพี่1213ครับ1213เปิดขอบดำแต่ว่าเล่นจอ5:4นะครับผมภาพมันจะแบบไอ้นี่นิดนึงสรุปประกาศอีกรอบว่าหรอเคน3โคตรโหเราไปเล่นยังไงได้เคนวะพี่เคยได้มอร์กาน่า3 ดาว แม่งก็ไม่เก่งแบบคือรู้สึกว่าตัว4 บาท3 ดาวแพทเนี้ยมันไม่ได้เวอร์แบบ บางตัวนะ เฉพาะบางตัวนะมันไม่ได้เก่งเหมือนเมื่อก่อน แต่ก็เก่งมันก็เก่งอ่ะโห4 บาท3 ดาวจบบอร์ด9 จบ7เทียบเป็นไปได้ User disconnected from your channel. โอเค เดี๋ยววันนี้พักก่อนแล้วกันครับ เดี๋ยวไปทำธุระ เมื่อ นิ วา ด น นึ ผม ง ไปเจอ นะครับ นี่มาพี่เลยเซต3เจอไอริเลีย3 Microphone โอ้โห activated. ใครชนะ ไอรีเลียอยู่แล้ว ไอริเลียแต่ว่าเขากดเอฟเอฟให้ เพราะว่าไอคนนั้นอ่ะ มันเล่น9ไอเนี่ยพี่เหมือนพี่อ่ะ อ๋อ 9มี9ฟอร์จูนอ่ะแล้วบอกว่าขายไอ้นี่ให้หน่อย ขายไอริเลียให้หน่อยเพราะมันกักไว้ตัวหนึ่ง Microphone muted. ไอริเลียชนะ แต่ว่า เดี๋ยวป๊อปวันนี้ครับเจอกันนะครับ เจอกันพรุ่งนี้มามืดหน่อยพรุ่งนี้พาลูกไปเที่ยวนะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนไปครับพรุ่งนี้มันมีปะพรุ่งนี้มอสมีนะครับผมเจอกันนะครับผมไปครับลูกป๊อป
นอนได้แล้วครับผมดื่มนมด้วยนะยินเลยแบงฟันนะครับ